Fundur er settur á Alþingi. Í dag 14. júní tekur Guðmundur Ingi Guðbrandsson sæti að nýju á Alþingi og víkur þá varamaður hans Ólafur Þór Gunnarsson af þingi. Borist hafa bréf frá Kristrúnu Frostadóttur, 3. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis suður og Þorbjörgu Sigríði Gunnlaugsdóttur, 8. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis norður að þær verði fjarverandi á næstunni. Þá hefur borist bréf frá formanni þingflokks Sjálfstæðisflokksins að Ásmundur Friðriksson, 7. þingmaður Suðurkjördæmis, geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Í dag taka því sæti á Alþingi 1. varamaður á lista Samfylkingarinnar í Reykjavíkurkjördæmi suður, Rósa Björk Brynjólfsdóttir, 1. varamaður á lista Viðreisnar í Reykjavíkurkjördæmi norður, Jón Steindór Valdimarsson og 1. varamaður á lista Sjálfstæðisflokksins í Suðurkjördæmi, Björgvin Jóhannesson. Rósa Björk og Jón Steindór hafa áður tekið sæti á Alþingi og eru boðin velkomin til starfa. Kjörbréf Björgvins Jóhannessonar hefur verið rannsakað og samþykkt en hann hefur ekki áður tekið sæti á Alþingi og ber því að undirskrifa drengskaparheit að stjórnarskránni. Ég vil biðja hv. þingmann að undirrita drengskaparheitið. Björgvin Jóhannesson hefur undirskrifað drengskaparheit að stjórnarskránni og er boðinn velkominn til starfa á Alþingi. Borist hefur bréf heilbrigðisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 1044 notgun geðlyfja frá Evu Sjöfn Helgadóttur. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1244 uppbygging félagslegs húsnæðis, nefndarálit með breytingartillögu frá minnihluta velferðarnefndar, þingskjali 1247, áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða, nefndarálit 3. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar, þingskjali 1249, sveitarstjórnarlög, breytingartillaga flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson og þingskjali 1253, áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða, breytingartillaga flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, þetta er væntanlega svona síðasta skipti í bili sem að þessi dagskrárliður störf þingsins eru á dagskrá, þannig að kannski aðeins störf þingsins. Ég heyri oft svona orðalagið af hverju virkar þingið eins og það gerir, af hverju er hægt að gera hlutina svona öðruvísi eða hinsegin eða eitthvað því. Og það er dálítið áhugavert svarið því. Ég hef aðeins fjallað þetta svo sem hérna áður í störfum þingsins, en það er gott að ítreka það svona að við erum með þannig svona stjórnar fyrirkomulag hérna að meirihlutinn ræður öllu. Þannig að allar spurningar það hvernig er hægt að gera hlutina öðruvísi beinast að meirihlutanum. Allt sem að stjórnarandstaðan gerir eru viðbrögð við því sem að meirihlutinn gerir. Frumkvæðið getur aldrei verið hjá stjórnarandstöðunni. Það virkar ekki þannig, af því að meirihlutinn ræður öllu. Og það þýðir ýmislegt, af því að í rauninni það eina sem að stjórnarandstaðan getur gert þegar að meirihlutinn segir bara nei, við ætlum bara að gera þetta svona. Alveg sama hvað, alveg sama hvað tautar og raular eða hvað rökur í málinu eða hvað það nú er. Og það var bara einn staður sem að stjórnarandstaðan getur mætt á til þess að segja hlutina svona eins og þeir eru eða stundum undir rós eða eitthvað álíka og það er í þennan ræðustól hérna. Þetta er eina tæki stjórnarandstöðunnar til þess að reyna að hafa einhver áhrif á stjórnarmeirihlutann, reyna að ná til þeirra í einhvers konar samtal þegar að ekkert samtal er í boði. Stundum er það þannig að það er einfaldlega verið að láta stjórnarandstöðuna svitna, það er einhver svona tregagangur í samningaviðræðum og þá bara er það útkljáð í því hversu lengi stjórnarandstaðan þolir að tala í einhverju máli. Það þarf ekki að tengjast því máli sem er verið að ræða eða neitt því líkt. Það er bara einfaldlega, hérna er pastaða og hún er leyst með því að einhver fer upp í ræðustól og þangað til að pastaðan leysist. Það er dálítið merkilegt að átta sig á því einmitt hvað það þýðir í heildarsamhenginu og held ég eitthvað sem við ættum að skoða aðeins betur að hafa fleiri úrræði til þess að útkljá samninga heldur en bara að ræðustóll Alþingis sé þessi flöskuháls. Hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Kári Gautason, tekur til máls.
Herra forseti. Í dag, 14. júní, þess minnst í Eystrasaltsríkjunum á þessum degi fyrir rúmum 80 árum var hafist handa við að flytja pólitíska andstæðinga burt frá Eistlandi, Lettlandi, Litáen, hluta Póllands og Rúmeníu. Tugir þúsunda kennara, smákaupmanna, opinberra starfsmanna, landeiganda og annarra sem Sovétríkjunum þótti sér stafa ógn af voru fluttir nauðugir í fangabúðir víðs vegar í Síberíu. Þar á meðal voru þúsundir barna og býsna stór hluti af öllu þessu fólki sneri aldrei aftur og endaði líf sitt í gúlagunum. Þetta voru ömurlegir glæpir. Þessir nauðungarflutningar almennra borgara voru taldir glæpir gegn mannkyni af nefnd sem forseti Eistlands skipaði fyrir síðustu aldamót. Með þeim var gerð tilraun til þess að lama samfélagið í því skyni að það yrði leiðitamara undir ógnarstjórn Stalíns. Spor sögunnar hræða. Rússar hafa nú komið upp svokölluðum síunarbúðum eða með leyfi forseta filtration camps sem einhvers konar skrautmál yfir fangabúðir. Að minnsta kosti 1 milljón úkraínska borgara hefur ekki átt annars úrkosta en að flýja stríðið til Rússlands. Þá til dæmis við marga íbúa borgarinnar Mariupol sem lögð var í rúst í látlausu sprengjuregni. Það eru ill örlög að vera komin upp á náð ofbeldismanna. Það einmitt hlutskipti fólksins í síunarbúðunum sem sætir geðþóttaákvörðunum að sögn mannúðarsamtaka. Fólk sem talið tengjast úkraínska hernum hverfur sporlaust og aðrir mæta óþekktum úrlögum í flóttamannaverum út og suður í Rússlandi. Ný gúlög í mótun. Ég leyfi mér að þessum sökum að vekja athygli þingheims, þar með taldri háttvirtri utanríkismálanefnd og hæstvirtum utanríkisráðherra á stöðu stríðsflóttafólks í Rússlandi frá Úkraínu. Þetta fólk má ekki gleymast. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti. Hér komum við saman á næst síðasta degi þessa löggjafarþings. Næstu 2 sólarhringa munum við samþykkja á færibandi frumvarp og þingsályktanir sem samið hefur verið að klára fyrir þinglok. Næstum öll eiga þessi þingmál það sameiginlegt að þau eru stjórnarmál, skrifuð af ráðuneytum. Einungis 4 mál, skrifuð af þingmönnum, svokölluð þingmannamál, hafa hlotið þá náð að fá umfjöllun og afgreiðslu nefnd. Þessi 4 mál með framsögumönnum frá 4 mismunandi stjórnarandstöðuflokkum fá afgreiðslu nefnd sem hluti af þessum þinglokasamningum. Það því miður þannig að undanfarin ár hafa nær engin þingmannamál fengið afgreiðslu á þinginu. Ef frá eru talin þau örfáu mál sem eru hluti af þessum þinglokasamningum á hverju ári. Skiptir þá engu máli hversu góð málin eru eða hversu breiður hópur þingmanna með meðflutningsmenn á málinu. Virðulegi forseti, þessi þróun aðför að lýðræðinu. Mörg þingmannamál verða þannig til að kjósandi eða kjósendur hafa samband við þingmenn og benda þeim á brotalamir í kerfinu. Gott dæmi þetta þingmál hv. þingmanns Hildar Sverrisdóttur tæknifrjóvgun sem ég og aðrir þingmenn úr flestum flokkum eru meðflutningsmenn á. Þar verið að uppfæra lög sem voru skrifuð á öðrum tímum þegar einungis konur giftar karlmönnum var leyft að nýta sér þessa tækni. En jafnvel þó þarna væri mikilvæga réttarbót að ræða, jafnvel þó þarna væri breiður hópur þingmanna úr öllum flokkum á bak við frumvarpið, þá það eitt af hinum mörgum málum sem enda í grafreit góðra hugmynda nú við þinglok. Ein af von okkar þingmanna sem lagt höfum fram 104 þingmannafrumvörp og 128 þingsályktanir að eitthvað af því sem við þar leggjum fram sé pikkað upp á ráðuneytum og nýtt seinna. Virðulegi forseti, ég skora á formenn þingflokka og virðulegan forseta að finna leið til þess að lýðræðið fái að njóta sín og að mál þau sem þingmenn leggja fram fái meira athygli og góðar hugmyndir ná að fá fram, jafnvel þó þær komi ekki frá lögfræðingum ráðuneytanna. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Stefán Vagn Stefánsson. Virðulegur forseti, það sem ég langar að gera umtalsefni mínu hér í ræðu minni í dag eru löggæslumál og staða löggæslunnar á Íslandi. Sá málaflokkur reyndar efni í umræðu í heilan dag en mig langar að taka hérna eitt mál sérstaklega til umfjöllunar úr þeim fjölmörgu álitaefnum sem koma til greina þegar lögreglan annars vegar.
Sameining lögregluembættanna og aðskilnaður við sýslumenn 2015 var mikið framfaraskref fyrir lögregluna og vil ég minna þær breytingar, en með þeim breytingum fengu lögregluembættin sérstakan lögreglustjóra hafi verið mikið gæfuspor og lyft lögreglunni og löggæslunni upp á annan og mikið betri stall. Þær breytingar tóku almennt vel, þó svo alltaf í einhverjum og slíkum breytingum eru alltaf einhverjir hnökrar sem þarf að yfirstíga, en núna árið 2022 eru þeir flestir eða ekki allir í baksýnisspeglinum. Engin stofnun þó sterkari en starfsfólkið sem í þeim starfar. Mikill mannauður í lögreglunni og það mikilvægt að hlúa vel að starfsmönnum og tryggja að þeir geti þroskast og elst í starfi sér og embættunum til framdráttar. Með nýju lögregluráði var komið á samstarfsvettvangi lögreglustjóra framtíð og stefnu löggæslunnar til komandi ára. Það vel. Það þó eitt sem vekur undrun mín og hefur gert frá stofnun lögregluráðs. Það einfaldlega sú staðreynd að það ekki einn einasti lögreglumaður í því lögregluráði. Það mikilvægt að rödd lögreglumanna fá að heyrast á slíkum samráðsvettvangi þegar verið að ræða framtíð og stefnu lögreglunnar til komandi ára. Virðulegur forseti, ég skora á dómsmálaráðherra að gera bragarbót á því og tryggja að rödd lögreglumanna, fagstéttarinnar, fá að heyrast í lögregluráði í framtíðinni og gera breytingar sem til þarf á lögregluráði svo fulltrúar lögreglunnar muni eiga fulltrúa þar í framtíðinni. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég má til með vara við því að hér endurtekið efni að ræða, með jafnvel endurtekið. Árabil hefur verið viðtekin sú venja að afgreiða umsóknir ríkisborgararétt, annars vegar fyrir þinghlé í desember og hins vegar fyrir þinglok í júní. Eins og margoft hefur verið bent á að í yfirstandandi þingi hefur Útlendingastofnun í skjóli hæstv. Dómsmálaráðherra ítrekað lagt stein í götu þingsins við afgreiðslu umsókna ríkisborgararétt. Vegna þessa tókst þinginu ekki að afgreiða haustumsóknirnar fyrr en í lok aprílmánaðar. Voru uppgefnar ástæður stofnunarinnar þær að vinnuálaga vegur svo mikið og hæstv. Ráðherra sjálfur röflaði eitthvað jafnræði sem stóðst ekki neina skoðun í fjölmiðlum. Nú erum við á lokametrum þessa þings og enn hefur ekki tekist að fá nauðsynleg gögn vegna umsókna frá Útlendingastofnun sem þeim ber lögum samkvæmt að afhenda þinginu. Hæstv. Allsherjar- og menntamálanefnd óskaði því skýringa á því hvers vegna gögnin hefði ekki borist, hvort að vinnuálagið væri annars sligi á stofnunina. Í svari Útlendingastofnunar segir hins vegar í lok langrar ræðu það hvernig stofnuninni þætti sniðugast og best að fyrirkomulagið á umsóknarferlinu væri. Með leyfi forseta. Þegar litið til þess hóps sem fengið hefur veittan ríkisborgararétt með lögum undanfarin ár, má draga þá ályktun að umsagnir lögreglu og Útlendingastofnunar hafi takmarkað vægi þegar tekin ákvörðun veitingu af hálfu Alþingis. Á íslensku, þið gerið ekki það sem við viljum og það fáið ekki gögnin. Það því ekki bara samsæriskenning þeirra sem hér stendur að raunverulegar ástæður fyrir því að Útlendingastofnun haldi þessum gögnum eftir frá þinginu séu pólitískar. Það hefur núna verið staðfest, bæði skriflega og munnlega af hálfu Útlendingastofnunar. Það ekki boðlegt að þingið mæti slíkum yfirgangi af hálfu stjórnsýslunnar, hvað þá þegar líf fólks eru í húfi. Það heldur ekki boðlegt að þingið fari í sumarfrí fyrir þetta mikilvæga mál hefur afgreitt. Hér hanga líf á bláþræði. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ágúst Bjarni Garðarsson. Virðulegi forseti, ég vil gera stöðuna á húsnæðismarkaði að umtalsefni mínu og hef svo sem gert það áður hér í þessum ræðustól. En það mikilvægt í ljósi þeirrar stöðu sem við öll stöndum frammi fyrir að það nauðsynlegt og samvinnuverkefni milli ríkis og sveitarfélaga að tryggja hér öfluga uppbyggingu land allt og ég fagna þeim aðgerðum sem að ríkið hefur boðað í þeim efnum til þess að tryggja að svo verði. Það þarf að stytta hér alla ferla, ég þekki það bara eigin raun og ég held að við öll könnumst við það sem hér erum inni, án þess auðvitað að það bitni á vinnubrögðum framkvæmdaraðila. Í þessu samhengi mikilvægt að
að treysta þær stofnanir sem mikilvægar eru svo að tillögur að uppbyggingu fái sanngjarna og faglega meðferð og afgreiðslu. Við sjáum það öll að álag sem nú á markaðinn, sérstaklega hér auðvitað á höfuðborgarsvæðinu, hefur margvísleg áhrif á heimili og stöðu þeirra. Við sjáum það að ákveðnir hópar hafa hér verið að stækka við sig og spenna bogann, ef svo má segja, og hækkandi vaxtastig hefur haft veruleg áhrif á mánaðarlegar greiðslur þess hóps og auðvitað annarra. Og við sjáum það auðvitað núna bara hér á nýlegu hækkun á miklu fasteignamati og ég held að það sé rétt í því sambandi að hvetja sveitarfélög til að stíga þar inn og hvað segir maður, éta þessa hækkun ekki í einum bita, heldur stilla álagningarstöður álagningarstöðin af með þeim hætti að hækkunin bitni ekki öll á íbúum sveitarfélaganna og sveitarfélögin hafa til þess fullt vald. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, innrás Rússa inn í Úkraínu hefur nú þegar haft gríðarleg áhrif, ekki bara á líf milljóna Úkraínumanna sem hafa dáið eða flúið heimili sín í fjölmennustu og hröðustu fólksflutningum í 75 ár. Innrás Rússa einnig að hafa ótrúlega neikvæð áhrif á fæðuöryggi fólks allan heim, efnahagsástand margra ríkja og að umbylta orkumálum í Evrópu og víðar. Þrátt fyrir allt hefur Evrópa ekki áður sýnt sterkari samstöðu en nú gegn ófyrirgefanlegu framferði Rússlandsforseta. Evrópa hefur sjaldan unnið eins þétt saman að hröðum viðbrögðum og í mannúðarkrísunni síðustu 3,5 mánuð. Evrópa hefur sýnt sínar bestu hliðar byggt á þeim grunni og gildum sem sameinast var í kjölfar hörmunga síðustu aldar. Og hvar viljum við vera í þessari samstöðu þjóða sem við berum okkur saman við? Viljum við vera hluti af sterkri heild eða halda okkur áfram á jaðrinu með sérhagsmuni fárra að leiðarljósi? Þegar forystufólk stjórnmálaflokka sem styðja aðild að Evrópusambandinu töluðu nauðsyn Evrópusamvinnu og að endurnýja aðildarumsókn Íslands hlupu formaður Sjálfstæðisflokksins og þingmenn hans fram og reyndu að kæfa umræðuna í fæðingu. Það gæti skapað tóm vandræði að spyrja þjóðina. Herra forseti, hvar Evrópustefna og sýn 3 ríkisstjórnarflokka gagnvart Evrópu á tímum þegar ógn steðjar að Evrópu og þeim gildum sem þar hafa verið grunnur að endurreisn í kjölfar heimsstyrjalda? Ekki kominn tími til að hefja vinnu við Evrópustefnu Íslands? Hvernig við sjáum fyrir okkur samstarf við Evrópuríki annað en innleiðingar á reglugerðum EES, heldur dýpri og sterkara samstarf við vinaþjóðir og okkar stærsta markaðssvæði. Nánara samstarf á sviði loftslagsmála, mannréttinda, vísinda, nýsköpunar og þekkingar. Og ekki síst nánari samvinnu þekkingu og eflingu lýðræðis og réttarríkisins. Herra forseti, ég skora þingheim að taka umræðuna og beita sig fyrir því að styrkja stöðu Íslands í Evrópusamvinnu og alþjóðastarfi, ekki flæmast undan áróði og óttastjórn hagsmunaaflanna í enn eitt skiptið. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Svanberg Hreinsson, tekur nú til máls. Herra forseti. Greiningardeild Íslandsbanka spáir 8,4% verðbólgu í júnímánuði. Verðbólga síðustu 12 mánaða mældist í maí síðastliðnum 7,6% og hefur ekki mælst svo mikil frá því í mars árið 2010. Gangi spá bankans eftir væri að ræða 1% hækkun á vísitölu neysluverðs frá fyrri mánuði. Ég setti þetta í samhengi við sjálfa mig en ég á leigumarkaði. Frá áramótum hefur húsaleiga mín hækkað 10%, en það þykir víst ekkert mikið og kannski bara ansi vel sloppið. Að sama skapi þetta umtalsverð fjárhæð fyrir mig því að ég öryrki og síðustu mánaðamót þá greiddi ég 62% af ráðstöfunartekjum mínum í húsaleigu.
Síðan greiddi ég 3,5% af mínum tekjum til lífsnauðsynlegra lyfjakaupa. Sem sagt 65,5% í leigu og lyf. Þá á eftir að greiða fyrir hita og rafmagn og síma og ekki skal gleyma matarinnkaupunum. Ég valdi mér ekki það hlutskipti að verða öryrki með öllu sem því fylgir. Nei, ef ég hefði haft val, þá hefði ég valið mér að vera heill heilsu, laus við verki og vanlíðan og því megið þið háttvirtir alþingismenn trúa. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti. Í greinargerð með fjárlagafrumvarpi ársins 2022 kom skýrt fram að atvinnuleysisbætur yrðu hækkaðar 4,6%, sömu prósentutölu og greiðslur almannatrygginga. Við hér á Alþingi gerðum auðvitað ráð fyrir þessu þegar fjárlögin voru afgreidd. Og ég verð að segja að mér datt ekki annað í hug en að hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson myndi haga reglugerðarbreytingum fjárhæð atvinnuleysistrygginga til samræmis við þetta. En hvað gerðist svo? Jú, án þess að mikið bæri á því og án þess að nokkur umræða færi fram það hér á Alþingi eða í samfélaginu, þá hækkaði hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra grunnatvinnuleysisbætur miklu minna. Ekki 14.000 krónur eins og Alþingi ætlaðist til, heldur 6.300 krónur. Síðan hafa bæturnar fengið að rýrna að raunvirði eftir því sem verðbólgan hefur rokið upp. Og hvað gerðist svo þegar ríkisstjórnin lét loksins undan þrýstingi stjórnarandstöðunnar og kynnti mótvægisaðgerðir vegna verðbólgunnar? Jú, þá var aftur ákveðið að skilja atvinnuleitendur eftir. Hóp sem með einna lægstu tekjurnar á Íslandi og þannig sérstaklega berskjaldaður fyrir hækkandi matvæla- og eldsneytiskostnaði og húsnæðiskostnaði. Virðulegi forseti, þetta alveg ótrúlega ómerkilegt. Þetta bara mjög ómerkileg framganga. Og ég ætla að biðla til þingmanna í meirihlutanum að banka í hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra. Skora á ráðherra að leiðrétta þetta strax með reglugerðarbreytingu. Og helst bara áður en þing fer heim. Gerið það nú, þingmenn meirihlutans, bankið í hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra, sameinumst að leiðrétta þetta og fylgja forsendum fjárlaga ársins 2022, þó það nú væri. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, í gær birtist á vef Stjórnarráðsins skýrsla starfshóps félags- og heilsufarslegar aðgerðir vegna áhrifa heimsfaraldurs á viðkvæma hópa. Þar segir með leyfi forseta: Í skýrslunni eru settar fram tillögur að sértækum aðgerðum sem hafa að markmiði að draga úr neikvæðum langtímaáhrifum faraldursins á viðkvæma hópa í íslensku samfélagi. Heimsfaraldurinn, sem í það minnsta nú stundir í baksýnisspeglinum, snert okkur öll á mismunandi hátt. Ég segi fyrir mitt leyti að ég hafði ekki gert mér fullkomlega grein fyrir því hversu mikil áhrif þessi faraldur hafði á mikilvæg félagsleg tengsl. Þetta segi ég ófötluð forréttindakona sem hafði það með besta móti. Það má því rétt gera sér grein og í hugarlund þau félagslegu áhrif sem heimsfaraldurinn hafði á þau sem eru í bágri félagslegu stöðu. Aðgerðirnar eru fjármagnaðar með viðbótarfjármagni á yfirstandandi ári og snerta á fjölmörgum þáttum samfélagsins. Þar má til dæmis nefna stuðning við félagsstarf aldraðra, félagsstarf fullorðins fatlaðs fólks og viðkvæmra hópa með það að markmiði að sporna við einmanaleika og félagslegri einangrun þeirra og nema aðgerðirnar á 300 milljónum króna til þessa málaflokka. Einnig lögð mikil áhersla á geðheilbrigðismálin enda eftir því kallað. Þar lögð áhersla á bætta heilsu og geðheilbrigði ungmenna, bætta þjónustu á BUGL og BUG teimana sem og 3. stigs geðheilbrigðisþjónusta fyrir 18 ára og eldri. Einnig eru settir fjármunir til að stytta biðlista fyrir börn og fjölskyldur þeirra, meðal annars hjá Ráðgjafar- og greiningarstöð. Fjármunir eru settir í forvarnir í skólum sem ég tel mikilvægt og sérstök sumarúrræði eru í boði fyrir börn í viðkvæmri stöðu.
Þá er tekið á kynferðis- og heimilisofbeldi og miða þær aðgerðir með leyfi forseta að bættu aðgengi þolenda og gerenda að viðeigandi þjónustu. Þetta er aðeins nokkra þeirra aðgerða sem ráðist verður í bæði á yfirstandandi ári og því næsta, en alls nema tillögurnar 750 milljónum króna á yfirstandandi ári og 1 milljarði á því næsta. Bæði innlendar og erlendar rannsóknir hafa sýnt að heimsfaraldurinn hafði umtalsverð félagsleg áhrif. Það er því ljóst að þessar aðgerðir eru þarfar og nauðsynlegar. Tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, nú fer þessum fyrsta þingvetri mínum að ljúka. Það hefur verið mikil ánægja að vinna með ykkur og verða vitni að því frá fyrstu hendi hversu mikið alþingismenn þjóðarinnar brenna fyrir því að betrumbæta samfélagið okkar. Þeir vilja styðja við foreldra sem missa barn, styðja við nýsköpun og styrkja stöðu lántaka og leigjenda. Þeim er annt velferð dýra og umhverfið. Alþingismönnum er umhugað geðheilsu þeirra sem vinna við að hjálpa öðrum, vilja jafna stöðu fólks á vinnumarkaði og auðvelda og einfalda aðgengi að tæknifrjóvgunum. Þingmenn eru auðvitað ekki alltaf sammála og kannski sjaldnast, sérstaklega leiðir að settu marki, en þeim gengur gott til. Munurinn á hugarfari þingmanna, hugsunarhætti og hugsjónum kemur hins vegar vel í ljós þegar við ræðum fjármálaáætlun næstu ára hér á þinginu. Þjóðin hefur glímt við næstmesta efnahagsáfall seinni tíma og það er ljóst að aðgerðir hafa skilað árangri og efnahagurinn hefur tekið hratt við sér. Hins vegar stafar okkur ógn af verðbólgu og versnandi efnahagshorfum í heiminum. Hvernig eigum við að bregðast við því? Hér heyrast raddir þar sem amast er við skattalækkunum undanfarinna ára, hækkun frítekjumarks og lækkun gjalda. Aðgerðir sem stjórnvöld geta sannarlega hreykt sér af, enda byggja þessar fortölur á hugmyndum að samfélagskakan sé óbreytanleg stærð og ágreiningurinn snúi aðeins að því hvernig eiga að skipta henni. Efnahagsstjórn undanfarinna ára hefur hins vegar sannarlega stækkað kökuna, það verður ekki deilt. Hins vegar mættu stjórnvöld standa sig mun betur þegar kemur að aðhaldi og hagræðingu. Þar mætti vera meira af harða hægrinu. Og ég hvet þau til að setja á eilífri þörf til að hækka skatta og gjöld þegar kreppir að og fara einfaldlega betur með þær tekjur sem við heimtum af fólkinu í landinu. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, núna síðustu daga sat ég þingmannaráðstefnu Eystrasaltsríkjanna. Þetta var í 31. skipti sem slík ráðstefna er haldin, en í þessum klúbb sitja Eystrasaltslöndin, þar að segja Eistland, Lettland, Litáen, Pólland, Þýskaland, Rússland og Norðurlöndin öll, þar að segja bæði Ísland og Noregur, og þar tengist við nú þessu Eystrasalti. Þetta var sögulegur fundur, vegna þess eins og ég sagði áðan, þá hafa Rússar verið aðilar að þessari þingmannaráðstefnu. Við höfum þegar fordæmt árásir Rússa á Úkraínu harðlega, en á þessum fundi voru Rússar hreinlega reknir úr klúbbnum. Stofnsamþykktum var breytt með þeim hætti að Rússar geta ekki verið aðilar að þingmannaráðstefnu Eystrasaltsríkjanna fyrr en verulegar breytingar hafa átt sér stað innan Rússlands. Þetta gátum við öll verið sammála um. Það sem kom mér reyndar meira á óvart var að tillögur okkar Íslands að efni inn í ályktun fundarins sem ég og hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson stóðum fyrir voru líka samþykktar. En þar segir að skora á ríkisstjórnir Eystrasaltssvæðisins að vernda réttindi og tryggja öryggi flóttamanna, þjóðernislega minnihlutahópa, hinsegin fólks, kvenna, barna, aldraðra og annarra viðkvæma hópa sem í sérstaklega hættu á stríðstímum. Við vorum þakklát fyrir að þessi ályktun var samþykkt. Það sem kom jafnvel enn meira á óvart var að tillaga okkar að skora á ríkisstjórnirnar að verja kynheilbrigði og sjálfsákvörðunarrétt kvenna yfir eigin líkama var líka samþykkt. Ég tel þetta mikinn sigur og mig langar að hvetja hv. þingmenn sem nú fara á ráðstefnur erlendis og hafa míkrófóninn að tala fyrir þessum sjálfsögðu kvenréttindum sem íslenska þingið hefur staðið vörð Og ég veit að hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir að leggja fram slíka tillögu fyrir ársfund ÖSE-þingsins og ég mun að sjálfsögðu styðja þá tillögu.
tekur til máls hv. 2. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigríður Elín Sigurðardóttir. Virðulegi forseti. Mig langar að snerta á tveimur málum í jómfrúrræðunni minni. Annars vegar á leigubílamarkaðnum hvar kvarðar og aðgerðar hindranir hafa skapað raðir og biðtíma sem gefa íslensku leigubílamarkaði algjöra falleinkunn í alþjóðlegum samanburði. Á þessu vöktu ungir sjálfstæðismenn athygli með ókeypis skutlum síðustu helgi og fá hrós fyrir. Þótt leigubílafrumvarp hæstvirts innviðisráðherra sé í áttina finnst mér of skammt gengið. Miklar hömlur eru á rekstrarformi. Það sem leyfishafar skulu áfram vera einstaklingar og að þeir skulu vera skráðir eigendur og umráðamenn bifreiðar. Áfram eru gerðar kröfur gjaldmæli og að standast þurfi leigubílstjóranámskeið sem aðeins fer fram á íslensku. Við þurfum ekki að hræðast frelsi á leigubílamarkaði. Það nægir að horfa til nágrannaríkja sem hafa opnað á fjölbreytt rekstrarform með góðum árangri. Þar að auki góður leigubílamarkaður ekki eitthvað sem gott að hafa heldur algjört öryggismál, sérstaklega fyrir konur sem eru bókstaflega fastar á skemmtanalífinu, komast ekki heim og það kannski 2 tíma bið eftir leigubíl. Mér langar líka aðeins að ræða heilbrigðismálin þar sem heilbrigðisstarfsmaður. Staða í geðheilbrigðismálum er grafalvarleg og tilfellum hefur fjölgað mjög. Við sem erum í þessu sal verðum að tryggja betri þjónustu við þessa sjúklinga. Bráðamóttaka geðdeildar er aðeins opin frá 12 til 19 virkum dögum og frá 1 til 17 á frídögum. Utan opnunartíma er fólki beint á bráðamóttökuna sem að springa undan álagi. Fyrir utan það þá eiga þessi sjúklingar ekkert heima á bráðamóttökunni. Hann þarf sérhæfðari aðstoð. Ég bind því miklar vonir vinnuhóp á vegum heilbrigðisráðuneytisins sem vinnur að aðgerðaáætlun í geðheilbrigðismálum því við þurfum að gera svo miklu betur. Takk. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis tekur til máls. Virðulegi forseti, íslenskur almenningur er reglulega minntur á mikilvægi virkrar samkeppni og kostnaði sem fylgir samkeppnisskorti. Hvort sem er að ræða fákeppni í bankaþjónustu, á tryggingamarkaði, eldsneytismarkaði, í landbúnaði eða sjávarútvegi. Áhrifin eru alltaf þau sömu, neytendum í óhag. Fákeppnishagnaður í fjármálakerfinu er ástæða þess að hér er dýrasta bankaþjónusta í Evrópu. Þennan kostnað þurfa fyrirtæki og almenningur að sitja uppi með. Sömu sögu er að segja tryggingaþjónustu. Hátt matvöruverð og eldsneytisverð hefur einnig leikið okkur grátt. Þessi vandamál er að mestu afleiðing samkeppnisleysis og pólitískra ákvarðana. Virkari samkeppni á markaði er brýn nauðsyn fyrir neytendur, ekki síst núna með verðbólguna grasserandi. Meðan þetta er hins vegar eitt af forboðnum umræðuefnum stjórnvalda þá breytist lítið. Og nú líður að lokum þingsins og enn kýs ríkisstjórnin að stinga höfðinu í sandinn, frekar en að ræða af einhverju alvöru hvernig tryggja megi eðlilega samkeppni til að mynda á vöru- og þjónustumarkaði. Þess vegna var tillögu okkar heildstæða úttekt á áhrifum virkrar samkeppni ekki afgreidd úr nefnd á sínu tíma. Ekki heldur á þinginu sem að nú er að líða, rétt eins og tillögan okkar mat á samkeppnisrekstri ríkisins. Þess vegna er engin áhuga á tillögum okkar að almennar samkeppnisreglur ríki í landbúnaði og engin áhugi er á að markaðslögmál gildi í sjávarútvegi. Og svo er auðvitað ekki nokkur áhugi á að ræða vaxtamuninn í fjármálaþjónustu og áhrif sífelldra gengisbreytinga á íslenskt atvinnu- og heimilislíf. Þetta eru risaþættir samkeppni, hvernig við getum aukið lífsgæði fólks og ríkisstjórnin vill ekki ræða þessi mál. Samkeppni er ekki inn á radarnum hjá ríkisstjórninni, svo einfalt er það. Og fyrir vikið þá ráða sérhagsmunir. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég vil nýta þetta tækifæri hér sem verður nú væntanlega það síðasta á þessu þingi til þess að halda árlega ræðu mína þar sem ég hvet forseta Alþingis til að hlutast til það að grjóthnullungurinn sem er hér fyrir utan Alþingishúsið verði fjarlægður. Það bárust af því fréttir í janúar 2012
að það væri búið að koma fyrir risastóru grjóthnullungi hér fyrir utan Alþingishúsið sem var kallað Svarta keilan og átti að vera minnisvarði borgarlega óhlýðni eftir listamanninn Santiago Sierra sem kallaði sig víst andófslistamann. Fyrst var grjóthnullungurinn staðsettur nokkrum metrum frá þeim stað sem hann hvílir á nú, en svona eftir forsætisnefnd hefur alla tíð verið skynsamlega þenkjandi í þessu máli án þess að ná fram því markmiði að hreinsa Austurvöll af þessari óværu. Og nú hvet ég hæstv. Forseta, sem hefur ekki verið í því hlutverki áður hvað þetta erindi mitt varðar, að horfa til þess að nýta nú sumarið til þess að taka til hér framan við Alþingishúsið, eiga samtal, annaðhvort sjálfur eða fá embættismönnum það verkefni, eiga samtal við Reykjavíkurborg, þar sem verður fundinn flötur á því að fjarlægja þetta svokallaða listaverk sem hreinasta hörmung í augum býsna margra. Og það eitthvað sérstaklega ónotalegt við það að það sé minnisvarði borgarlega óhlýðni beint fyrir framan löggjafarsamkundu þjóðarinnar. Þannig að, ágæti forseti, ég vil hvetja þig til þessara verka í sumar og vona að við komum að svona grjóthreinsuðum Austurvelli í haust. Þá lokið fyrsta dagskrármálinu störfum þingsins. Það verður nú gert hlé á þessum þingfundi í hálfa klukkustund þannig að færi gefist á þingflokksfundum. Fundi er frestað til klukkan 2:10. Fundi er frestað.
Fundi er framhaldið á Alþingi. Nú verður kallað til atkvæðagreiðslna sem áður voru boðaðar. Svo háttar til 9. til 11. dagskrármálið að þingmálunum var útbýtt eftir 1. apríl og ekki liðinn sá frestur sem 3. málsgrein 37. greinar þingskapa áskilur, það er svokölluð 5 daga regla. Auk þess eru ekki liðnar 2 nætur frá útbýtingu þingmálana samanber 1. málsgrein 37. greinar þingskapa. Þarf því að greiða atkvæði hvort taka megi málin á dagskrá. Atkvæðagreiðslu afbrigðin er að ljúka. Atkvæðagreiðslu er lokið og eru afbrigðin samþykkt með 57 atkvæðum. Svo háttar til 14., 20., 21. og 25. dagskrármálið að of skammt er liðið frá útbýtingu þingskjala í þeim þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka þingskjölin á dagskrá. Fer nú fram atkvæðagreiðsla þessi afbrigði. Atkvæðagreiðslu er að ljúka en er lokið og eru afbrigðin samþykkt með 57 atkvæðum. Tekið fyrir annað dagskrármálið, fjármálaáætlun 2023–2027, stjórnartillaga 513. mál, þingskjal 735, nefndarálit á þingskjölum 1212, 1219, 1220, 1221, breytingartillaga á þingskjali 1214 og þingskjali 1222, framhald síðari umræðu atkvæðagreiðsla. Háttvirtur þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir tekur til máls atkvæðagreiðslu. Hæstv. forseti, það er mikilvægt að hafa í huga framvindu efnahagsmála nú stundir. Við erum að koma úr einum mestu efnahagsþrengingum í sögu lýðveldisins og það ásamt síbreytilegu ástandi heimsmálanna hafa haft og koma til með að hafa áhrif hér á landi eins og annars staðar. Við fylgjumst grannt með þróun mála og ef grípa þarf til viðbótar aðgerða vegna verðbólgunnar eða annarra hækkana, þá munum við nálgast það eins og við höfum nálgast aðrar áskoranir undanfarin ár. Það er hárrétt sem hefur komið fram í máli margra vegna heimsfaraldursins, vegna breytinga á skattkerfinu, til dæmis lækkun skattþrepa sem kemur best þeim sem lægsta tekjur hafa, hækkun persónuafsláttar, minni tekjur af ökutækjum ásamt fleiru, að þá hafa tekjur ríkisins dregist saman. Þessu er öllu haldið á lofti í nefndaráliti meirihlutans en það má heldur ekki gleyma því í umræðunni að við tölum jafnframt tekjuöflun eftir ýmsum leiðum. Virðulegi forseti, að þessu sögðu vil ég þakka nefndarmönnum, nefndarriturum fjárlaganefndar og hagfræðingi fyrir samstarfið þennan þingvetur sem hefur margt verið krefjandi, enda stór og flókin mál að ræða og ég ætla svo sannarlega að vona það að við eigum öll gott og gefandi sumar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti,
þetta skjal fjármálaáætlun ekkert eins og það á að vera. Samkvæmt lögum opinber fjármál þá vantar ýmislegt í það til þess að þing og þjóð hafi í rauninni hugmynd það hver stefna stjórnvalda til næstu 5 ára. Það ekkert útskýrt hvernig þetta muni leggja grunn að einhverjum efnahagslegum stöðugleika til framtíðar eins og lýst hérna í máli formanns fjárlaganefndar. Þá verður bara grípið til einhverra aðgerða ef að svo ber við. Þessi klassíska svona viðbragðsstjórnmál, ekkert byggt á neinni stefnu þróun efnahagsmála. Það engin grundvöllur í því sem verið að fjalla hérna í þessu fjármálaáætlun. Það bara umfjöllun ýmislegt sem getur farið hinn eða þannan veg að það engar ákvarðanir. Það það sem stefna stjórnvalda ákvörðun það hvernig á að taka og fjármagna sameiginleg verkefni. Það engin slík ákvörðun hér að finna. Ef eitthvað þá þetta niðurstaða eitthvað sem að nær ekki markmiðum neins málaflokks, sem þetta skrítið. Þannig að ég allavega og Píratar verðum á rauðu á þessari fjármálaáætlun. Hún ekki samkvæmt lögum opinber fjármál. Þá tekur til máls hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson atkvæðagreiðslu. Herra forseti, þetta gamaldags ríkisfjármálapólitík sem hér rekin. Hún mætir ekki þörfum samfélagsins og þeim risastóru áskorunum sem við stöndum frammi fyrir. Það kerfislægur halli á ríkissjóði vegna þess að tekjuhliðin brostin og í stað þess að styrkja tekjuhliðina og skapa þannig svigrúm til þess að byggja upp almannaþjónustu og efla tilfærslukerfin okkar, þá það einbeitt stefna þessara ríkisstjórnar að draga markvisst úr umfangi ríkisins í hagkerfinu, halda fjárfestingarstigi hins opinbera í lágmarki og veikja þannig getu hins opinbera til að sinna grunnþjónustu. Það bitnar á okkur öllum, það grefur undan því sem gerir okkur að velferðarríki. Við í Samfylkingunni við höfnum þessari fjármálaáætlun og ég mun ýta alveg sérstaklega fast á rauða takkann hér á eftir. Til máls tekur atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við í Flokki fólksins höfum gert 3 breytingartillögur við fjármálaáætlunina. Sérstaklega þá vanþörf og vantar sérstaklega að auka fjármuni til sjúkrahúsþjónustu eins og yfirmenn spítalanna hafa farið fram á. Einnig mjög undarlegt í þessari fjármálaáætlun að það stendur til að endurskoða almannatryggingakerfið, að það á ekki að setja krónu í það. Þess vegna förum við fram á 10 milljarða á næstu 4 árum til þess að reyna að sjá til þess að draga úr tekjutengingum og gera eitthvað fyrir þá verst settu í samfélaginu. Við getum því miður ekki stutt fjármálaáætlunina eins og hún framsett. Til máls tekur hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson atkvæðagreiðslu. Herra forseti, í breytingartillögum í tengslum við fjármálaáætlun 2023 til 2027 kynntar tillögur upptöku varaflugvallagjalds sem hugsað til nýframkvæmda og viðhalds varaflugvallakerfis landsins. Hér fyrst og fremst verið að horfa til Reykjavíkurflugvallar, Egilsstaðaflugvallar og Akureyrarflugvallar. Hér horft til skýrslu starfshóps sem fjallaði uppbyggingu flugvallakerfisins og eflingu innanlandsflugs frá árinu 2018 og nefndarálits meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar vegna samgönguáætlunar 2020 til 2024. Hér mikilvægar tillögur að ræða í tengslum við uppbyggingu varaflugvallakerfisins. Fjármögnun flugvallakerfisins alls hefur í miklum ólestri í rúman áratug eftir að þáverandi varaflugvallagjald var lagt af, að mig minnir mitt ár 2011. Við það minnkaði fjármagnið sem varið hefur verið til nýframkvæmda og viðhalds fjórfalt og skapaðist mikið ófremdarástand í framhaldi af því. Nú horfum við til betri framtíðar í tengslum við þessi mál. Þessari tillögu ber að fagna og ítarlega styð ég framkomna fjármálaáætlun. Máls tekur atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, ríkisstjórnarflokkarnir ætla hér að samþykkja fjármálaáætlun sem mætir ekki neyðarástandi í heilbrigðiskerfinu. Það staðreynd. Fjármagn til heilbrigðiskerfisins ekki í takt við raunvöxt
svo stórar stofnanir líkt og Landspítalinn og fleiri munu eiga erfitt með að halda í horfinu, hvað þá komast upp úr núverandi rekstrarklemmu. Fyrir liggur að eftir árið 2023 er nær ekkert fjármagn í fjármálaáætlun fyrir uppbyggingu hjúkrunarheimila, þó að við vitum öll að grunnvandi heilbrigðiskerfisins er skortur á einmitt þeim úrræðum. Með samþykki þessarar fjármálaáætlunar er ríkisstjórnin að staðfesta að það var engin innistæða fyrir loforðum þeirra stórsókn í heilbrigðismálum. Áætlunin sýnir það svart á hvítu að lítið er að marka orð heilbrigðis- og fjármálaráðherra að það standi nú ekki á fjármagni til spítalans til að laga vandann í heilbrigðiskerfinu. Við í Samfylkingunni munum ekki styðja þessa fjármálaáætlun. Til máls tekur atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, fjármálaáætlun er ætlað að búa til ramma utan fjármál ríkisins til næstu ára. Og ég fæ bara ekki séð að þessi áætlun sé að ná þeim markmiðum sem að er stefnt hvað það varðar. Og mér sýnist bara að við séum ekki hvorki að ná utan tekjuramma né gjaldaramma í þessari fjárhagsáætlun. Og mér langar bara í þessu tilviki að nefna bara stöðu Landspítalans. Einfaldur útreikningur sýnir miðað við áætlanir stjórnenda spítalans að það vanti að hann þurfa að vaxa 2% á ári og það þýðir vöntun upp á milli 8 og 9 milljarða á þessu tímabili. Þannig að þessi fjármálaáætlun speglar ekki þann raunveruleika sem við okkur blasir á þessum tímamóti. Og því mun Viðreisn ekki styðja þessa áætlun. Til máls tekur hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil nú nota þetta tækifæri til þess að þakka fyrir ágætis samstarf við nefndina, ekki síst vegna breytingatillagna sem ríkisstjórnin sendi til nefndarinnar hér undir lok þingsins eða þingstarfana og sýndi þar með í verki mjög ríkan vilja til þess að leggja þyngra lóð á vogarskálar til þess að sporna gegn áhrifum verðbólgunnar á hag heimila og fyrirtækja í landinu. Og þegar að þessi fjármálaáætlun er skoðuð svona á heildina litið þá eru bara nokkuð bjartir tímar framundan. Ég heyri eins og vant marga þingmenn kvarta undan því að ekki sé nægilega margt á útgjaldahliðinni. Aðrir tala það að hér sé undirliggjandi halli og þess vegna vilja þeir hækka skatta. En svo í næsta orði þá koma þeir með hugmyndir að eyða öllum nýjum tekjum sem að skattarnir eru áttu að tryggja í ný útgjaldatilefni. Auðvitað endalaust að tala hérna útgjaldatilefni. En aðalatriðið að við erum að byggja hérna sterkt samfélag, við erum að huga að grunnstoðunum og við erum að gera það á sjálfbæran hátt. Til máls tekur atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ríkisstjórnin þær eru oft gagnrýndar fyrir kosningafjárlög. Þá er eins og við þekkjum útgjöld aukin sem eru svona vinsæl verkefni til vinsælla verkefna rétt fyrir kosningar og klappa á bakið og allir góðir. En síðan er hin hliðin á dæminu og hún er ekki jafn vinsæl, það er að afla tekna eða hagræði á móti og sú hlið er iðulega skilin eftir fyrir næstu ríkisstjórn. Þessi gagnrýni hún er ekki bundin við Ísland og hún er þekkt í flestum lýðræðisríkjum. Ég man hins vegar ekki eftir því fyrir nú að ríkisstjórn hafi beinlínis gefið út stefnuyfirlýsingu í byrjun kjörtímabils sem hún ætla að halda áfram að safna skuldum og skilja allan vandann eftir í fangi næstu ríkisstjórnar, eins og til að mynda Viðskiptaráð hefur bent á, eins og til að mynda Samtök atvinnulífsins hafa bent á, eins og til að mynda BHM hafa verið að benda á. Það er erfitt að finna hliðstæðu af þessu tagi í öðrum vestrænum löndum og finnist þetta vera samanburður, þá ætti þetta vera samanburður sem enginn ætti að stæra sig af. Mér finnst þetta að segja bara eina sögu, þetta er ákveðið sinnuleysi en verkefnið er þetta, það er að setja áfram þennan skuldahalla yfir á næstu ríkisstjórn og við vitum hverjir fá það verkefni. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Halldóra Mogensen. Forseti,
Það veldur mér alltaf dálítið miklum áhyggjum þegar að hæstv. Fjármálaráðherra kemur upp í pontu og talar hvað allt gott. Það eins og hann sé ekki í tengslum við raunveruleikann. Hér fjármálaáætlun sem á að klára og fjármálaráðherra hæstv. Talar að það sé verið að huga grunnstoðunum í samfélaginu á sjálfbæran hátt. Og á sama tíma þá erum við að fá fréttir af því að heilbrigðisstarfsfólk að brenna út og að fara úr vinnu, ljósmæður. Þær hverfa. Hjúkrunarfræðingar að fara í önnur störf. Það bara fólksflótti af spítalanum og heilbrigðisstofnunum landsins út í þetta vanfjármagnað og fólk að brenna út. Ungt fólk fær ekki húsnæði, kemst ekki inn á húsnæðismarkaðinn. En það aldrei einhvern veginn hægt að nálgast þessi vandamál á meðan að fjármálaráðherra hæstv. Telur að allt sé bara í himnalagi og það sé verið að huga grunnstoðum á sjálfbæran hátt. Og neitar að fjármagna þessar grunnstoðir sem þurfa svo mjög alvarlega á fjármagn að halda og ég hef áhyggjur af framtíðinni, forseti. Þegar að hæstv. Fjármálaráðherra og ríkisstjórnin eru svona ofboðslega úr tengslum við raunveruleikann og það sem að gerast í samfélaginu. Á þingskjali 1222 breytingartillaga frá 3. minnihluta fjárlaganefndar við breytingartillögu á þingskjali 1214. Fyrst verða greidd atkvæði A-lið breytingartillögunnar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson tekur til máls til að gera grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, hér erum við að greiða atkvæði litla breytingar en sem skipta miklu máli. Við erum að tala 3,5 milljarða á ári næstu 4 árin til sjúkrahúsþjónustu. Við erum að tala 300 milljónir til SÁÁ og við erum að tala 10 milljarða á ári næstu 4 árin fyrir öryrkja. Peninga sem þeir áttu löngu vera búin að fá fyrir lifandis-löngu og getur skipt smá máli í óðaverðbólgu sem nú að þeir hefðu haft þetta. Á sínum tíma var gerður samningur við aldraða og krónuskerðing þeirra tekin en öryrkjar voru skildir eftir. Ríkið búin að spara 20 milljarða á þessu tímabili. Við erum að fara fram á það að þið skilið þeim hér. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, það liggur fyrir að ráðast þarf í endurskipulagningu á tekjustoðum ríkissjóðs ef við ætlum að reka hérna velferðarþjóðfélag sem stendur undir nafni. Okkar afstaða skýr og hún birtist í nefndaráliti og grundvallarvandinn verður ekki leystur með einhverjum stökum breytingartillögum frá minnihlutanum sem verða auðvitað allar felldar eins og venjulega. Við teljum mikilvægt að umræða fjármálaáætlun taki á stóru myndinni til næstu ára og ákváðum því að útfæra ekki aðgerðir í smáatriðum sem reyndar sjálf ríkisstjórnin og stjórnarmeirihlutinn hafa ekki treyst sér til að útfæra. Víða má finna óútfærðar tekju- og útgjaldaaðgerðir í þessari áætlun. Til dæmis eru 20 milljarða breytingartillögur sem komu inn í síðari umræðu. Það ekki einu sinni brotnað niður eftir því hvort rekstrarútgjöld eða fjárfestingarútgjöld að ræða. Þannig að þetta svona í þannig henglum að við ætlum ekki að taka þátt í svona leik. Atkvæðagreiðslu að ljúka. Atkvæðagreiðslu lokið og breytingartillagan varðandi A-lið felld með 35 atkvæðum gegn 4, 19 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði B-lið breytingartillögu 3. minnihluta fjárlaganefndar og atkvæðagreiðslu nú lokið. Breytingartillagan felld með 35 atkvæðum gegn 6, 17 greiða ekki atkvæði. Loks verða greidd atkvæði C-lið breytingartillögunnar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu lokið og breytingartillagan í C-lið felld með 34 atkvæðum gegn 4, 20 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 1214 breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við tillögugreinina að töflu. Já. Það óskað eftir atkvæðagreiðslu C-lið. Getum við þá endurtökum við atkvæðagreiðslu C-lið. Atkvæðagreiðsla C-lið, breytingartillögu 3. minnihluta.
Hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði eins og þeir ætla? Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan þá felld í þessari umferð með 35 atkvæðum gegn 3, 20 greiða ekki atkvæði. Þá eru á þingskjali 1214 breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við tillögugreinina að töflur í tillögugreininni orðist eins og þar segir og verða nú greidd atkvæði hverja töflu fyrir sig eins og óskað hefur verið eftir. Fyrst verða greidd atkvæði töfluna lykiltölur afkomu og efnahag opinberra aðila og hefst nú atkvæðagreiðslan. Háttvirtur þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu og vakin athygli á því að þingmenn verða að vera nokkuð snöggir að óska eftir því að gera grein fyrir atkvæði sínu þegar atkvæðagreiðsla hefst. Háttvirtur þingmaður Björn Leví Gunnarsson missti hins vegar af lestinni. Ég kannast ekki við þá reglu en jæja. Heyrðu, við reynum að láta þetta ganga og háttvirtur þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson tekur til máls og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, áður en breytingartillögur meirihlutans komu fram þá vonuðum við að það yrði kannski brugðist við málefnalegum athugasemdum. Það kæmi kannski viðbótarfjármagn til að mæta vanda heilbrigðiskerfisins, þótt ekki væri nema bara til að standa undir nauðsynlegum raunvexti vegna öldrunar, fólksfjölgunar og aukinnar hjúkrunarþyngdar. Og ég hélt kannski í ljósi yfirlýsinga hæstv. Innviðaráðherra aukna húsnæðisuppbyggingu, 4.000 íbúðir á ári og fyrirhugað rammasamkomulag milli ríkis og sveitarfélaga að það yrði horfið frá niðurskurðinum í húsnæðismálum. Já, eða kannski kerfisbundinn halli á rekstri þjónustu við fatlað fólk yrði leiðréttur að einhverju marki. En nei, ef eitthvað hefur ríkisstjórnin bara forherst í sinni fjársveltistefnu gagnvart almannaþjónustunni. Það er það sem við sjáum hér í þessum breytingartillögum. Gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, það eru áhugaverðar breytingartillögur hjá meirihlutanum. Það eru einhverjar svona aðhaldstillögur út af ástandinu en mestur hlutin af því er í rauninni bara verið að stroka burt peninga í til dæmis fjárfestingar sem hefðu ekki nýst hvort þið er. Þannig að það er í rauninni ekkert aðhald en það er málað upp sem aðhald, sem er skrítið. Og svo eru aðgerðir gegn verðbólgu sem eru beinlínis til þess fallar að hækka verðbólgu. Það er greiningur að krónutölugjöldin hækki verðbólgu 0,2%. Þannig að þetta er svona skrítin poki af einhverju blöndu sem er rosalega, eins og ég sagði áðan, ómarkviss leið til þess að ná markmið stefnu stjórnvalda. Það er engin stefna hérna sem við erum að tala um. Þetta er allt handahófskennt viðbrögð við ástandi sem eins og það gengur og gerist en ekki stefna stjórnvalda eins og ná að koma fram í fjármálaáætlun. Við erum alltaf að tala um hvernig vitlaust mál hérna. Og þegar ríkisstjórnin getur ekki ákveðið sig, þá lendum við í því að fá eitthvað bara inn í stærstu fjármálaáætlun hingað til sem er ekkert bara einhvers svona orðasalat hvað sé nú hægt að gera hingað eða þangað og svoleiðis en engin ákvörðun tekin. Það er það sem vantar. Atkvæðagreiðslu er að ljúka og er atkvæðagreiðslu lokið og er A-liður taflan lykiltölur afkomu og efnahag opinberra aðila samþykkt með 35 atkvæðum, 23 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði töfluna rekstraryfirlit fyrir hið opinbera árin 2023 til 2027 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Háttvirtur þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson gerir grein fyrir atkvæði sínum. Virðulegi forseti, við vitum hvaða hópar það eru sem finna mest fyrir verðbólgunni, fyrir hækkandi húsnæðiskostnaði, hækkandi matvæla- og eldsneytiskostnaði. Það er auðvitað tekjulægsta fólkið. Vandinn er að stjórnarmeirihlutinn vill endilega láta þennan sama hóp taka á sig skellinn sem fylgir auknu aðhaldsstigi. Það eru flötu neysluskattarnir sem verða hækkaðir, skattar sem leggjast hlutfallslega þyngst á tekjulægsta fólkið. Ekki skattarnir sem leggjast á þá tekjuhæstu og eignamestu. Og hvar eru til dæmis hvalrekaskattarnir sem hæstv. Menningar- og viðskiptaráðherra sagði að Framsóknarflokkurinn í heild væri að berjast fyrir og hækkun veiðigjalda hvergi leið á að draga úr útgjaldasvigrúminu í rekstri almannaþjónustu og þarna á niðurskurðarhnífurinn að lenda og þetta er bara ofboðslega vond ríkisfjármálapólitík sem við getum ekki stutt. Hæstv. fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson gerir grein fyrir atkvæði sínu.
Virðulegi forseti, hér í þessari töflu sem rekstraryfirlit fyrir hið opinbera sést að breytingartillögur sem við höfum verið að leggja fyrir þingið og eru hér orðnar tillögur meirihluta fjárlaganefndar munu stöðva hallareksturinn. Þannig að það er bara rangt sem hefur komið hér fram í umræðunni í dag að vandanum verði velt inn í framtíðina. Hérna kemur einmitt fram að heildarrekstrarafkoma hins opinbera hún verður komin í jafnvægi í lok áætlunartímans og hér er sem sagt verið að leggja fram markvissar tillögur sem skipta máli fyrir alla á Íslandi til þess að draga úr verðbólgu og koma skuldahlutföllum í heilbrigða stöðu. Við erum að draga úr skuldastöðunni hjá hinu opinbera heil 3% stig miðað við það sem áður var lagt upp með. Það er nú ekki nema, það er hátt í 100 milljarðar. Það sé ekki svona 80 milljarðar í þessu tilviki. 80 milljarðar lægri skuldastaða. Hérna er verið að leggja fram ábyrgar tillögur sem að skila raunverulegum árangri í samfélagi þar sem lífskjör eru góð og verða það áfram. Þá er atkvæðagreiðslu að ljúka og atkvæðagreiðslu er lokið og er taflan rekstraryfirlit fyrir hið opinbera árin 2023 til 2027 samþykkt með 35 atkvæðum, 23 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði töfluna rekstraryfirlit fyrir ríkissjóð A1 hluta árin 2023 til 2027 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þm. Jóhann Páll Jóhannsson gerir grein fyrir atkvæði sínum. Virðulegi forseti, það eru örfáar vikur síðan Alþingi afgreiddi hér mótvægisaðgerðir til að bregðast við verðbólgu. Þá voru settir nokkrir milljarðar til dæmis í að flýta hækkun greiðslna almannatrygginga, hækka húsaleigubætur. Ég held að þetta eingreiðsla, barnabótaaukin og húsnæðisbæturnar voru, ég minnir að það hefur verið samtals 2-3 milljarðar. Núna eru svo lagðar til aðhaldsaðgerðir upp á einmitt með hærri neyslusköttum upp á akkúrat það bil 3 milljarða. Þetta er svo fálmkennt, þetta er svo tilviljanakennt. Það eru þessi neysluskattar, þessi aðgerð mun bitna á nákvæmlega hópunum sem átti að verja fyrir verðbólgunni í pakkanum sem við vorum að afgreiða hérna fyrir nokkrum vikum. Það er engin samfella í þessari efnahagspólitík, í þessari ríkisfjármálapólitík. Atkvæðagreiðslu er að ljúka. Atkvæðagreiðslu er lokið og er taflan samþykkt með 35 atkvæðum gegn 23 greiða ekki atkvæði. Þá er greidd atkvæði töfluna rekstraryfirlit fyrir A-hluta sveitarfélaga árin 2023 til 2027 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Til máls tekur hv. þingmaður Guðný Birna Guðmundsdóttir og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti. Varðandi hluta sveitarfélaga á fjármálaáætlun þá sjáum við áfram niðurskurð bakdyramegin, það er að segja vanfjármögnun velferðarverkefna sem hafa flust frá ríki til sveitarfélaga og mynda halla á rekstrarreikningi margra sveitarfélaga. Nú hefur komið fram að 17 milljarða króna hefur vantað í málaflokk fatlaðs fólks í sveitarfélögunum á tímabilinu 2018 til 2020 til að sinna lögbundnum skyldum. Athygli vekur að þrátt fyrir að þetta mat liggi fyrir er engra leiða leitað til að draga úr vanfjármögnun málaflokksins í fjármálaáætlun. Fram kom hjá Sambandi íslenskra sveitarfélaga umræddur halli skýrði stærstan hluta af þeim halla sem mælist á sveitarstjórnarstiginu eða 12 til 13 milljörðum árlega. Hjá sveitarfélögum hrannast upp biðlistar NPA-samninga fyrir fatlað fólk sem eru ófjármagnaðir af verulegu leyti sem bitnar illa á skjólstæðingum þjónustunnar og skapar erfiðan þrýsting á sveitarfélögin. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þm. Hilda Jana Gísladóttir. Virðulegi forseti, verkefni sem hafa verið flutt frá ríki til sveitarfélaga, það er vel, það er gott mál. En hins vegar er verra að nægilegt fjármagn fylgi ekki þeim verkefnum.
Þess utan þá eru sífellt settar á auknar kröfur á lögbundið hlutverk sveitarfélaga sem eðlilegt en verra að það hvorki kostnaðarmat sem fylgir því né þá umræða það hvernig eigi að fjármagna þessi umræddu verkefni. Þetta hefur áhrif bæði á fjárfestingargetu sveitarfélaganna, svigrúm til að sinna lögbundnum hlutverkum og síðast en alls ekki síst áhrif á ólögbundin verkefni sveitarfélaga sem eru sannarlega mikilvæg og þar ber allra helst að nefna menningar- og íþróttamál en þetta hefur sannarlega áhrif á lífsgæði landsmanna. Þá atkvæðagreiðslu rekstraryfirlit vegna A-hluta sveitarfélaganna að ljúka. Atkvæðagreiðslu lokið og taflan samþykkt með 35 atkvæðum, 23 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði töfluna heildarútgjöld málefnasviða árin 2023 til 2027 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu að ljúka. Atkvæðagreiðslu lokið og taflan í breytingartillögunni samþykkt með 34 atkvæðum, 23 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði töfluna útgjaldarammar málefnasviða árin 2023 til 2027 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu að ljúka, henni lokið og taflan samþykkt með 35 atkvæðum, 23 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði töfluna sjóðstreymi ríkissjóðs A-hluta árin 2023 til 2027 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu lokið og tillagan samþykkt með 35 atkvæðum, 23 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði tillögugreinina svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu lokið og tillögugreinin svo breytt samþykkt með 34 atkvæðum, 23 greiða ekki atkvæði. Þá eru greidd atkvæði tillöguna í heild svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínum. Virðulegi forseti, ef Framsóknarflokkurinn meinar eitthvað með boðskapnum að fjárfesta í fólki og bæta þjónustu við börn og ef Vinstri græn vilja raunverulega taka á loftslagsvandanum og auka jöfnuð á Íslandi, þá geta þingmenn þessara flokka ekki kvittað upp á þessa fjármálaáætlun. Það bara þannig. Ef ríkisstjórnin meinar eitthvað með stóru orðunum í stjórnarsáttmála að sækja fram, fjárfesta í framtíðinni, stórbæta þjónustu, hitt og þetta, þá geta flokkarnir ekki stutt fjármálaáætlun sem veikir samneysluna og heldur heilbrigðisþjónustunni, félagsþjónustunni, skólunum okkar og velferðarkerfinu í spennitreyju. Og þar sem tekjuhliðin gersamlega brostin. Þingmenn stjórnarflokkanna eru að gera grín að stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar og öllum hástemmdu yfirlýsingum ráðherranna þegar þingmennirnir samþykkja þessa áætlun. Það bara þannig. Atkvæðagreiðslu að ljúka. Henni lokið. Við verðum að endurtaka atkvæðagreiðsluna. Við endurtökum nú atkvæðagreiðsluna tillöguna í heild svo breytta. Og hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir gerir grein fyrir atkvæði sínum. Virðulegur forseti, vegna orða hæstv. Fjármálaráðherra finn ég mig knúna til að koma hérna upp og segja að það er pólitísk ákvörðun að vanfjármagna heilbrigðiskerfið og aðra innviði. Fjármagn til heilbrigðiskerfisins ekki bara útgjöld, heldur þetta fjárfesting í heilsu fólks. Og ríkisstjórnin að vanfjármagna heilbrigðiskerfið og vanrækja þessar skyldur sínar. Atkvæðagreiðslu þá að ljúka og atkvæðagreiðslu lokið og tillagan svo breytt samþykkt með 35 atkvæðum gegn 12, 11 greiða ekki atkvæði og verður tillagan samþykkt
svo samþykkt send hæstvirtri ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Þá er tekið fyrir 3. dagskrármálið, loftslagsmál, leiðrétting og fleira stjórnarfrumvarp, 471. mál, þingskjal 1200, framhald 3. umræðu atkvæðagreiðsla, greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka, henni er lokið og er frumvarpið samþykkt með 57 atkvæðum og verður sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Eigum við að endurtaka. Við getum endurtekið atkvæðagreiðslu og hefst nú atkvæðagreiðsla frumvarpið að nýju. Hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði? Svo er og er atkvæðagreiðslu lokið og frumvarpið samþykkt með 58 atkvæðum og verður sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá er tekið fyrir 4. dagskrármálið, fjarskipti, stjórnarfrumvarp 461. mál, þingskjal 666, nefndarálit á þingskjali 1175 og 1182, breytingartillögur á þingskjali 1176, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðslu. Hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson, Njáll Trausti Friðbertsson, hv. þingmaður tekur til máls atkvæðagreiðslu. Já, herra forseti, amma gamla vildi alltaf að ég héti Guðmundur, en ég verð að fá haldið sekundunum mér. Hér er til atkvæðagreiðslu stórt mál sem er heildarendurskoðun á fjarskiptalögum sem almennt ganga undir heitinu Kóðinn. Það er mikilvægt að allt regluverk í tengslum við löggjöf fjarskipti fylgi tækniþróun og stuðli að framförum, fjárfestingum, samkeppni, hagkvæmni, samnýtingu og vernd neytenda. Í frumvarpinu er einnig horft til þjóðaröryggishagsmuna. Frumvarpið hefur að geyma ýmis nýmæli sem eru til þess fallin að auðvelda og bæta aðstöðu stjórnvalda til að leggja mat á árangur og umbætur í lagaumhverfi fjarskipta og framkvæmd hennar bæði reglubundið og til framtíðar. Hér eru mikilvæg löggjöf að ræða nú þegar við siglum með miklu hraða inn í 4. iðnbyltinguna sem móta allt okkar líf til langrar framtíðar. Það er mikilvægur áfangi að ná að klára þetta mikilvæga frumvarp núna í 3. tilraun. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Hann er að tjá sig atkvæðagreiðslu. Virðulegur forseti, eins og kom fram hjá hv. þingmanni Njáli Trausti Friðbertssyni þá er þetta í 3. sinn sem málið er lagt fram. Og það er stundum talið málum til tekna að þau batni við hverja framlagningu eins og við getum vænst þess að klára þau hraðar við 3. framlagningu heldur en aðra hvað þá fyrstu. En þetta mál sýnir svo vel að þó það hafi verið fjallað það tvisvar áður, þá þurftum við miklar gestakomur, við þurftum mikla vinnu og það liggja fyrir mjög mikla breytingar af hálfu meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Svona verður þetta nefnilega þangað til við leyfum þingmálum að lifa á milli löggjafarþinga, að við getum ekki einhvern veginn valið hluti til að ferja á milli löggjafarþinga og látið eins og það geti ekki okkur einhverja flýtileið með málin. Ég vil annars bara þakka nefndinni og flutningsmanni fyrir að hafa gefið málinu það rými sem það þurfti. Vegna þess að það var freistandi að fara þessa hraðleið, en við fórum hann ekki. Fyrir vikið stöndum við hér í höndunum með mál sem er að langmestu leyti mjög gott. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein frumvarpsins og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er 1. grein samþykkt með 57 atkvæðum. Á þingskjali 1176 tölulið 1-20 er breytingartillaga frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar við 2. til og með 82. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 57 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 2. til og með 82. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan.
Atkvæðagreiðslu er lokið og eru önnur til og með 82. grein svo breyttar samþykktar með 57 atkvæðum. Óskað hefur eftir því að greidd verði sérstaklega atkvæði 83. grein frumvarpsins og hefst nú atkvæðagreiðsla hana. Hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson tekur til máls og gerir grein fyrir atkvæði sínum. Herra forseti, eins og öll þau vita sem lásu nefndarálit mitt sem minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar, þá hef ég ákveðnar efasemdir með 83. grein sem setur þá skyldu á fjarskiptafyrirtæki að ganga samningum uppsetningu búnaðar fyrir tæknilega vöktunarþjónustu að fyrirskipan netöryggissveitar. Þetta er ákvæði sem er í gildandi lögum en er bráðnauðsynlegt að taka til dýpri skoðunar og sjá hvort tilefni slíkra ákvæða, hvort beiting þeirra hingað til, hvort mögulegar afleiðingar réttlæti að vera með jafn víðtæka heimild fyrir yfirvöld að beintengja búnað inn í tækjabúnað fjarskiptafyrirtækja. Ég held að fyrir neytendur, fyrir fólk sem notar þessi fjarskiptatæki, þá geti sú tilhugsun verið dálítið óþægileg. Að einhver utanaðkomandi búnaður sé í vélasal þeirra sem eiga að tryggja öryggi fjarskiptana. Ég vona að einhver í ráðuneytinu sé að fylgjast með okkur og kannski klóra í kollinum yfir þessu og kíkja á þetta á næstu misserum. Atkvæðagreiðslu 83. grein er að ljúka. Henni er lokið og er greinin samþykkt með 51 atkvæði gegn 6. Þá eru greidd atkvæði 84. grein frumvarpsins og hefst nú atkvæðagreiðsla hana. Atkvæðagreiðslu er að ljúka og er 84. grein samþykkt með 58 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 85. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla er að ljúka. Henni er lokið og er 85. grein samþykkt með 51 atkvæði, 6 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 1176 tölulið 21 er breytingartillaga frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar við 86. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 58 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 86. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er 86. grein svo breytt samþykkt með 58 atkvæðum. Á þingskjali 1176 tölulið 22 breytingartillaga frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar við 87. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 52 atkvæðum, 6 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 87. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er 87. grein samþykkt með 52 atkvæðum, 6 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 88. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan hana. Atkvæðagreiðslu er lokið og er 88. grein samþykkt með 58 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 1. og 2. málsgrein 89. greinar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og eru 1. og 2. málsgrein 89. greinar samþykktar með 58 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 3. málsgrein 89. greinar sem óskað var sérstakrar atkvæðagreiðslu og hefst nú atkvæðagreiðsla hana. Hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson gerir grein fyrir atkvæði sínum. Herra forseti, í 3. málsgrein 89. greinar er almenn og gríðarlega víðtæk skylda lögð á fjarskiptafyrirtæki að geyma upplýsingar alla fjarskiptaumferð allra Íslendinga í 6 mánuði.
Þetta er gert í þágu rannsóknarhagsmuna og var sett inn að beiðni lögreglu á sínum tíma. En sambærilegar reglur út í Evrópu, þaðan sem þessi hugmynd er upprunnin, hafa kannski eðlilega lent í vandræðum þegar kemur að Evrópudómstólnum, kemur að hugmyndum friðhelgi einkalífs, kemur að hugmyndum persónuvernd. Allt þetta hefur þróast á þeim árum síðan þetta ákvæði kom inn í regluverkið. Þingmenn Pírata hafa lagt til að fella þetta út. Það var gert fyrir nokkrum árum. Tjáningarfrelsisnefnd forsætisráðherra lagði til að fella þetta út. Einmitt vegna þess að þetta getur verið svo hættulegt verkfæri. Á grundvelli þessara upplýsinga er hægt að teikna upp ótrúlega nákvæma mynd af einkalífi hvers einasta Íslendings og í röngum höndum væru þær upplýsingar hættulegar. Þetta er ákvæði sem verður að endurskoða þó ekki vilji þingheimur fella það úr gildi akkúrat strax. Þá er atkvæðagreiðslu þriðju málsgrein að ljúka. Atkvæðagreiðslu er lokið og er þriðja málsgrein samþykkt með 52 atkvæðum gegn 6. Þá verða greidd atkvæði 4. til og með 6. grein 89. greinar, 4. til 7. málsgrein 89. greinar og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslu er lokið og eru 4. til og með 7. málsgrein 89. greinar samþykktar með 58 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 90. til 93. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og eru 90. til og með 93. grein samþykktar með 58 atkvæðum. Á þingskjali 1176 tölulið 23-28 er breytingartillaga frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar við 94. til og með 110. grein og ákvæði til bráðabirgða 1-3 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 58 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 94. til 110. grein og ákvæði til bráðabirgða 1-3 svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er 94. til og með 110. grein og ákvæði til bráðabirgða 1-3 svo breytt samþykkt með 58 atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 1182 er breytingartillaga frá minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar að við bætist nýtt ákvæði til bráðabirgða sem orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson tekur til máls og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, hér rétt áðan féllst þingheimur ekki á að fella brott 3. málsgrein 89. greinar laganna. En hvað með að endurskoða hana? Hvað með að leggjast yfir hana út frá persónuvernd og friðhelgi einkalífsins? Út frá því hvort sé kannski eðlilegt að gagnageymd, að þær upplýsingar sem geymdar eru fjarskiptaumferð einstaklinga séu greindar í sundur eftir því hvers eðlis er, að sumar tegundir séu geymdar skemur en aðrar, að það sé metið hvort þið kannski að binda þetta einhverjum hópum eða einhverjum landsvæðum eins og er í sumum löndum. Þetta er úrelt ákvæði sem er löngu kominn tími á að skoða út frá þróun mannréttinda, þróun tjáningarfrelsis, friðhelgi einkalífs og persónuverndar á síðustu áratugum, áratug bara. Tillaga mín í þessari breytingartillögu er að það sé gert. Skrítið að sé ekki einu sinni hægt að fá það í gegn. Ég hef ekki haldið að það væri til of mikils mælst að skoða ákvæði sem er komið á tíma út frá þróun mannréttinda. Atkvæðagreiðslu er að ljúka og er breytingartillagan felld með 34 atkvæðum gegn 11 en 13 greiða ekki atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur út til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt.
Þá er tekið fyrir 5. dagskrármálið Slysavarnaskóli sjómanna, stjórnarfrumvarp, 458. mál, þingskjal 663, nefndarálit 1187, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Fyrst verður greitt atkvæði 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka ef allir hv. þingmenn hafa gert upp hug sinn. Atkvæðagreiðslu er lokið og er 1. grein samþykkt með 58 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði aðra til og með 5. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka ef allir hv. þingmenn og ráðherrar hafa greitt atkvæði. Atkvæðagreiðslu er lokið og eru önnur til og með 5. grein samþykktar með 58 atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið breyting á ýmsum lögum í þágu barna, samþætting þjónustu í þágu barna, snemmtækur stuðningur, stjórnarfrumvarp 530. mál, þingskjal 758, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla, nefndarálit þar að auki á þingskjali 1180. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er 1. grein samþykkt með 58 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 2. til og með 12. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og eru önnur til og með 12. grein samþykktar með 58 atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 1180 er breytingartillaga frá velferðarnefnd við 13. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 58 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 13. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. 13. grein svo breytt er samþykkt með 57 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 14. til og með 19. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og eru 14. til og með 19. grein samþykktar með 56 atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 7. dagskrármálið flutningur fasteignaskrár frá Þjóðskrá Íslands til Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar, fasteignaskrá, stjórnarfrumvarp 684. mál, þingskjal 1019 og nefndarálit á þingskjali 1118, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Í nefndaráliti á þingskjali 1181 tölulið 1 er breytingartillaga frá velferðarnefnd við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 57 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 1. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er 1. grein svo breytt samþykkt með 57 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 2. til og með 8. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og önnur til og með 8. grein samþykktar með 57 atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 1181 tölulið 2-4 er breytingartillaga frá velferðarnefnd við 9. til og með 15. grein og ákvæði til bráðabirgða 1 og 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og breytingartillagan er samþykkt með 57 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 9. til og með 15. grein svo breytta og ákvæði 1 og 2, ákvæði til bráðabirgða 1 og 2 svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og 9. til 15. grein og ákvæði til bráðabirgða 1 og 2 svo breytt eru samþykkt með 57 atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 8. dagskrármálið fiskveiðistjórn, eftirlit Fiskistofu og fleira, stjórnarfrumvarp
87. mál, þskj. 550, nefndarálit á þskj. 1178, breytingartillaga á þskj. 1179, framhald 2. umræðu og atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er 1. grein samþykkt með 57 atkvæðum. Á þingskjali 1179 tölulið 1-5 eru breytingartillögur frá meirihluta atvinnuveganefndar við 2. til og með 6. grein og nýja grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 58 atkvæðum og ný grein þar með ákveðin. Þá verða greidd atkvæði 2. til og með 6. grein svo breyttar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og 2. til 6. grein svo breyttar samþykktar með 57 atkvæðum. Óskað hefur verið eftir því að greidd verði sérstaklega atkvæði breytingartillögu á þingskjali 1179 tölulið 6 frá meirihluta atvinnuveganefndar við 7. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka og er breytingartillaga á þingskjali 1179 tölulið 6 samþykkt með 54 atkvæðum, nei segja 4 og verða þá greidd atkvæði 7. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og 7. grein svo breytt samþykkt með 57 atkvæðum. Á þingskjali 1179 tölulið 7 og 8 eru breytingartillögur frá meirihluta atvinnuveganefndar við 8. til og með 12. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka. Breytingartillagan er samþykkt með 58 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 8. til og með 12. grein svo breyttar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er 8. til 12. grein svo breyttar samþykktar með 58 atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Þá er ein atkvæðagreiðsla eftir og eru það afbrigði vegna 29. dagskrármálsins. Því að svo háttar til 29. dagskrármálið og of skammt er liðið frá útbeitingu breytingartillögu á þingskjali 1251. Þar því að leita samþykkis fyrir því að taka breytingartillöguna á dagskrá og fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðin. Afbrigðin eru samþykkt með 58 atkvæðum. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1243 áhafnir skipa nefndarálit minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar, þingskjali 1245 virðisaukaskattur nefndarálit minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar, þingskjali 1248 áfengislög nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar, þingskjali 1250 hækkun lágmarksiðgjalds til lífeyrissjóðs nefndarálit minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar, þingskjali 1251 stuðningur við nýsköpunarfyrirtæki nefndarálit með breytingartillögu frá öðrum minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar, þingskjali 1254 skilameðferð lánastofnana og verðbréfafyrirtækja og fleira, breytingartillaga flutningsmaður Guðrún Hafsteinsdóttir, þingskjali 1255 fjármálamarkaðir, breytingartillaga flutningsmaður Guðrún Hafsteinsdóttir, þingskjali 1256 áætlun um vernd og orkunýtingu landsvæða, nefndarálit 1. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar, þingskjali 1257 áætlun um vernd og orkunýtingu landsvæða, nefndarálit 2. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar, þingskjali 1258 áætlun um vernd og orkunýtingu landsvæða, breytingartillaga 3. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar, þingskjali 1259 fjármálafyrirtæki og fleira, nefndarálit meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, þingskjali 1260 fjármálafyrirtæki og fleira, breytingartillaga meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, þingskjali 1261 tollalög, nefndarálit frá efnahags- og viðskiptanefnd, þingskjali 1265 uppbygging félagslegs húsnæðis, nefndarálit meirihluta velferðarnefndar. Forseti vill geta þess að ekki er gert ráð fyrir
frekari atkvæðagreiðslum í dag, en verði á því breyting verður gefinn langur eða nægur fyrirvari fyrir það, en það ekki áform frekari atkvæðagreiðslur í dag. Þá tekið fyrir 9. dagskrármálið, tekjustofnar sveitarfélaga, framlög úr fasteignasjóði Jöfnunarsjóðs sveitarfélaga, frumvarp 18. mál, þingskjal 18, 1. umræða. Til máls tekur formaður umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég mæli fyrir hönd umhverfis- og samgöngunefndar fyrir frumvarpi til breytinga á lögum tekjustofna sveitarfélaga nr. 4/1995 varðandi framlegð úr fasteignasjóði Jöfnunarsjóðs sveitarfélaga. Frumvarpið lagt fram að beiðni innviðaráðuneytisins vegna verkefnisins Römpum upp Ísland. Tilgangur verkefnisins að bæta aðgengi hreyfihamlaðra að þjónustu, verslun og veitingahúsum á Íslandi með því að koma upp römpum eða tryggja aðgengi með öðrum hætti. Markmið verkefnisins að byggja 1000 rampa allt land á næstu 4 árum, en að ræða mikilvægt jafnréttismál og brýnt að hið opinbera geti komið að stuðningi þess. Þess skal einnig getið í þessu tilefni sem öll nefndin var sammála að taka vel í beiðni innviðaráðuneytisins og flytja þetta mál, að hv. umhverfis- og samgöngunefnd hefur oft tekið þessi mál einmitt upp að sínu eigin frumkvæði til þess að vekja athygli á aðgengismálum hreyfihamlaðra. Og því var það auðsótt mál að nefndin myndi leggja þessu verkefni lið með þessum hætti. En fasteignasjóði Jöfnunarsjóðs sveitarfélaga var komið á fót í tengslum við yfirfærslu á málefnum fatlaðs fólks frá ríki til sveitarfélaga þann 1. janúar 2011. Hlutverk sjóðsins var að taka yfir réttindi og skyldur tengdar fasteignum eigu ríkisins sem nýttar höfðu verið í þjónustu við fatlað fólk. Jafnframt tók sjóðurinn yfir eignir, réttindi og skyldur framkvæmdastjóðs fatlaðra sem var lagður niður. Fasteignasjóðurinn rekinn innan Jöfnunarsjóðs sveitarfélaga og kveðið á hlutverk hans og markmið í 13. grein b í lögum tekjustofna sveitarfélaga nr. 4/1995. Með lögum nr. 9/2018 var lögum tekjustofna sveitarfélaga breytt og fasteignasjóði falið það hlutverk að veita sveitarfélögum framlög vegna uppbyggingar eða breytingar á fasteignum sem nýttar eru í þjónustu við fatlað fólk með miklar eða sértækar stuðningsþarfir. Með lögum nr. 37/2020 breytingu á ýmsum lögum til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru og frekari aðgerðir var hlutverk sjóðsins víkka enn frekar. Veitir hann nú sveitarfélögum einnig framlög vegna úrbóta í ferlimálum fatlaðs fólks, einkum hvað varðar aðgengi að fasteignum, mannvirkjum og útisvæðum á vegum sveitarfélaga. Í ljósi þess að framlög vegna verkefnisins Römpum upp Ísland munu ekki renna með beinum hætti til tiltekins sveitarfélags og þar sem verkefni mun ekki fela í sér uppsetningu á römpum eingöngu fasteignir eða svæði sem eru í eigum sveitarfélaga, eins og áskilið í 1. og 3. málsgrein áðurnefndar 13. greinar b laga tekjustofna sveitarfélaga nauðsynlegt að leggja fram þetta frumvarp. Með frumvarpinu verður fasteignasjóði Jöfnunarsjóðs sveitarfélaga veitt skýr lagaheimild til að veita árlegt framlag vegna þess verkefnis allt að 50 milljónir króna í samtals 4 ár. Ekki því gert að skilyrði að framlagið renni til tiltekins sveitarfélags eða til fasteigna, mannvirkja eða útisvæði á vegum sveitarfélaga. Áréttað að að ræða heimild en ekki skyldu til að veita umrætt framlag. Jafnframt gert ráð fyrir að framlagið muni byggjast á samningi Jöfnunarsjóðs sveitarfélaga við þá aðila sem halda utan verkefnið og að í slíkum samningi verið fjallað réttindi og skyldur aðila. Ég tel það líka rétt að þakka fyrir þetta mikilvæga verkefni og við í hv. umhverfis- og samgöngunefnd munum halda áfram að fylgjast með þessu verkefni sem og öðrum verkefnum á þessu tagi og taka upp þessi frumkvæðismál sem snúa líka að eftirliti með svona uppbyggingu og öðru slíku
og hvernig megi auðvelda þetta, og það kom líka fram í umræðum fyrir nefndinni að það væri mikilvægt að sveitarfélögin og opinberir aðilar beri ábyrgð á sínum stöðum og tryggi þar aðgengi. Virðulegur forseti, ég hef nú gert grein fyrir helstu efnisatriðum þessa frumvarps og legg til að lokinni þessari umræðu gangi frumvarpið beint til 2. umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 10. dagskrármálið, raforkulög og fleira, eignarhald flutningsfyrirtækisins, frumvarp 19. mál, þingskjal 19, 1. umræða. Til máls tekur formaður atvinnuveganefndar, hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Stefán Vagn Stefánsson. Ég er náttúrulega þekkt fyrir bilund. Virðulegur forseti. Ég mæli hér fyrir hönd atvinnuveganefndar fyrir frumvarpi til laga um breytingar á lögum nr. 74/2021 breytingar á raforkulögum nr. 65/2003 og lögum stofnun Landsnets hf. nr. 75/2004 varðandi eignarhaldsflutningsfyrirtækis. Frumvarp þetta lagt fram í því skyni að seinka færslu á eignarhaldi Landsvirkjunar, Rariks, Orkuveitu Reykjavíkur og Orkubú Vestfjarðar í Landsneti til íslenska ríkisins og eða sveitarfélaga sem áætlað var í lögum nr. 74/2021 að yrði lokið fyrir 1. júlí næstkomandi. Það er ljóst að það tímamark mun ekki náðst en verði frumvarpið að lögum gefst tími til þess að ljúka vinnu við yfirfærslu eignarhalds Landsnets án lagalegrar óvissu. Verði frumvarpið hins vegar ekki að lögum er þess að vænta að fyrir hendi verði lagaleg óvissa, til dæmis heimildir hlutafjárhafa til framsals á hlutafé sem og lánstraust þeirra ríkisaðila sem nú eiga eignarhlut í Landsneti. Frumvarpið felur því í sér það skilyrði að Landsnet skuli vera í beinni eigu íslenska ríkisins og eða sveitarfélaga komi ekki til framkvæmdar fyrr en 31. desember næstkomandi í stað 1. júlí. Í því felst einnig brottfall 2. málsgreinar og 2. málsgreinar 4. grein laga stofnun Landsnets og ákvæðis til bráðabirgða í 12. bráðabirgðaákvæði 12 í raforkulögum frestast með sambærilegum hætti sem í beinum tengslum við áform breytingar eignarhalds Landsnets. Virðulegur forseti, ég hef nú gert grein fyrir helstu efnisatriðum þess frumvarps og legg til í lokin að þessari umræðu gangi frumvarpið beint til 2. umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Nei. Jón Páll, ert þú framsögumaður nr. 11? Fyrningarálag og granneignir? Já. Ok. Rótir. Tekið fyrir 11. dagskrármálið. Tekjuskattur, fyrningarálag á grænar eignir og fleira, frumvarp 23. mál, þingskjal 23, 1. umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Frú forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi efnahags- og viðskiptanefndar breytingu á lögum tekjuskatt nr. 90/2003, fyrningarálag á grænar eignir og fleira.
Með frumvarpinu eru gerðar lagfæringar á tekjuskattslögum. Annars vegar lögð til viðbót við 21. grein laganna sem ætlað að eyða óvissu í kjölfar úrskurðar yfirskattanefndar í máli nr. 42/2022 sem varðaði úthlutun við slit einkahlutafélags sem greitt var með öðrum eignum en peningum. Hins vegar er að ræða lagfæringu á ákvæði til bráðabirgða 70 sem varðar fyrningarálag á grænar eignir. Með breytingunni í 1. grein er áréttuð sú meginregla sem gilt hefur að eignfærslur úr atvinnurekstri skuli gera upp til skatts á verði sem ótengdir aðilar hefðu samið Hér undir falla meðal annars þau tilvik þegar greiðsla í öðru formi en peningum, en við þær aðstæður skal ákvarða hagnað eða tap líkt og sölu eignanna hafi verið að ræða. Á framangreint til dæmis við séu eignir rekstrarins nýttar sem greiðslueyrir til að mæta skuldbreytingu við eigendur vegna ákvörðunar almenna úthlutun arðs, lækkun hlutafjár eða slit eða af öðrum ástæðum. Af því leiðir að sé armslengdarverð úthlutaðra eigna hærra eða lægra en skattalegt bókfært verð þeirra hjá þeim sem úthlutar, skal ákvarða hagnað eða tap eftir reglum tekjuskattslaga söluhagnað áður en úthlutun fer fram og hið sama á við úttekt eiganda þar sem ekki er formleg ákvörðun úthlutun. Eins og áður segir þá er þessi tiltekna breyting sem birtist hér í 1. grein lögð til þess að bregðast við nýlegum úrskurði yfirskattanefndar þar sem reyndi á skattaleg úrlausnarefni þegar verið var að slíta íslensku félagi sem var með 23,15% eigandi að félagi skráðu á Cayman-eyjum en átti móðurfélag í Luxemborg. Það stóð til að slíta íslenska félaginu með greiðslu til Luxemborgarfélagsins í formi hlutar í Cayman-félaginu og ríkisskattstjóri lét í té bindandi álit þar sem fram kom að líta bæri á afhendingu hlutarins sem sölu þannig að þetta ákvarða íslenska félaginu skattskyldan söluhagnað. En yfirskattanefnd komst að annarri niðurstöðu að ekki bæri að líta á þessa úthlutun sem sölu í skattalegu tilliti sem hefði í för með sér skattlagningu söluhagnaðar í hendi íslenska félagsins. Þarna var í raun verið að snúa við viðtekinni túlkun og framkvæmd skattsins og niðurstaða yfirskattanefndar gæti að öðru óbreyttu gert að verkum að ríkið verði af skatttekjum við slit á félögum og úthlutun eigna þeirra til hluthafa. En með þessu frumvarpi er lagt til að kveðið verði á það með mjög afgerandi hætti í 21. grein tekjuskattslaga sem fjallar söluhagnað að fari greiðsla fram með eign atvinnurekstrar skuli ákvarða hagnað eða tap með sama hætti og ef eignin hefði verið seld ótengdum aðila, þar með talið við úttekt eigenda. Ef við víkjum þá að annarri grein þessa frumvarps, þá varðar sú breyting fyrningarálag á stofnverð eigna sem teljast umhverfisvænar og stuðla að sjálfbærri þróun og við leggjum til að vísunin samkvæmt 1. málsgrein verði sett þarna inn en hún var fyrir mistök felld út úr frumvarpsteksta í meðförum þingsins á 151. löggjafarþingi, samanber þingskjal 1172, 399. mál. Með vísuninni er áréttað að fyrningarálag sem kveðið er á í annarri málsgrein ákvæðisins til bráðabirgða 70 taki til sömu eigna og 1. málsgrein nær til, það er að segja lausafjár samkvæmt 1. tölulið 33. greinar laganna og nái þannig ekki til annarra eigna. Þá er lagt til að niðurlagsorð 8. málsgreinar verði felld brott en þau eru óþörf eftir breytingar sem gerðar voru á 7. málsgrein greinarinnar í meðförum þingsins þegar skilyrði að skattaðili teldist ekki verið í fjárhagsvanda var tekið út. Að þessu sögðu leggur efnahags- og viðskiptanefnd til að málið gangi til annarrar umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til annarrar umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Þá verður tekið fyrir 14. dagskrármálið en 12. og 13. dagskrármálinu er frestað sinn. Áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða stjórnartillaga 332. mál, þingskjal 468, nefndarálit 1210, 1247, 1256 og 1257 og breytingartillögur 1213, 1253 og 1258 síðari umræða. Til máls tekur
Framsögumaður meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég mæli fyrir hönd meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar fyrir nefndaráliti í máli 332, tillögu til þingsályktunar áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða, sem jafnan kölluð rammaáætlun. Nefndin fjallaði málið, fékk á sinn fund marga gesti og bárust tæplega 50 umsagnir. Greint nánar frá gestakomum umsögnum málsins í nefndaráliti sem liggur frammi. En einnig upphaf vil ég líka þakka nefndarmönnum sjálfum fyrir hreinskipta og góða umræðu og gott starf í nefndinni sem skiptir miklu máli upp á framgang þessa máls, að það var hægt að ræða það fara á víðum grunni og gefa sér góðan tíma í það. Nefndarálitið ítarlegt sem gefur skilja eftir þessa miklu umræðu og þessa miklu yfirferð eins og ég var að geta hér áðan og liggur frammi, en ég tel rétt að fara yfir það helsta sem var farið yfir við umfjöllun nefndarinnar og haft að leiðarljósi við gerð breytinga tillagna. Nefndin fjallaði almennt rammaáætlun sem stjórntæki. Meirihlutinn leggur áherslu á að verndar- og orkunýtingaráætlun eða rammaáætlun, eins og við getið, ekki eina stjórntæki þegar kemur að orkumálum á Íslandi. Rammaáætlun eitt af mörgum púslum og það ekki fyrr en þau liggja öll fyrir að hægt að gera sér grein fyrir heildarmyndinu nýtingu orkuauðlindanna sem við höfum yfir að ráða. Hvort heldur í samhengi og samspili orkumála eða þeirra áskorunar sem við stöndum frammi fyrir í loftslagsmálum. Þá mikilvægt að átta sig á hvar í ferli virkjunar og verndunar rammaáætlun Þar þegar fyrir liggur flokkun virkjunarkosta í nýtingarflokk margra ára ferli framundan snýr að mati á umhverfisáhrifum framkvæmdarinnar, skipulagsbreytingum og leyfisveitingaferli hjá bæði ríki og sveitarfélagi. Það liggur því ekki fyrir að farið verði í virkjun ákveðins virkjunarkosts fyrr en að einhverjum árum eftir að viðkomandi kostur hefur verið flokkaður í nýtingarflokk, rétt eins og endanleg röðun virkjunarkosts í nýtingarflokk þýðir ekki endilega að ráðist verði í virkjunarkostinn. Fyrirliggjandi tillaga hefur verið lögð fram á Alþingi 3 sinnum áður og hefur málið ekki hlotið afgreiðslu þingnefnd og til síðari umræðu fyrr en nú. Meirihlutinn telur að töf á afgreiðslu málsins megi að hluta rekja til þess að að ræða mikinn fjölda virkjunarkosta í einni tillögu, marga hverja afar umdeilda. Nefndin hefur í því samhengi rætt hvort betra væri að virkjunarkostir kæmu til afgreiðslu þingsins í umfangsminni tillögu í einu, þannig að umræða hvern og einn kost geti verið skilvirkari. Bent hefur verið á slíka tilhögun geti leitt af sér heildarsýn yfir alla virkjunarkosti í landinu, tapist og hætta sé á að ekki verið horft til heildarsamhengis allra virkjunarkosta. Við umfjöllun nefndarinnar hefur hins vegar komið fram að aðferðafræðin við mat verkefnisstjórnar sem grundvallar flokkun virkjunarkosta tryggi að allir framkomnir kostir, einnig þeir sem Alþingi hefur samþykkt með þingsályktun, séu vegnir saman. Meirihlutinn telur vert að skoða hvort slíkt fyrirkomulag myndi gera ferli rammaáætlunar skilvirkara og fljótlegra. Nefndin fjallaði heimild Alþingis til breytinga á tillögu til þingsályktunar rammaáætlun. Mikilvægt að hafa í huga að lögin kveða á hvernig unnið skuli að áætluninni á stjórnsýslustigi og allt þar til máli lagt fyrir Alþingi. Alþingi ekki frekar ráðherra bundið af tillögum verkefnisstjórnar og getur gert breytingar á fyrirliggjandi tillögu til þingsályktunar. Gagnrýnt hefur verið að með því að leggja til breytingar á fyrirliggjandi tillögum flokkun virkjunarkosta sé verið að víkja frá þeirri vísindalegu aðferðafræði sem leiddi til þeirra niðurstöðu sem fram kemur í þingskjalinu. Að mati meirihlutans ekki verið að rýra mikilvægi þeirrar aðferðafræði. Heldur fyrst og fremst verið að bregðast við þeirri gagnrýni sem fram hefur komið hluta fyrirliggjandi tillögu.
að mikilvægt sé að leiða það til lykta hver raunveruleg áhrif virkjunarkosta verða á náttúruverðmæti. Þá lítur meirihlutinn svo á að hann verði að hafa í huga aðra þætti sem ekki var horft til þegar verkefnastjórn skilaði tillögu sínum til ráðherra á sínum tíma. Má þar nefna skuldbindingar Íslands til loftslagsmálum, orkuskipti og orkusjálfstæði. Að mati meirihlutans ljóst að þessum skuldbindingum verður ekki mætt nema með aukinni endurnýjanlegri orku en hún getur falist í betri nýtingu þeirra auðlinda sem þegar eru nýttar, aukinni flutningsgetu rafmagns landið allt og minni töpum í kerfinu, sparsemi í notkun og aukinni orkuvinnslu. Með hliðsjón af því leggur meirihlutinn til tilteknar breytingar á fyrirliggjandi tillögum sem ég mun fara nánar yfir hér á eftir. Rétt er að árétta að ekki verið að leggja til breytingar á virkjunarkostum sem Alþingi hefur áður samþykkt í vernd eða nýtingu. Þá fjallaði nefndin þau gögn sem verkefnisstjórnin byggði mat sitt á, en gagnrýnt hefur verið á og þau séu komin til ára sinna og því sé matið að einhver leyti úrelt. Þá hefur ýmislegt breyst í alþjóðlegu samhengi frá því að verkefnastjórn skilaði tillögum sínum, til dæmis aukin áhersla á vernd óbyggðra víðerna auk þess sem umræða orkuöryggi og nauðsyn styrkingar dreifikerfisins hefur aukist. Að mati meirihlutans mikilvægt að ný gögn, áætlanir og áherslur, til að mynda orkustefnu og loftslagsmarkmið stjórnvalda og breyttar áherslur í náttúruvernd, svo sem vegna víðerna séu höfð til hliðsjónar við ákvörðun flokkun virkjunarkosta. Er það því niðurstaða meirihlutans að leggja til að tilteknir virkjunarkostir og landsvæði verði færð úr verndarflokki yfir í biðflokk og aðrir virkjunarkostir og nýtingu yfir í biðflokk. Til að nýtt mat verði unnið á grundvelli nýrra gagna og með hliðsjón af ákvæðum stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar, ytri aðstæðum og þróun þeirra, bæði á innlendum vettvangi sem og alþjóðlegum. Auk þess á sama tíma nauðsynlegt að skapa sátt slíkar breytingar þingsins og að jafnvægi ríki á milli verndar og nýtingar. Nefndin fjallaði nauðsynlega endurskoðun laga verndar- og orkunýtingaráætlun en kveðið á þá endurskoðun í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar með það að markmiði að tryggja ábyrga og skynsamlega nýtingu og vernd virkjunarkosta á Íslandi. Við þá endurskoðun skiptir höfuðmáli að skapa traust á því ferli sem rammaáætlun útrýma tortryggni og auka sátt einstaka virkjunarkosti og forsendur fyrir því að ráðist yrði í nýtingu og vernd þeirra. Þá eru nokkur atriði sem nefndin telur brýnt að verði skoðuð sérstaklega við endurskoðun laganna og gerð grein fyrir þeim í nefndarálitinu. Meirihlutinn bendir á sérstaklega á þá stöðu sem upp komin varðandi virkjunarkosti í jarðvarma vegna ákvæða laganna samkvæmt 1. málsgrein 5. greinar laga nr. 48/2011 falli biðflokk virkjunarkosti sem talið að afla þeirri frekari upplýsingu svo meta megi á grundvelli sjónarmiða sem fram kom í 4. málsgrein 3. greinar hvort þeir eigi að falla í orkunýtingarflokk eða verndarflokk. Í 3. málsgrein 5. greinar kemur hins vegar fram að heimilt sé að veita leyfi tengt orkurannsóknum og stunda orkurannsóknir sem ekki leyfisskyldar vegna virkjunarkosta í biðflokki, enda séu framkvæmdir vegna þeirra ekki umhverfismatsskyldar. Þegar að ræða rannsóknir á virkjunarkosti í jarðvarma getur talist nauðsynlegt að stunda rannsóknir sem geta verið háðar mati á umhverfisáhrifum, til dæmis að bora rannsóknar borholur, svo hægt sé að afla nauðsynlegra upplýsinga svæðið sem þurfa að liggja fyrir við mat verkefnisstjórnar og faghópa á viðkomandi virkjunarkosti. Lagaákvæði getur því komið í veg fyrir að slíkar framkvæmdir fari fram þar sem svæði í biðflokki og því ekki hægt að rannsaka og þróa virkjunarkostin eins og þörf krefur. Á meðan setur kostinum fastur í biðflokki. Nefndin bendir á nauðsyn þess að taka til endurskoðunar afmörkun verndarsvæða þeirra virkjunarhugmynda og landsvæða sem falla í verndarflokk, en brýnt sé að eyða þeirri óvissu sem upp hefur verið afmörkun þeirra svæða. Þá sé jafnframt rétt að ráðherra setjast að vinnu við varðandi mat á friðlýsingu heilla vatnasviða, þar á meðal fjölda raskaðra og óraskaðra vatnasviða á Íslandi. Nauðsyn friðlýsingar þeirra í heild sinni í stað áhrifasvæða einstakra virkjunarkosta, stöðu slíkra friðlýsinga í dag og fjölda vatnasviða í nýtingu.
Einnig verði starfað við með virkjunarkosta og heimild Orkustofnunar til að fela verkefnastjórn að eigin frumkvæði að fjalla virkjunarkost skoðuð hvort tveggja hefur sætt gagnrýni. Skýra þurfi einnig lagaumhverfi vindorkunnar en líkt og fram kemur í stjórnarsáttmálanum stefnt að því að setja ný lög nýtingu vindorku. Í umræðum rammaáætlun hefur borið á þeirri gagnrýni að reglulega komi upp þörf og endurmati flokkunar einstakra virkjunarkosta sem Alþingi hefur afgreitt með þingsályktun vegna nýrra og betri upplýsinga. Breyttrar tækni og annarra breytilegra þátta sem geta haft áhrif á flokkun virkjunarkosta. Í umræðum rammaáætlun hefur borið á þeirri gagnrýni að reglulega komi upp þörf og endurmati flokkunar einstakra virkjunarkosta sem Alþingi hefur afgreitt með þingsályktun vegna nýrra og betri upplýsinga. Breyttrar tækni og annarra breytilegra þátta sem geta haft áhrif á flokkun virkjunarkosta. Samkvæmt lögum verndar- og orkunýtingaráætlun getur verkefnastjórn að eigin frumkvæði endurmetið virkjunarkosti eða landsvæði sem gildandi áætlun nær til og lagt til breytingar á henni. Meirihlutinn telur að þörf sé á að taka sérstaklega til skoðunar hvert ferli og tilefni slíks endurmats verkefna skuli vera í ljósi framkominna gagnrýni og hvað þurfi til að slíkt mat sé framkvæmt. Nefndin fjallaði auki virkjunarkosti í Skjálfandafljóti en þeir eru í verndarflokki samkvæmt fyrirliggjandi tillögu og telur meirihlutinn ekki tilefni til að leggja til breytingar á því. Hins vegar leggur meirihlutinn áherslu á að beðið verði með friðlýsingu þeirra verndarsvæða gegn orkuvinnslu þar til mat á friðlýsingu heilla vatnasviða er lokið og lög vernd- og orkunýtingaráætlun hafi verið endurskoðuð. Jafnframt beinir meirihlutinn því til ráðherra að afmörk verndarsvæðis Skjálfandafljóts verði kynnt fyrir nefndinni áður en gengið verði fyrir friðlýsingu verndarsvæðisins. Meirihlutinn leggur til nokkrar breytingar á tillögunni. Í fyrsta lagi er lagt til að þeir virkjunarkostir sem lagðir voru fram til mats verkefnastjórnar að frumkvæði Orkustofnunar verði felldir brott úr tillögunni. Í fylgiskjali með nefndarálitinu að finna lista yfir þessa kosti. Í nefndarálitinu auk þess að finna mynd þar sem búið er að færa kostina inn á kort af Íslandi. Í öðru lagi er lögð til breyting er varðar Skrokköldu. Virkjunarkosturinn er staðsettur á miðhálendinu og í nálægð við friðlýst svæði Vatnajökulsþjóðgarðs. Í áður nefndum orkustofnunarkostum er að finna kosti á miðhálendinu en að mati meirihlutans er mikilvægt að horfa til landslagsheilda á hálendinu við ákvörðun nýtingu lands. Með hliðsjón af því og aukinni áherslu á vernd óbyggðra víðerna og umræðu verðmæti hjarta hálendisins er lagt til að kosturinn verði færður í biðflokk áætlunarinnar. Í þriðja lagi er lögð til breyting er varðar Holtavirkjun og Urriðafossvirkjun í neðri hluta Þjórsár. Ráða má af athugasemdum sem bárust nefndinni að ekki ríki sátt í nærsamfélaginu virkjanir í neðri hluta Þjórsár enda ræða stóra virkjunarhugmyndir í byggð. Meirihlutinn telur nauðsynlegt að leggja til þá breytingartillögu að virkjunarkostirnir Holtavirkjun og Urriðafossvirkjun verði flokkaðir í biðflokk þar til umfjöllun samfélagsleg áhrif fyrirhugaðra virkjana á nærsamfélagið á grundvelli nýrrar nálgunar í aðferðafræði faghópa 3 og 4 verði lokið. Meirihlutinn bendir á að mikilvægt er að horfa á neðri hluta Þjórsár sem eina heild og því beinir hann því til ráðherra að verkefnastjórnar að horft verði til allra þriggja virkjunarkosta í neðri hluta Þjórsár. Hvammsvirkjun, Holtavirkjun, Urriðafossvirkjun. Við það mat. Þó svo að meirihlutinn leggi ekki til að virkjunarkosturinn Hvammsvirkjun verði færður úr nýtingarflokki yfir í biðflokk. Þá er í fjórða lagi lögð til breyting er varðar vindorkukostinn Búrfellslund. Í fyrirliggjandi tillögu er hann flokkaður í biðflokk með þeim rökum að hann sé á röskuðu svæði sem hafi lágt verndargildi en áhrif hans á ferðamennsku og útivist séu hins vegar mikil. Í umsögnum komu fram ábendingar að kosturinn hafi ekki þau víðtæku áhrif á ferðamennsku sem niðurstaða faghóps 2 byggði á. Að mati meirihlutans er mikilvægt að horfa til þeirra samlegðaráhrifa sem skapast við nýtingu vindorku nálægt vatnsaflsvirkjun, það er að segja að tækifæri skapast til að bæta nýtingu þeirra miðlunarlóna sem fyrir eru á svæðinu. Þá er vindorkan að vissu leyti óþekkt stærð og því gild rök fyrir því að mati meirihlutans að horfa til þess að vindorkugarðar séu reistir á svæðum þar sem þegar eru vatnsaflsvirkjanir í rekstri. Þá leggur meirihlutinn áherslu á að umræddur virkjunarkostur er á hendi opinbers fyrirtækis sé að ræða svæði sem þegar er raskað
og með lágt verndargildi og að þróun virkjunarkostsins hafi leitt til þess að sjónræn áhrif séu töluvert minni en upplega var áætlað. Þannig verður að ræða allt að 120 MW virkjun í stað 200 MW. Meirihlutinn áréttar að sama virkjunarkosti að ræða og tekin var til umfjöllunar verkefnisstjórn, en þróun virkjunarkostsins hefur hins vegar leitt til breyttrar útfærslu hans eins og fram hefur komið. Meirihlutinn leggur til að virkjunarkostirnir 4 í héraðsvötnum verði færðir úr verndarflokki yfir í biðflokk. Við umfjöllun nefndarinnar framkomna tillögu til þingsályktunar hefur verið bent á þörf á endurmati verkefnisstjórnar á þessum kostum og því landsvæði sem þeir tilheyra. Þau sjónarmið komu fram fyrir nefndinni að mikil neikvæð áhrif fyrirhugaðra virkjana í héraðsvötnum í Skagafirði á vistgerði með verulega hátt verndargildi og þá sérstaklega flæðiengjar kunna vera ofmetið. Að mati meirihlutans mikilvægt að ákvarðanir flokkun virkjunarkosta í verndarflokk eða nýtingarflokk grundvallist á mati sem byggist á bestu mögulegum upplýsingum viðkomandi svæði og áhrif fyrirhugaðra framkvæmda á náttúru þess og lífríki. Því nauðsynlegt að óvissu raunveruleg áhrif viðkomandi virkjunarkosta á þau viðföng sem til staðar eru á svæðinu sé eitt áður en tekin ákvörðun hvort svæðið eigi að fara í verndarflokk eða nýtingarflokk. Við umfjöllun nefndarinnar kom fram að virkjunarkosturinn hefði ekki fengið fullnægjandi umfjöllun faghópa. Virkjunaraðilinn Landsvirkjun bendir á í sinni umsögn að ekki sé að ræða sama virkjunarkost og Norðlingaöldu veitu sem í gildandi áætlun flokkuð í verndarflokk. Óljóst sé með hvaða hætti virkjunarkosturinn hafi sömu áhrif og metið var að Norðlingaöldu veita hefði á vatnasvið Þjórsárvera. Þá hafi verkefnisstjórn ákveðið einhliða að ekki skyldi fjalla virkjunarkostinn Kjalölduveitu og raða honum beint í verndarflokk án umfjöllunar faghópa. Tekið skal fram að í minnisblaði sem nefndinni barst frá umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytinu 23. mars síðastliðinn tekur ráðuneytið ekki undir þessa afstöðu virkjunaraðilans og telur að virkjunarkosturinn hafi fengið fullnægjandi umfjöllun faghópa. Meirihlutinn telur mikilvægt að hafi sig yfir vafa að virkjunarkostir sem óskað sé eftir mati á fái fullnægjandi meðferð í samræmi við ákvæði laganna. Meirihlutinn leggur því til að kosturinn verði flokkaður í biðflokk og beinir því til ráðherra að hann tryggi að hann fái þá faglega meðferð sem lög kveða á Að lokum beinir meirihlutinn því til ráðherra að endurmat á þeim 3 virkjunarkostum sem lagt til að flytjist úr nýtingarflokki í biðflokk og þeim 5 virkjunarkostum sem lagt til að flytjist úr verndarflokki í biðflokk verði hraðað í meðferðum verkefnisstjórnar rammaáætlunar. Þá leggur meirihlutinn áherslu á að stjórnvöld hefji undirbúningu eftir atvikum ljúki friðlýsingu landsvæða sem ástæða þykir til að friðlýsa gagnvart orkuvinnslu samkvæmt verndarflokki áætlunarinnar, samanber 4. málsgrein 6. grein laga verndar- og orkunýtingaráætlun. Vísast að öðru leyti til ítarlegrar umfjöllunar breytingartillögur í áliti meirihlutans. Ég vil líka þá árétta eftir þessa yfirferð þakkir mínar aftur til nefndarinnar og árétta hversu mikilvægt skref við erum hér, hversu mikilvægt skref það náum við að afgreiða rammaáætlun frá Alþingi, en slík áætlun hefur ekki verið, heildstæð áætlun hefur ekki verið samþykkt síðan 2013. Þetta mikilvægt skref og líka mikilvægt skref í því að viðhalda því ferli sem rammaáætlunin Og fagna ég því að umhverfis- og samgöngunefnd hafi náð að afgreiða þessa afgreiðslu frá sér og vona að Alþingi geri slíkt hið sama, að það sé stórt skref í þessum málaflokki. Eins og komið inn á þetta eitt púsl af mörgum en mjög stórt púsl og mikilvægt til þess að sé hægt að halda áfram og líka til þess að taka þá endurskoðun á lögunum og endurskoðun á þessu ferli eftir að það hefur farið þessa einu umferð eftir að lögin tóku síðast breytingum. En að framansögðu virtu leggur meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar til að tillagan verði samþykkt með þeim breytingum sem gerð hefur verið grein fyrir og lagðar eru til í sérstöku þingskjali. Undir nefndaráliti rita auk þess sem hér stendur hv. þingmenn Halla Signý Kristjánsdóttir, Ingibjörg Isaksen, Njáll Trausti Friðbertsson og Orri Páll Jóhannsson. Þá Jakob Frímann Magnússon áheyrnarfulltrúi í nefndinni samþykkur álitinu. Til máls tekur framsögumaður 1. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar,
Hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, ég mæli hér fyrir áliti 1. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar sem sú sem hér stendur undirritar. Gestakomur og fjölda umsagna þá tillögu sem hér ræðir er vísað til inngangs í nefndaráliti meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Markmið laga nr. 48/2011 samkvæmt 1. grein þeirra er að tryggja að nýting landsvæða þar sem er að finna virkjanakosti byggist á langtímasjónarmiðum, heildstæðu hagsmunamati þar sem tekið er tillit til verndargildis náttúru, menningarsögulegra minja, hagkvæmni og arðsemi ólíkra nýtingarkosta og annarra gilda sem varða þjóðarhag, svo og hagsmuna þeirra sem nýta þessi sömu gæði með sjálfbæra þróun að leiðarljósi. Áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða, rammaáætlun, er mats- og skipulagsverkfæri stjórnvalda. Rammaáætlun það hvort, hvar og hvernig raforku er aflað á Íslandi. Í þessu samhengi er mikilvægt að hafa í huga að rammaáætlun nýtist ekki til að ákvarða orkuþörf hér á landi og afgreiðsla hennar á Alþingi tryggir ekki aukna raforkuframleiðslu til orkuskipta eins og stundum er haldið fram. Það verður aðeins gert með nauðsynlegum breytingum á raforkulögum. Eins og frá hefur verið greint er áætlunin 3. áfangi hennar í þessari tillögu nú lögð fram í 4. sinn á Alþingi. Fyrst var hann lagður fram 2016 en frá árinu 2017, árslokum 2017, hafa Framsóknarflokkurinn, Sjálfstæðisflokkurinn og Vinstrihreyfingin – grænt framboð myndað samsteypustjórn sem ekki hefur náð pólitískri samstöðu að ljúka afgreiðslu 3. áfangans fyrr en nú. Á daginn kemur að sú samstaða er dýru verði keypt í ljósi þeirra miklu náttúruverndarhagsmuna sem meirihlutinn hyggst stefna í tvísýnu ef breytingartillögur hans verða samþykktar. Áralöng töf á afgreiðslu 3. áfanga rammaáætlunar hefur skaðað almenna umfjöllun hana á fleiri en eina vegu. Annars vegar hefur töfin verið nýtt til að tala niður gildi þess að slík áætlun sé gott tæki til þess að stýra uppbyggingu orkuöflunar hér á landi. Hins vegar hafa viðhorf til einstakra virkjanakosta og þeirra náttúruverndarhagsmuna sem undir eru einnig þróast og þá undantekningarlaust í þá átt að gildi verðmæti þeirrar náttúru sem gæti raskast hafi vaxið. Það er von mín að við 4. áfanga áætlunar vernd og orkunýtingu að hann verði lagður fyrir Alþingi á næsta löggjafarþingi. Einnig skal tekið undir þau sjónarmið sem fram kom í áliti meirihlutans að betur færi á því að leggja færri kosti fyrir Alþingi í hverjum áfanga. Og fyrir liggur í drögum að tillögum verkefnisstjórnar 4. áfanga og 5. að færri kostir eru til umfjöllunar og ætla má að það gæti einfaldað og hraðað afgreiðslu málsins í framtíðinni. Hér skal líka áréttað, líkt og meirihluta nefndarinnar gerir, að samkvæmt lögunum 48/2011 verndar- og orkunýtingaráætlun eru tillögur verkefnisstjórnar ekki bindandi fyrir ráðherra. Í lögunum er kveðið á hvernig skuli unnið að áætluninni á stjórnsýslustigi þar til tillagan er lögð fram á Alþingi. Alþingi er því ekki heldur bundið af tillögum verkefnisstjórnar og getur gert tillögur til breytinga á fyrirliggjandi þingsályktunartillögu. Tillögur til breytinga þarf að sjálfsögðu að styðja með málefnalegum rökum en afgreiðsla hvers áfanga og loka niðurröðun kostanna í verndarbið eða nýtingarflokk er þegar allt kemur til alls á ábyrgð Alþingis. Rúmur áratugur er liðinn frá gildistöku laganna og tímabært og skynsamlegt að hefja endurskoðun á löggjöfinni í ljósi reynslunar, meðal annars með tilliti til vaxandi vægis náttúruverndar, aukinnar vísindalegrar þekkingar og annarra gildra hagsmuna, svo sem aðgerða til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og tilkomu ferðaþjónustunnar sem undirstöðu atvinnugreinar hér á landi. 1. minnihluti er ósammála meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar að fresta þurfi friðlýsingarferli vegna tiltekinna kosta sem eru í verndarflokki í fyrirliggjandi tillögu,
þar til lögin sem hér ræðir hafa verið endurskoðun. Þar er vísað til virkjunarkostanna Fljótshnúksvirkjunar, Hrafnabjargarvirkjunar A, B og C í Skjálfandafljóti. Seinkun friðlýsingarferlisins myndi grafa undan sessi þessara kosta í verndarflokki og ekki síður undan trúverðugleika ferlisins. Fagna ber því sérstaklega að samkomulag sé það í umhverfis- og samgöngunefnd að kostir sem Orkustofnun lagði fram að eigin frumkvæði skuli kallaðir til baka og fjarlægðir úr biðflokki áætlunarinnar. Er að ræða kosti sem enginn hefur óskað eftir mati á, meðal annars virkjunarkosti á Torfajökulssvæðinu, í laxveiði ám á Austurlandi og fleiri, samanber skýringarmynd í nefndaráliti meirihlutans. Er að ræða 28 virkjunarkosti, ýmist til nýtingar vatnsafls eða jarðhita, sem Orkustofnun fól verkefnisstjórn að fjalla á grundvelli heimildar í lögunum frá 2011. Þessi breyting bæði einfaldar vinnurammaáætlun til framtíðar og gerir það líka, það allavega mín skoðun að það hafi, þrátt fyrir að það sé heimildarákvæði í lögunum, á margan hátt verið óeðlilegt að Orkustofnun skyldi leggja þessa kosti til. Því að það eðlilegra að fyrirtæki sem ætla sér í framkvæmdir leggi kostina fram og þeir fari síðan í matsferli. Í nefndaráliti meirihlutans segir orðrétt, með leyfi forseta, að með tilliti til þessara breytinga og það sem gerist þegar að þessir kostir hafi verið teknir út, að þá sé hægt að friðlýsa virkjunarkosti í verndarflokki gegn orkuvinnslu þar sem að virkjunarkostur innan sama svæðis í biðflokki. Þetta hefur semst ekki verið hægt, svo ég reyni nú að skýra mál mitt hérna. Þannig að við leysum þetta vandamál, það er að segja að biðflokksstaða þessara kosta þvælist ekki fyrir því að aðrir kostir eða landsvæði sé friðlýst af öðrum ástæðum. Einstaka virkjunarkosti sem hér hefur verið fjallað og eru í 3. áfanga rammans skal ég nú fjalla í mjög stuttu máli. Ég styð breytingartillögu að virkjunarkosturinn Skrokkalda, sem flokkaður í nýtingu í þessum áfanga rammans, verði færður í biðflokk. Fyrir því eru þau rök helst að Skrokkalda inni á miðhálendinu og í nálægð við friðlýst svæði í Vatnajökulsþjóðgarðs. Nefndin einhuga að á miðhálendinu skulu horft til landslagsheilda við ákvörðun nýtingu lands. Áhersla á vernd óbyggðra víðerna fer vaxandi, ekki síst í ljósi þess að það bil 40% þeirra víðerna sem teljast ósnortin í Evrópu má finna á Íslandi. Hvað varðar Hvammsvirkjun, Holtavirkjun og Urriðafossvirkjanir, þá kosti, hugsanlegu virkjunarkosti í neðri hluta Þjórsár, vildi ég segja eftirfarandi. Umhverfis- og samgöngunefnd háttvirtri barst fjöldi umsagna vegna virkjunarkosta í neðri hluta Þjórsár. Umsagnir einstaklinga og frjálsra félagasamtaka áttu það allar sameiginlegt að leggjast gegn virkjunaráformunum. Í umsögn Bjargar Evu Erlendsdóttur má lesa eftirfarandi, með leyfi forseta. Það er talað að ná sátt, en sátt sem náð með valdbeitingu ekki góð sátt. Fjöldi félaga og einstaklinga sitja nú enn einn ganginn og skrifa athugasemdir við sömu áform hafi þau ekki þegar gefist upp. Ekkert hefur breyst sem mælir með þessum virkjunum, og þó vísað í virkjanirnar í neðri Þjórsá, í byggð. Baráttan virkjanir í Þjórsá í byggð eru mannréttindamál. Tilvitnun lýkur. Ljóst að margir íbúanna við neðri hluta Þjórsár eru langt frá því að vera sáttir við fyrirhugaðar hugmyndir virkjanir á svæðinu og sárþreyttir eftir áralanga baráttu gegn áformum Landsvirkjunar Hvamms-, Holta- og Urriðafossvirkjanir. Þá liggur fyrir að upp Þjórsá syndir laxstofn sem talinn er einstakur á heimsvísu. Í samstarfssáttmála ríkisstjórnarflokkanna þess getið sérstaklega að unnið skuli að rammaáætlun í sem mestri sátt við íbúa á áhrifasvæðum virkjunarkostanna. Það verður því að teljast skref í rétta átt að
það sé tillaga meirihlutans að kostirnir Holtavirkjun og Urriðafossvirkjun verði flokkaðir í biðflokk þar til umfjöllun samfélagsleg áhrif fyrirhugaðra virkjana í nærsamfélagið á grundvelli nýrrar nálgunar í aðferðafræði faghópa 3 og 4 verði lokið. Fyrsti minnihluti vill þó ganga lengra og með sömu rökum styðja þá tillögu, komi hún fram hér og hún mun koma fram hér við afgreiðslu málsins, að Hvammsvirkjun verði færð úr nýtingarflokki í biðflokk, enda má segja að þessar 3 virkjanir hangi saman í áformum fyrirtækisins. Hvað varðar Búrfellslund þá þeim vindorkukosti raðað í biðflokk í fyrirliggjandi tillögu með þeim rökum að hann sé á röskuðu svæði sem hafi lágt verndargildi en áhrif hans og ferðamennsku og útivist séu hins vegar mikil. Í umsögnum tillöguna bent á að áhrif Búrfellslundar kunni að vera minni á ferðamennsku en áður var talið. Tekið skal undir þann mat að svæðið henti einkar vel til vindorkuframleiðslu auk þess sem horfa þurfi til samspils nýtingar vindorku og vatnsaflsvirkjana Landsvirkjunar á svæðinu og þá reynslu sem fáist með uppbyggingu vindorkuvers nærri tengivirkjum og flutningslínum. Sú sem hér stendur því hlynnt því að færa þennan kost í nýtingarflokk eins og meirihlutinn leggur til, en ástæðan fyrir því aðallega sú að Landsvirkjun í eigu almennings í landinu og greiðir arð til ríkissjóðs. Og ég þeirrar skoðunar að þegar við förum af stað með nýjan kost eins og vindorkuna, að þá eigi fyrirtæki sem í eigu almennings í landinu að vera þar fremst í flokki og það að nýta þekkinguna og slagkraftin sem þar til þess að vinna þessa tillögu. Við getum ekki byrjað í vindorkuvirkjunum án þess að setja niður lagaramma auðlindanýtinguna og þá auðlindarentu sem einkafyrirtæki sem hafa mikinn áhuga á nýtingu vindorku hér á landi munu þurfa að greiða til ríkissjóðs í framtíðinni. Sá rammi verður að liggja fyrir áður en lengra haldið. Sú sem hér stendur andvíg breytingartillögu meirihlutans þar sem lagt til að virkjunarkostirnir 4 í Héraðsvötnum, Skatastaðavirkjun C, Skatastaðavirkjun D, Villinganesvirkjun og Blanda í Vestari-Jökulsá verði færðir úr verndarflokki yfir í biðflokk. Það mitt álit að ekki hafi verið færð fullnægjandi málefnaleg rök fyrir þessari breytingu og það sé engin óvissa til staðar raunveruleg neikvæð áhrif virkjunarkostanna á vatnasvið, náttúrufar og landslag. Fyrir liggur að verndargildi vistgerðanna hátt og ég vil af þessu tilefni einnig benda á að í umsögn Samtaka ferðaþjónustunnar var bent á að vatnasvæði Héraðsvatna og þar á meðal jökulárnar í Skagafirði séu mjög mikilvægar fyrir ferðaþjónustu í Skagafirði. Þar eru fyrirtæki sem reka flúðasiglingar meðal annars og eru undirstöðu atvinnugrein á svæðinu. Ég hef satt að segja af því miklar áhyggjur að þessi tillaga verði samþykkt hér á hinu háa Alþingi og hef staðið að því ásamt hv. þingmönnum Andrési Inga Jónssyni og Þorbjörgu Sigríði Gunnlaugsdóttur að flytja breytingartillögu við breytingartillögu meirihlutans þar sem lagt til að kostirnir í Héraðsvötnum og einnig Kjalölduveita verði áfram í verndarflokki. Það hníga ekki nein málefnaleg rök til annars en að þessir kostir verði áfram þar. Fyrsti minnihluti mun styðja flutning virkjunarkostanna Skrokkölduvirkjunar, Holtavirkjunar og Urriðafossvirkjunar og nýtingarflokki í biðflokk eins og áður hefur komið fram og einnig flutning vindorkukostsins í Búrfellslundi. Það mjög mikilvægt við þessa afgreiðslu, frú forseti, að horfa til langs tíma og setja náttúruverndarverðmæti og þau miklu verðmæti sem við höfum hér í höndunum við afgreiðslu á þessari tillögu í samhengi við framtíðarhagsmuni okkar.
Ég er ekki í nokkrum vafa um það að þær náttúruperlur sem okkur hefur lánast að standa vörð um hingað til og mun vonandi áfram verða, gefa okkur til langrar framtíðar margfaldar, kannski ekki beinharða peninga, það verður auðvitað beinharðir peningar, en það er gildi náttúrunnar í sjálfri sér sem hér skiptir máli. Það er verkefni okkar sem vörslumanna þessarar einstöku íslensku náttúru að standa vörð um hana og sjá til þess að við getum skilað henni til framtíðar kynslóða, helst ósnortinni, og þegar við þurfum að nýta hana þá verðum við að gera það varlega og með sjálfbæra nýtingu að leiðarljósi. Það hefur í umfjöllun þetta mál og nú síðast í morgun barst þingmönnum bréf frá forsvarsfólki Náttúruverndarsamtaka Íslands og Landverndar þar sem farið var yfir það í nokkuð ítarlegu máli hvernig meirihluti nefndarinnar hefur í raun ekki fært nógu haldbær rök fyrir þessari færslu, það er að segja að færa kostina í héraðsvötnum og Kjalölduveitu úr verndarflokki í biðflokkinn, og ég hvet hv. þingmenn til þess að kynna sér erindi þessara tveggja samtaka sem hafa staðið fremst í flokki í náttúruverndarbaráttu síðustu áratuga hér á landi. Það er mjög mikilvægt að við hlustum á þær raddir og það er líka mjög mikilvægt að við lærum af biturri reynslu náttúruverndarbaráttunnar á Íslandi. Þau okkar sem muna svo langt aftur vitum að þegar rammaáætlun var sett af stað hafði staðið yfir og stóð yfir einhver erfiðasta barátta sem náttúruverndarsinnar á Íslandi hafa staðið í sögu þessa lands, og það var baráttan fyrst gegn Eyjabakkavirkjun og síðan gegn Kárahnjúkavirkjun. Sú seinni tapaðist eins og allir vita, og það var auðvitað í tilraun til þess að ná utan um þetta verkefni og einnig í tilraun til þess að græða sárin sem að opnuðust í samfélaginu við þá framkvæmd og við í rauninni það stríð sem þá stóð yfir náttúruvernd á Íslandi, sem að rammaáætlun var sett á koppinn og annar áfangi hennar unnin sem var samþykktur hér árið 2013 eins og þegar hefur fram komið. Rammaáætlun er mjög mikilvægt verkfæri fyrir stjórnvöld. Hún setur, eins og orðið bendir til, ramman utan um það hvar við ætlum að nýta landsvæði til orkuöflunar og hvaða landsvæði við ætlum að friða gegn orkuöflun. Það má alveg hugsa við endurskoðun laganna hvort að það sé ekki kominn tími til að snúa þessari röksemdafærslu við, eins og fram hefur komið til dæmis í málflutningi Landverndar, og líta svo á að landið skuli vera ósnert af virkjanaframkvæmdum nema annað sé ákveðið. Kannski er kominn tími til að við íhugum þá nálgun nú þegar við erum komin góð 20 ár inn í 21. öldina og erum að ná utan um það verkefni að leyfa rammaáætlun og þriðja áfanga hennar að hafa sinn gang, og í þeirri von að við getum unnið áfram með 4. og 5. áfangann, að þegar við förum í heildarendurskoðun laganna að við leyfum okkur að hugsa þessa hluti algjörlega upp á nýtt. Ég hygg að það sé meiri hljómgrunnur fyrir því núna en nokkru sinni áður í okkar samfélagi, og að við höfum allt að vinna og engu að tapa ef við stöndum vörð náttúru Íslands, vistkerfin og þau gríðarlegu verðmæti sem að landið sem við byggjum hefur fært okkur. Til máls tekur
Framsögumaður 2. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jón Steindór Valdimarsson. Forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti 2. minnihluta og tillaga til þingsályktunar áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða skal samkvæmt lögum lögð fram á Alþingi ekki sjaldnar en á 4 ára fresti. Þessi tillaga sem hér liggur fyrir hefur verið lögð fram í þrígang eins og hv. þingmenn þekkja en hefur ekki náð fram að ganga. Má því segja að það hafi ekki verið nein hreyfing á rammaáætlun allar götur frá árinu 2016. Það er auðvitað ábyrgðarhluti að meirihlutanum hafi ekki tekist að vinna málið hraðar en raun ber vitni í ljósi þeirra samfélagslegu hagsmuna sem búa hér að baki. Og það má segja að trúverðugleika rammaáætlunar sé ógnað með seinagangi stjórnvalda. Og það er því auðvitað fagnaðarefni í sjálfu sér að rammaáætlun sé loksins núna að ná fram að ganga. Sterkt stef í umsögnum málið var enda áhersla á það að rammaáætlun yrði samþykkt. Og það er auðvitað augljóst hagsmunamál fyrir orkuskipti, orkugeirann, en fyrst og síðast almenning í landinu. Og það er jákvætt að í fyrsta sinn eru tilgreindir virkjunarkostir í vindorku. Og það er þýðingarmikið skref. Öllum er ljóst að verkefnið er að reyna að ná fram heilbrigðu jafnvægi milli nýtingar og verndar. Komandi kynslóðum stendur ógn af loftslagsbreytingum og orkuskipti eru grundvallarþáttur í að sporna gegn þeim. Metnaðarfull markmið og skuldbindingar Íslands í loftslagsmálum gera það að verkum að orkuskipti eiga að vera forgangsmarkmið. Ljóst er að sama skapi að aðgerða er þörf í þágu orkuskiptanna. Og til þess þarf aukinn aðgang að endurnýjanlegri orku sem hægt er að ná fram með betri nýtingu þeirra auðlinda sem þegar eru nýttar, með styrkingu dreifikerfis landið allt, sparsemi í notkun og síðan aukinni orkuvinnslu. Samhliða ógninni af loftslagsbreytingum er sífellt betri vitund og áhersla á mikilvægi og verðmæti óbyggðra víðerna sem ríkur vilji og hagsmunir eru til að standa vörð um. Markmið rammaáætlunar og hið flókna verkefni stjórnvalda er að ná fram áðurnefndu jafnvægi milli nýtingar og verndar. Það hefur mikla þýðingu að hafa skýrar leikreglur og stjórntæki á borð við rammaáætlun til að stuðla að skilningi og sátt í samfélaginu. Lærdómur undanfarinna ára hlýtur að vera sá að færri kostir séu lagðir fram í hverri tillögu sem kemur til meðferðar þingsins. 2. minnihluti tekur þannig undir með meirihluta að töf á afgreiðslu málsins megi að nokkru rekja til þess að er að ræða mikinn fjölda virkjunarkosta sem eru undir í einni tillögu. Og margir þessara kosta eru að auki mjög umdeildir. Hagsmunirnir að baki eru miklir og standa mörgum tilfinningalega nærri. Forseti. Tímafrek meðferð málsins á þingi hefur til dæmis verið gagnrýnd fyrir þær afleiðingar að ákvörðun nú byggi að einhverju marki á gögnum sem eru komin nokkuð til ára sinna. Það er auðvitað almennt galli við allar ákvarðanir. En í þessu tiltekna samhengi má benda á þá grósku sem hefur átt sér stað í umræðum orkuskipti og orkuöryggi frá því að fyrirliggjandi tillaga var fyrst
lögð fram. Annar lærdómur er að heildarendurskoðun á lögum verndar- og orkunýtingaráætlun er tímabær til þess að festa í sessi og efla enn frekar hugmyndafræði rammaáætlunar sem stjórntæki vernd svæða og orkunýtingu. Og löggjöfin verður að vera þess megnug að ná fram markmiðum orkuöryggi, orkusjálfstæði og sjálfbærni. Við endurskoðun verður meginmarkmiðið að vera að tryggja fagleg vinnubrögð sem byggja á málefnalegum forsendum fyrir ákvörðunum í þágu almannahagsmuna. Mikilvægt er að mati 2. minnihluta að nýta sem best þá raforku sem framleiða má á núverandi virkjunarsvæðum virkjunarsvæðum raforkunar áður en farið er að veita leyfi fyrir nýjum virkjunum sem hafa umtalsverð umhverfisáhrif. Forseti. Hvað varðar mikinn fjölda virkjunarkosta sem þingið hefur haft til meðferðar má nefna að 28 virkjunarkostir eru í biðflokki rammaáætlunar án þess þó að nokkur sá sem hefur áhuga á því að virkja hafi óskað eftir mati á einmitt þessum kostum. Og þetta eru virkjunarkostir sem að Orkustofnun hefur falið verkefnisstjórn að fjalla í samræmi við heimild stofnunarinnar í lögum. Og þessir virkjunarkostir eru flokkaðir í biðflokk fyrst og fremst vegna þess að ekki liggja fyrir fullnægjandi gögn og upplýsingar viðkomandi virkjunarkosti. Þetta hefur hins vegar þau áhrif að á meðan er annarri landnýtingu á þessum svæðum takmörk sett. Óskað var eftir því að Orkustofnun myndi draga alla þessa tilteknu virkjunarkosti tilbaka. Og það var afar jákvætt að Orkustofnun skyldi fús til þess og með því stuðla að því að vinna við þingsályktunartillöguna yrði þeim mun einfaldari. Forseti. Alþingi er samkvæmt lögum ekki bundið af tillögum verkefnisstjórnar og getur gert breytingar á fyrirliggjandi tillögu til þingsályktunar. Þetta er mikilvægt atriði og auðvitað hin eðlilega aðferðafræði. Skynsamlegt er að endanleg ákvörðun sé á hendi þeirra sem bera á henni pólitíska ábyrgð. Þær ákvarðanir sem hér eru til umfjöllunar eru í eðli sínu byggðar á pólitísku heildarmati á hagsmunum sem vegast á. Það er því að mati 2. minnihluta ekki eitt og sér gagnrýnivert að þingið geri breytingar á fyrirliggjandi tillögum. Ákvarðanir þingsins verða hins vegar að vera byggðar á sterkum rökum í þágu almannahagsmuna. Tillögur verkefnisstjórnar virkjunarkosti byggja á mati faghópa sem skipaðir eru sérfræðingum og vísindamönnum. Og þetta vinnulag leiðir til þess að gera verður ríkar kröfur til þingsins að breytingar séu vandlega rökstuddar og ljóst sé á hvaða forsendum og rökum þær hvíla. En á þetta vantar hins vegar ákveðnar breytingartillögur meirihlutans. Breytingartillögurnar héraðsvötn og Kjalölduveita eru alvarlegar og illa rökstuddar, en með þeim er stefnt að því að þessir kostir fari úr verndarflokki eins og farið verður yfir hér á eftir. Þá er ekki heldur fjallað hversu mikil raforka færist milli flokka með breytingartillögunum, þar að segja hvaða áhrif það hefur á þá raforku sem verður í nýtingarflokki eftir breytingartillögur meirihlutans. Af hálfu umhverfisráðherra hefur verið talað mikla raforkuþörf í þágu orkuskipta, en ekkert mat er hver áhrif þessara breytingartillaga verða. Að sama skapi er ekki fjallað hagkvæmni virkjunarkosta sem færast milli flokka eða þjóðhagsleg áhrif þeirra. Hver verða áhrifin á markmið stjórnvalda orkuskipti? Verða orkuskiptin dýrari eða verða þau ódýrari við þessar breytingar meirihlutans? Forseti.
Gera verður þá grundvallarkröfu að breytingartillögur í meðförum Alþingis standist það próf að þær séu rækilega rökstuddar. Ljóst sé á hvaða forsendum þær byggja og síðast en ekki síst að þær séu í þágu heildarhagsmuna en ekki sérhagsmuna. Ef borin virðing fyrir þessu mikilvæga viðfangsefni og þeim ríku hagsmunum sem í húfi eru, blasir við að vanda þarf til verka og rökstyðja ákvarðanir vel. Það mat annars minnihluta að hér hafi meirihlutinn brugðist hlutverki sínu alvarlega. Hvað varðar virkjunarkostinn Héraðsvötn verður að benda á hið augljósa, að rökstuðningur þar að baki mjög veikur. Allt bendir til að hér hafi pólitísk hrossakaup ríkisstjórnarflokkanna leitt af sér niðurstöðu sem fer algjörlega gegn faglegu mati sérfræðinga og verður ekki rökstutt með því að ríkir almannahagsmunir hafi verið af því að fara aðra leið en lögð var til. Tillaga ríkisstjórnarinnar áfellisdómur vinnubrögð þeirra flokka sem þar standa að baki og dapurlegur lokahnykkur á annars vandaðri vinnu umhverfis- og samgöngunefndar. Þá vekur umfjöllun meirihlutans Kjalölduveitu upp spurningar sem og þær athugasemdir sem gerðar eru af hálfu meirihlutans við færslu hennar á milli flokka. Forseti. Ekki eru færð rök fyrir því hvað gerir að verkum að aftur þurfi að meta þennan kost. Þá eru að síðustu gerðar athugasemdir við óljósa og misvísandi röksemdafærslu sem sett fram neðri hluta Þjórsár, en annars vegar talað að líta á svæðið sem heild og þeim tilmælum beint til ráðherra og verkefnisstjórnar að horfa til allra 3 virkjunarkosta í neðri hluta Þjórsár við það mat. Engu að síður áréttar meirihlutinn að virkjunarkosturinn Hvammsvirkjun standi óbreyttur. Verður við þær aðstæður að ganga út frá því að fyrri málsgreinin hafi takmarkað vægi þó óljóst sé hvert raunverulegt markmið meirihlutans er. Það getur ekki verið hlutverk Alþingis að skila niðurstöðu sem gerir lítið annað en að skapa réttaróvissu fyrir alla hlutaðeigandi aðila. Forseti. Viðreisn hefur talað fyrir því sjónarmiði að orkufyrirtæki skuli nýta sem best þá raforku sem má framleiða á núverandi virkjanasvæðum. Flokkunin frá verkefnisstjórn virðist að meginstefnu byggja á sama sjónarmiði og sömu nálgun. Meirihlutinn nú að víkja frá þessum viðmiðum án þess að fyrir liggi sterkur rökstuðningur ákveðnar breytingartillögur eins og að framan hefur verið rakið. Þá ekki heldur fjallað hversu mikil raforka færist milli flokka með breytingartillögunum. Hver áhrif verða á þá raforku sem verður til ráðstöfunar í nýtingarflokki eftir breytingartillögur meirihlutans né hagkvæmni virkjunarkosta sem færast milli flokka eða þjóðhagsleg áhrif þeirra. Og í ljósi þessara alvarlegu vankanta telur annar minnihluti ekki forsendur til þess að styðja áðurnefndar breytingar sem meirihlutinn gerir á tillögunni. Við í Viðreisn styðjum hins vegar og erum meðflutningsmenn að breytingartillögu minnihlutans, það að segja sem stafa frá Pírötum og Samfylkingunni og var gerð hér grein fyrir og verður gerð nánari grein fyrir síðan. Til máls tekur framsögumaður 3. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Já, herra forseti. Hvar skal byrja? Kannski rétt að byrja á því að tala hversu leiðilegt að sjá farið svona illa með þetta verkfæri sem rammaáætlun er. Verkfæri sem var ætlað að ná, kannski erfitt að segja sátt, en að búa til einhvers konar leið til að koma saman ólíkum sjónarmiðum varðandi nýtingu landsvæða þar sem fólk vill reisa virkjanir.
Þetta ferli í sjálfu sér málamiðlun á milli sjónarmiða sem áratugum saman hafa ekki átt samleið í íslensku samfélagi. Og þegar ég segi að þau hafi ekki átt samleið, þá hefur það verið svo að nánast undantekningarlaust þá hafa sjónarmið virkjana sinna verið ofan á þegar tekist hefur verið á einstaka virkjanir. Og núna eru náttúruverndarsamtök mætt fyrir utan Alþingi með barmmerki og að fara að mótmæla vegna þess að það er verið að tæta þetta verkfæri í sundur á lokametrinum. Hérna sýnist mér ég vera búin að fá sem ding sem meirihlutinn leggur til að taka úr verndarflokki. Ekki fossinn sjálfan, nei, Kjalölduveita sem Landsvirkjun leggur ríka áherslu á að fá, mun þurrka dyngu upp. Veita vatninu yfir á Þjórsártungnarsvæðið þar sem Landsvirkjun getur breytt dyng í pening. Og þessi vegferð Landsvirkjunar stór undarlegi í ljósi þess að þetta á nú að heita vera opinbert fyrirtæki. Þetta á að heita vera fyrirtæki sem starfar í almannaþágu en í hálfa öld er það búið að berjast fyrir því að fá að rústa Þjórsárverum til að geta breytt vatninu þaðan í pening í Þjórsá. Það gekk svo langt 2013 þegar Landsvirkjun hafði tapað baráttunni Norðlingaölduveitu að þáverandi umhverfisráðherra tók í handbremsuna. Hann stoppaði friðlýsingu Þjórsárvera, stoppaði stækkun friðlandsins þar með svo stuttum fyrirvara að það var búið að gera brauðterturnar og steikja pönnukökurnar. Það var allt tilbúið fyrir austan til að blása í lúðra og fagna því að friðlandið í Þjórsárverum stækkaði, en þá sagði ráðherrann nei. Í framhaldinu settist Landsvirkjun við teikniborðið og teiknaði upp Kjalölduveitu sem eins og Norðlingaölduveita nema hún teiknuð rétt fyrir utan hið friðlýsta svæði. Er það nema von að þáverandi framkvæmdastjóri Landsvirkjunar, Guðmundur Ingi Guðbrandsson, hafi kallað Kjalölduveitu Norðlingaölduveitu í dulagervi. Hann var framkvæmdastjóri Landverndar. Næsti bær. Það má vart á milli sjá þessa dagana. Það skrýtna að nei, það er ekkert skrítið. Mig langar aðeins að bara tala það hvernig við unnum þetta í umhverfis- og samgöngunefnd. Þessa tillögu rammaáætlun. Vegna þess að það alveg rétt sem hér hefur komið fram að það var ýmislegt vel gert í nefndastarfinu, gestir komu og gátu gert grein fyrir sjónarmiðum sínum og þeim flestum rækilega til haga haldið í bara öllum þeim álitum sem liggja fyrir í málinu. En það var eitt lykilatriði sem við fengum aldrei inn í umræðuna. Það er þá atriði sem var flaggað hér í fyrri umræðu málsins, á fyrstu stigum málsins. Þá kom fram að allir stjórnarflokkarnir gerðu fyrirvara við tillöguna sem ráðherrann lagði fram. 2 flokkarnir sögðu berum orðum að þeir vildu stækka biðflokkinn. Nú, hvað þýðir það, spurðum við hér í þingsal. Og þetta var eins og að lesa Litlu gulu hænuna. Allir sem við spurðum sögðu ekki ég ætla ekki að segja það. Af því að þetta var eitthvað óleyst, þetta var fyrirvari sem enginn vissi nákvæmlega hvað fæli í sér annað en það að virkjanaflokkarnir vildu fá eitthvað fyrir sig. Þau áttu bara eftir að finna út af því. Og í hvert sinn sem við vöktum máls á þessu innan nefndarinnar í framhaldinu fengum við svipuð svör.
Ekki ég, ég ætla ekki að koma með einhvern óskalista hér. Ekki ég. Þangað til á síðustu dögunum, hvað var það, í síðustu viku? Það er vika síðan við í nefndinni sem eigum þá að vera með smá svona forskot á fólk almennt þegar kemur að innvolsi þingsins. Það er vika síðan við fengum að vita hver hefði orðið málamiðlunin í þessum máli á milli stjórnarflokkanna. Og hér skulum við fara varlega með orðið málamiðlun vegna þess að mér finnst alveg eðlilegt að málamiðlun sé gerð á milli ólíkra hagsmuna á málefnalegum grunni. Mér finnst alveg eðlilegt að þetta verkfæri sem rammaáætlun til dæmis reyna að finna málamiðlun á milli þeirra sem vilja nota landsvæði undir virkjanir og þeirra sem vilja nota landsvæði undir eitthvað annað. En til þess notum við rök, vísindaleg gögn. Málamiðlun stjórnarflokkanna er ekkert slíkt, heldur bara pólitísk refskák þeirra á milli. Hrossakaup, svo við noti orð sem að mér finnst of margtökið til að geta endilega notað. Og þetta fengum við í fangið í þann mund sem að vera að ganga frá þinglokasamningum. Þegar málahaugurinn hér á þingi er svo stór að allt fellur í skuggann. Þetta er auðvitað engin tilviljun, herra forseti, heldur meðvituð taktík stjórnarflokkanna til að forðast umræðu óverjandi ákvörðun. Til að vera í skjóli og þurfa ekki að verja það sem ekki hægt er að verja. Vegna þess að hvað einkennir allar þessar breytingar? Það sem einkennir er að það er hlustað á virkjuna sinna. Það er hlustað á virkjunar aðila. Varúðarreglan, henni er beitt hægri vinstri í tillögu meirihlutans í þágu virkjunaraðila, ekki í þágu náttúrunnar eins og á að gera. Þessi inngangur var nú aðeins lengri en ég ætlaði, fyrirgefðu, herra forseti. En það sem ég langaði líka að nefna er lengra ferlið. Það hvernig núverandi stjórnarflokkar og síðan Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur sérstaklega sem hafa verið lengur í ríkisstjórn en Vinstri græn hafa meðvitað og ómeðvitað grafið undan rammaáætlun á síðustu árum. Það er nefnilega engin tilviljun að við stöndum hérna 9 árum eftir samþykkt síðustu rammaáætlunar. Loksins komin á þann stað að það er mögulega hægt að samþykkja það næstu. Að stóru leyti er það vegna tafaleikja aðallega Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks, svo ég beri nú blak af vinum mínum í Vinstri grænum. En með því að ganga í ríkisstjórn með þessum 2 flokkum tóku Vinstri græn þó þátt í því að ekkert gerðist síðustu 4 ár. Ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur hinn fyrri fléttaði saman rammaáætlun, hálendisþjóðgarð og þjóðgarðastofnun þannig að öll mál urðu ómöguleg og ekkert kláraðist á síðasta kjörtímabili. 4 glötuð ár í náttúruvernd. Takk fyrir. En hvað gerist líka? Það byggist upp þrýstingur á að komast hjá rammaáætlun. Sum hafa lýst því sem svona villta vesturástandi sem ríkir vegna þess að þröskuldurinn inn í rammaáætlun er 10 megavött. Það var allt í einu rosaleg ásókn í það að reisa 9,9 megavatta virkjanir sem þurfi ekki að fara í gegnum rammann. Og það eru sko engar smáræðis virkjanir. Nú styttist í að til dæmis restin af því hálendi Austurlands sem þó var ekki snortinn af Kárahnjúkavirkjun verði útsett í
svokölluðum smávirkjunum. Þessar virkjanir eiga að dreifast eins og hagladrífa yfir svæði sem við ættum miklu frekar að verja. Og það gerist líka út af hinu stóra kerfislæga vandamálinu sem við glímum við í orkuframleiðslu, og það eru götótt lög umhverfismat. Það þótti nefnilega dálítið skítlegt af Skipulagsstofnun þegar átti að keyra Kárahnjúkavirkjun í gegn. Það þótti þáverandi stjórnvöldum algjörlega ómögulegt að sú stofnun gæti einhvern veginn bremsa þá framkvæmd, eins og var í þá gildandi lögum ef álit hennar á umhverfisáhrifum var verulega neikvætt. Þannig að lögum var breytt í þágu virkjanaraðila, í þágu allra sem eru í framkvæmdahug og vilja ekki láta neikvætt umhverfismat stoppa sig. Þá var því breytt þannig að leyfisveitandi ekkert bundinn af því hvort Skipulagsstofnun telji umhverfismat það neikvætt að framkvæmd skuli ekki eiga sér stað. Ég nefni þetta, forseti, vegna þess að ég held að þetta sé dálítið stór þáttur í tortryggninni. Ég hef ekki bara kalla hlutina réttum nöfnum, kvíðanum hjá fólki sem býr nálægt Þjórsá til dæmis, sem veit að ef kostir lenda í nýtingarflokki í rammaáætlun, þá er næsta bremsa umhverfismatið og leyfisveitingaferli hjá sveitarfélögum. Og vegna þessara gloppu í umhverfismatslögunum þá er það engin bremsa að heiti geti. Þess vegna stöndum alltaf frammi fyrir svona heitum umræðum í kringum rammaáætlun, vegna þess að hún er, sem hún ætti ekkert að vera ef við værum með almennt lagaumhverfi, en hún er síðasta vígið. Það er hér sem virkjanakostir vinnast eða tapast í þágu náttúrunnar. En að kostunum og svona þá kannski dálítið út frá tillögum meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar og þessum pólitíska býttileik sem stjórnarflokkarnir fóru í. Fyrst vil ég nefna þessa tiltekt sem var framkvæmd á virkjunarkostum sem Orkustofnun hafði sett inn að eigin frumkvæði í rammaáætlun, sem voru fæstir einhvern veginn á forræði einhvers virkjunaraðila. Þetta voru einhverjar gamlar hugmyndir sem fundust í einhverjum ríkföllnum skrám upp í hillu og einhver hafði einhvern tímann verið að spá í, sem var hent inn í verkefnisstjórn rammaáætlunar næstum eins og til að setja sand í hjólin. Það fór gífurlega mikil óþörf vinna í að skoða þessa kosti, vinna sem engu getur skilað vegna þess að kostur í biðflokki losnar ekki úr biðflokki nema rannsóknir sýni að hann eigi heima annar staðar, og ef engin virkjunaraðili er til staðar til að framkvæma mat á kostinum, þá breytist sú staða ekkert. Þannig að það er sérstaklega ánægjulegt að þessi hreingerning hafi átt sér stað. Og svo er gott að sjá að meirihlutinn leggur til að skrokkalda sé færð úr nýtingu í bið. Enda er það til þess að gera lítill virkjunarkostur á alveg ofboðslega dýrmætu svæði. Bara lóðbeint á miðju hálendinu, rétt utan í mörkum Vatnajökulsþjóðgarðar. Fráleitt að sá kostur hafi lent í nýtingu.
og í rauninni fráleitt að hann sé yfir höfuð inni í rammaáætlun, alveg eins og Hágönguvirkjun sem er þar á næstu grösum. Þessir kostir hefðu auðvitað bara átt að skúbbast út úr rammaáætlun á sama tíma og hálendisþjóðgarður hefði orðið að veruleika, en af því varð nú ekki og þar að auki var hluti af málamiðlun þess kjörtímabils að virkjanaframkvæmdir mættu eiga sér stað innan hálendisþjóðgarðsins, þannig að Skrokkalda og Hágöngur hefðu geta orðið samhliða sem hálendisþjóðgarði. En rökin sem eru notuð fyrir því að færa Skrokköldu í bið eru rök sem mætti nota til dæmis Hvalárvirkjun. Ég nefni hana vegna þess að hún var sett í orkunýtingarflokk 2013 og það var óbreytt 2016 þegar þessi tillaga kom fyrst fram, en síðan hafa forsendur breyst. Skipulagsstofnun til dæmis skilaði áliti 2017 þar sem kom fram að ýmis neikvæð áhrif yrðu af framkvæmdinni. Þetta eru nýjar upplýsingar sem á að taka tillit til. Hér á að beita varúðarreglu í þágu náttúrunnar en ekki virkjunaraðila. Þess vegna legg ég til í breytingartillögu sem ég stend einn að Hvalárvirkjun færist úr orkunýtingarflokki í biðflokk til að geta verið skoðuð nánar. Sama legg ég til varðandi Hvammsvirkjun. Einu virkjunina af þrenningunni í neðri Þjórsá sem meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar leggur ekki til að færa úr nýtingu í bið. En það er líka eina virkjunin sem er alveg að fara að verða að veruleika. Þetta er virkjunin sem þarf að skoða í Þjórsá áður en af henni verður. Og að færa þá virkjun ekki í biðflokk með hinum tveimur gerir það engu orð meirihlutans í nefndaráliti að það eigi að skoða þessar 3 virkjanir sem einhverja heild. Ef meirihlutinn vill skoða þær sem heild, þá þurfa það bara allar að fara í bið. Það hefur engin réttaráhrif annars. Þess vegna legg ég til að Hvammsvirkjun færist í bið á sérstöku þingskjali. Nú, og ég minn hvað þetta stuttur tíma forseti. Ég er ekki einu sinni hálfnaður. Þannig að ég ætla bara að skauta í gegnum restina. Og það eru stóru slæmu breytingarnar 2. Pólitísku hrossakaupin í þágu virkjunar. Annars vegar að færa héraðsvötnin úr vernd í bið og hins vegar Kjalöldu úr vernd í bið. Í báðum tilfellum á mjög hæpnum forsendum. Landsvirkjun heldur því fram í umsögn til nefndarinnar að ákvörðun verkefnisstjórnar varðandi Kjalöldu sé ólögleg. Það er orðið sem þau nota í umsögn. Opinbert fyrirtæki til Alþingis segir ólöglegt þessa ákvörðun. Ráðuneytið segir að það sé bull og vitleysa. En í þágu varúðarreglu virkjana sinna þá ákveður meirihlutinn að færa þessa virkjun til. Og með héraðsvötnin þá skiptir mjög litlu máli hvað virkjanaraðilinn Kaupfélag Skagfirðinga segir áhrif virkjana í héraðsvötnum, þegar það liggur fyrir og er algjörlega óumdeilt að náttúran í héraðsvötnum er sú sem skoraði langhæst af öllum svæðum sem rammaáætlun skoðaði. Þess vegna stend ég ásamt sem Píratar, Samfylking og Viðreisn leggja saman til að héraðsvötnin og Kjalalda fari aftur upp í vernd þar sem þau eiga heima, vegna þess að við gerum ekki pólitísk hrossakaup náttúru af þessu kaliberi.
Forseti minnir á ræðutíma, já. Þá veitir andsvar hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir. Jú. Já, hæstv. forseti, ég vildi nú nota tækifærið og kannski byrja þar sem hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson þurfti að ljúka ræðu sinni tímans vegna, og það var að ræða flutninginn á Kjalölduveitu, vegna þess að það fer ekkert á milli mála og liggur fyrir í svari frá ráðuneytinu að það sem að Landsvirkjun kallar ólögmæta meðferð er bara þvættingur. Við erum hér með rökstuðning frá faghópi 1 og 2 sem var skilað inn til verkefnisstjórnarinnar, og þar var það mat hennar að kosturinn Kjalölduveita væri svo sami og Norðlingaölduveita. Það var mat verkefnisstjórnarinnar og það var metið í faghópum hennar, og það lá fyrir að það skyldi vera þannig. Og ég verð að viðurkenna að ég verð svolítið döpur þegar maður fylgist með því den sömu atburðarásinni aftur og aftur og aftur. Það er haldið áfram að ýta, það er í rauninni rótað í sömu málunum, og það sem hefur auðvitað gerst núna, eins og hv. þingmaður nefndi í sinni ræðu, er að þrýstihóparnir, auðmennirnir, hafa komist í tillöguna, og þess vegna er verið að færa til dæmis Héraðsvötnin úr vernd í bið. Og ég velti fyrir mér, af því að nú hefur hv. þingmaður var hér á árum áður félagi í Vinstrihreyfingunni – grænu framboði, mig langaði að biðja hann að skýra út fyrir mér hvernig hann haldi að svona geti gerst í gamla flokknum hans. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Þegar stórt er spurt, herra forseti. Ég má kannski byrja á því að nefna það sem hv. þingmaður talar þessa áratugalöngu baráttu gegn hagsmunaöflunum, og þá sérstaklega fólkið við Þjórsárbakka sem hefur þurft að berjast gegn Landsvirkjun í hálfa öld. Og ég verð að viðurkenna, ég skil ekki alveg úr hverju það fólk er búið til, vegna þess að styrkurinn sem þarf til að berjast við það ofurefli í allan þennan tíma, það er ekki lítill styrkur. En það sem gerist líka, og það sem gerist náttúrulega þegar allt í einu flokkurinn sem gaf sig einu sinni út fyrir að vera besti náttúruverndarflokkur í heimi er komin í lið með þessum öflum, þá allt í einu missir baráttufólkið mjög mikilvægt bakland. Og það sem gerist síðan er að það er farið að grafa undan alls konar öðru samhliða, eins og við töluðum Héraðsvötnin, en í kringum Héraðsvötnin kom þessi rökstuðning, eða þessi gagnrýni á afmörkun vatnasviða frá virkjunaraðilum. Það kom líka þessu minnisblaði frá Landsvirkjun og var líka hrakið sem þvættingur. En það er samt tekið upp á meirihlutanum og dregið inn í Skjálfandafljótið og sagt að það megi ekki snerta við einhverju friðlýsingu þar fyrr en er búið að tálka utan að því hvernig svæðið er afmarkað. Þannig að það er búið að grafa undan á ótal stöðum öllum þeim verkfærum sem tengjast rammaáætlun til viðbótar við kjarnann í henni. En spurningin hvernig svona gerist, flokkar skrælna stundum og skrælna að utan og innan. En það er samt fólk í grasrót Vinstri grænna en þá. Vinstri græn sendi til dæmis út tilkynningu áðan þar sem þau spyrja hvort ríkisstjórnarsamstarfið sé í alvöru þess virði að fórna eigin sannfæringu og baráttumálum. Þau halda ekki. En við sjáum í atkvæðagreiðslunni þetta mál hvað þingmönnum finnst. Þá veitir andsvar síðar sinn hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir. Já, hæstv. Forseti, ég lifi í þeirri von að við atkvæðagreiðsluna á morgun
verði meirihluti fyrir því að halda Héraðsvötnum og Kjalalduveitu í verndarflokki rammaáætlunarinnar. Ég ætla að lifa í þeirri von, allavega í einn sólarhring í viðbót. En vegna þess að hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson nefndi fólkið sem hefur barist gegn virkjanaáformum í neðri Þjórsá, þá er einmitt ein þeirra af þriðju kynslóð innan sömu fjölskyldu, Pálína Jónsdóttir Njarðvík, sem lýsir því hvernig það er að vera mannfram af manni bókstaflega í sömu baráttunni við það, og við vitum það alveg hvernig það er þegar að einstaklingur eða litlir hópar fólks eru í baráttu við ríkir og eða opinbert fyrirtæki. Það er náttúrulega valdajafnvægið gríðarlegt og það rifjaðist upp fyrir mér við það að hlusta á hv. þingmann áðan að það var á því herrans ári árið 2007 sem að Landsvirkjun kom færandi hendi að ræða við landeigendur við bakka Þjórsár og ég hef hér beint upp úr einni umsögninni með leyfi forseta, með bundið slitlag, vatnstang og GSM-samband. Tilvitnun lýkur. Og það auðvitað eitthvað í grunninn, eitthvað svo rangt við það að fara fram með þessum hætti. Og auðvitað var og rammaáætlun að einhverju leyti tilraunin að taka vinnuna úr þessu ferli sem það var í hér í gamla daga og að hætta að gefa orkufyrirtækjunum í rauninni sjálfdæmi það hvernig þau færu fram. En það er eiginlega ekki hægt að lýsa því hvaða áhrif það hefur haft á fjölskyldurnar, landeigendur, bændurna við neðri Þjórsá að þurfa að standa í þessu stappi í hálfa öld. Svarar andsvari síðara sinn, hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, þriggja kynslóða barátta gegn sömu vitleysunni, mann fram af manni, hlýtur að taka mjög mikið á, og sérstaklega þegar baráttan við ríkið, við okkur sjálf. Ríkið ekkert annað en við. Ríkið bara kerfi sem við búum til utan sameiginlega hagsmuni, það að passa upp á okkur öll, það að passa upp á náttúruna okkar, það að passa upp á þetta samfélag okkar. Og hvernig í ósköpunum getur einhver hluti þess ríkis barið höfðinu við steininn í hálfa öld til þess að rústa Þjórsárverum? Af hverju ekki bara hægt að segja þeim að hætta þessu? Ég segi þeim það reyndar í nefndarálitinu mínu. Ég veit ekki hvort það er eitthvað lagagildi ef tillögur mínar verða samþykktar, en ég er allavega búinn að koma því frá mér. Nú, varðandi slaginn eins og hann leit út í gamla daga, þar sem þurfti að berjast fyrir hverri virkjun fyrir sig, það var náttúrulega skipt kerfi síðan. Rammaáætlun var innleidd þegar stöku stóru virkjanirnar voru bara búnar. Það var ekki tekið til við að búa til eitthvað heildarkerfi fyrr en Ísland var nánast í komið að því að vera búið að botnvirkja sig. Þess vegna er líka stíft í rammaáætlun, vegna þess að kostirnir sem eru eftir, virkjunarkostir sem er hægt að upphugsa sér í dag, eru orðnir miklu erfiðari. Þeir eru farnir að seilast inn á viðkvæmari náttúru, dýrmætari svæði, fyrir kannski minni fjárhagslegan ábata. Þannig að það er kannski eðlilegt að nýtingarflokkur rammaáætlunar fari minnkandi stig fram á stigi núna, vegna þess einfaldlega að fyrri kynslóðir kláruðu auðveldu bitana. Og núverandi kynslóðir mega varla vera þekktar að því að klára alla restina. Við þurfum kannski að fara okkur hægt til þess að komandi kynslóðir hafi líka eitthvað það að segja hvernig landinu verði ráðstafað til lengri framtíðar. Þakka hv. þingmanni, en klukkan stoppaði þarna, þannig að það var það bil réttur tími. Það ég myndi að vara vekja athygli á því, en hv. þingmaður stoppaði bara sjálfur, það er ágætt. Tilbreyting.
En þá tekur til máls hv. þingmaður Orri Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, rammaáætlun mikilvægt stjórntæki. Þetta segir meirihlutinn í nefndaráliti sínu við tillögu afgreiðslu málsins hér á þingi og ég heyri það að það eru fleiri hv. þingmenn, bæði hér í salnum og hér í húsinu sem að taka undir það. Og það ekkert að ástæðulausu sem að okkur finnst þetta mikilvægt stjórntæki. Þarna eru undir í þessu mati sem liggur fyrir og liggur til grundvallar eins og fram kemur í löggjöfinni einstaka virkjunarhugmyndir en jafnframt landsvæði. Og það mjög mikilvægur þáttur í þessu öllu saman að þetta snýst landsvæði en ekki bara einstaka virkjunarhugmyndir. Og eins og hefur nú verið komið inn á hér í ýmsum ræðum fyrr í dag að þá ríkti engin sátt þá aðferðafræði ef aðferðafræði skildi kalla sem að tíðkaðist hér áður en þetta stjórntæki kom til sem laut að því að verka sig í gegnum eina virkjunarhugmynd í einu. Hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir minnt okkur öll hér á þann hræðilega slag sem við stóðum öll frammi fyrir varðandi Kárahnjúkavirkjun. En það hins vegar mjög skiptar skoðanir þessi mál. Og þetta stjórntæki ekkert fullkomið, alls ekki. Reynslan segir okkur að það þörf á endurskoðun stjórntækisins, enda kveðið á það í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar að það verði að endurskoða og ég kem síðar að því á eftir. En eins og ég segi, stjórntæki rammaáætlun ekki óumdeilt og ég vil að einhverju leyti taka undir orð hv. þingmanns Þórunnar Sveinbjarnardóttur þegar hún bendir á, ég voni hafi rétt eftir hv. þingmaður, að áralöng töf á afgreiðslu áfangans þess sem við erum að ræða hér í dag hefur líka að einhverju leyti skaðað umræðuna. Það að segja að þingið hafi ekki og fyrirrennarar okkar hér í þessum sal að þeim hafi ekki auðnast að klára afgreiðslu á þessum áfanga hefur truflað umræðuna skulum við segja og markað hana. Og ég hef nú sagt hér í fleiri ræðum að það tók nú eiginlega steininn úr að mínu viti þegar að umræða raforku fór hér fjöllunum hærra í vetur og ekki alltaf byggð á skýrum, skulum við segja, rökum. Við erum það land sem framleiðir hvað mesta raforku á haus í heiminum. Og það ekki þar með sagt að við mætum orkuskiptunum sem nauðsynlegt að mæta, því ég held við séum öll sammála sem hér eru inni að það að sporna gegn loftslagsvánni með öllum tiltækum ráðum verkefni, stærsta verkefni samtímans. En það ekki þar með sagt að það sé bara gert eða einvörðungu gert með því að brjóta nýtt land. En það má færa svona sanninn fyrir því að ákveðnir aðilar hafi talað mjög stíft fyrir því að það sé eina leiðin og alls kyns, ég leyfi mér að segja, virðulegi forseti, útópískar hugmyndir það að hér verði engin framtíð nema við öflum orku með stórvirkum vinnuvélum. Ég sjálfur hafna þessu og hafna þessari nálgun. En sem betur fer umræðan, vil ég meina, því ég bjartsýnn maður á uppleggi, sem betur fer umræðan að þróast í rétta átt, meðal annars með umræðum hér í þingsal afgreiðslu á öðru máli sem nú reyndar breyting á þessari löggjöf sem lýtur að því að við skulum segja auðvelda það að hægt sé að stækka vélbúnað í virkjunum án þess að tilkomi brot á nýju landi til þess að fá og vinna betur orku út úr því vatnsfelli sem við höfum þegar nýtt, erum að nýta og höfum þegar tekið ákvörðun að nýta. Það að segja fara betur með auðlindina í staðis bara að ráðast í að brjóta nýtt land. Það ein leið. Orkusparnaður önnur leið og ég tek gjarnan þátt í samtölum þar sem fólk hlær upp í opið geðið á mér. Að þetta sé nú algjört rugl. Orkusparnaður, það nóg orku hér. Það bara engin sómi af því að eyða því sem nóg af. Engin sómi og þá líka við raforkuna. Ný tækni eins og hv. þingmenn einhverjir hafa komið hér inn á í fyrri ræðum líka leið til þess að fara betur með. Það sem kannski nærtækast okkur heima fyrir sem þó ekki nema notendur 5% allrar framleiddrar raforku á landinu, það að segja heimilin í landinu,
Heima fyrir sjáum við þetta á rammareikningnum ef við bara skiptum ljósaperurnar. Það er að segja nálgumst það með því að nota svokallaðar sparperur og getum kannski þar þakkað okkar samvinnu í Evrópu að við erum núna skyldug til þess að horfa til þessa og getum ekki selt hérlendis perur sem eyða meiru. En þetta er auðvitað bara pínulítið dæmi og telur ekkert mikið inn í stóru myndina en auðvitað gerir margt smátt eitt stórt og það sama á við. Þegar við ætlum að ráðast í frekara brot á landi, þá gerir auðvitað þau uppistaðið margt smátt eitt stórt. Rammaáætlun, þegar henni var komið á, þessu mikilvæga stjórntæki var komið á sínum tíma, þá var hún auðvitað ákveðin sáttaleið. Og ég held ég hafi tekið rétt eftir, og ég vona ég sé ekki að fara með fleipur, að hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson sagði hér í fréttum í vikunni að hún væri málamiðlun í sjálfu sér. Og við hefum nú eftir að ræða það kannski örlítið betur hér í hliðarsölum hvað hann átti við með þessum orðum. En hún er sannarlega eins og hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir fer yfir, þetta snýst hvort, hvar og hvernig við öflum raforku á Íslandi, en sannarlega tæki, eins og kemur fram í nefndarálitinu, sem vert að halda í, efla og styrkja frekar. Því við eigum ekkert betra. Eins og staðan er í dag þá eigum við ekkert betra og ég held við séum öll sammála það hvar í flokki sem við stöndum. Við viljum ekki hverfa tilbaka til þess tíma þegar við vorum að takast hér á einstaka virkjunarkosti með tilheyrandi sársauka og eða gleði í einhverjum tilfellum. Ég ætla ekki að draga því þó ég hafi ekki endilega deilt henni sjálfur. Faglegar forsendur fyrir röðun verkefnisstjórnar og hér hafa margir ágætir hv. þingmenn farið yfir það hvernig þetta verkfæri er og ég greini það alveg í umræðunni og það gæti líka ákveðins misskilnings og ég hef fullan skilning á því. Þetta er alveg flókið verkefni, við tókumst á við þetta í nýrri umhverfis- og samgöngunefnd lengi og á mörgum fundum í vetur og eðli málsins samkvæmt erum við öll alltaf að læra eitthvað nýtt í hvert tilfelli sem við opnum umræðuna og förum á stað. En í grunninn eru þetta byggja tillögur verkefnisstjórnar, þær byggja á tillögum faghópa sem hún skipar, sem að ísitja okkar færustu vísindamenn, sem leggja til grundvallar eftir ákveðnu skipulagi, ég ætla ekki að rekja það frekar hér, þá þætti sem þarf að vega og skoða þegar gerð er tillaga það að einstök virkjunarhugmynd skuli nýtt, eða ekki nýtt per se, heldur gerð tillaga hún fari í nýtingarflokk. Það er svo bara alveg sjálfstæð ákvörðun út af fyrir sig og fylgir algjörlega öðru hvort hún verði einhvern tíma nýtt og því ber að halda til haga eða hvort að þarna séu svo rík náttúruverðmæti undir að þetta landsvæði, svo einu komin á því aftur, beri að vernda gegn orkuvinnslu. Og vinna verkefnisstjórnar og faghópanna felst í miklu og víðtæku samráði og þetta segi ég nú vegna þess að eðlilega er þessi umræða sem við erum að eiga hér á síðustu dögum þingsins, hún vekur upp sterkar tilfinningar og miklar og skýrar skoðanir, ekki síst úr náttúruverndarhreyfingunni á Íslandi sem hefur barist eins og ljón og það er algjörlega hárrétt sem hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir segir hér og dregur upp í nokkrum myndum að náttúruverndarhreyfingin hefur barist eins og ljón við einstaka virkjunarhugmyndir, lagt sitt af mörkum þegar kallað er eftir umsögnum og farið er yfir í víðtæku samráði verkefnisstjórnar og faghópanna og eðli málsins samkvæmt þegar þú ert í slíkri baráttu að þá gefst þú ekkert upp. Og þetta skil ég afar vel því ég tel mig tilheyra þessari hreyfingu. Það hefur verið sagt þetta tæki og það sé þá einn til dæmis af ágöllunum að þarna sé í rauninni allt landið undir. Alltaf allt landið undir og það sé í rauninni í boði að láta sér detta í hug alls kyns virkjunarhugmyndir hvar sem er nema að því gefnu að það sé búið að ákveða í gegnum þetta ferli og hér með ákvörðun Alþingis að svæðið skuli verndað gegn orkuvinnslu. Og það er mjög áhugaverð nálgun sem að ég held, svo ég haldi nú áfram að vísa í hv. þingmann Þórunni Sveinbjarnardóttur hér, sem hefur komið til umræðu og er til fyrirmynd af í íslenskri löggjöf. Löggjöf frá 1994, lög vernd og veiðar villtra fugla og spendýra. Þar eru villtir fuglar og villt spendýr á Íslandi í grunninn friðuð. En það eru gerðar undanþágur með vísindalegum rökum
á því hvort heimila skuli veiðar í tiltekinn tíma, tilteknum árstíma eða yfir höfuð ekki vegna þess að stofnstærðin er léleg og byggir þá á vísindalegu og faglegu mati. Og mér finnst það bara algjörlega umræðunar virði og skoðunarinnar virði að nú, einmitt nú, þegar við vitum að við erum að framleiða þetta mikla raforku og hvern og einn einstakling, við höfum ákveðna sýn fyrir framtíðina, hún snýr fyrst og síðast að orkuskiptum, en líka hvað varðar græna skulum við segja, atvinnuuppbyggingu, en þó ekki á stórum skala. Ég held að það sé ekki nokkur maður í dag að tala um stóriðju sem við sáum hér fyrir einhverjum áratugum síðan. Að ef til vill væri vert að snúa þessu við og átta sig á því að leggja það til grundvallar umræðu, eigum við kannski að horfa á þetta eins og lögin villidýralögin sem við stundum eru kölluð, eru lögð upp. Það er að segja, það er ekki endilega allt landið undir, heldur er landið allt friðað, svo þurfum við að skoða með ákveðnum rökum hvernig við í rauninni tökum ákvarðanir að breyta út af því með einhverjum ákveðnum forsendum. Það hefur jafnframt verið gagnrýnt að vægi á mati mismunandi kosta í þessu samhengi riðlist þá því að sé ekki allt landið undir. Sko, náttúruverðmætin vega mest. Þannig er löggjöfin sett upp. Þannig að þar sem að náttúruverðmætin eru rík og byggir þá á vísindalegri niðurstöðu, þar sem að náttúruverðmætin eru rík, að þá er svæðið mjög verðmætt og segir manni ef maður skoðar ofan í kjölinn þessa vinnu sem var framkvæmd á árunum 2013, 14, 15, allavega skilaði verkefnisstjórnin tillögu 2016 að þá sjáum við það að það sem náttúruverðmætin eru ríkust og vega þau þetta mest. En hins vegar vitum við það líka og það er að hluta til komið inn í það í undirbúningi þessara tillagna til ráðherra að horfa til samfélagslegra eða mat á samfélaginu undir faghópi 3. Það mat hefur verið gagnrýnt en við vitum líka og komum inn á það í nefndaráliti meirihlutans að verklagið og vinnulagið við að framkvæma þetta mat hefur tekið miklum breytingum. Og það er nú meðal annars það sem við horfum til í meirihlutanum þegar við erum að gera tillögur að ákveðnum tilfærslum. Og það er mikilvægt að horfa til samfélagslegra áhrifa. Það er mikilvægt að leggja sem breytu inn í ákvörðunina samfélagslega sátt. Og ég hef alveg heyrt það og ég skil alveg hvað átt er við þegar sagt auðvitað verði ekkert öll sátt. Það gildir allar ákvarðanir. En það er breyta sem skiptir máli að mínu mati að horfa til og tryggja að sé tekið tillit til með einhverjum hætti að við náum sem mestri samfélagslegri sátt stórar framkvæmdir. Og við þurfum ekki endilega að vera að tala virkjunarhugmyndir í því samhengi. Það geta verið línulagnir, það geta verið ákvörðun uppbyggingu íbúabyggðar, hvað það er sem við viljum. Eitthvað sem að breytir þessu umhverfi í okkar nánasta umhverfi. Af því að ef við náum ekki þessari samfélagslegu sátt, að þá er það ávísun á ósætti og tvístruð samfélög. Og við eigum því miður allt of mörg dæmi það í íslenskri sögu, hvernig samfélög hafa tvístrast, jafnvel fjölskyldur hafa tvístrast eins og frægt er orðið og hefur verið fjallað í tengslu við baráttu Gnúpverja fyrir sínum baráttumálum við vernd Þjórsárvera þegar hér hefur verið komið inn á Þjórsárver. Og ágætt að skjóta því inn að Þjórsárver öll voru friðlýst, allur Hofsjökull og öll Þjórsárver voru friðlýst 2017 á þáverandi umhverfisráðherra Björtu Ólafsdóttur. Og þannig er það. Það hefur ekkert með tillögu sem hér er í dag að ræða. Þetta er friðlýst svæði vegna mikilvægis þess sem það býr yfir og þeirra náttúruverðmæta sem þar eru undir. En það hefur líka komið fram gagnrýni á vernd heilu vatnasviðanna. Það sé ótækt að horfa til þess að taka frá heilu vatnasviðin þegar fram eru komin, og ég leyfi mér að segja stórkarlalega virkjunarhugmyndir sem gera það verkum að það raðast í, þær þykja of inngripsmiklar eða þykja raska og miklu. Þannig að það sé ekki, þarna sé fórnarkostnaðurinn ekki boðlegur. Og því verið velt upp, meðal annars með rökum nýrrar tækni, að ef til vill eru til einhverjar hugmyndir eða útfærslur sem raska ekki þessum náttúruverðmætum. Ég hef ekki séð þær ennþá, bara alls ekki séð þær, en ég er ekki að segja að þær sé ekki til. Ég er ekki að segja að það sé ekki hægt að leita leiða í því, en útgangspunkturinn er að það er mikilvægt að vernda heilu vatnasvið og það er eitt af því sem við ávörpum líka í nefndarálitinu að framkvæma ákveðið mat á þessu. Hversu mörg vatnasvið eru þegar heil og óröskuð á Íslandi?
hversu mörg vatnasvið eru röskuð og hver er röskunin, hversu mikil er hún. Þannig að við höfum þá bara frekari, eigum að segja, tölur á borðinu og getum skoðað það í heilu samhengi alls landsins hver staðan er á vatnasviðum. Og þar er brýnt, og við nefnum það líka í nefndarálitinu, brýnt að horfa til vatnaáætlunar annars tækis sem við höfum fengið lánað og aðlagað hér að íslensku lagaumhverfi frá vinum okkar á meginlandi Evrópu. En hvernig svo sem horft er á þetta, að þá verða alltaf vinna faghópanna og verkefnisstjórnarna sérstaklega sem gerir tillögu til ráðherra sem gerir svo aftur tillögu til þingsins að vega allar framkomnar hugmyndir saman, þannig að við erum aldrei að tala mat á einni hugmynd í einu. Þessi afgreiðsla Alþingis, þar að segja, þegar það sem við erum að ræða nú og tökum til afgreiðslu á morgun, er mikilvægt skref samanber orð formanns umhverfis- og samgöngunefndar og framsögumanns nefndarálits meirihlutans sem ég til að mynda stend að. Þetta eru tillögur sem verkefnisstjórn skilaði árið 2016. Þetta er mjög umfangsmikil tillaga og því hefur alveg verið fleygt og við höfum rætt það í nefndinni og ég held að 2 hv. þingmenn hér á undan mér hafi verið svo komið inn á það. Ég held að við séum öll sammála það í grunninn að hún er í rauninni mjög stór viðureignar og það er kannski ástæðan fyrir töfunum að þetta hefur ekki gengið og ekki klárast. Þá er það líka verið rætt og aftur með vísun til þess að allar framkomnar hugmyndir, bæði þess sem eru þá þegar nýttar, eru í þegar afgreiddum flokki eða eru hugmyndir sem eru til mats, þær verða alltaf vegnar saman. Þannig að ég held okkur sé algjörlega óhætt að sjá hér minni áfanga í einu og þá held ég að þeir verði viðráðanlegri í allri umfjöllun og umræðu og að mörgu leyti auðveldar að sökkva sér ofan í það allt saman sem getur reynst örðugt. Þetta er mikið af gögnum og mikil vinna þó ég dragi ekkert af mér í því. Og svo bara svo það sé ítrekað vegna umræðu núna að það sem er til að mynda afgreitt í nýtingarflokk, að það er ekki þar með sagt að það verði nýtt. Það er mörg dæmi það í gildandi rammaáætlun frá 2013 og með viðbótum 2015. Það sem ekki hefur verið ráðist í nýtingu er svo sem engin endilega teikn það, þó það sé í nýtingarflokki. Og að sama skapi tilfærslur sem við gerum tillögu og annars vegar úr nýtingarflokki og hins vegar úr verndarflokki yfir í biðflokk, þýða heldur ekki að það séu nein skilaboð það að það eigi að fara í nýtingarflokk. Það er bara tólið býður ekki eins og upp á þá túlkun, svo það sé sagt. Þetta snýst mat á þessum kostum með ákveðnum forsendum og ég minni á að náttúruverðmætin er ekki farin fyrir þau sem hafa ágjör á því. Þau eru þarna og hafa nú ef til vill aukist í einhverjum tilfellum í nýju mati. Það verður bara komið ljós. Þetta er verkefni faghópa og verkefnisstjórnar nái tillagan fram að ganga hér í þinginu. Mér langar bara hér að lokum að minna á það að því að hér var nú einhverjar aðdróttanir það að í fyrri ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur hafi nú ekki náðst mikill árangur við þetta verkefni. Að það voru nú engu að síður 7 virkjunarhugmyndir á 4 svæðum í vatnsafli friðlýstar gegn orkuvinnslu á grundvelli ákvörðunar sem Alþingi tók árið 2013 og annað eins í jarðvarma. 14 virkjunarhugmyndir sem voru friðlýstar gegn orkuvinnslu. Þetta eru hugmyndir eins og svæði eins og Jökulsá á Fjöllum, þetta er Geysir í Haukadal, þetta eru Kerlingafjöll, stórkostlegar náttúruperlur á Íslandi. En nái þessi eftir sitja nú engu að síður óafgreitt úr þeim áfanga, þar að segja, og þegar ég segi óafgreitt þá á ég við, þar að segja friðlýst gegn orkuvinnslu, eru 4 kostir eða hugmyndir í vatnsafli á 3 svæðum og 2 í jarðvarma á 1 svæði. Og ef þessi tillaga nær fram að ganga sem ég bind vonir við, að þá bætast við 5 nýjar virkjanahugmyndir í vatnsafli á 2 stórum vatnasviðum, Skjálfandafljót og Skaftá í Skaftárhreppi. Auk þess að því að var nú hér vísað til verkleysis á síðasta tímabili að þarna erum við bara að tala friðlýsingar gegn orkuvinnslu og ekki hinnar óteljandi margar friðlýsingar á grundvelli náttúruverndarlaga eða stækkandi svæða eða þjóðgarða sem lágu undir. Þau geta kynnt sér það sem hafa áhuga á. Og þá er nú kannski ágætt að draga það fram líka sem hefur verið komið inn á það hér að það eru ákveðin tímamót í þessu samhengi og er þá kannski verið að vinda ofan af ákveðinu svona skulum segja óánægja sem hefur ríkt að Orkustofnun hafi á sínum tíma lagt til inn í áætlunina 28 virkjunarhugmyndir
án þess í rauninni einhver óskaði eftir því að ráðast í nýtingu þeirra. Og það hefur haft þau réttaráhrif að allt það sem situr í biðflokki að það þýðir að það má ekki ráðstafa nýtingu á því landi með öðrum hætti. Og bara vil draga fram í því samhengi að ég var nú bara að telja það meðan ég satt hér í sæti mínu að þessum 28 virkjunarhugmyndum sem Orkustofnun hefur þá dregið úr áætluninni og biðflokkurinn minnkað sem því nemur, þá eru 16 þeirra innan eða við miðhálendið. Og hér hefur verið komið inn á það að við afgreiðslu þessa máls að þá talað til dæmis flutning á virkjunarkostinum Skrokköldu og nýtingarflokki í bið, meðal annars með þessum rökum. Mikilvægi verndar víðerna sem hefur bara aukist og vaxið síðan þessar tillögur lágu fyrir og landslagsheilda á hálendinu. Þá förum við yfir það í nefndarálitinu að það kom til umræðin í nefndinni margt sem að þyrfti að horfa til og við leggjum upp með að hort verði til við endurskoðun lagana sem nú einmitt verkefni á könnu hæstvirts ráðherra sem situr hér í salnum af því að það kveður á það í stjórnarsáttmála og þar eru skilaboð sem hefði ég haldið að væru líka náttúruverndinni þóknanlegar eins og þær að þessi stærðarviðmið sem eru til grundvallar í lögunum, svo ég taki nú dæmi af vatnsafli, 10 megavött, séu í rauninni ekki viðmið sem hægt að horfa til vegna þess að rask á svæðum, þar sem hafa að reisa 9,9 megavatta virkjun sem fer þá ekki í gegnum þessa áætlun, sé viðlíka og fyrir 15 eða 18 megavatta virkjum. Og þekkjum ofmörg dæmi þess og ég bara veit og treysti að hæstvirtur ráðherra mun horfa til þessa sem og annarra atriða sem að meirihlutinn tilgreinir í sínu nefndaráliti fylgjandi þessari tillögu. Það er eitthvað stríðunar eins og þau eru setjað í borðinu hjá ráðherra, hjá forseta. Ég held að þetta hafi verið rétt í pontunni, þannig að það er allavega bara forseta að kenna þá. Ekkert mál. En nei, engin ansvar. Til máls tekur hv. þingmaður Ingibjörg Isaksen. Virðulegi forseti. Ábyrgð okkar hér sem störfum á Alþingi er mikil og fyrir okkur liggja mikil og stór en misflókin verkefni. Til að geta leyst farsællega úr þeim þurfum við að hafa þá eiginleika að geta horft til allra átta. Hvort sem til nútíðar, fortíðar en ekki síður til framtíðar. Að geta átt gott samtal og samvinnu verður oft á tíðum til þess að niðurstaða næst í flókin verkefni. Svo var í vinnu tengdum svokölluðum ramma. Saman höfum við í umhverfis- og samgöngunefnd loksins náð sátt rammann sem segja má að hafi legið í frosti allt frá árinu 2013. Þýðingarmikil og langþráð sátt og samstaða hefur nú verið náð, en fyrir nefndina hafa komið fjölmargir gestir og þakka ég þeim fyrir góð innlegg og góðar umræður. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar kemur fram að Ísland eigi að vera í fararbroddi í umhverfismálum á alþjóðavísu. Við viljum að Ísland skipi sér í fremstu röð í baráttunni gegn loftslagsvánni og ætlum okkur að uppfylla ákvæði Parísarsamningsins. Við höfum jafnframt sett okkur markmið að Ísland nái kolefnishlutleysi og fullum orkuskiptum eigi síðar en árið 2040 og verði þá óháð jarðefnaeldsneyti fyrst ríkja. Orkuskipti er ríkur þáttur í framlagi Íslands til að ná árangri í baráttunni við loftslagsvána. En svo þeim markmiðum sé náð verðum við að tryggja aðgang að grænni orku með sjálfbærri þróun að leiðarljósi. Okkar hlutverk er að nýta ekki meira en við þurfum. Huga að sjálfbærni og umhverfisvænni lifnaðarháttum. Það er brýnt að við temjum okkur betra og heilbrigðara neyslumynstur. En það er einnig mikilvægt að sátt ríki þær virkjanir sem þarf til að byggja upp grænt og kolefnishlutlaust samfélag. Mestu skiptir að það verði gert af varfærni gagnvart viðkvæmri náttúru landsins samhliða því að horft sé til betri orkunýtingar. Þá þarf að koma í veg fyrir tap á orku úr orkukerfinu ásamt því að bæta nýtingu á þeim virkjunum sem fyrir eru. Rammaáætlun er mikilvægt stjórntæki sem varðar vernd svæða og orkunýtingu og sem vert er að halda í og styrkja enn frekar. Hún nær yfir helstu orkulindir landsins og í meðferð hennar á að taka til ólíkra hagsmuna á breiðum grundvelli. Rammaáætlun er ætlað að tryggja að nýting landsvæða byggist á langtímasjónarmiðum og víðtæku samráði verndargildi náttúru og menningar, hagkvæmni og arðsemi.
En það þarf að þróa áfram þetta góða verkfæri okkar í ljósi breyttra áherslna í ferðaþjónustu, samfélaginu, skuldbindingum Íslands og stöðunni sem nú ríkir í heimsmálum. Ég fagna því að samstaða hafi loksins náðust þau atriði sem tiltekin eru í nefndarálitinu, en það vissulega ekkert sjálfgefið. Stór hluti af landinu nú þegar í nýtingu eða vernd sem einnig má teljast til nýtingar. En það mikilvægt að við nýtum landi okkar af varfærni því við viljum að komandi kynslóðir fái að njóta ósnortinnar náttúru. Okkar dýrmætasti arfur til komandi kynslóða hrein og tær náttúra, en svo við getum skilað af okkur arfinum með þeim hætti, þurfum við að skipuleggja hvernig við göngum náttúru landsins með skýrri framtíðarsýn. Vernd og friðun á tilteknum landsvæðum góðra gjalda verð. En gæta þarf varúðar þegar ákveðið að friðlýsa stór svæði til framtíðar. En ósvarað þeirri spurningu hvaðan orka framtíðarinnar eigi að koma. Og það ekki okkar að taka ákvarðanir fyrir komandi kynslóðir. Þó að við hér tökum ekki ákvarðanir að friðlýsa tiltekin svæði, þýðir það þó ekki að við höfum fyrirætlanir að nýta þau. Alls ekki. Heldur skiljum við þær ákvarðanir eftir fyrir þingmenn framtíðarinnar, út frá þeim þörfum sem verða í samfélaginu í framtíðinni. En orkusjálfstæði þjóðar verður sífellt mikilvægari í kvikum heimi og nauðsynlegt að þjóðir geti brugðist hratt við breyttum forsendum. Í þessu samhengi má þar nefna virkjunarkosti í Skjálfandafljóti, þar Fljótshnjúksvirkjun, Hrafnabjargavirkjun A, B og C, en þeir eru í verndarflokki samkvæmt fyrirliggjandi tillögu og telur meirihlutinn ekki tilefni til þess að leggja breytingar á því. Skjálfandafljót eitt af þeim svæðum þar sem leggja þarf mat á friðlýsingu heilla vatnasviða samhliða endurskoðun á lögum verndar- og orkunýtingaráætlun. Ekki rétt að taka ákvörðun friðlýsingu heilla vatnasviða fyrr en þetta mat liggur fyrir og sama gildir varðandi nýtingu. En þá hefur í samræmi við markmið stjórnarsáttmálans kostum í biðflokki verið fjölgað. Betra fer á því að virkjunarkostir séu flokkaðir í biðflokk heldur en í verndar- eða nýtingarflokk á meðan frekari gagna aflað. Því að mikilvægt að samfélagsleg áhrif og óvissa raunveruleg áhrif framkvæmda á náttúru og lífríki liggi fyrir áður en ákvörðun tekin hvort svæði eigi að fara í verndar- eða nýtingarflokk. Það að svæði séu flutt í biðflokk þýðir ekki að þau séu sjálfkrafa komin í nýtingarflokk eða verndarflokk, heldur verið að endurmeta og endurskoða þessa kosti og það langt síðan að fyrri verkefnisstjórn gerði tillögu þessi svæði og margt hefur breyst síðan þá. En þá hafa einnig kostir sem ekki áttu heima í biðflokki verið teknir út. Athugasemdir komu fram að fjölmargir virkjunarkostir væri að finna í biðflokki áætlunarinnar sem engin virkjunaraðili hafði óskað eftir mati á. Má það nefna meðal annars virkjunarkosti á Torfajökulssvæðinu, í laxveiðiám á Austurlandi og aðra kosti sem Orkustofnun hefur að eigin frumkvæði og á grundvelli heimildar í lögum nr. 48/2011 falið verkefnisstjórn að fjalla um. Að ræða 28 virkjunarkosti, ýmist til nýtingar vatnsafls eða jarðhita. Ástæða þess að viðkomandi virkjunarkostir eru flokkaðir í biðflokk fyrst og fremst sú að ekki eru til nægjanleg gögn viðkomandi virkjunarkost og því ekki nægjanlega forsendur til að hægt sé að leggja til flokkun í verndar- eða nýtingarflokk. Á meðan virkjunarkostur flokkast í biðflokk eru hins vegar takmörk lögð á aðra landnýtingu á svæðinu. Þannig eru dæmi að ekki sé hægt að friðlýsa virkjunarkosti í verndarflokki gegn orkuvinnslu þar sem virkjunarkostur innan sama svæðis í biðflokki. Því mætti segja að viðkomandi virkjunarkostur sé að vissu leyti fastur í biðflokki þar sem engin virkjunaraðili að vinna í þróun hans og þar á meðal öflun nauðsynlegra gagna til að hægt sé að leggja til endanlega flokkun í vernd eða nýtingu. Því leggur meirihlutinn til sem hluta þeirri sátt sem mikilvægt að náist áætlunina að fella þessa tilteknu kosti úr áætluninni þar sem engin virkjunaraðili stendur að baki þeim. Þetta tel ég vera mikilvægt og nauðsynlegt skref. Virðulegi forseti, þá beislun vindorku loksins komin á dagskrá fyrir alvöru. Fjölbreytni í orkuöflun stuðlar að bættu orkuöryggi og sveigjanleika orkukerfisins.
Þó að Ísland búi enn yfir óbeisluðu vatnsafli og jarðvarma er skynsamlegt að auka fjölbreytni í orkugjöfum með hagnýtingu vindorku og annarra nýrra endurnýjanlegra orkukosta fyrir raforkuvinnslu. Vindorka er bæði hagkvæm og endurnýjanleg og sem slík einn af betri kostum til framtíðar orkuvinnslu. Í fyrirliggjandi tillögu er í fyrsta sinn að finna virkjunarkosti í vindorku. Vindorkukostinum í Búrfellslundi er raðað í biðflokk í fyrirliggjandi tillögu með þeim rökum að hann sé á röskuðu svæði sem hafi lágt verndargildi en áhrif hans á ferðamennsku og útivist séu hins vegar mikil. En meirihluti nefndarinnar leggur þó til að virkjunarkosturinn þó breyttur þar sem að 2 kostir í Búrfellsvirkjun eða Búrfellslundi hafa verið lagðir til, þá erum við að leggja til að kostur sem gengur styttra, það er að segja færri vindmyllur, færri megavött og búið að færa til á svæðinu verði lagður til og auk þess sem að sjónræn áhrif þá verða töluvert minni en varðandi upphaflegan kost. En þá telur meirihlutinn að Búrfellslundur geti verið mikilvægur hluti þess að tryggja betur nýtingu þeirra vatnsaflsvirkjana sem fyrir eru á svæðinu, auk þess sem það rennur sterkari stoðum undir orkuöryggi landsins. Öll sú orka sem býr í vindinum getur verið lykilþáttur þegar kemur að því að tappa af þeim þrýstingi sem skapast hefur á kerfi síðustu ár vegna tafa og afgreiðslu á rammanum. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar kemur fram að setja í sérstök lög um nýtingu vindorku með það að markmiði að einfalda uppbyggingu vindorkuvera. Leggja á áherslu á að vindorkuver byggist upp á afmörkuðum svæðum nærri tengivirkjum og flutningslínum, þar sem unnt verður að tryggja afhendingaröryggi og lágmarka umhverfisáhrif. Þannig að það má alveg heyra það að framtíðin búi svo sannarlega í vindinum. Í dag státar engin önnur þjóð af jafn háu hlutfalli grænnar orku af heildarorkunotkun og við Íslendingar gerum. Af því getum við verið stolt. En langan tíma tekur að virkja nýja orkukosti og langtíma áætlanir þurfa því að gera ráð fyrir orkukostum til að mæta framtíðar þörfum og auka þannig fyrirsjáanleika og stöðuleika. Því skiptir gríðarlegu máli að sátt hafi náðst þann ramma sem við leggjum hér fram í dag og vil ég nýta tækifærið og þakka umhverfis- og samgöngunefnd fyrir góða vinnu og eins öllum sem komu til okkar í tengslum við þetta verkefni. Næstur tekur til máls hv. þingmaður Daði Már Kristófersson. Á leiðinni. Forseti, ég biðst afsökunar á því að hafa verið seinn. Til umræðu í dag er þriðji áfangi rammaáætlunar. Í máli hv. þingmanns Jóns Steindórs Valdimarssonar kom fram í morgun eða þegar umræða hófst hér þetta mál að afstaða Viðreisnar er að þetta sé mál sem að Alþingi þurfi að taka á. Mál sem að viðkemur mjög ríka hagsmuni þjóðarinnar og það sé eðlilegt að það fái meðferð. Það hafi ekki verið tilgangur laga um rammaáætlun né eðlileg meðferð á valdi Alþingis að framselja það, heldur hafi markmið ferlisins verið að tryggja vandaða rannsókn á þeim orkukostum sem Íslendingum standa til boða og reyna að tryggja það að þær ákvarðanir væru eins vandaðar eins og nokkur kostur er. Nú vill þannig til að ég er einn af þessum sérfræðingum sem að tók þátt í vinnu þriðja áfanga. Og þrátt fyrir að það sé í sjálfu sér rétt að mikil og góð fagleg vinna liggi til grundvallar mati faghópanna, þá eru þó gallar
á þessari aðferð eins og öðrum mannanna verkum. Fyrst og fremst að þá það að leggja saman, það að reyna að tína saman ólíka eiginleika, ólíkra virkjanakosta og búa til úr þeim í einni vídd. Raunar, ef við tökum dæmi, þá væri það svona eins og að reyna að velja sér byggingaland með því að tína til ólíka eiginleika þess og leggja það síðan saman. Stóru gallarnir við þessa nálgun að eiginleikar sem í svona eðlilegri ákvarðanatöku myndu valda því að ekki kemur til greina að nýta ákveðna kosti fá takmarkað vægi. Það er að segja að aðferðin sjálf hefur þann galla að þegar að einkunnir eru gefnar á skölum sem hafa efri og neðri mörk og síðan tekið einhvers konar vegið meðaltal af þeim skölum, þá geta komið skrýtnar niðurstöður úr því. Þannig að til dæmis byggingaland á Álfsnesi milli ruslahaugana og Skotavingasvæðisins gæti hæglega verið metið sem ákjósanlegur byggingarkostur vegna þess að þar til mótvægis ágætt útsýni, þó að engum heilvita manni myndi detta til hugar að byggja þar. Gagnrýni þess faghóps sem ég fór fyrir, sem var faghópur 4, snerist þetta vandamál. Að það ekki nokkuð vafi á því að þeir fagaðilar sem tóku að sér mat hinna ólíku umhverfisáhrifa eða áhrifa á umhverfi sem nýtingu myndi fylgja fyrir þá kosti sem voru undir í rammaáætlun unnu sitt starf vel. Og þær rannsóknir eru gagnlegar og grunnurinn að vandaðri ákvarðanatöku í þessum sal. En þær eru að þessu leyti takmarkaðar að þær eru einhvers konar meðaltalseinkunn. Að aðferðin býður ekki upp á að hlutir sem að augljóslega falla utan eðlilegra samfellu, þar sem að áhrifin eru einhvern veginn önnur og umfangsmeiri á einhverjum sérstökum stað, einhvers konar ómælanleiki eða augljós umfangsmikil ástæða liggur til grundvallar því að þeir séu ómögulegir, kemur illa fram. Og í þessu samhengi má nefna að í 4. áfanga, sem ég að vísu kom ekki beinlínis að, en Hagfræðistofnun Háskóla Íslands framkvæmdi rannsóknir á nákvæmlega þessu vandamáli í 4. áfanga. Það kom í ljós að þeir laxastofnar sem hafa oft verið til umræðu í tengslum við Urriðafossvirkjun og umhverfisáhrifin á þá, þeir vógu mun þyngra heldur en sérfræðimatið gerði ráð fyrir og raunar þyngra en sérfræðimatið gerði ráð fyrir að væri mögulegt. Hvað segir þetta okkur? Þetta segir okkur það að rammaáætlun eins og önnur mannanna verk einfaldlega bara ófullkomin tilraun sem alltaf má bæta. Og ég er sannfærður það að 4. áfangi tók nokkuð af göllunum úr 3. áfanga til endurskoðunar. Ég er sannfærður það að 5. áfangi mun verða ennþá betri. En það undirstrikar líka að einhvers konar krafa að röðuninni sé fylgt í blindni eitthvað sem ég gæti undir engum kringumstæðum og stutt og Viðreisn hefur ekki stutt. Það er að segja að það á endanum ákvörðun þingsins að skoða þessi gögn sem hefur verið safnað af natni og með ærnum tilkostnaði og leggja síðan mat á það hvað þingmenn telja að sé eðlileg röðun á virkjanakostum í nýtingu, byggð og vernd. Hitt síðan annað mál, hvort að nákvæmlega sú tillaga
sem hér liggur fyrir þinginu í dag frá meirihlutanum uppfyllir þau skilyrði að hafa byggt á endurmati þessara gagna með faglegri nálgun eða öðrum sjónarmiðum. Og það er á þeim grundvelli, það er að segja á grundvelli efa að það hafi verið slíkt faglegt mat sem að liggur til grundvallar tillögu meirihlutans sem Viðreisn mun ekki styðja hana. Og sérstaklega á þetta við tilflutning virkjanakosta úr vernd í nýtingu og sérstaklega þá í ljósi þess að verkefnisstjórn fór auðvitað yfir alla þessa valkosti og tók þessar ákvarðanir og það þyrfti þá mótrök sem að réttlæta slíkar breytingar. Það eru til aðferðir sem hægt að nota til þess að leita með beinum hætti til þjóðarinnar varðandi hennar vilja. Og á þetta bentum við sérfræðingarnir í faghópi 4 í 3. áfanga til þess að gera löngu og ítarlegu máli. Og í þessari mikilvægu ákvarðanatöku að þá finnst mér nokkur skaði af því að þessar aðferðir skuli ekki hafa verið skoðaðar frekar. Nágrannalönd okkar hafa tekið þær upp og má í því samhengi nefna að Bandaríkjamenn hafa notað þessar aðferðir að leita mats þjóðarinnar á ýmsum aðgerðum í umhverfismálum margra áratugaskeið. Og með þokkalegum árangri og þeim fleytir fram með hverju árinu. Og ef við skoðum raunverulega sögu þessa verkefnis, þar að segja þess stóra verkefni sem lá fyrir Alþingi að taka afstöðu til þess hvaða nýtingarkostir til orkuframleiðslu á Íslandi eru þjóðinni hagfelldastir. Það er aldrei þannig að það sé hægt að fara í virkjanaframkvæmdir án umhverfisáhrifa. Við erum að tala það hvaða tjón, hvaða samdrátt eða rýrnun á umhverfisgæðum Íslands menn telja ásættanlegan fyrir orkuábatan. Að við þurfum að nálgast það verkefni með einhverjum nýjum hætti vegna þess að þessi málamiðlun sem rammaáætlun átti að vera hefur siglt í strand eins og meðferðin á þessum lista úr 3. áfanga sýnir. Og það er allavega mín bjargfasta skoðun að skrefið áfram í þessu efni þannig að hægt sé að leysa þennan hnút vegna þess að á okkur hvílir ábyrgð á öðrum sviðum að til dæmis tryggja það að við höfum nægilega raforku í orkuskipti, að við stöndum frammi fyrir vandamálum þar sem að við viljum draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og aðferðin til þess er að afla endurnýjanlegrar orku. Við þurfum að geta vegið saman þessa ólíku umhverfishagsmuni sem eru annars vegar vernd einstakra svæða sem eru fyrir áhrifum vegna virkjana og hins vegar áhrifin á samdrátt í losun. Til þess að geta nálgast verkefni með þessum hætti þá þarf að leita að mínu mati til þjóðarinnar. Það þarf að beita þessum aðferðum sem að gera okkur kleift að gera okkur grein fyrir hvað það er, hvað eiginleikar það eru við einstaka virkjanakosti sem að stýra því hvort að velferðaráhrifin, áhrifin á líf okkar, á getu okkar til að njóta náttúru, á getu okkar til þess að lifa lífinu eins og við viljum án þess að þurfa og án þess að skilja eftir okkur of stórt kolefnisspor til dæmis, vega saman alla þessa ólíku kosti. Það er enginn á endanum sem getur svarað þessu með neinum óyggjandi hætti að mínu mati nema þjóðin. Þannig að
Á sama tíma og ég segi auðvitað eðlilegt að Alþingi hafi á þessu skoðun, á sama tíma og ég segi það eru augljóslega vankantar á þriðja áfanga og það þess vegna fullkomlega eðlilegt að lagðar séu til breytingar á niðurstöðu verkefnisstjórnar þar, að þá segi ég, meðan að rökin ekki sterkari en þau sem að meirihlutinn býður upp á í dag, þá ég efins að nýja röðunin sé betri heldur en gamla röðunin og á endanum að það sem við þurfum að gera að bæta aðferðafræðina. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Frú forseti, ég byrja á því að afsaka hér vesen. Þetta nú ekki fyrsta skipti sem ég lendi í veseni með prentara hér í þessu, en ég mun reyna mitt besta hér til þess að ræða hér þessa umdeildu ákvörðun meirihluta hv. umhverfis- og samgöngunefndar afgreiðslu á þriðja áfanga rammaáætlunar sem hefur loksins litið ljós. Það ekki hægt að segja annað en að ákvörðun meirihlutans veki almennan fögnuð meðal náttúruverndarsinna og annarra þingmanna hér á Alþingi, síður en svo. Fulltrúar 5 náttúruverndarsamtaka skrifuðu harðorða grein á Vísi í gær þar sem þau staðhæfa fullum fetum að náttúra Íslands verði fyrir afar þungu höggi verði hugmyndir meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis afgreiðslu þriðja áfanga rammaáætlunar að veruleika. Þetta eru stór orð sem okkur ber skylda til að taka mjög alvarlega. Og það ekki einungis hörð gagnrýni á það hvaða virkjanakostir verða færðir úr biðflokki yfir í nýtingarflokk, heldur sömuleiðis meðferð málsins. En lítum aðeins á hvaða virkjanakostir þetta eru. Þetta eins og rakið hefur verið hér í dag, frú forseti, að færa á Búrfellslund úr biðflokki í nýtingarflokk, Héraðsvötnin í Skagafirði úr verndarflokki í biðflokk, Kjalölduveita í Efri Þjórsá skal færa úr verndarflokki í biðflokk og bannað verður að friðlýsa vegna virkjanahugmynda í verndarflokki í Skjálfandafljóti þar til annað verður ákveðið. Og allt þetta rímar við virkjanahugmyndir Landsvirkjunar. Og allt eru þetta kostir sem Landsvirkjun sættir sig illa við að fari í verndarflokk. Og frú forseti, það ekki hægt annað en að horfa til þess þaulskipulagða áróðurs sem komið hefur frá orkufyrirtækjunum undanfarna mánuði og ár sem snúast svokallaðan meintan skort á raforku fyrir orkuskipti. Þvílík vitleysa, frú forseti. Og þá langar mig að minna hér á orð forstjóra Orkuveitu Reykjavíkur í desember síðastliðnum þegar hann sagði í viðtali við Fréttablaðið 17. desember að umræðan rafmagnsskort sé stórundarleg hér á landi. Og í þessu viðtali minnti forstjórinn Bjarni Bjarnason á að hinn stóri umfangsmikli raforkuframleiðandi sem Ísland með 5 sinnum meiri rafmagnsframleiðslu en aðrar þjóðir, þá fer 80% þeirra rafmagnsframleiðslu til stóriðju. Og ekki nóg með að við stöndum frammi fyrir þessum rammskakka hlut, heldur fær stóriðjan ennþá daginn í dag raforku á mun lægra verði en heimilin í landinu. Erlend stóriðja fær raforkuna okkar úr lækjum, vötnum og ám okkar allra í erlenda stóriðju á spottprís. Og til hvers? Jú, til að framleiða ál sem að verðið sveiflast eins og pendúll, en líklega arðbærari en málmu núna með meiri hernaðarhyggju sem almennt fyrirferðarmeiri í hinum vestræna heimi eftir innrás Rússa inn í Úkraínu í febrúar. En aftur að forstjóra Orkuveitu Reykjavíkur í viðtalinu við Fréttablaðið í desember síðastliðnum. Þar talar hann líka orkuskiptin og að ekkert vanti upp á orku fyrir orkuskiptin í samgöngu. Að óselt rafmagn í ár miðað við fulla vinnslugetu 0,9 teravattstundir.
sem nóg til að knýja allan rafbílaflotann, alla einkabíla í landinu sem um 240.000. Það áætlað að þeirri tölu verði náð árið 2040. Þannig að það vantar ekkert rafmagn á rafbílana, sagði forstjóri eins stærsta orkufyrirtækis í landinu og sló þar með á rök meirihlutans í hv. umhverfis- og samgöngunefnd og það gerði hann í desember síðastliðnum. En hvað í ósköpunum þá á ferðinni hér, frú forseti? Af hverju grípur meirihluti hv. umhverfis- og samgöngunefndar til þessa raka sem voru hrakin í desember síðastliðnum og í fleiri viðtölum reyndar við forstjórann? Af hverju hundsar meirihluti nefndarinnar rök umhverfisverndarsamtaka og annarra verndun óraskaðra vatnasviða og óbyggðra víðerna sem fágæt á heimsvísu og okkur Íslendingum ber að standa á vörð um? Því ekki gott að svara hér, enda verður meirihluti nefndarinnar að svara hér þinginu. En það líka málsmeðferð þingsályktunarinnar. Hún harðlega gagnrýnd af náttúruverndarsamtökum sem benda meðal annars á stórgölluð gögn og málsmeðferð varðandi Austurgilsvirkjun í Ísafjarðardjúpi sem og hina mjög svo umdeildu Hvalárvirkjun á Ströndum sem eiga að sitja sem fastast í nýtingarflokki að áliti meirihlutans, þó allar seinni tíma rannsóknir hnígi að því að þær myndu skerða helming víðerna Drangajökulssvæðisins og séu algerlega óásættanlegar fyrir náttúruvernd dagsins í dag. Úr nýtingarflokki í biðflokk vill sami meirihluti nú færa Skrokkölduvirkjun á Sprengisandi og 2 virkjanir neðst í Þjórsá. En það frú forseti, ólíklegt að þær hefðu orðið ofarlega á framkvæmdaáætlun Landsvirkjunar fyrr en í fjarlægri framtíð ef nokkurn tímann. Meirihlutinn handvelur rök sem eiga að styðja breytingar á hverjum virkjanakosti fyrir sig, en því miður afneitar vísvitandi greinilega öllum vísindalegum og faglegum gögnum sem mæla fyrir verndarflokkun umræddra kosta. En virkjanahugmyndir við Héraðsvötn og Skjálfandafljót auk Kjalölduveitu allar í jaðri mikilvægra víðernasvæða hálendisins og myndu skerða ómetanleg náttúrugæði á óafturkræfan hátt alla framtíð. Og jökulárnar í Skagafirði með sína einstöku náttúru aftur undir. Og þetta vita þingmenn kjördæmisins vel. Og fossar Skjálfandafljóts fá ekki þann frið sem þeir eiga sannarlega skilið. Áratugalöng barátta náttúrunefnda fyrir varanlegri sátt vernd hinna helgu Þjórsárvera og farvegar Þjórsár að engu gerð hér. Óljósar hugmyndir meirihlutans að rammaáætlun sé aðeins fyrsta skref af mörgum í umfjöllun virkjanakosti og margir aðrir varnaglar séu til staðar frú forseti, ekkert annað en fyrirsláttur. Afgreiðsla núverandi meirihluta yrði fordæmi fyrir pólitísk hrossakaup síðar meir og það viljum við varla sjá eða hvað. Sú faglega sátt sem rammaáætlun var ætlað að skapa endanlega rofin, frú forseti, ef þetta verður niðurstaða Alþingis. Og með áliti meirihlutans fær Landsvirkjun og fleiri orkufyrirtæki óskir sínar álitlega virkjanakosti loks uppfylltar til að svara og svala tilbúinni þörf sem stenst engin rök. Og með afgreiðslu af þessu tagi verður mikil barátta, virðingarverð og hörð náttúruverndarflokks og umhverfisverndarsinna færð aftur áratugi í boði þingmeirihluta ríkisstjórnarflokkanna og náttúruverndarsinnar. Varnir þeirra á bak brotnar. Enda við sem hér stöndum í þingsal í dag að halda hér ræður rammaáætlun undir mótmælum náttúruverndarsinna sem safnast hafa hér á Austurvelli til að minna á sjónarmið sem haldið hefur verið á lofti og þá baráttu, áratugabaráttu fyrir verndun víðernisins og hálendisins sem að engu höfð hér. Og það krafa náttúruverndarfólks allt land. Fjölmörg samtök náttúruverndar og umhverfisverndarsinna hafa skrifað yfirlýsingar, safnað saman og sent bréf hér á þingmenn og allt þetta fólkið í landinu, kjósendur, almenningur sjálfur sem vill sjá að við stöndum vörð einstaka náttúru
Íslands. Og fulltrúar minnihlutans í hv. umhverfis- og samgöngunefnd, þau staðhæfa sömuleiðis að niðurstaða meirihlutans hafi verið barin fram, frú forseti. Þetta eru þung orð. Og þegar varaformaður nefndarinnar staðhæfir í viðtali við Kjarnan að á lokametrunum upplifði ég að niðurstaða meirihlutans var barin fram, það er bara alvarleg staðhæfing hjá grandvörum þingmanni sem hv. þingmaður og varaformaður nefndarinnar er, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Og að sjálfsögðu styð ég breytingartillögu minnihlutans í nefndinni við breytingartillögu meirihlutans að leggja til að 4 virkjanakostir í Skagafirði verði ekki færðir nýtingarflokk í biðflokk og að Kjalölduveita verði áfram í biðflokki eins og verkefnastjórn 3. áfanga rammaáætlunar lagði til. Frú forseti, þetta er í raun kjarninn sem ég verð að játa að ég skil ekki. Ég skil ekki að meirihluti nefndarinnar gengur lengra en verkefnisstjórn 3. áfanga vill. Hvað er það sem við höfum verið að gera hér undanfarin ár, annað en að hlýða og hlusta á sérfræðinga og vísindafólk? Er ekki bara best að gera það áfram? Hvað þá þegar jafn umdeildar ákvarðanir koma frá meirihluta Alþingis sem eru gagnrýndar jafn mikið og raun ber vitni, vekja jafnhörð viðbrögð og við erum að sjá bara hér fyrir utan þinghúsið. Og þó að lög verndun og nýtingu landsvæða, rammaáætlunin, sé skýr að Alþingi taki ákvörðun og Alþingi ber ábyrgðina, þá getum við einfaldlega ekki afgreitt breytingar á lögunum ef breytingarnar fara á skjön við mat sérfræðinga sem sitja í verkefnastjórninni. Og ég biðst afsökunar, frú forseti, ég ætla aðeins að leyfa mér að klára örstutt, og er í andstöðu við mat fjölmargra umhverfisverndarsamtaka allt land. Og ég ætla að leyfa mér líka að spyrja og beina máli mínu til fyrrum félagamanna í Vinstrihreyfingunni – grænu framboði. Hvar eru þið? Hvar er græna hjartað í hreyfingunni sem stofnuð var í kringum náttúru og umhverfisvernd? Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bjarni Jónsson. Frú forseti, eftir þrotlausa baráttu náttúruverndarfólks og heimamanna undanfarin 20 ár fyrir verndun héraðsvatnanna, Jökulsánna í Skagafirði, hylti héraðssátt, landssátt verndun Jökulsánna. Að þar fái runnið frjálsa til sjávar ókomin ár með sinn sjálfstæða rétt til tilvistar og til að þróast áfram á eigin forsendum. Náttúra þeirra og vatnasvið fyrir komandi kynslóð fyrir náttúruna sjálfa, og ég hef alveg kosið að hæstv. Umhverfisráðherra með meiru hefði sæti hér undir ræðu minni. Vinstrihreyfingin – grænt framboð í Skagafirði vann kosningasigur í sínu fyrstu kosningu vorið 2002, ekki síst fyrir loforð okkar verndun Jökulsánna. Í kjölfarið var Villinganesvirkjun héraðsvötnum slegin af. Þáverandi stjórnarmeirihluti á Alþingi, 2 núverandi stjórnarflokka, Framsóknarflokkur og Sjálfstæðisflokkur, reyndu þá að keyra yfir vilja íbúa verndun ánna með lagasetningu sem tókst að stöðva á síðustu dögum þingsins með eldræðum þingmanna VG daga og nætur, sem einnig fluttu tillögur friðlýsingu ánna og vatnasvið þeirra. Þetta rifja ég upp nú því þau 20 ár sem ég sat í sveitarstjórn Skagafjarðar voru vörðuð þessari baráttu. Vinstrihreyfingin – grænt framboð hefur frá stofnun staðið í stafni í pólitískri baráttu fyrir náttúruvernd á Íslandi. Fyrir 15 mánuðum veitti ég sem sveitarstjórnarmaður í Skagafirði ásamt félaga mínum í VG, Álfhildi Leifsdóttur, umsögn rammaáætlun, þar sem lagt var til að Jökulsárnar verði í verndarflokki. Umsögnin var gagnorð og skýr. VG vísaði til fjölmargra ályktana félagsfunda og stjórnar VG í Skagafirði á undanförnum árum verndun Jökulsánna í Skagafirði. Sveitarstjórnarhópi VG fagnar því að virkjunarkostir sem tengja Skatastaðavirkjun og Villinganesvirkjun séu endanlega slegnir af og vatnasvæði héraðsvatna sett í verndarflokk í rammaáætlun. Jökulsárnar í Skagafirði með sínu stórbrotnu náttúru einstakar og þær ber að vernda bæði fyrir komandi kynslóðir og forseta náttúrunnar sjálfrar. Með því að setja virkjunarkosti í Jökulsánum í Skagafirði í verndarflokk er staðfest ótvírætt verndargildi svæðisins og þeir samfélagslegu hagsmunir til framtíðar sem felast í verndun þess. Í dag sendi svæðisfélag Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs í Skagafirði frá sér eftirfarandi ályktun vegna afgreiðslu rammaáætlunar með leyfi forseta. Vinstri græn í Skagafirði krefjast þess að farið verði eftir faglegu mati rammaáætlana hvað varðar Jökulsárnar í Skagafirði og þær verði settar í verndarflokk. Héraðsvötn og Jökulsárnar móta ásýnd og ímynd Skagafjarðar
og undirstaða hins síkviku lífkerfis héraðsins allt frá jöklum til hafs. Tækifæri framtíðarinnar felast í að vernda þau og nýta þau óspjöllu í tengslu við fjölþætta útivist, veiði, ferðaþjónustu, landbúnað og aðra umhverfisvæna atvinnustarfsemi. Þýðing vatnanna fyrir uppbyggið fiskseiða, bæði ferskvatnsfisk og sjávarfiska er einnig ómetanleg. Ferðaþjónusta í Skagafirði er í vexti og hafa fljótasiglingar skapað svæðinu mikla sérstöðu enda einstakar á heimsvísu. Í rökstuðningi faghóps rammaáætlunar 3 segir meðal annars: Vatnans- og héraðsvatn er með hæstu verðmætamat allra landsvæða sem fjallað var í faghópi 1 í 3. áfanga og þá eru virkjunarkosturinn Skatastaðavirkjun sé með næsthæstu áhrifaeinkunn allra virkjunarkosta sem faghópurinn fjallað Virkjunarkosturinn er á svæði sem er óbyggt víðerni samkvæmt lagalegri skilgreiningu og virkjun á svæðinu myndi hafa í för með sér umtalsverða raska á hálendi, svo á sífrera rústum og fleiri fyrirbæri sem Íslendingar bera alþjóðlega ábyrgð á. Virkjun myndi slíta þessu undir vistkerfi og samfélagi lífvera, hafa mikil neikvæð áhrif á vistkerfið með verulegt verndargildi samkvæmt náttúruverndarlögum og valda mikilli rösku vegna breytinga á rennsli og framburði, sérstaklega á flæðiengjum sem hafa mikla vistfræðilega þýðingu og eru þær umfangsmestu á landinu. Þá getur framkvæmdirnar spillt stórum minjaheildum í Austur- og Vesturdal frá árunum 870 til 1400 sem jafnvel eru einstakar á heimsvísu, einnig yrði mikil skerðing á sjónrænni fjölbreytni og á fágætum landslagsgerðum. Vinstri græn í Skagafirði ítreka rökstuðning faghóps rammaáætlunar 3 og krefjast þess að farið verði eftir faglegu mati og leið þeirri faglegu sátt sem rammaáætlunin ætlað að skapa. Vinstri græn í Skagafirði leggjast alfarið gegn því jökulárnar verði færðar úr verndarflokki yfir í biðflokk í meðferð þingsins á rammaáætlun 3. Tilvitnun lýkur. Hér stend ég nú á Alþingi sjálfu með tillögu meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar í höndunum sem leggur til að færa héraðsvötnin Jökulsárnar úr verndarflokki í biðflokk og óvissuna. Einnig Kjalalduveitu í Efri Þjórsá og fleiri náttúruperlur sem eru ekki á góðum stað. Þarna eru stigin skref aftur á bak í íslenskri náttúruverndarbaráttu. Tillaga nefndarinnar að leggja til að færa héraðsvötn í biðflokk stinga í stúf í ljósi ótvíræðs verndargildis Jökulsánna og þeirra aðferðafræði sem beitt er við mat á verndargildi. Niðurstaða nefndarinnar endurspeglar ekki þá faglegu niðurstöðu sem komist hefur verið að verndargildi ánna, þá einnig við fleiri svæði. Að slíku nefndaráliti get ég ekki staðið, að tillögu að slíka rammaáætlun get ég ekki staðið eða hún nái fram að ganga. Ég vil samt halda til haga að einnig eru jákvæð og mikilvæg skref að finna í tillögunni sem færa okkur fram veginn og öðrum stöðum í náttúruverndarbaráttunni eins og félagi minn og náttúruverndarsinninn hæstv. Þingmaður Orri Páll Jóhannsson fór hér yfir áðan og hann á stóran þátt í að ná fram. Það eru sigrar sem einnig þarf að varðveita og fylgja eftir og sækja fleiri. Það er eins og að dapurlegt ekki skuli finna sterkari náttúruverndartaug hjá gömlu flokkunum tveimur, Framsókn og Sjálfstæðisflokki. Við eigum ekki að samþykkja framtíðarsýn fortíðarafla sem felur í sig gjörnýtingu íslenskra vatnsfalla og jarðhitasvæða. Við vitum hvað við framleiðum mikla orku, sóum mikil orku. Það er hægt að gera svo miklu betur án þess að fara eyðandi hendum íslenska náttúru. Saman erum við ein öflug náttúruverndarhreyfing, þeir sem eru hér fyrir úti núna og mótmælið hvar sem þið eruð, megi svo alda vitundarvakninga vaxa og dafna og skila okkur inn í framtíðina fyrir börnin okkar, komandi kynslóðir og náttúruna svo sannarlega á sig sjálf. Hér stend ég og get ekki annað en staðið áfram með fólkinu mínu sem hefur háð með baráttuna fyrir verndun Jökulsánna í Skagafirði, fólkinu sem kaus fyrir starfa á Alþingi með þeim hugsunum sem fenguðum við í pólitíska baráttu. Öllu því fólki sem hefur lagt náttúruverndarbaráttunni lið land allt og treystir á mig hér og aðra sem hér starfa, fólkinu sem háir baráttuna á öðrum stöðum á landinu á sama eldmóði en ekki síst að standa með náttúrunni sjálfri. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum hér að ræða mjög umdeilt mál vernd og orkunýtingu landsvæða, rammaáætlun svokallaða. Ég ætla ekki að fara út í einstaka atriði í hvað á að virkja, hvað á ekki að virkja og allra því þegar við förum að huga því að það virðist vera einhvern veginn að maður hefur tilfinningu að það sé verið að teygja ákveðna hluti út fyrir verndarsvæði til þess að geta kallað það öðru nafni, til þess að gera sama hlutin sem var búið að eiginlega taka út af dagskrá og ætti ekki að framkvæma. En hvar eigum við að standa og með hverjum eigum við að standa? Jú, við eigum að standa með náttúrunni. Hvers vegna?
Okkur ber skylda til þess að sjá til þess að reyna að halda náttúrunni við þannig að við skilum henni til afkomenda okkar í svipuðu ástandi og við fengum hana. En getum við það? Nei, langt í frá. Ég af þeirri kynslóð sem var þess var þegar frá því að ég var lítill drengur í sveit til dagsins dag sá ég gífurlega breytingar og gífurlega náttúruskemmdir. Við þekkjum það í sveitum þegar það var verið að grafa heilu skurðinni út allt til þess að ræsa fram mýrar. Við þekkjum það að það var ekki borin tiltölulega mikil virðing fyrir náttúrunni og eins og málin í dag þá náttúran sem við sjáum hér á Íslandi gjörólík þeirri náttúru sem ég sá þegar ég var barn. Og því miður þá stærstu hluti af því sem þar hefur eiginlega ekki hægt að endur fá eða laga á einn eða neinn hátt. Ég sannfærður það að við eigum að sjá til þess að alla svona breytingar og allt sem við erum að eiga við innan náttúrunnar, að við sjáum til þess að það sé gert með sátt og samlyndi. Við erum eiginlega stórfurðuleg þjóð að því leyti til að við hælum okkur að því að við sem hreina náttúru og við sem góða hreina orku. En á sama tíma erum við að láta skrá á okkur að við sem að nota kjarnorku, kolabrennslu, olíubrennslu. Hvers vegna? Jú, að við erum að selja kvóta til einhverja sóða út í heimi. Við eigum að bera það mikla virðingu fyrir náttúru okkar að við eigum að nýta hana eins vel og við getum á eins umhverfisvænan hátt og við getum og allra síst að selja hana til þeirra sem að menga með kjarnorku, olíubrennslu eða kolabrennslu. Það eitthvað svo, ódýrt að við skulum leyfa okkur svoleiðis hluti að sama tíma og við alltaf hælum okkur það að við séum með hreina og góða orku. Annað sem við þurfum líka að taka tillit til svo ættu að vera löngu búin og það það furðulega málefni að við erum ekki með dreifikerfið í lagi. Við skulum alltaf vera að byrja á öfum enda. Mér skilst að það myndi stórauka orkuöryggi okkar ef við tækjum dreifikerfið og kæmum því í lag. Síðan eigum við, og það hefði verið þetta langbest að þessi rammaáætlun hefði fengið að bíða, hún hefði verið unnin betur, hún hefði verið meiri sátt hana og reynt að finna þá virkjunarkosti sem hagkvæmast eru. Það eru ýmsir virkjunarkostir í boði og við eigum það verið alltaf uppgötva nýjar leiðir og sérstaklega eigum við að horfa á það leiðir sem minnst valda umhverfisspjöllum og eiginlega hægt að gera þannig að þær virkjunarkostir eru hættir að þá sé eiginlega hægt að ganga frá náttúrunni nákvæmlega eins og var í upphafi. Í dag það helst vindorkan en síðan eru líka, og ég var nýlega í Færeyjum þar sem ég sá þar sem þeir eru að einbeita sér að sjávarfallsvirkjunum. Þetta ýmislegt sem við erum og getum fara að gera og fylgjast með og helst þá á þeim forsendum að umhverfisspjöllin sé engin svo til og ef þau eru einhver að við getum þá allan að lagfært þau þannig að það sé í lagi. Eins og ég segi, og ég ætla ekki að hafa þetta mjög langt og ég ætla að lýsa því líka yfir, ég mun ekki styðja þessa þetta þingmál og ég mun ekki heldur mun ég sitja hjá í flestu tilfellum og líka ég tel að margar breytingar hjá þeim sem hafa hjá minnihlutanum eru mjög góðar sem ég mun
fara í gegnum og sennilega styðja. Þannig að, en eins og þetta sett upp hér þá alveg útilokað að ég styðji þessa umhverfisstefnu sem hér Til máls tekur háttvirtur 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, mig langaði að nota þær örfáu mínútur sem ég á eftir hér í þessu mikilvæga máli til þess að þakka hv. þingmönnum fyrir góða umræðu. Og sérstaklega, og engan hallað þó ég þakki sérstaklega hv. þingmanni Bjarna Jónssyni, oddvita Vinstri-hreyfingarinnar – græns framboðs í Norðvesturkjördæmi. Ekkert sem hér hefur verið sagt í dag hefur breytt þeirri skoðun minni og okkar sem erum í minnihluta hv. umhverfis- og samgöngunefndar að það sé hið mesta óráð að færa Héraðsvötn og virkjanakostina þar og Kjalvelduveitu úr verndarflokki í biðflokk samkvæmt áætluninni. Engin rök hafa verið hér færð fram, engin rök hafa verið færð fram af meirihluta hv. umhverfis- og samgöngunefndar og ég biðla til hv. þingmanna að íhuga það nú af fullri alvöru, hvar sem þeir nú í flokki eru, að styðja breytingartillögu að þessir kostir verði áfram í verndarflokki. Hún verður flutt og hefur verið flutt og verður á dagskrá við afgreiðslu málsins á morgun og ég ætla að leyfa mér að vona að það verði hægt að samþykkja hana þannig við gerum ekki þessi hrikalegu mistök að færa þessa kosti í Héraðsvötnum og Kjalvelduveitu úr verndarflokki þangað sem þeir voru settir af verkefnisstjórninni eftir faglega yfirferð, af bestu manna yfirsýn, með vísindalegri þekkingu og mati, að við förum ekki að krukka í því hér á hinu háa Alþingi. Hér hefur gott fólk úr náttúruverndarhreyfingunni mætt til þess að brýna okkur til dáða í dag. Ég vil þakka fyrir það. Ég vil þakka fyrir það að svo oft áður höfum við sem hér inni störfum og höfum starfað átt því fólki allt að þakka í náttúruverndarbaráttunni. Og ég vil bara ljúka máli mínu á að þakka þeim. Til máls tekur hæstvirtur umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanninum fyrir ágæta umræðu hér þetta mikilvæga mál. Við þekkjum forsöguna að það var farið í þessa vinnu sem almennt er kallað rammaáætlun með það hugmynd eins og að koma ágætlega fram hjá hv. þingmanni Daða Má Kristóferssyni að taka ákvörðun út frá bestu mögulegu upplýsingum. Og á bak við þessa vinnu náttúrulega liggja gríðarlega mikið magn af upplýsingum, margir faghópar sem hafa unnið þetta og síðan núna þessi háttvirta þingnefnd og það lítur út fyrir að við séum að klára þetta núna sem samt sem áður þannig, virðulegi forseti, eins og hv. þingmaður Daði Má Kristófersson vísaði til, auðvitað ófullkomin tilraun sem alltaf má bæta. En það hefur alltaf legið fyrir, virðulegi forseti, að það síðan alþingismanna að taka ákvörðun með þessar upplýsingar, bestu mögulegu upplýsingar fyrir framan sig. Hugmyndin var svo að þetta væri sáttaferli, en ég held að engum hefur dreymt það að í svona málaflokki sem þetta að það yrði almenn sátt eða það yrði algjör sátt alla hluti þegar að þessu kemur. Það myndi ég ætla ófullkomleiki.
Ég hins vegar tel að það sé skynsamlegt, eins og hér hefur komið fram hjá mörgum hv. þingmönnum og hæstv. forsætisráðherra, og ég er sammála því sjónarmiði, að það sem við lært af þessu ferli að það borgar sig að líta á þetta í svona, við eigum ekki að reyna að taka allt í einu, heldur að taka þetta í smærri skömmtum, en það er mjög mikilvægt hins vegar að við klárum rammaáætlun. Það hefur reynt núna í rúmlega áratug án árangurs vegna þess að það er engin ríkisstjórn sem hefur komið hér fram á Alþingi á Íslandi sem hefur ekki haft á stefnuskrá sinni að nýta græna orku. Og af hverju það? Við höfum náttúrulega afskaplega góða reynslu af því og stöndum betur en aðrar þjóðir vegna þess að við erum með svo hátt hlutfall af grænni orku sem hefur gert að verkum, meðal annars út af samningu við stóraðila sem við sóttumst eftir fyrir löngu síðan, til þess að byggja upp raforkukerfi fyrir alla landsmenn. En við búum í tiltölulega stóru landi, fámenn þjóð, og það hefur verið afskaplega dýrt, ef ekki ómögulegt, ef við höfum gert það með öðrum hætti. Í ofanálag kemur núna ennþá sterkari rök fyrir því að nýta græna orku og fara í orkuskipti, og það eru loftslagsmálin. Það eru loftslagsmálin. Og það er algjörlega útilokað að við náum þeim háleitu markmiðum sem við höfum sett okkur, sem eru mjög háleit, án þess þegar við tökum út bensín og dísel að við komum með græna orku í staðinn. Það er algjörlega ómögulegt. Og ég veit ekki til þess að neinum detti það í hug. En síðan er annað, því hér hafa menn rætt stórnotendur. Það er ekki hugmyndin þegar heimurinn fer í baráttu gegn loftslagsvanni að menn færi vandamálin á milli staða. Það er engin þjóð sem að leggur málin upp með þeim hætti. Ef allir myndu fara þá leið að flytja sín mál til annarra landa, þá myndi engin árangur nást. Þá myndi loftslagsváin bera fullnaðar sigur. Þetta er nokkuð sem ég taldi allir vissu. Og við höfum, vegna þess að hér gengur hugrækt fólk á undan okkur sem þurfti að taka pólitíska slagi út af því, að fóru hér í fyrstu 2 orkuskiptin, bæði varðandi rafveituna og hitaveituna, og við njótum góðs af því. Og hvað hefur gerst hérna, virðulegi forseti? Vegna þess að sumir hér segja að, sem aldrei var hugmyndin, að það ætti, jafn góðir og sérfræðingarnir og hópurnisvinnu, að þeir ættu að ákveða þetta fyrir Alþingi Íslendinga. Það var aldrei hugmyndin. Aldrei. En háttvirt þingnefnd kemur hér með breytingartillögur. Og mér finnst svolítið vanta í upptalninguna þegar menn fara yfir hverjar tillögurnar eru. Hér er lagt til að úr virkjanakostum í bið fari 3 virkjanakostir. Fara úr nýtingarflokki yfir í bið. Og ég, virðulegi forseti, skil ekki af hverju það er ekki minnst á það hér af þeir sem eru að gagnrýna þetta. Ef að menn eru á því að það er alltaf sérfræðingarnir á þessu, þá að menn væntanlega vilja hafa hér skrokköldu veitu áfram. Það er augljóst. Ég tel að það sé skynsamlegt, svo að eitt dæmi sé tekið, að skoða það mál betur. Síðan eru virkjanakostir sem fóru vernd í bið, ekki vernd í nýtingu, heldur vernd í bið, til þess að skoða þau mál betur. Að það eru 2 kostir, Héraðsvötn og Kjalölduveita, en undir Héraðsvötn eru 4 kostir. Síðan fer 1 kostur, virðulegi forseti, úr bið í nýtingu, og það er Búrfellslundur. Og ég veit ekki til þess, og það er eini virkjanakosturinn sem fer í nýtingarflokk. Eini. Og það kemur á óvart ef menn halda því fram að háttvirt þingnefnd, meirihluti hennar, hafi ekki komið með fullnægjandi rök fyrir því. Menn geta verið ósammála því, en að mæta hér, virðulegi forseti, og segja ekki fært nein rök eða lítil rök, að það finnst mér vera mjög ósanngjarn málflutningur. Síðan, virðulegi forseti, og einhvern veginn hefur bara enginn minnst á þetta, ég hef ekki allavega heyrt það hér í ræðum, að þeir sem eru að gagnrýna, að þá er hvorki meira né minna heldur en 28 virkjanakostir
felldir út úr rammaáætlun. Það kemur til vegna þess að ég sendi bréf á Orkustofnun og bað þá vinsamlegast að þeir komi með þetta að taka þetta hérna. 28 kosti, virðulegi forseti. Trjáfossvirkjun, virðulegi forseta, Hvítá við Norðureyki, Reyðarvatnsvirkjun, Hverfisfljótsvirkjun, Kaldbaksvirkjun, Haukholtavirkjun, Vörðufell, Hestvirkjun, Selfossvirkjun, Brúarvirkjun, Núpsárvirkjun, Haflánós á Efra-þrep, Haflánós á Neðra-þrep, Hofsárvirkjun, Hraunavirkjun, bæði í Fljótsdal og Berufirði, Blöndudalsvirkjun, Vatnsdalsá, Seyðishólar, Sandfell, Reykjaból, Sköfnungur, Botnafjöll. Grashagi, Sandfell, Hveravellir, Bakkahlaup, Hrúthálsar. Virðulegi forseti, það liggur alveg fyrir, hefur alltaf legið fyrir, mun alltaf liggja fyrir að það eru fáir tveir Íslendingar sem eru algjörlega sammála í þessum málum. Ég held að nálgun flestra, ef ekki allra, er þessi. Okkur finnst að skipta máli á loftslagsmarkmiðunum. Okkur telur að það verið skynsamlegt að vera hér með græna orku, endurnýjanlega orku, í stað þess að vera með jarðefniseldsneyti. Ég held að enginn hafi viljað fara tilbaka með þá þróun. En á sama tíma þá viljum við fara vel með íslenska náttúru. Við erum meðvitað verðmætin í víðerninum og okkar fallegu náttúru. Og við erum held ég öll að reyna að ná einhverju jafnvægi hvað þetta varðar. Og það að ganga hér fram og gagnrýna menn, þá háttvirtu þingmenn sem að unnið þetta erfiða starf með þessum hætti, finnst mér ekki vera maklegt. Mér finnst þetta bera öll einkenni þess að hér er lögð mikil vinna í að reyna að finna jafnvægi og taka hér út ákveðna þætti og skoða þá betur. Jú, út á það gengur tillagan. 28 virkjanakostir út, 28, og síðan eru hér nokkrir kostir sem eru settir og við ætlum að skoða þá betur. 1 í nýtingu. Út á það gengur þessi tillaga. Út á það gengur þessi tillaga. En virðulegi forseti, það kemur líka óvart, og ég verð bara að segja það, að þeir aðilar, sérstaklega í Samfylkingunni og Pírötum sem ganga hér harðast fram, á hverju þeir ganga ekki harðar fram á sínum eigin heimavelli. Því ég horfa á það sem Reykvíkingur, hvernig er gengið fram í þeim málum þar. Og ég hvet þessa áhrifamenn til þess að gera breytingar á þá fyrirætlunum sem til dæmis eru þegar kemur að ósnortinni strandlengju í Skerjafirði. Ósnortinni strandlengju í Skerjafirði. Sem er ekki bara landfyllingin eins og Umhverfisstofnun bent á, hafa neikvæð áhrif á losun gróðurhúsalofttegunda að því leyti að þangbreiður sem binda koldíoxíð munu skerðast. Að þá eru bæði Umhverfisstofnun og Náttúrufræðistofnun með málefnalegar og góðar ábendingar það að þessi landfylling að hún muni valda mjög neikvæð áhrif á grænsvæði og á líffræðilegan fjölbreytileika. Og þar er eðlilega, því að við höfum ekki endalaust á ósnortinni náttúru og hvað þá ósnortinni strandlengju í Reykjavík, bent á að það sé ekki skynsamlegt að fara þetta svo ekki sé dýpra í árinni tekið, og reyndar er hér í uppsiglingu stórt umhverfisslys. Byggingaráform á opnum svæðum er annað sem að mér finnst nú að það fólk sem að hefur áhuga á náttúruvernd og umhverfismálum að það ætti að beita sér fyrir því að þeim fyrirætlunum verði snúið við. Og þegar maður sér sóknarfæri, virðulegi forseti, eins og við sjáum í því þegar við talum samgöngur, í það að núna geti, og allt bendir til þess, að rafflug muni breytingu, jafnvel byltingu í almenningssamgöngum í landinu, umhverfisvænni samgöngumáti sem mun keyrður áfram endurnýjanlegum orkugjöfum með lægri rekstrarkostnaði og á þá möguleika á því að þetta yrði raunverulegur valkostur og stærri valkostur fyrir okkur Íslendinga. Að mér finnst, virðulegi forseti, að það sé eitthvað sem við eigum að
að beita okkur fyrir í það minnst að líta á og skoða. En síðan eru líka þættir sem við þurfum að hafa fulla, og að því að menn fyrst og fremst vera að tala um rafmagni hérna, að það kemur hér fram í umsókn frá Orkuveitu Reykjavíkur sem að mælist til þess að þriðji áfangi sé samþykktur, að það liggi virkilega á þegar kemur að hitaveitinu okkar hér á höfuðborgarsvæðinu og fleiri stöðum. Þannig að það er áhyggjuefni ef að við náum ekki að sinna þeirri þörf sem fyrirsjáanleg er, út af því öll viljum við, og hér eru haldnar margar ræður mikilvægi þess að bæta úr húsnæðismálum Íslendinga, þá ekki síst hérna á höfuðborgarsvæðinu, og við erum ekki að bæta úr húsnæðismálum ef við erum ekki að sjá fyrir heitu vatni í húsunum. Svo einfalt er það. Og það verður ekki hægt að draga að það ályktun þegar maður les hér umsögn Orkuveitu Reykjavíkur en að það sé einn af forsendunum, ef ekki forsendan, að svo megi verða að við klárum þriðja áfangann. Virðulegi forseti, engin mannanna verk eru fullkomin, ekki einu sinni þingmál eða niðurstöðu hv. nefnda. En ég vil nota tækifærið og þakka hv. umhverfis- og samgöngunefnd fyrir starfið, og það verður ekki á öðru séð eftir alla þessa vinnu sem hv. þingmenn hefur lagt á þetta, að hér hefur verið vandað til verka eins og hægt er, þó svo alltaf megi gagnrýna einhverja hluti í margar áttir, að þá finnst mér ósanngjarnt að halda því fram að hér hafi ekki virkilega verið unnið að heilindum til að ná því jafnvægi sem nauðsynlegt er, að við náum loftslagsmarkmiðunum en á sama tíma verndum það sem við viljum vernda. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Tómas A. Tómasson. Virðulegi forseti, hv. þingmenn, kæra þjóð. Þetta hef ég að segja þetta mál. Til að nútíma samfélag gangi þá þarf að tryggja aðgang að orku. Því þarf að tryggja afhendingaröryggi hennar allt land, skapa jafnvægi á milli eftirspurnar og framboðs og koma í veg fyrir að orkuskortur hamli byggðaþróun. Mikilvægt er að ávinningur af orkuframleiðslu lendi fyrst og fremst hjá almenningi. Það er best gert með því að helstu orkufyrirtæki landsins verði ávallt í eigu opinberra aðila, sveitarfélaga eða ríkis. Með því móti rennur arðurinn til samfélagra sjóða landsmanna eða beint til þeirra í formi lágs orkuverðs sem alltaf á að vera í forgangi. Lágt orkuverð er nefnilega eitt af frumskilyrðum þess að tekjulegra fólk geti lifað mannsæmandi lífi hér á landi. Áfram Ísland. Þá verður gert hlé á þingfundi til klukkan 19:15.
Fundi framhaldið. Fundi frestað í korter til klukkan 7:30, 19:30. Fundi frestað.
Fundi framhaldið. Fundi nú frestað í hálftíma til klukkan 8:20. Fundi frestað.
Fundi framhaldið. Útbýtt á fundinum þingskjali 1246, mótun stefnu í aðdraganda aðgerðaáætlunar í heilbrigðisþjónustu við aldraða til ársins 2030, nefndarálit með breytingartillögu frá velferðarnefnd. Þingskjali 1252, stefna í geðheilbrigðismálum til ársins 2030, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta velferðarnefndar. Þingskjali 1262, vextir og verðtrygging og húsaleigufélög, nefndarálit meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 1263, vextir og verðtrygging og húsaleigufélög, nefndarálit með breytingartillögu frá minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 1264, stefnumótandi byggðaáætlun fyrir árin 2022 til 2036, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Þingskjali 1266, virðisaukaskattur, nefndarálit annars minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 1267, virðisaukaskattur, nefndarálit með breytingartillögu frá þriðja minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 1268, stefna í geðheilbrigðismálum til ársins 2030, nefndarálit fyrsti minnihluti velferðarnefndar. Þingskjali 1269, eignaráð og nýting fasteigna, nefndarálit meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar. Þingskjali 1270, eignaráð og nýting fasteigna, breytingartillaga meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar. Tekið fyrir á ný 14. dagskrármálið. Til máls tekur hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, fyrri ræða mín hér varð óvart dálítið endasleppt. Kom í ljós að 20 mínútur voru ekki nógu mikill tími til að fara yfir það mál sem við ræðum hér, vernd og orkunýtingu landsvæða eða rammaáætlun. Það sem ég hefði viljað enda á, það sem ég ætla að byrja á núna, sem samandregin afstaða þriðja minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar sem ég skipa til í rauninni tillagnanna eins og meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar leggur til að þeim verði breytt. Bara upp á skýrleikann. Þá finnst mér skipta máli að nefna þetta allt saman. Þriðji minnihlutinn styður tillögu meirihluta að færa skrokköldu úr nýtingu í bið en leggur til, í rauninni með sömu rökum og meirihlutinn hefur fyrir tilfærslu skrokköldu, þá leggur þriðji minnihluti til að Hvalárvirkjun verði færð úr nýtingarflokki í biðflokk. Í nefndaráliti meirihluta talað að skrokkalda sé bent á, það talað hljómar eins og það sé eitthvað umdeilanlegt. Það bent á að skrokkalda sé á miðju hálendi Íslands og Hvalárvirkjun á miðju hálendi Vestfjarða og hefur, eins og ég kom inn á í fyrri ræðu minni, þá hafa aðstæður varðandi Hvalárvirkjun breyst á þeim tíma frá því hún var flokkuð í nýtingarflokk í fyrsta sinn. Þá munar kannski einna helst neikvæða útkomu úr umhverfismati. Þannig að þetta fyrsti punkturinn. Þriðji minnihluti styður tillögu meirihlutans að færa skrokköldu en leggur með sömu rökum til að Hvalárvirkjun verði færð sömu leið úr orkunýtingarflokki í biðflokk. Þá hefur þriðji minnihluti bent á að það þurfi að færa Hvammsvirkjun úr orkunýtingarflokki í biðflokk og aftur með því að beita hliðstæðum rökum og meirihlutinn gerir varðandi aðra virkjunarkosti í neðri Þjórsá. Það gangi ekki upp að ætla að meta heildstætt alla þrjá virkjunarkostina í neðri Þjórsá en færa bara 2 þeirra í bið. Réttaráhrifin af biðflokknum eru einfaldlega þannig að þar þurfa þeir allir að vera til þess að vera metnir saman.
annars hefur það ekkert að segja gagnvart leyfisveitingum eða framkvæmdaraðila að ef Hvammsvirkjun er enn í nýtingarflokki. Og síðan eru tvö atriði í áliti meirihluta sem 3. minnihluti leggst gegn. Það er þá annars vegar þessi tilfærsla á Kjalölduveitu og Héraðsvötnum úr verndarflokki í biðflokk sem ég fór það vel yfir í minni fyrri ræðu, ég ætla ekki að endurtaka það. Og hins vegar er 3. minnihluti efins að færa Búrfellslund úr biðflokki í nýtingarflokk. Þetta eru þau meginatriði sem 3. minnihluti hefur út á tillögur meirihlutans að setja. Og varðandi, kannski rétt að því að komst ekki neitt að vindorkunni í fyrri ræðu, þá myndi ég vilja nefna þar að ánægjulegt að rammaáætlunin sé farin að taka utan vindorkuna af því að það vantar skýrara regluverk til að þar myndist einhver heildarsýn yfir landið varðandi nýtinguna. Og auðvitað miður að á síðasta ári hafi ekki náðst að afgreiða tillögur þáverandi umhverfisráðherra varðandi það, bæði varðandi breytingar á lögum það að vindorkan heyrði með skýrum hætti undir rammaáætlun og samhliða tillögu heildarskipulag landsins varðandi nýtingu vindorkunar. En það hvernig var talað vindorkuna í afgreiðslu rammaáætlunar 2013 sýnir kannski betur en nokkuð annað hversu hratt þessari tækni hefur fleygt fram af því að á þeim tíma var talað í nefndaráliti meirihluta þess tíma að vindorkan væri framtíðarkostur. Og þess vegna var verkefnisstjórn 3. rammaáætlunar falið í rauninni að prufukeyra einn eða tvo virkjunarkosti. Niðurstaða verkefnisstjórnar að þessu sinni var sem sagt að af þeim 2 lundum sem til athugunar voru, þá skyldi annar fara í orkunýtingarflokk, það var Blöndulundurinn, en Búrfellslund ætti að setja í biðflokk. Verkefnisstjórn 4. áfanga rammaáætlunar tók síðan til við að endurmeta Búrfellslundinn miðað við það að hann væri í biðflokki, en við það tækifæri endurhannaði virkjunaraðilinn kostinn þannig að hann lækkaði, smækkaði, var minni að umfangi og var færður til þannig að hann blasti ekki jafn mikið við til óyndis þeirra sem væru að njóta víðernanna ofan við Búrfellsstöð. En vegna þessa þá er kannski erfitt að samþykkja eins og lagt er til í breytingartillögu meirihlutans að samþykkja aðra útfærslu á Búrfellslundi heldur en var til umfjöllunar í 3. áfanga. Hér er ekki bara verið að færa til lundinn í breytingartillögu meirihlutans, heldur er búið að breyta númerinu, tilvísuninni í virkjunarkostinn, þannig að meirihlutinn í rauninni endurflokkar annan Búrfellslund. Og vel að merkja lund sem í 4. áfanga lenti líka í biðflokki og er til umfjöllunar í núverandi verkefnisstjórn í 5. áfanga sem vinnur að því að fullnusta greiningu á virkjunarkostinum, meðal annars á grundvelli þeirra upplýsinga sem komu fram í nýlegri rannsókn á víðernum á Íslandi. Þannig að
Já, ástæðan fyrir því að 3. minnihluti styður ekki þessa tilfærslu á Búrfellslundi snýst ekki það að hann telji þetta ekki geta verið ágætan kost sem kunni að vinna vel með vatnsaflsstöðinni sem þarna á sama svæði, heldur einfaldlega vegna þess að það vafa undirorpið hvort þessi tilfærsla sé tæk, að taka úr 4. áfanga og færa inn í 3. áfanga til samþykktar. Þetta að mig minnir, herra forseti, það sem ég átti eftir að segja. Já. Læt ég þá máli mínu lokið, herra forseti, og hvet auðvitað þingmenn við atkvæðagreiðslu á morgun til að standa með rammaáætlun sem verkfæri og hjálpa okkur að verja verndaflokkinn fyrir þeim pólitísku árásum sem stjórnarflokkarnir leggja til í breytingartillögum varðandi þá kosti sem þau vilja færa úr vernd í bið. Breytingartillaga okkar í Pírötum, Samfylkingu og Viðreisn þess efnis að sú flokkun haldist óbreytt frá því sem verkefnisstjórn komst að á faglegum grundvelli. Sú breytingartillaga verður tækifæri fyrir þingheim að sýna í verki, að láta verkin tala varðandi það hvaða þingfólk er til í að standa með náttúruvernd þegar á reynir. Næstur tekur til máls hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson. Máli. Allt í lagi, við frestum þessu máli þá eins og og tökum fyrir næsta mál. Það smá fiffur í gangi og svona lokametranum eins og það gengur og gerist. Það umsamin ræðutími flókið, en þá tekið fyrir 12. dagskrármálið. Sorgarleyfi stjórnarfrumvarp, mál 593, þingskjali 835, nefndarálit á þingskjali 1204, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður velferðarnefndar, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Orri Páll Jóhannsson. Rétt skjal. Rétt skjal. Rétt skjal. Rétt skjal, já. Gjörðu svo vel. Já, gjörðu svo vel. Takk. Virðulegi forseti, það fjör. Herra forseti, ég mæli fyrir hönd velferðarnefndar fyrir nefndaráliti frumvarp til laga sorgarleyfi. Með frumvarpinu lagt til að foreldrum sem missa barn verði tryggt svonefnt sorgarleyfi. Það leyfi frá launuðum störfum í allt að 6 mánuði í kjölfar barnsmissis sem og við fósturlát eftir 18 vikna meðgöngu eða andvanafæðingu eftir 22 vikna meðgöngu. Lögfestingu frumvarpsins þannig ætlað að tryggja foreldrum svigrúm til sorgarúrvinnslu í kjölfar barnsmissis og eftir atvikum styðja við eftirlifandi systkin við að aðlagast breyttum aðstæðum. Með þessu leitast við að viðurkenna áhrif sorgar vegna barnsmissis á fjölskyldur í heild og þannig styrkja stöðu barna og barnafjölskyldna sem verða fyrir áföllum. Þá sé leið stuðlað að því að sem flestir geti átt farsæla endurkomu á vinnumarkað og verið þar virkir þátttakendur. Nefndin fjallaði málið, fékk á sinn fund gesti og nokkrar umsagnir bárust. Greint frá því í nefndarálitinu sem liggur frammi. Í kjölfar umfjöllunar nefndarinnar málið vill nefndin árétta sérstaklega. Almennt var góð sátt í nefndinni efni frumvarpsins og umsagnaraðilar einnig jákvæðir í garð þess. Nefndin fjallaði einkum ábendingar sem komu fram fyrir nefndinni að auk þeirra einstaklinga sem missi barn sé ekki síður mikilvægt að tryggja þeim einstaklingum sem missi maka frá barni eða börnum sama rétt til sorgarleyfis.
Þá var jafnframt hvatt til þess að þegar yrði hafinn undirbúningur að lagasetningu þess efnis að meðaltali missi 100 börn hér á ári að minnsta kosti annað foreldri sitt úr illkynja sjúkdómum á ári hverju og því nauðsynlegt að tryggja þeim einstaklingum sömu réttarbót og þá sem stefnt er að með frumvarpi þessu gagnvart þeim sem missi barn sitt. Af hálfu félags- og vinnumarkaðsráðuneytisins kom fram að verði frumvarpið að lögum yrði kannað hvort forsendur séu fyrir því að leggja fyrir Alþingi sérstakt breytingalagafrumvarp með það að markmiði að tryggja fleiri fjölskyldum og/eða einstaklingum sorgarleyfi. Nefndin tekur undir framangreindar ábendingar og sjónarmið og hvetur ráðherra til að hefja vinnu við breytingar á lögum sorgarleyfi með það að markmiði að færa einstaklingum sem missa maka frá börnum sínum sambærilega réttarbót. Nefndin leggur til fáeinar minni háttar lagatæknilegar breytingar á frumvarpinu sem ekki þarfnast sérstakrar umfjöllunar. Að framansögðu virtu leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingum sem fram koma í nefndarálitinu. Undir álit nefndarinnar rita auk þess sem hér stendur hv. þingmenn Ásmundur Friðriksson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Guðrún Hafsteinsdóttir, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir, Halldóra Mogensen, Orri Páll Jóhannsson, sem hér stendur, Guðný Birna Guðmundsdóttir og Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég kom inn á það fyrir í þessari framsögu að almennt hafi verið góð sátt í nefndinni efni frumvarpsins og vil ég leyfa mér að segja, forseti, að ég skynji ekkert annað en að það eigi við okkur flest, ef ekki bara öll, sem hér eigum sæti á Alþingi. Næst tekur til máls hv. þingmaður Guðný Birna Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti. Frumvarp til laga sorgarleyfi er gott og verðugt frumvarp en með því er verið að efla réttindi foreldra í kjölfar barnmissis. Með lögunum verður komið til móts við tekjutap foreldra auk þess að taka til réttinda foreldra utan vinnumarkaðar og foreldra í fullu námi. Markmið laganna verður að tryggja foreldrum svigrúm til að takast á við sorgarferlið auk þess að styðja við eftirlifandi systkini í þeirra breyttu aðstæðum. Þetta frumvarp er gott því með því eiga foreldrar rétt á svigrúmi og andrýmd í kjölfar þess hörmulega atburðar að missa barn eða fóstur eftir 18 vikna meðgöngu. Tímabilið til sorgarleyfis getur varað í allt að 6 mánuði vegna barnmissis eins og hv. þingmaður Orri Páll kom inn á, 3 mánuði er að ræða andvanafæðingu eftir 22 vikna meðgöngu og í 2 mánuði ef er að ræða andvanafæðingu eftir 18 vikna meðgöngu. Er þetta sér í lagi gott þar sem réttindi þeirra sem verða fyrir fósturlát á meðgöngu hefur alla jafna ekki verið gert mjög hátt undir höfði. Virðulegi forseti, ég fagna umræddu frumvarpi sem kemur vel til móts við foreldra eftir að hafa lent í eins hörmulegum atburði og barnsmissir eða fósturmissir er. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 13. dagskrármálið, fjáraukalög 2022 stjórnarfrumvarp, mál 456 á þingskjali 659, nefndarálit á þingskjölum 1025, 1026 og 1144. Önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta fjárlaganefndar, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti vegna fjáraukalaga fyrir árið 2022 vegna breytinga á skipan stjórnarráðsins og fjárheimildum þar í samræmi við forsetaúrskurð. Það kemur hér fram í nefndarálitinu að samhliða myndun nýrrar ríkisstjórnar var tilkynnt skipan stjórnarráðsins og að gildi hafi tekið forsetaúrskurður þar sem gerðar voru breytingar á skiptingu stjórnarmálefna miðað við óbreytta skipan ráðuneyta. Það var gerð grein fyrir þeim breytingum í nefndaráliti meirihluta fjárlaga fyrir 3. umræðu fjárlaga fyrir árið 2022. Með vísan til 2. greinar laga Stjórnarráð Íslands þá ályktaði Alþingi að styðja fyrirhugaða breytingu á fjölda ráðuneyta og heitum þeirra með þingsályktun frá því í janúar síðastliðnum og í samræmi við þá afgreiðslu öðlaðist gildi forsetaúrskurður nr. 5/2022 skiptingu Stjórnarráðs Íslands í ráðuneyti þann 1. febrúar síðastliðinn. Sama dag öðlaðist gildi nýr úrskurður skiptingu stjórnarmálefna milli ráðuneyta og báðir úrskurðirnir fólu í sér talsvert miklar breytingar frá fyrri skipan.
Við flutning stjórnarmála milli ráðuneyta þá þarf að flytja fjárheimildir og starfsmenn milli ráðuneyta því marki sem eðlilegt talið að teknu tilliti til umfangs verkefna og aðstæðna. Breytingarnar komu fram í 2 skrefum, annars vegar í tillögum fyrir 3. umræðu fjárlaga sem ég sagði hér áðan og hins vegar í frumvarpi til fjáraukalaga sem ég nú hér mæli fyrir nefndaráliti þar Markmiðið með þessum breytingum að tryggja að Stjórnarráðið verði sem best til þess fallið að takast á við nýjar áskoranir sem við að etja hverju sinni og ný og breytt verkefni í takt við þarfir hvers tíma. Ráðherrunum hefur fjölgað 1 og eru þeir nú 12 talsins og ráðuneytum fjölgað úr 10 í 12. Þar bætast við menningar- og viðskiptaráðuneyti og hins vegar háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðuneyti. Ráðuneytaheitum var mörgum hverjum breytt og finna má heiti þeirra hér í nefndarálitinu. Það einnig birt umfang skipulagsbreytinganna í greinargerð með frumvarpinu og þar að finna töflu sem einnig hér í nefndarálitinu þar sem sýnt fjárhagslegt umfang breytinganna. Samtals nema tilfærslu milli ráðuneyta 133 milljónum króna og að koma að langmestu leyti fram í frumvarpinu þegar 2 ný ráðuneyti eru mynduð. Umfang menningar- og viðskiptaráðuneytisins nemur samtals 28 milljónum króna. Hið nýja ráðuneyti tekur við safnamálum og menningarstofnunum ásamt fjölmiðlum og málefnum ferðaþjónustunnar. Umfang háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðuneytis nemur samtals 85 milljónum króna. Ráðuneyti fer með málefni háskólastigsins, hluti af málefnasviðunum nýsköpun, rannsóknir og þekkingarsetur færist einnig undir þetta ráðuneyti. Við 2. umræðu fjárlaga fyrir árið 2022 var gerð tillaga 450 milljóna króna framlag vegna breyttrar skipunar Stjórnarráðsins. Á þeim tíma lá ekki fyrir endanleg innri skipan nýrra ráðuneyta, tilfærsla núverandi starfsmanna og breyttar starfsáherslur meðal annars í tengslum við stefnumál ríkisstjórnarinnar samkvæmt stjórnarsáttmálanum. Forsendur framlagsins miðuðust við kostnað við stofnun nýju ráðuneytanna 2. Þar var horft til launakostnaðar ráðuneytisstjóra, ritara, bílstjóra og 3 starfsmanna og gert ráð fyrir öðrum rekstrarkostnaði svo sem húsaleigu og einskiptiskostnaði ásamt fleiru. Nú liggja fyrir rekstraráætlanir fyrir þessi nýju ráðuneyti og gert ráð fyrir að gjöldin nemi 680 milljónum króna fyrir hvort ráðuneyti fyrir sig. Áætlað að ársverk menningar- og viðskiptaráðuneytisins verði 36 talsins en 38 ársverk við háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðuneyti. Fjármögnun ráðuneytanna liggur fyrir og gert ráð fyrir að samtals verði ríflega milljarður króna millifærðar frá öðrum ráðuneytum en 383 milljónir millifærðar að áður nefndri 450 milljóna króna fjárheimild. Að auki 15 milljón króna einskiptisheimild til hvors ráðuneytis sig vegna kaupa á tækjum og búnaði. Þar sem eftir stendur af 450 milljóna króna heimildinni verður eftir atvikum nýtt til að mæta óvissum kostnað við breytta skipan ráðuneyta á árinu, til dæmis vegna húsnæðisflutnings ráðuneyta. Meirihlutinn hefur hér nokkrar ábendingar og þar fyrst til að telja að í greinargerðinni með frumvarpinu og með tillögunni til þingsályktunar sem fór hér fyrir stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd kemur fram að markmiðið sé að stjórnsýslan sé árangursrík, gera eigi ríkari kröfur sveigjanleika og viðbragðsþrótt stjórnkerfisins. Samþætting málaflokka á einnig að aukast, meðal annars með því að hafa orkumál og náttúruvernd í sama ráðuneyti sem ég held að sé góð nálgun. Enda hún í takt við markmið að kalla eftir jafnvægi milli nýtingar og verndar. Sama gildir málefni ferðaþjónustunnar og skapandi greina innan ráðuneytis menningar og viðskipta. Með sameiginlegri umgjörð þessara mikilvægu atvinnugreina þannig markmið að hámarka gagnkvæman ávinning og stuðla að sameiginlegum lausnum í þágu beggja greina. Til að ná þessum markmiðum aukna skilvirkni þá vill meirihlutinn hér benda á að nauðsyn þess að fleiri verkefni flytjist frá einstökum ráðuneytum til þjónustumiðstöðvar Stjórnarráðsins, Umbru. Þessar mundir felast verkefnin einkum í upplýsingatækniþjónustu, rekstri fasteigna, þar með talið ræstingu, og í rekstri þjónustuvers sem annast símsvörun og móttöku þjónustu, akstursþjónustu og öryggisgæslu fyrir ráðherra. Einnig hefur félagið sameiginlegan persónuverndarfulltrúa fyrir allt Stjórnarráðið. Þessu til viðbótar brýnt að bæta við verkþáttum til að koma í veg fyrir að fjölga þurfi í stoðþjónustu hvers ráðuneytis. Þar mætti sérstaklega huga samræmingu verkferla og starfsfólki til dæmis við skjalavörslu. Einnig telur meirihlutinn að mannauðsdeild gæti verið sameiginleg með ráðuneytum sem og ýmis gæðamál og margvísleg önnur innri þjónusta svo sem færsla bókhalds, umsjón með rekstrarvörum og fleira. Að auki gætu útgáfumál verið sameiginleg svo sem frágangur á skýrslum, prófarkalestur og grafísk hönnun.
Þessar mundir er fjárhaldsbókhald ríkisins sundurlega miðað við málefnasvið, málefnaflokka og stofnanir og aðra ríkisaðila sem aftur skiptast á deildir og einstök viðfangsefni. Sú endurskipulagning Stjórnarráðsins sem lögð er til í frumvarpinu gefur tækifæri til að breyta uppbyggingu og framsetningu fjárhagsupplýsinga til að draga fram gjöld og tekjur einstakra lykilverkefna. Megintilgangurinn er samþætting málefnasvið og málaflokka í fjármálaáætlun og fjárlögum endurspeglist í uppbyggingu reikningshaldsins. Í samræmi við aðferðafræði árangursmiðaða fjárlagagerð bendir meirihlutinn á nauðsyn þess að reikningshaldið endurspegli kostnað við þau lykilverkefni sem vinna á til að ná þeim markmiðum sem koma fram í fjármálaáætlun hverju sinni. Jafnframt þarf reikningshaldið að styðja við mælikvarða sem settir eru til að meta hvernig miðar að ná fram markmiðum. Þetta hefur við ítrekað rætt í fjárlaganefnd. Þegar þessi tímamót eru sem fylgir 2 nýjum ráðuneytum þá eru þetta upplagt tækifæri til að endurskipuleggja reikningshald þeirra til að það falli betur að uppbyggingu markmiða, verkefna og mælikvarða fyrir einstök málefnasvið og málefnaflokka. Við gerum hér breytingartillögu við breytta skipan Stjórnarráðsins. Þá fluttust húsnæðis- og skipulagsmál frá félags- og vinnumarkaðsráðuneyti og umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneyti til innviðaráðuneytisins. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun heyrði áður undir málaflokk 3240 og skipulagsstofnun heyrði undir málaflokk 1750. Í frumvarpinu eru þessar 2 stofnanir fluttar tímabundið undir stjórnsýslu innviðaráðuneytisins í málaflokki 1130 sem heyrir undir málefnasvið 11 samgöngur og fjarskipti. Við nánari yfirferð fjármála- og efnahagsráðuneytisins þótti fara betur á því að þessar stofnanir féllu undir málefnasvið 31. Var heiti þess sviðs breytt til að endurspegla betur starfsemi þess. Þessi breyting er einnig í betra samræmi við alþjóðlegan flokkunarstaðal sem Hagstofa Íslands notar, svokallaða COFOG-flokkun, sem inniheldur einnig málaflokkin húsnæðis- og skipulagsmál. Að auki eru skipulagsmál sveitarfélaga sem eru á málaflokki 0810 í fjárlögum flutt á málaflokk 3120. Meirihlutinn tekur undir þessar tillögur og leggur til að frumvarpið verði samþykkt með breytingu sem tilgreind er hér í nefndaráliti meirihlutans. Að þessu sögðu, virðulegi forseti, legg ég til að málið verði samþykkt og undir þetta ritar sú sem hér stendur, hv. þingmaður Haraldur Benediktsson, Helgi Héðinsson, Bryndís Haraldsdóttir, Stefán Vagn Stefánsson og Vilhjálmur Árnason. Þá veitir andsvar hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. formanni fjárlaganefndar fyrir sína framsögu. Við ræðum hér auðvitað fjáraukalög ársins 2022 og ég vona að formaður fjárlaganefndar erfiði nú ekki við mig þótt ég kannski fá að spyrja hana á aðeins svona almennari nótum hér málefni sem sannarlega varða fjárveitingar árið 2022. Nú það þannig að í fjárlagafrumvarpi ársins sem við samþykktum hér á Alþingi í desember í fyrra, þá kom mjög skýrt fram að atvinnuleysisbætur yrðu hækkaðar 4,6%, sömu prósentutölu og greiðslur almannatrygginga. Það er hægt að sjá þetta á blaðsíðu 134 í greinargerð fjárlagafrumvarpsins. Alþingi samþykkti þetta frumvarp en einhverra hluta vegna þá kaus hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra, ráðherra Vinstri grænna, að hækka grunnatvinnuleysisbæturnar aðeins 2% en ekki 4,6% þegar hann setti reglugerð nokkrum dögum seinna. Og ég vil spyrja bara hv. þingmann og formann fjárlaganefndar, á Alþingi ekki að geta treyst því þegar svona frumvarp lagt fram, hvort sem það eru bara fjárlög eða fjáraukalög, þegar það lagt fram frumvarp með ákveðnum forsendum það hvernig verðlag og bætur þróast, að ráðherrar hagi sínum stjórnarframkvæmdum í samræmi við þessar forsendur og að ef þeir gera það ekki þá fari að minnsta kosti einhver umræða fram það svona hér á Alþingi. Er ekki hv. þingmaður sammála mér að það verði að leiðrétta þetta með reglugerðarbreytingu og ef svo gæti það kallað á þá önnur fjáraukalög í haust? Svarar andsvari hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir.
Já, virðulegi forseti, þetta heitir að nýta sér ferðina, myndi ég nú segja, alveg hreint, því að hér erum við auðvitað að fjalla eitthvað allt annað heldur en það sem við vorum að gera í fjárlögum ársins 2022. Og ég vil bara segja vegna þess að það mikilvægt að við ræðum akkúrat það sem við erum hér að fást við, vegna þess að ég tel að það sé mikilvægt að tölum það. Sannarlega eru þetta fyrst og fremst verið að flytja hér til fjármuni sem við vorum búin að samþykkja. Varðandi spurningu hv. þingmanns það hvort að stjórnarráðið og ráðherrar ekki að fara eftir því sem að þingið samþykkir, jú, þeir eiga að gera það. Þeir eiga að gera það og ég treysti því nú bara að hv. þingmaður hafi sett þetta fyrirspurn til hæstv. ráðherra og vænti þá svara við því og ég svo sem ætla ekkert að tjá mig sérstaklega það hvers vegna þetta var gert eða ekki. En ég treysti því bara að hann fái svör við þeirri spurningu von bráðar og síðan þá þegar að svar við þeirri spurningu liggur fyrir þá getum við tekið afstöðu til þess hvort að þessu þarf að breyta, hvort að þetta eitthvað sem þarf að koma fram í fjáraukalögum eða hvort að ráðherra bara leysir þetta hreinlega sjálfur í sínum fjárlagatillögum fyrir næsta þing. Það andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. formanni fjárlaganefndar kærlega fyrir sín ágætu svör og ég ætla að halda áfram að nota ferðina blygðunarlaust og geta þess hér að ég vissulega búinn að leggja fram fyrirspurn þetta mál og fyrirspurnin hljóðar svo, hún í 6 liðum og hljóðar svo. Í fyrsta lagi, hvers vegna hækkaði ráðherra grunnatvinnuleysisbætur 2% með reglugerð nr. 1657/2021 fjárhæð atvinnuleysistrygginga þann 29. desember 2021 en ekki 4,6% eins og fram kom á blaðsíðu 134 í greinargerð með fjárlagafrumvarpi fyrir árið 2022 gert. Og í öðru lagi, hafði ráðherra samráð við aðra ráðherra í ríkisstjórn þegar hann ákvað að hækka grunnatvinnuleysisbætur minna en gert var ráð fyrir við samþykkt fjárlaga fyrir árið 2022? Í þriðja lagi, hversu mikið hafa grunnatvinnuleysisbætur rýrnað að raunvirði í ár, sundurliðað eftir mánuðum? Það mikilvægt að fá þetta fram. Og númer 4, hversu mikið munu grunnatvinnuleysisbætur rýrna að raunvirði til ársloka 2022 ef bæturnar verða ekki hækkaðar, sundurliðað eftir mánuðum? Og auðvitað vona ég bara að ráðherra bregðist skjótt við og leiðrétti þetta, hækki bæturnar. Númer 5, hvers vegna hækkaði ráðherra ekki grunnatvinnuleysisbætur sömu prósentutölu og bætur almannatrygginga samhliða mótvægisaðgerðum vegna verðbólgu sem samþykktar voru á Alþingi 24. maí 2022? Og hér gæti ráðherra einmitt notað ferðina, hann gæti í rauninni brugðist við og ákveðið að hækka bæturnar til samræmis við það sem bætur almannatrygginga hækkuðu og leið leiðrétt í rauninni þessa skekkju sem ég gat hér áðan. Og í 6. lagi, telur ráðherra að fólk á grunnatvinnuleysisbótum þoli betur verðhækkanir heldur en hópar sem komið til móts við með beinum hætti með áðurnefndum lögum? Nú held ég sé búinn að nota ferðina til þess ítrasta. Það svarar andsvara síðara sinn, hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, já, það þetta með að maður notar ýmsar leiðir til þess að koma sjónarmiðum sínum á framfæri og það bara heimilt að gera það. Mig langar hins vegar bara, svo sem af því að það var engri spurningu beint til mín, heldur lesnar upp spurningar sem einmitt varða þetta mál og eru sendir til ráðherra, þar að segja þessa fyrirspurn hv. þingmanns. Ég held að það sem við þurfum hins vegar að gera sem erum að fjalla hér fjármál ríkisins og við höfum oft rætt hér í þessum þingsal, ekki síst ég og hæstv. hæstv. forseti sem hér situr, að eins og kemur fram hér í greinargerð með þessu máli að þá þurfum við að sjá þessa hluti endurspeglast betur í fjármálaáætlun, við þurfum að sjá það endurspeglast ennþá betur í fjárlögum. Stóra myndin sannarlega kemur fram í fjármálaáætlun. Þannig að það nú svona kannski það sem mér finnst ég geta tekið út úr þeirri umfjöllun sem við erum að fjalla með stofnun nýrra ráðuneyta og þessari uppstokkun Stjórnarráðsins, að það sé mikilvægt að við veitum aðhald, ekki síst eins og við bendum hér á, þar sem að hægt að samnýta
og gera miklu meira af því heldur en að gert í Stjórnarráðinu. Það allt of mörg síló, það allt of mikið þannig að það hver með sitt, á meðan að ég held að mörg okkar minnstakosti sjái tækifæri í því að það sé hægt að vinna þvert á ráðuneyti með miklu fleira heldur en nú þegar gert og miklu fleira heldur en að við erum hér meira þess að gera ráð fyrir. Þannig að það svona kannski það sem að ég myndi vilja segja hér í framhaldi af því minni ræðu hér áðan varðandi þetta mál, að það okkar að ýta enn frekar við þeim, fá skýrar og greinagóðar upplýsingar hvernig til hefur tekist og hvernig þeim markmiðum með einmitt straumlínu lagari stjórnarráð nær fram að ganga. Næstur tekur máls hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson, framsögumaður 1. minnihluta fjárlaganefndar. Virðulegi forseti, ég stend hér sem staðgengill hv. þingkonu Kristrúnar Frostadóttur, sem nefndarmaður Samfylkingarinnar í fjárlaganefnd, og ég ætla að flytja nefndarálit hennar frumvarp til fjáraukalaga fyrir árið 2022. Og ég hugsa að ég flæki ekkert hlutina, heldur flytji bara álitið í heild. Hér lagður fram svokallaður tæknilegur fjárauki. Engar fjárheimildir að ræða, heldur ráðuneytum aðeins skipt upp. Þetta frumvarp til fjáraukalaga lýsandi fyrir nálgun ríkisstjórnarinnar þessar mundir. Fjármagn fært á milli, stofnanir eru endurnefndar og ákveðið að ráðast í heljarinnar uppstokkun á stjórnkerfinu á nokkrum vikum, en lítið heyrist frá þeim þau málefni sem virkilega brenna á fólki þessa dagana, lífskjörin í landinu. Í þessu frumvarpi til fjáraukalaga ekki gert ráð fyrir neinum breytingum á fjárheimildum þrátt fyrir mun erfiðara ástand en blasti við þegar fjárlög voru samþykkt fyrir áramót. Hvergi var að finna þingmál tengd efnahagsástandinu á þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar langt fram eftir vori, þrátt fyrir ítrekað ákall stjórnarandstöðunnar aðgerðir. Við það sat þar til rétt fyrir sveitarstjórnarkosningar þegar verðbólga var orðin 7,2%. Eftir hálft ár af hárri verðbólgu birtust svokallaðar sértækar aðgerðir á borði ríkisstjórnarinnar. Betra seint en aldrei og betra nokkuð en ekki neitt, en þetta eru vonbrigði að mati 1. minnihluta. Nágrannalöndin hafa kynnt hvern aðgerðapakkan á fætur öðrum. Við sjáum nú raungerast sama seinagang og fyrir 2 árum í heimsfaraldri. Verðbólga nú afleiðing af efnahagsaðgerðum stjórnvalda sem lögðu höfuðáherslu á að veita stuðning fyrst með almennum hætti fyrir tilstilli peningastefnunnar í stað þess að grípa hratt og örugglega inn í með sértækum aðgerðum á tíma heimsfaraldurs. Sama ríkisstjórn nú að skera niður 2 milljarða króna í almenna íbúðakerfinu, opinbera húsnæðiskerfinu, samkvæmt framlagðri fjármálaáætlun. Þetta gert þrátt fyrir að húsnæðisliðurinn sé aðalástæðan fyrir verðbólgunni og þrátt fyrir vilyrði innviðaráðherra stórtæka opinbera uppbyggingu á næstu árum. Annaðhvort ekkert að marka þau vilyrði eða innviðaráðherra hefur einfaldlega takmarkað svigrúm í þeirri efnahagsstefnu sem hér stýrt af einum flokki. Erfitt að grípa til réttra og vel tímasettra aðgerða í efnahagsmálum þegar efnahagsstefnan óljós og tilviljanakennd. Ríkisstjórnin stundar hægri pólitík í fjármálum, þar sem fjármálaráðherra leggur áherslu á eignasölu og skattalækkanir eftir fremsta megni, en leiðréttir hann af og til með félagshyggjuáherslum þegar almenningi ofboðið. Grunnstefnunni stýrt af Sjálfstæðisflokknum, en Vinstri græn plástra hana til inn á milli, svo að ásýndin sleppi fyrir horn stundarsakir. Framsókn flýtur síðan með í anda samvinnu. Þessi tilviljanakennda stefna kostar okkur gríðarlega peninga því að engin samfella í því hvernig efnahagsmálunum stýrt. Of langan tíma tekur að bregðast við þegar upp kemur ástand sem krefst skjótra viðbragða af hálfu stjórnvalda, hvort sem heimsfaraldur eða verðbólga. Tækifæri glatast, þrýstingur eykst og óánægja vex sem getur leitt af sér yfirskot í launakröfum og kostnað síðar. Þegar þetta bætist við þá vanfjárfestingu sem hefur á sér stað í velferðarkerfinu okkar undanfarinn áratug undir stjórn Sjálfstæðisflokksins í samvinnu við Framsókn, sem Vinstri græn hafa í seinni tíð kvittað upp á, þá erfitt að sjá að hægt verði að stemma stigu við ósjálfbærni í ríkisrekstri. Tekjuhliðin brostin og tregða til að grípa til alvöru aðgerða til að leiðrétta skekkju í velferðarkerfinu okkar eftir niðurskurð skapar þrýsting á að ráðast í skammtímaúrræði sem eru gífurlega dýr. Núverandi fjármálaáætlun til að mynda lítið annað en plagg þar sem kerfislægur vöxtur vindur upp á sig.
Lagðar eru fram skýrslur kostnað ríkissjóðs til ársins 2050 þar sem núverandi fyrirkomulag er einungis framreiknað og niðurstaðan er ósjálfbærni, líkt og núverandi efnahagsstefna og fyrirkomulag velferðarmála falli af himnum ofan. En þá gleymist að kerfin eru okkar, þau eru mótuð af fólki sem hér stjórnar. Það kostar að uppfæra kerfin einungis samkvæmt verðbólgu og launahækkunum ef þau eru ekki sjálfbær í núverandi mynd. Endurfjárfesta þarf í velferðarkerfin okkar en vandinn er sá að grafið hefur verið undan getu hins opinbera til að halda þeim gangandi. Tekjur ríkissjóðs sem hlutfall af landsframleiðslu verða þær lægstu á öldinni í lok þessa kjörtímabils. Tugir milljarða hafa markvisst verið teknir út úr tekjugrunni ríkissjóðs undanfarin ár á meðvitaðan hátt án þess að nýjar tekjur komi á móti. Ríkisstjórnin ber jafnan fyrir sig að stjórnvöld séu að lenda í kostnaði eða að lenda í verðbólgu. Ytri þættir stýri flestu. Viðbrögðin eru þau að setja ríkissjóð í enn þrengri spennitreyju til að ýfa upp óánægju meðal þeirra sem starfa í velferðarkerfinu okkar og meðal þeirra sem nýta þjónustuna. Það er gert til að mæta kröfum þeirra sem raunverulega stjórna tekjuaðhald gagnvart ríkissjóði. Vítahringurinn magnast og enginn skilur hvers vegna óánægja eykst og kerfin verða brothættari, enda segir fjármálaráðherra að ríkisstjórnin stundi skynsamlega hagstjórn og undir það taka bara formenn annarra stjórnarflokka. En hér axlar enginn raunverulega ábyrgð. Ekkert uppbrot, enginn kjarkur til að hafa raunveruleg áhrif á grunnvandann. Aðeins stefna að halda ríkisumsvifum í skefjum og minnka hlut ríkissjóðs í hagkerfinu og það af hálfu flokks með 50 fylgi. Hinir flokkarnir tveir reyna svo að bjarga andlitinu af og til með skyndilausnum. Kannski er merkilegast að sjá hvernig ríkisstjórnin kynnir aðgerðir sem kynntar voru í aðdraganda sveitarstjórnarkosninga sem sértækar aðgerðir sem hafa þó ekki verið fjármagnaðar en sagt er að eigi að fjármagna með varasjóðum sem geta tæmst hratt í núverandi verðbólguumhverfi. Stærstur hluti þess pakka snýr að því að bæta örorku og ellilífeyrisþegum upp fyrir verðbólguna. Bundið er í lög að verja skuli þennan hóp fyrir verðbólgu, höfum það í huga, það stendur bara skýrum stöfum í 69. grein laga almannatryggingar að það eigi að tryggja upphæðir í almannatryggingakerfinu, að það eigi að tryggja að þær fylgi í launaþróun eða verðbólgu ef hún er hærri. Það hefði verið lögbrot að gera það ekki. Það er ekkert sérstakt eða fréttnæmt við það að fara að lögum og virða réttindi fólks í velferðarsamfélagi, nema kannski í ríkisstjórn þar sem hægri slagsíðan í efnahagsmálum er svo gríðarleg að það þarf flokk sem kennir sig við vinstri til þess að passa að grunnforsendur velferðarkerfisins okkar séu virtar. Það sé raunverulega farið að lögum sem tók reyndar að verða hálft ár að þrýsta á. Markmið stjórnvalda er ekki að ná jafnvægi í ríkisfjármálum eins og heyrir svo víða, núna þvert á ríkisstjórnarflokkana. Markmiðið er og á að vera að þjónusta íbúa landsins og vernda samfélagið. Hvernig við náum því markmiði með hætti sem er sjálfbær og stuðlar að efnahagslegu jafnvægi, snýr að tækjum og tólum, vaxtastigi, gjöldum, skattlagningu og það þarf að beita þeim tækjum og tólum sem til eru til að ná höfuðmarkmiði stjórnvalda að þjónusta almenning og byggja þar grunninn sem einkageirinn vex á. Kerfið virkar í báðar áttir. Sú kredda sem nú stýrir efnahagsmálunum og hefur sett efnahagsstefnuna í baklás aðgerðaleysis mun því aðeins bitna á velferð fólks, mun því ekki aðeins bitna á velferð fólks, heldur líka tekjusköpun í samfélaginu. Það er vítahringurinn sem ríkisreksturinn er komin í og verður að rjúfa. Lýkur þá lestri á nefndaráliti háttvirtrar þingkonur Kristrúnar Frostadóttur. Til máls tekur háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, framsögumaður 2. minnihluta fjárlaganefndar, háttvirtur þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, þetta mál er mjög gott dæmi ákveðna pólitík. Þá pólitík að velja bara þau rök sem henta málflutningi hvert sinn. Ekki endilega þau rök sem að halda, heldur bara kannski þau rök sem fljúga. En í desember síðastliðnum lagði forsætisráðherra fram stjórnartillögu sem samþykkt var á Alþingi af þingflokkum ríkisstjórnarinnar 27. janúar síðastliðinn. Og í þeirri tillögu kemur fram að breytingarnar sem þar er fjallað sé ekki síst fallan til þess að, með leyfi forseta, gæsalappa hérna, fella ósýnilega múra stofnana menningar. Þar er talað að breytingar stuðli að samvinnu, samráði og samhæfingu innan stjórnarráðsins.
Þetta eru mjög falleg orð og góð markmið, en í alvörunni hvað liggur á bak við þetta? Mannréttindasamningar og jafnréttismál eru flutt til forsætisráðuneytisins af því að það er, innan gæsalappa, augljós samlegð með þeim málefnum í forsætisráðuneytinu. Þetta eru rökin fyrir því að mannréttindi eiga heima í forsætisráðuneyti og þau eru grunni talin vera að mannréttindamál spanna verksvið ráðuneyta þvert á stjórnarráðið og sveitarfélög landsins, eins og stendur í ályktun og forsætisráðherra. En nú persónuvernd líka mannréttindamál og spannar verksvið allra ráðuneyta og sveitarfélaga landsins, en samt eru persónuverndarmál í dómsmálaráðuneytinu. Sömu rök, önnur niðurstaða. Og hvað með 9. leiðin? Almennar umræður í starfsemi hins opinbera, samanber forsetaúrskurð nr. 6/2022. Spannar það ekki líka verksvið allra ráðuneyta? Það er samt fjármálaráðuneytið sem sér það verksvið. En loftslagsmál, miðað við markmið forgang þeirra og nauðsyn þess að það sé brugðist við á öllum verksviðum sem vettlingi geta valdið. Eitt verkefni fer frá forsætisráðuneytinu, en það er að framfylgt sé lögum og reglum undirbúning stjórnarfrumvarpa, sem einmitt gert í öllum ráðuneytum. Rökin fyrir því að slíkt verkefni, að það spanni verksvið allra ráðuneyta sé flutt frá ráðuneytinu til dómsmálaráðuneytisins, sé að það hefur verið að fylgja danskri fyrirmynd. Það er einhver ný rök sem eru dregin, þetta er mjög klassísk rök, bara svona eins og Norðurlöndin gera, frændur okkar, þau vita betur og meira og þá ætlum við að flytja inn allt sem þau gera, af því að það er sjálfkrafa rétt. Þarna er augljóslega verið að velja rök sem henta niðurstöðunni en ekki rök sem halda. Þetta er tilfærslu fjárauki og í þeim fjárauka sem fjallað birtast okkur þær fjárhagslegu tilfærslur sem fylgja þessari ákvörðun endurskipulagningu ráðuneyta. Meirihluti nefndarinnar ítrekar að markmiðið með breytingunum sé, með leyfi forseta, að tryggja að stjórnarráðið verði sem best til þess fallið að takast við nýjar áskoranir sem við er að etja hverju sinni og takast á við ný og breytt verkefni í takt við þarfir hvers tíma. Tilvitnun lýkur. Sem bergmálar svipað orðalag úr þingsályktun breytta skipan ráðuneyta, en í greinargerð með þeirri tillögu er sérstaklega vísað í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis orsakir falls íslensku bankana, með leyfi forseta, sem varpaði ljósi á alvarlega veikleika í íslensku stjórnkerfi, ekki síst að því er varðaði skort á samhæfingu og samvinnu þeirra stjórnvalda sem fóru með skyld verkefni og getu stjórnsýslunnar til viðbragða og stefnumótunar. Það verður því að teljast verulega kaldhæðnislegt að eitt af því fyrsta sem gerist eftir að þessar skipulagsbreytingar sem eiga að stuðla að betri samvinnu, samráði og samhæfingu að það klúðrist enn og aftur að selja banka. Þrátt fyrir fullt samráð milli Bankasýslunnar og fjármálaráðuneytisins að sögn Bankasýslunnar að minnsta kosti. Það má því segja að þessi tilraun til þess að fella ósýnilega múra stofnana menningarinnar hafi mistekist þegar fyrst reyndi á. Eða þá að vandinn er kannski ekki hjá stofnununum heldur í pólitíkinni, sem virðist ekki geta starfað eftir faglegum vinnubrögðum þegar að mestu máli skiptir. Því er það álit annars minnihluta að sumar af þessum tilfærslum eru svo sem örugglega ágætar, á meðan aðrar vekja upp ýmsar spurningar, eins og framkom í umræðum stjórnartillöguna sem verið að bregðast hér við með þessum fjárauka. Tillagan er hins vegar illa rökstudd og algerlega án mælanlegra markmiða til þess að hægt sé að meta hvort ávinningur verði af því að kosta til næstum hálfum milljarði króna á ári í þessar breytingar. Ábyrgðin á þessum aðgerðum er algjörlega í höndum ríkisstjórnarinnar og þingmanna stjórnarflokkana og ég hafna því algjörlega stjórnartillögunni breytta skipan ráðuneyta og er enn mótfallin þessum aukakostnaði og tilfærslum, þannig að ég mæli með því að þessu máli verði einfaldlega hafnað. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson.
Virðulegur forseti. Við ræðum núna mál sem hér nefnt sem fjárauki, en í raun og veru ekki í mínum huga fjárauki heldur svona tæknileg tilfærsla af fjármunum frá einu ráðuneyti til annars vegna þeirra breytinga sem ríkisstjórnin ákvað að fara í þegar hún var mynduð. Og það auðvitað forræði hverrar ríkisstjórnar að ákveða hver sætaskipanin og með hvaða hætti hún ætlar að vinna með sín málefni og vinna að sínum markmiðum. Þannig að það ekkert óeðlilegt að ríkisstjórn hvers tíma taki ákvörðun að breyta verksviði ráðuneytanna. Þannig að í sjálfu sér það bara á hennar forræði. En einhvern veginn upplifði maður það þegar þetta fór í gang allt saman eftir að manni fannst langan aðdraganda að myndun þessar ríkisstjórnar þegar eins og var nú í raun og veru nægjanlegur tími að mynda þessa ríkisstjórn vegna þess upplöfs sem átti sér stað í Borgarnesi að þá tók þetta bara fjarska langa tíma að ná þessu saman sem gerði mann fullan af efasemdum að hver tilgangurinn væri. Var verið að ná saman ríkisstjórn og þurfti hver flokkur að fá ráðherrastóla sem passaði við niðurstöðu eða úrslit þeirra kosninga sem fram fóru í september. Ég held að mörg okkar hafi haft grunsemdir að stólaskiptin hafi ráðið miklu frekar en verkefnin sem átti að fara að takast á við. Þannig að það var nú kannski fyrsta sem manni datt í hug þegar þetta kemur inn á borðið við gerð síðustu fjárlaga. Og eins og hér hefur verið nefnt þá var búið að gera ráð fyrir einhverju 450 milljónum til þess að vinna að þessu og þar var þetta sett inn í einhvern málaflokk sem heitir sértækar fjárráðstafanir og manni sýnist nú á nefndaráliti meirihlutans að þetta hefði nú kostað drjúgt meira og að gera þetta og ég veit ekki hver endanlegur niðurkostnaður verður af því að reka þessi nýju ráðuneytisstjóra. Þetta eru talsverðir peningar og mér þótti þetta allavega röng forgangsröðun á þessum tíma og ég ætla ekki að fara að eyða miklum tíma í að bara ræða það sérstaklega núna. Við erum auðvitað búin að takast á forgangsröðun í allan vetur og allt vor en við erum núna að fara í þetta verkefni að klára þetta, en við vorum að fjalla þetta í mars í fyrri umræðu og þetta kannski orðið svolítið langur tími sem hefur liðið. Ég man nú í minni ræðu í september þá hafði ég einhver orð forgangsröðun og það var ekki verið að sinna ákveðnum hópum heldur ráðstafa milljörðum á kjörtímabilinu í stólaskipti og fyrir ráðherra en ég held að það sé dýrmætum tíma núna eitt í að vera fjasa það. Við erum búin að koma okkar sjónarmiðum á framfæri hvað það varðar hér í pontu í allan vetur. En þetta er staðreynd og við verðum bara að unna henni. Ég er ekki að sjá að það verði farið tilbaka vegna þess að
starfsmenn ráðuneytanna eru búin að vera sveittir í allan vetur við að reyna að ná tökum utan þetta verkefni og ég hef það fyrir víst að þetta hafi ekki allstaði gengið mjög vel. Það hafa orðið árekstrar og meira að segja starfsmenn hafa ekki vitað alltaf hvar þeir ættu að mæta í vinnuna. Þannig að þetta tekur tíma að ná utan um þetta. En það kannski segir okkur það að verkefni var ekki vel undirbúið. Ég held að eina málið sem var í raun og veru undirbúið var þetta innviða ráðuneyti. Við vorum búin að tala um það, eða það var búið að ræða það, að það væri rétt að færa tiltekin verkefni inn í þetta sveitarstjórnarráðuneyti og styrkja það og úr því myndi verða þetta innviðaráðuneyti. Þannig að ég held að það hafi verið eina ráðuneyti sem hafði einhvern aðdraganda. Ég held að það voru allir svona meðvitaður um að það ráðuneyti myndi verða til. En að hin ráðuneytin, menningar- og viðskiptaráðuneyti, ég hef ekki getað náð utan um það hver tilgangur fyrir því væri að setja saman menning og viðskipti. Ég bara næ því ekki. Ég hefði alveg bara getað séð að efnahags- og fjármálaráðherra væri bara viðskiptaráðherra líka, eins og oft hefur verið, fjármála- og viðskiptaráðherra. Þannig að ég er ekki sammála öllu þessu, en það er bara, ég ræði þess ekki. Ég er í minnihluta hér í þingi og þetta verða þá verk meirihlutans að bera ábyrgð á þessu og þegar hann verður krafinn svara það hverju þetta hefur skilað. Við erum ekki farin að sjá árangur af þessu, en það mun auðvitað, rykið mun auðvitað setjast og við sjáum hvort að þetta hafi heppnast og skilað þeim árangri sem að var stefnt. Hér er talað í áliti meirihlutans að þess er krafist að þetta búi til aukinn sveigjanleika. Við heyrum líka um það að ákveðin ráðuneyti ætla að skoða möguleikann á því að fyrir fjarvinnu, og það er bara af hinu góða. Það gæti orðið nýsköpun sem vert er að horfa til, og ef hún verður að veruleika þá hefur þetta bara heppnast ágætlega. En þangað til vil ég fá að efast um að þetta hafi verið rétt aðgerð, sérstaklega í ljósi þess að þegar við erum hér í fjárlagagerðinni þá er staðan mjög erfið. Við erum með ákveðna hópa sem stóðu illa og við þurftum að hafa verulega fyrir því að fá greiddan það sem kallaði var svo jólabónus til öryrkjana fyrir jól, en á þessum tíma var verið að ráðstafa fjármunum í það sem við töldum mörg okkar vera ekki það sem ætti að vera efst á framkvæmdalistunum. Þannig að í því var bara auðvitað gagnrýnin fólgin að manni fannst ekki að fjármunum væri ráðstafað rétt. En þetta er auðvitað bara hin rétta leið þegar búið er að taka ákvörðun um að gera þetta með þessum hætti, að raða þá peningunum til þeirra málefnasviða og málaflokka sem eiga að fara með ákveðin verkefni. Þannig að þarna er bara verið að bregðast við þeim breytingum sem búið er að ákveða og vonandi erum við ekki að kasta fjármunum á glæ og vonandi skilar það einhverjum árangri og verður til þess að bæta þá verkferla sem eru til staðar í stjórnsýslunni. Það verður bara komið ljós og þessi meirihluti, hann ber auðvitað bara ábyrgð á þessu og mun þá bara klára þetta verkefni í atkvæðagreiðslu. Ég veit ekki hvenær hún verður, væntanlega morgun, en ég studdi ekki þessar breytingar þegar þær voru lagðar fram og mun heldur ekki gera það við lokaafgreiðslu.
Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Þá tekið fyrir 15. dagskrármálið, pakkaferðir og samtengd ferðatilhögun, lenging lánstíma, stjórnarfrumvarp, 587. mál, þingskjal 829, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Þá tekið fyrir 16. dagskrármálið, stjórn fiskveiða og fleira, veiðar á bláugga túnfiski, stjórnarfrumvarp, 451. mál, þingskjal 1224, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 17. dagskrármálið, stjórn fiskveiða, veiðistjórn sandkola og hryggleysingja, stjórnarfrumvarp, 349. mál, þingskjal 1225, 3. umræða. Hv. þingmaður Daði Már Kristófersson, 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, tekur til máls. Forseti, vart hægt að finna stærri aðdáanda íslenska fiskveiðistjórnarkerfisins heldur en mig og það auðvitað mjög gleðilegt að með atorku sjávarútvegsfyrirtækja hafi tekist og takist á hverju ári að finna fleiri leiðir til að nýta auðlindir hafsins með sjálfbærum hætti íslensku þjóðinni til hagsbóta. Þessu frumvarpi að því leyti ber því auðvitað að fagna. Það hins vegar grátlegt að upplifa hversu umfangsmiklar deilur eru ennþá fyrirkomulag úthlutunar aflaheimilda og að vita það að ekki horfir til þess að þeim deilum ljúki neitt á næstunni. Það auðvitað stendur fyrir dyrum endurskoðun á lögum eða vinna í þá átt sem að hæstv. Matvælaráðherra hefur þegar hafið og ég naut nú góðs af því að fá að taka þátt sem varamaður á fyrsta fundi þess hóps og ég verð að segja að mér líst mjög vel á hvernig það mál lagt upp. En verð þó að segja að ég leyfi mér að vera varfærnislega efins að meiri háttar breytingar séu líklegar til þess að koma úr þeim farvegi þó að ég telji að margs konar skynsamlegar minni háttar breytingar gætu átt eftir að eiga upphaf í því ferli. Það blasir við og hefur ítrekað verið bent á af þingmönnum Viðreisnar að besta leiðin til þess að takast á við breytingar og sú langsamlega sársaukaminnsta fyrir þessa mikilvægu grundvallar atvinnugrein þjóðarinnar væri að gera tilraunir með úthlutun tegunda sem ekki hafa verið nýttar áður. Og það í því samhengi sem að mig langar eða í samhengi þessa frumvarps sem mig langar til að nefna að hér erum við þá enn og aftur að missa af slík tækifæri þó að undir séu ekki meiri háttar tegundir að þá hefði auðvitað mátt hugsa sér að við úthlutun þessara réttinda væri farin önnur leið en sú sem vanalega farin. Því miður ekki svo en ekki verða gerðar neinar breytingar án þess að þær sé rætt og þess vegna kveð ég mér hér hljóðs til þess að minna á það að besta leiðin til þess að prufa sig áfram með breytingar á fyrirkomulagi við úthlutun þessara réttinda væri að gera einmitt tilraunir þegar tækifæri gerast til þess að úthluta óúthlutuðum tegundum sem á við í öðru af þeim tilfellum sem til umræðu hér í dag. Það hafa verið skrifaðar margar skýrslur þetta efni á undanförnum árum. Mjög margar tillögur komið fram með ólíkum útfærslum.
Mig langar sérstaklega til að vekja athygli á tillögu sem lögð var fram á árinu 2013 og það vill þannig til að hún var lögð til í ferli sem á allan hátt sambærilegt við það ferli sem að matvælaráðherra leggur upp með í dag og var þá kallað samráðsvettvangur aukna hagsæld. En í tengslum við þá vinnu voru meðal annars lagðar fram tillögur breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu sem einmitt hefðu fallið mjög þægilega að úthlutun í nýjum tegundum. Og eins og áður sagði standi til að gera breytingar á þessu fyrirkomulagi og það vissulega hefur verið lagt upp með það í stjórnarsáttmála núverandi ríkisstjórnar, þá er augljóst að það að nýta tækifæri eins og það sem að við raunverulega stöndum með í höndunum hér í dag hefði verið mjög ákjósanlegt. Fyrirkomulagið í stuttu máli þannig að í stað þeirrar úthlutunar sem að þarna ákveðin yrði úthlutað með sambærilegri reglu og kveðið er á í B-lið 2. greinar frumvarpsins, nema hvað að réttindin væru einkaréttarlegs eðlis og þar af leiðandi varin af stjórnarskránni, sem að myndi náttúrulega fylgja ákveðin vörn samanborið við þau réttindi sem að hér er verið að leggja til að úthluta fyrir þær útgerðir sem hljóta réttindin, en að þau væru á móti tímabundin. Þetta kerfi myndi falla fyllilega að núgildandi reglum og aðferðum við úthlutun aflamarks á grundvelli aflahlutdeildar. Það myndi raunverulega vera hægt að nota nákvæmlega sama fyrirkomulag varðandi alla úthlutun aflahlutdeildar, alla úthlutun aflamarks og viðskipti með aflamark og raunar líka með viðskipti með aflahlutdeild. Munurinn væri sá í stuttu máli að réttindunum væri úthlutað til ákveðins tíma með samningi og sá samningur væri milli útgerðarinnar og hins opinbera og þar af leiðandi varinn af eignarréttarákvæðum stjórnarskrárinnar. Mér finnst ástæða til þess að nefna þetta hér vegna þess að þessi lausn hefur kannski ekki fengið nægilega mikla umfjöllun, né heldur sá kostur hennar að hægt væri að beita henni í tilraunaskyni jafnvel þó óverulega hagsmuni væri að ræða án þess að því myndi fylgja augljóst tjón fyrir útgerðir, heldur þvert á móti myndi því fylgja ákveðin vörn gegn öðrum óákveðnum en hugsanlega fyrirsjáanlegum breytingum á kerfinu sem gerðar verða á komandi árum. Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Þá tekið fyrir 18. dagskrármálið stjórn fiskveiða og lög veiðigjald, öflun sjávargróðurs í atvinnuskyni, stjórnarfrumvarp 350. mál, þingskjal 1226, 3. umræða. Enginn hefur kvað sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Fyrir tekið 19. dagskrármálið grunnskólar, samræmd könnunarpróf, stjórnarfrumvarp 579. mál, þingskjal 820, 3. umræða. Enginn hefur kvað sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 20. dagskrármálið skilameðferð lánastofnana og verðbréfafyrirtækja og fleira, fjármögnun skilasjóðs, iðgjöld og fyrirkomulag tryggingasjóðs, stjórnarfrumvarp 531. mál, þingskjal 1230, 3. umræða. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti. Ég mæli fyrir breytingartillögu við frumvarp til laga breytingu á lögum skilameðferð lánastofnana og verðbréfafyrirtækja og lögum innistæðutryggingar og tryggingakerfi fyrir fjárfesta,
fjármögnun skilasjóðs, iðgjöld og fyrirkomulag tryggingasjóðs vegna fjármálafyrirtækja. Helstu atriði eru eftirfarandi. Hér er lögð fram breytingartillaga sem er minniháttar og er lagatæknilegs eðlis. Henni er ætlað að gera efni frumvarpsins skýrara og þarfnast hún ekki sérstakrar umfjöllunar. Ég legg til að breytingartillagan verði samþykkt. Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Fyrir er tekið 21. dagskrármálið, fjármálamarkaðir, innleiðing og fleira, stjórnarfrumvarp 532. mál, þingskjal 1231, 3. umræða. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, ég mæli fyrir breytingartillögu við frumvarp til laga breytingu á ýmsum lögum á fjármálamarkaði, innleiðing og fleira. Breytingartillagan er minniháttar og lagatæknilegs eðlis. Henni er ætlað að gera efni frumvarpsins skýrara og þarfnast ekki sérstakrar umfjöllunar. Ég legg til að breytingartillagan verði samþykkt. Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Þá er tekið fyrir 22. dagskrármálið, áhafnir skipa, stjórnarfrumvarp 185. mál, þingskjal 1201, nefndarálit á þingskjali 1239 og þingskjali 1243, 3. umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis, Ingibjörg Isaksen. Virðulegi forseti, ég tek hér fyrir nefndarálit frumvarp til laga áhafnir skipa frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Nefndin hefur fjallað málið að nýju og fengið á sinn fund Árna Bjarnason og Árna Sverrisson frá félagi skipstjórnarmanna og Guðmund Helga Þórarinsson frá félagi vélstjóra og málmtæknimanna. Við umfjöllun nefndarinnar kom fram að óánægju gætti frumvarpið meðal réttindamanna vegna ákvæða mönnun fiskiskipa og í því sambandi verði fyrst og fremst litið til þess að frumvarpið var ekki talið uppfylla það að öryggi á fiskiskipum væri tryggt með fullnægjandi hætti. Í ljósi framangreinds telur meirihlutinn því mikilvægt að árétta að með frumvarpinu er stigið mikið framfaraskref í átt að auknu öryggi til sjós. Þó sé ljóst að ráðast þurfi í heildstæða skoðun á mönnun fiskiskipa með það fyrir augum að bæta vinnuumhverfi meðal háseta og réttindamanna enn frekar. Að mati meirihlutans kemur það þó ekki í veg fyrir samþykkt frumvarps þessa. Meirihluti nefndarinnar leggur til að frumvarpið verði samþykkt óbreytt og undir það rita Vilhjálmur Árnason, Halla Signý Kristjánsdóttir, Bjarni Jónsson, undir sú sem stendur hér, Njáll Trausti Friðbertsson og Orri Páll Jóhannsson. Til máls tekur framsögumaður minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, þetta frumvarp gekk til nefndar milli 2. og 3. umræðu vegna þess að Alþingi barst neyðarkall frá þeim sem standa vörð hagsmuni fólksins sem skipar áhafnir skipa. Það voru Félag skipstjórnarmanna, Félag vélstjóra og málmtæknimanna, Sjómannasamband Íslands, félag, hér er það tvítekið, og aðstandendur Slysavarnaskóla, sjómanna og skipstjórnarskólans. Sendu bréf á Alþingi og vöruðu við atriðum í frumvarpinu, sögðu þau þess eðlis að ekki bæri að samþykkja málið. Þess vegna var málið kallað aftur til nefndar og við funduðum í umhverfis- og samgöngunefnd á laugardaginn var, sjómannadagshelgina sjálfa. Og þar mættu, eins og fram kom í ræðu framsögumanns meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar, á fund nefndarinnar Árni Bjarnason og Árni Sverrisson frá félagi skipstjórnarmanna og Guðmundur Helgi Þórarinsson frá félagi vélstjóra og málmtæknimanna. Og ég veit ekki alveg hvernig á að lýsa umræðum þarna þar sem við virtumst öll vera sammála að það þyrfti að ná betur utan þau atriði sem gestirnir lögðu áherslu á.
það sem greindi á milli þeirra sem standa að meirihlutaáliti og okkar sem stöndum hér að áliti minnihlutanefndarinnar var að við í minnihlutanum viljum ekki samþykkja lögin án þess að vera búin að ná utan þessar áhyggjur. Og meðan meirihlutinn treystir því að þetta leysist einhvern tímann inn í framtíðinni í samtali á milli ráðuneytis og þessara félaga, ég er bara ekki svo bjartsýnn. En svo ég hætti nú bara að tala hér frá eigin brjósti og geri grein fyrir nefndarálitinu sem auk mín standa að þau Helga Vala Helgadóttir og Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir auk Jakobs Frímanns Magnússonar áheyrnarfulltrúa sem lýsir sig fylgjandi álitinu. Þá eru sjónarmiðin sem komu fram frá þessum félögum 6 talsins. Þar er talað nauðsyn þess að mönnunarskírteini verði gefin út fyrir fiskiskip eins og önnur skip til að koma í veg fyrir að fækka sig í áhöfn á kostnað öryggis, hvíldar og vinnuálags. Og þarna erum við að tala grjótharða baráttu á milli sjómanna og útgerða, sparnað í rekstri, eitthvað sem þarf að ná almennilega utan um. Og það er einhver ágreiningur í nefndinni það hvort sjómannaleiðin eigi að fjalla þetta frekar en þessi lög áhöfnum skipa. Mér finnst það bara ekki endilega skipta öllu máli, því að við sem löggjafi horfum yfir allt lagasafnið og eigum að beita því til þess að standa vörð réttindi þeirra sem lögin fjalla um. Annað atriði var andstaða þessara aðila við undanþágu og mönnunarnefndir verði lagðar niður og hlutverki falið starfsfólki Samgöngustofu, enda sé nauðsynlegt að fagaðilar fá að koma að veitingu þessara undanþága og frávika frá mönnun. Þetta fjölluðum við í 2. umræðu. Breytingartillaga þess efnis hlaut ekki brautargengi því miður. Það er lagt til að útivistartími smáskipa verði að hámarki 14 tímar með skertri mönnun. Þar er lýst andstöðu við heimild háseta til að gegna starfi stýrimanns. Andstaða við að leyfilegt verði að komast hjá því að hafa vélstjóra í smáskipi. Andstaða við að eigandi báts geti verið einn á sjó lengur 14 tíma, enda sé það mikilvægt öryggisatriði sem varði ekki bara eigandann sjálfan heldur alla sjófarendur og gangi jafnframt gegn siglingareglum og lögum hvíldartíma sjómanna. Við í minnihlutanum tökum í sjálfu sér ekki afstöðu til allra þessara álitaefna en okkur þykir ljóst af bara umræðinni að hagsmunaaðilum hafi ekki verið veitt tilhlýðileg áheyrn. Né hafi verið komið nægilega til móts við sjónarmið þeirra sem starfa í áhöfnum skipa við gerð frumvarpsins. Og það er í sjálfu sér alvarlegur ágalli við meðferð málsins. Þetta eru álitaefni sem eru það umfangsmikil sem ennþá standa út af og snúast slíka grundvallarhagsmuni þeirra sem vinna borð í skipum að við í minnihlutanum teljum bara ekki forsendur til að afgreiða málið með fullnægjandi hætti á þeim tíma sem eftir er af þessu 152. löggjafarþingi. Sá tími núna tæpur sólarhringur ef allt fer að óskum. Hins vegar bendum við á að frumvarpið er búið að fara í gegnum 2. umræðu. Það er búið að fara í gegnum heilmikla þinglega meðferð og hér hafa verið afgreiddar breytingartillögur meirihluta á ýmsum tæknilegum atriðum við frumvarpinu. Þannig að við erum með dálítið góðan grunn að áframhaldandi vinnu ráðuneytisins sem var þá hægt að nota til að flýta þeirri vinnu sem er fram undan og leggja málið bara aftur fram í sátt í haust og klára það bara með hraði þá. Og ég veit nú ekki hvort afstaða okkar í minnihlutanum hafi litast af tímasetningunni af sjómannadeginum sem var í fyrradag og þetta mál einhvern veginn á sér stað innan nefndarinnar sitthvorum megin við þann dag. En við tökum þetta fram í nefndarálitinu að það eru kaldar kveðjur sem meirihlutinn sendir sjófarendum daginn eftir sjómannadag með því að leggja til þessa óbreyttu afgreiðslu málsins sem þeir gera. Vegna þess að hérna gafst tækifæri til að hlusta á það sem við teljum vera réttmæta gagnrýni fagfélaga sjófarenda varðandi grundvallarlöggjöf þeirra sem stunda sjósókn og standa með hagsmunum þeirra. Þess í stað velur meirihlutinn að skella skollaeyrum við ákalli frá þessum hagsmunaaðilum sjómanna.
og við í minnihlutanum getum ekki tekist þátt í slíkri afgreiðslu og leggjum því til að frumvarpinu verði vísað til ríkisstjórnarinnar og henni falið að eiga samráð við hagsmunasamtökin, það samráð sem nauðsynlegt til að ná sáttinni sem svo mikilvægt að ríki við þá hópa sem löggjöfin fjallar beinlínis Svo mörg voru þó í orð, herra forseti. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu. Nei, hv. þingmaður, 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, gleymdist í öðru sinni í dag og bætir forseti úr því með því að gefa hv. þingmanni orðið. Virðulegur forseti, ég þakka forseta fyrir að kynna mig til leiks ef mig skyldi kalla. Ég kem hérna aðeins bara til þess að segja nokkur orð þetta mál og kannski óma neyðarkall sem að þingheimi barst frá hópi sjófarenda sem að óska eftir því að við þingmenn greiðum atkvæði gegn því frumvarpi sem að hér verið að afgreiða. Við fengum tölvupóst það og það heyrðist glöggt þeirra afstaða þegar þeir komu fyrir hv. umhverfis- og samgöngunefnd helgina af því að þeir telja sérstaklega að fyrirhuguð breyting á umræddum lögum áhafnir íslenskra fiskiskipa og fleira sem heimili réttindalausum manni að gegna stöðu stýrimanns sé útvist skips styttri en 19 tímar megi alls ekki verða að lögum. Það er að segja að þrátt fyrir ákvæði sem sé í lögunum sé hásetum á skipum 15 metrar eða styttri sem hafa að baki siglingatíma í 12 mánuði á síðastliðnum 3 árum heimilt að gegna stöðu stýrimanns sé útvist skips styttri en 19 tímar. Það er að segja að einstaklingur sem hefur verið úti í 18 tíma getið unnið upp fyrir sig, ef svo má segja. Það eru fulltrúar frá félagi skipstjórnarmanna, formaður þess félags, formaður félags vélstjóra og málmtæknimanna, formaður Sjómannasambands Íslands, formaður vélstjóra og sjómannafélags Grindavíkur og formaður Sjómannafélags Íslands sem að sendir neyðarkall undir merkjunum Mayday Mayday í tölvupósti og segja þessir fulltrúar sjófarenda að það skjóti skökku við að á sama tíma og unnið að öryggisáætlun sjófarenda skuli löggjafinn, þess að við hér, þingheimur, áforma að setja í lög að réttindalaus einstaklingur geti gegnt stöðu stýrimanns. Benda á að fram komi í greinargerð með frumvarpinu að frá aldamótum hafi 50 skipsströnd átt sér stað sem rakin eru til þreytu og vinnuálags skipverja á bátum sem eru 15 metrar og styttri. Þrátt fyrir þetta sé það nú lagt til af meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar að útivistartími smáskips með skertamönnun megi vera allt að 19 klukkustundir á hverjum 24 klukkustundum. Þetta er auðvitað mikið áhyggjuefni og ég get ekki annað en tekið undir varnaðarorð þeirra sem best þekkja til aðstæðna á hafi úti. Við getum gert þetta betur og við eigum að geta betur og við eigum að gera betur. Þetta er mikilvægt öryggisatriði og ég tek undir með sjófarendum þarna. Þá hafa ekki fleiri kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Þá er tekið fyrir 23. dagskrármálið, hollustuhættir og mengunarvarnir og fleira, geymsla koldíoxíðs, frumvarp 699. mál, þingskjal 1050, nefndarálit á þingskjali 1207, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti sem inniheldur einnig breytingartillögu frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar og nefndin fjallaði á nýju máli þar sem þetta er nú mál sem nefndin flytur en hún fjallaði málið á nýju og þar sem meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar lagði fram það eru 2 umsagnir bárust við málið
og önnur frá Carbfix ohf. Og Orkuveitu Reykjavíkur saman og svo hinn frá Landsvirkjun. Með frumvarpinu er brugðist við athugasemdum Eftirlitsstofnunar EFTA til að tryggja fullnægjandi innleiðingu á tilskipun 2009/31/EB geymslu koldíoxíðs í jörðu. Þannig er lagt til að í staðinn fyrir hugtakið niðurdælingu sem kveður á í lögunum komi geymsla til að orðalag sé til samræmis við tilskipunina. Nefndin hefur fjallað málið á nýju eins og ég kom inn á og árætt meirihlutinn mikilvægi þess að samræma orðalag við tilskipun ESB og tryggja fullnægjandi innleiðingu tilskipunarinnar. Það tryggir tengingu við viðskiptakerfi Evrópusambandsins með losunarheimildir og skapar fjárhagslegan hvata til niðurdælingar og geymslu koldíoxíðs með þeim umhverfislega ábata sem af því hlýst. Þannig að meirihlutinn leggur til fáeinar viðbótarbreytingar sem eru þá allar í samræmi við þær breytingar sem við erum að leggja til í frumvarpinu. Það bara urðu þarna komið ljós í yfirlestri eða átt eftir að setja fleiri, breyta orðalaginu á fleiri stöðum og þannig að þessar breytingar eru lagðar til að tryggja samræmi og leggur til að málið verði samþykkt með þeim breytingum og það breytingar liggja fyrir í nefndaráliti þessu. En undir nefndarálit þetta skrifar ásamt þeim sem hér stendur Bjarni Jónsson, Halla Signý Kristjánsdóttir, Ingibjörg Ísaksen, Njáll Trausti Friðbertsson, Orri Páll Jóhannsson og þau Órunn Sveinbjarnardóttir. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Daði Már Kristófersson. Forseti, hér mjög jákvæða hluti að ræða og mikilvæga og það mjög ánægjulegt að það sé þannig tilviljunum háð að ég standi hér til að geta tjáð mig í tengslum við þessa lagasetningu. Þetta fyrirtæki Carbfix sprettur út úr rannsóknum og samstarfi Jarðvísindadeildar Háskóla Íslands og Orkuveitu Reykjavíkur og er með nokkuð nýstárlegum og ólíkum hætti að stíga skref til að draga úr þeim mikla vanda sem mannkynið stendur frammi fyrir vegna hækkunar styrks koltvísýrings í andrúmslofti. Þetta flokkast undir það sem við myndum kalla mótvægisaðgerð. Hugmyndin gengur út á það að fanga með einum eða öðrum hætti koltvísýring og koma honum fyrir. Í frumvarpinu er notað hugtakið geymsla en þeir sem þekkja til verkefnisins vilja frekar nota hugtakið förgun vegna þess að ólíkt lausnum sem sumar af okkar nágrannaþjóðum bjóða upp á, þar með talið Norðmenn, þá er hér ekki geymslu að ræða í neinum skilningi þess orðs, heldur er þeim koltvísýringi sem veitt í gegnum það ferli sem að þróað hefur verið í þessu samstarfsverkefni dælt ofan í jarðlög þar sem hann umbreytist í steindir og er geymdur, ef við viljum nota það orð, á jarðsögulegum tíma sem ég hygg að séu svo löng tímabil að við myndum ekki flokka það sem geymslu í neinum eðlilegum skilningi, heldur miklu frekar förgun, þar að segja ef við kæmum fyrir bílnum okkar í geymslu og hefðum aðgang á honum eftir 1.000.000 ár, þá er ég hræddur að það væri förgun í okkar huga. Það felast í þessari framsæknu lagasetningu Alþingis gríðarleg tækifæri fyrir Ísland. Þannig vill til að Ísland af jarðfræðilegum ástæðum er einkar heppilegur staður til þess að stunda þá starfsemi sem hér er verið að liðka fyrir og gera það með hætti sem bæði gagnast mannkyninu öllu en líka íslensku atvinnulífi. Hér verður þá skapast þá tækifæri til þess að nýta náttúruleg ferli til þess að skapa verðmæti og verðmæti með aðferðum sem að hvergi annar staðar eru í boði. Ég nefndi hér aðeins áðan að nágrannaþjóðir okkar eins og til dæmis Norðmenn hafa verið að bjóða sambærilega þjónustu. Í þeirra tilfelli er raunverulega geymslu að ræða þar sem að koltvísýringnum er dælt niður í olíulindir, svona svolítið eins og að blása honum ofan í stóra flösku, skrúfa tappana og vona það besta.
meðan að í tilfelli Íslands eins og ég áður vék að beinlínis verið að taka þennan koltvísýring úr umferð og losun hans mun ekki geta átt sér stað, ekki sömu atómana nema á jarðsögulegum tíma sem að í öllum eðlilegum skilningi okkar á tíma hreinlega varanleg lausn. Tækifærin eru mjög umfangsmikil og það verkefni sem að kannski sérstaklega þarf á því að halda að þessi lagabreyting eigi sér stað heitir Kóta og samstarfsverkefni allnokkur aðila og snýst það að flytja koltvísýring frá þeim uppsprettum sem að finna annars staðar, dælunum á land á Íslandi og fargonum með þeim hætti sem ég hef áður lýst, og koma upp nauðsynlegum innviðum sem þarf til þess að þessi starfsemi geti átt sér stað. Þetta verkefni staðsett í Straumsvík og mun verða lyftistöng fyrir atvinnulíf á Suðurnesjum, hluti af þeirri nýsköpun sem þar að eiga sér stað og jákvætt fyrir atvinnulífið þar. Kóta út af fyrir sig sem verkefni mun ná umfangi sem að slagar í heildarkolefnislosun Íslands. Nú ætla ég ekki að gera lítið úr því að í alþjóðlegu samhengi losun Íslands ekki umfangsmikil, en þetta verkefni gríðarstórt á íslenskan mælikvarða og það mjög mikilvægt að íslensk nýsköpunarfyrirtæki njóti þess að stundum eru boðferlar og ákvarðanatökuferlar á Íslandi stuttir. Ég vil því sérstaklega mæra þá sem að þessu máli hafa komið hér í þinginu fyrir að afgreiða það hratt og örugglega, tryggja þannig að það tæknilega forskot sem þetta fyrirtæki hefur nýtist fyrirtækinu í uppbyggingu á grænni atvinnustarfsemi eins og hún best verður. Það líka ástæða til þess að nefna að það mjög mikilvægt fyrir fyrirtæki eins og Carbfix og verkefnið Kóta að kolefnisspor verkefnisins sjálfs sé sem minnst. Það þess vegna veit ég í bígerð að finna lausnir á því að haga flutningum á koltvísýringnum með eins vistvænum hætti eins og mögulegt sem þýðir að verkefnið getur líka nýst sem hluti af þróunarvinnu við orkuskipti í sjávarútvegi. Þetta eru stór flutningaskip á vegum dansks flutningafélags sem verða notuð í þetta verkefni og hugmyndin sú að breyta gamaldags aflvélum þeirra skipa með þeim hætti að þau geti nýtt endurnýjanlega orku. Auðvitað væri best að sú orka væri framleidd á Íslandi eða úr íslensku hráefni og þá íslenskri raforku sem væri umbreytt í efnaorku. Og það umhugsunarefni, þó að þetta tengist ekki þessu verkefni með beinum hætti, að kanna með hvaða hætti Alþingi getur stutt við þá þróun vegna þess að það mun ekki einungis nýtast þessu verkefni sem að ég tel að sé, eins og ég margítrekað nefnt hér, gríðarlegt framfaraskref, heldur líka í orkuskiptum í sjávarútvegi þar sem að við raunverulega sitjum uppi með umtalsverðan kostnað eða umtalsverða fjárfestingu í þeim skipaflota sem þegar til staðar og ef hægt að finna lausnir í tengslum við nýsköpunarverkefni eins og Kóta þar sem að sú tækni sem þar þróuð nýtist þá í gömul skip með gamlar aflvélar til þess að keyra þær á eldsneyti sem hægt að búa til með úr sjálfbærri orku, endurnýjanlegri orku, væri auðvitað mjög miklar fréttir og myndi styðja mjög við
áform Íslands í losunarmálum almennt. Við vitum að sú tækni mun einnig mögulega geta nýst í þeim hluta flutningskerfisins á landi sem ekki hægt að rafvæða með núverandi tækni. Og þess vegna full ástæða til þess að blása þingheimi eldmóð í brjóst eftir að hafa fjallað þau tækifæri sem hér eru og ítreka að mikilvægt að Ísland viðhaldi þessu frumkvæði sínu, bæði einfaldlega vegna okkar vilja til þess að búa komandi kynslóðum ásættanleg skilyrði á jörðinni, en líka til þess að skapa Íslandi tækifæri sem uppsprettu á lausnum til leiðum til lausnar þessum umfangsmikla vanda sem heimsbyggðin stendur frammi fyrir. Þannig að til að draga þetta saman, mjög ánægjulegt að fá að vera í þessum sal og fá að taka þátt í ákvörðunum varðandi þetta mikla þjóðþrifamál sem ég er sannfærður að þeir þingmenn sem það muni styðja geti verið stoltir af að hafa tekið þátt í á komandi árum. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Þá er tekið fyrir 24. dagskrármálið verndar- og orkunýtingaráætlun, stækkanir virkjana í rekstri, stjórnarfrumvarp, 583. mál, þingskjal 825, nefndarálit á þingskjali 1217 og 1237, önnur umræða. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis, Ingibjörg Isaksen. Virðulegi forseti. Ég mæli fyrir hönd meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar fyrir nefndaráliti frumvarp til laga breytingu á lögum verndar- og orkunýtingaráætlun nr. 48 frá árinu 2011 varðandi stækkanir virkjana í rekstri. Helstu atriðin eru þannig að frumvarpið felur í sér breytingu á gildissviði laga verndar- og orkunýtingaráætlun nr. 48 frá 2011 eins og áður sagði. Þannig að lögin nái ekki til stækkana á virkjunum sem þegar eru í rekstri og falla undir lögin sökum stærðar, svo framarlega sem stækkunin felur ekki í sér rask á óröskuðu svæði. Nefndin fjallaði málið og fékk á fund sinn gesti og jafnframt bárust nokkrar umsagnir. Greint frá því í nefndaráliti og liggur nefndarálitið frammi. Í kjölfar umfjöllunar nefndarinnar málið vill nefndin árétta einkum 2 atriði. Annars vegar í tengslum við stækkanir virkjana á vatnasviði Þjórsár og hins vegar varðandi afmörkun landsvæða sem standa utan verndar- og orkunýtingaráætlunar. Hvað fyrra atriði varðar stækkanir virkjana á vatnasviði Þjórsár þá var vakin athygli á því í umsögn félagsins Náttúrugriða að yrði frumvarpið að lögum myndi fyrirhuguðum stækkunum virkjana á vatnasviði árinnar verða veitt brautargengi. Frumvarpið þyrfti því að skoðast með það í huga, þá sérstaklega með tilliti til þess hvort stækkunaráformin séu arðsöm framkvæmd sem og tengsla þeirra við áherslur Landsvirkjunar á Kjalölduveitu. Nefndin tók þetta atriði til skoðunar og óskaði eftir frekari skýringu frá Landsvirkjun stækkunaráform á vatnasviði Þjórsár. Með hliðsjón af þeim það mat meirihluta nefndarinnar að stækkunaráformin séu arðbær ein og sér, þá sérstaklega í ljósi þess aukna afls sem stækkanir munu skila inn á kerfi fyrirtækisins. Þá liggur fyrir að aflaukning fyrirtækisins mikilvæg til að bregðast við breytilegri eftirspurn raforku til að mynda svo að ekki hægi á rafvæðingu samgangna. Með hliðsjón af framangreindu það mat meirihlutans að Kjalölduveita sé með öllu ótengd fyrirhuguðum stækkunaráformum. Þannig mikilvægt að haft sé í huga að Kjalölduveita hefði í för með sér umhverfisrask á óröskuðu svæði. Áréttar meirihlutinn í því sambandi þær áherslur sem birtast í frumvarpinu, það að aukinni aflþörf sé mætt með stækkun virkjana á þegar röskuðu svæði. Varðandi síðara atriðið afmörkun landsvæða sem standa utan verndar- og orkunýtingaráætlunar, þá lagt til í frumvarpinu að landsvæði falli ekki undir verndar- og orkunýtingaráætlun hafi nú þegar verið raskað vegna virkjunar sem í rekstri og fellur undir áætlunina sökum stærðar.
Við umfjöllun nefndarinnar kom þó fram það sjónarmið að stækkun virkjunar með nýtingar- og/eða virkjunarleyfi Orkustofnunar í samræmi við samþykkt aðalskipulag ætti ekki að þurfa að falla undir verndar- og orkunýtingaráætlun. Í ljósi framangreindra sjónarmiða telur meirihlutinn rétt að árétta mikilvægi þess að heildstætt hagsmunamat fari fram virkjunarkost á óröskuðu landsvæði. Með frumvarpi þessu er á hinn bóginn markmiðið að auðvelda stækkun virkjana á þegar röskuðu landsvæði. Grundvallarmunur er þannig á röskuðu landsvæði annars vegar og óröskuðu landsvæði hins vegar. Þá áréttar meirihlutinn að verndar- og orkunýtingaráætlun er bindandi við gerð skipulagsáætlana, auk þess sem sveitarstjórn skal samræma gildandi skipulagsáætlanir við verndar- og orkunýtingaráætlun, samanber 1. málsgrein 7. grein laga um verndar- og orkunýtingaráætlun nr. 48/2011. Hvað breytingar á frumvarpinu varðar þá leggur meirihluti nefndarinnar til eina breytingu á 1. grein frumvarpsins sem lýtur að hlutverki Orkustofnunar við mat á því hvort stækkun virkjunar falli undir verndar- og orkunýtingaráætlun. Við umfjöllun nefndarinnar komu fram sjónarmið að hlutverk stofnunarinnar yrði samræmt stjórnsýsluhlutverki Umhverfisstofnunar samkvæmt lögum um stjórn vatnamála nr. 36/2011. Þá kom einnig fram sjónarmið að mikilvægt var að tryggt væri að mat Orkustofnunar tæki mið af umsögnum Skipulagsstofnunar og Náttúrufræðistofnunar Íslands. Í ljósi þessa er lagt til að við 1. málsgrein frumvarpsins bætist við nýr málsliður þar sem mælt sé fyrir að stofnunin skuli leita umsagna bæði Umhverfisstofnunar og Náttúrufræðistofnunar Íslands áður en hún tekur ákvörðun samkvæmt ákvæðinu. Að framansögðu virtu leggur meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar til að frumvarpið verði samþykkt með þeirri breytingu sem gerð hefur verið grein fyrir. Undir álit meirihluta nefndarinnar rita auk þeirra sem hér stendur hv. þingmenn Bjarni Jónsson, Halla Signý Kristjánsdóttir, Njáll Trausti Friðbertsson, Orri Páll Jóhannsson, Vilhjálmur Árnason, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir og Þórunn Sveinbjarnardóttir með fyrirvara. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, ég geri hér grein fyrir áliti minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar sem er fámennur en góðmennur, þar er ég einn. En við í minnihlutanum, nei. Bara komin eitthvað þinglokk galsíman. Ég til jákvætt að stækkanir á núverandi virkjunum séu undanþegnar einhverju þunglamalegu ferli. Í þeim tilvikum þegar stækkunin felur ekki í sér að nýju landsvæði sé raskað. Við sjáum þetta bara fyrir okkur. Þú ert með stíflu og það eina sem þú þarft að gera leikur við er að bara tróða einni túrbínu í viðbótin í hana og þá bara græður allt í einu fullt af nýrri orku, þá hlýtur það að vera jákvæð framkvæmd að vera ekki með mikið ferli utanum. En til þess að tryggja að það sé ekki röskun á landsvæði sem fylgir þessum framkvæmdum, þá er mikilvægt að gera eins og meirihlutinn leggur til, taka skýrt fram að leyfisveitandinn Orkustofnun eigi að leita umsagnar hjá Umhverfisstofnun og Náttúrufræðistofnun Íslands. Svona hluti gerast ekkert endilega sjálfur sér. Við þurfum að tiltaka þá af því að það er svo ofboðslega auðvelt fyrir kerfið að gleyma hagsmunum náttúrunnar þegar efnahagslegar framfarir eru annars vegar. Við þurfum bara að stafa hlutina út allt of oft. Við umfjöllun nefndarinnar þá kom fram áhyggjur af því að yrði frumvarpið að lögum þá myndi skapast nýr og aukinn þrýstingur á veituframkvæmdir til að auka vatnsmagn í ám sem þegar eru virkjaðar, vegna þess að þá ertu komin með meira vatn í ána til að tróða einni túrbínu í viðbót í stíflu. Félagið Náttúrugrið benti á að af þeim 4 virkjunarkostum sem fjallað í greinargerð frumvarpsins séu 3 vatnsaflsvirkjanir sem Landsvirkjun hyggst stækka á Þjórsár- og Túnarsvæðinu og þar myndu allar forsendur virkjana breytast til muna
ef hugmyndir Landsvirkjunar Kjalelduveitu næðu fram að ganga. Og ég verð bara að segja, forseti, að svo lengi sem Landsvirkjun heldur fast í þessar hugmyndir sínar eða þessa þráhyggju sína að rústa Þjórsárverum með því að veita vatni á því svæði yfir á Þjórsárssvæðið, hvort sem það kallar Norðlingaölduveita eða Kjaleölduveita, eða hún finnir nýtt nafn ef það dugar ekki, að þá er mjög eðlilegt að öllu sem getur mögulega tengst þeim framkvæmdum sé mætt með tortryggni. Nefndin fékk þess vegna minnisblað frá Landsvirkjun þar sem var reynt að grafast fyrir arðsemisútreikninga og hvernig þetta gæti mögulega haft áhrif. Og þar kemur fram að þó að Kjaleölduveita myndi bæta nýtingu vatns á Þjórsárssvæðinu og þar með arðsemi þeirra mögulegu stækkana sem ræðir, þá sé hún ekki forsenda slíkra stækkana. Þetta slær nú ekkert á allar áhyggjur. Þó þetta sé ekki forsenda stækkananna, þá er þarna arðsemisvon sem Kjaleölduveita gæti glætt og við verðum að skoða þessa umræðu í samhengi við niðurstöðu sem stjórnarflokkarnir komust að varðandi rammaáætlun sem vorum að ræða hér fyrir í dag í 332. máli, þar sem er einmitt lagt til að færa Kjaleölduveitu úr verndarflokki í biðflokk á mjög hæpnum forsendum. Sá þrýstingur er farinn að skila árangri. Og í ljósi þess að sú niðurstaða var ekki kynnt nefndinni fyrr en bara rétt á síðustu dögum þingsins, þá hefur nefndin að mínu mati bara ekki haft tóm til að kanna þetta til hlítar. Hvernig forsendur stækkana myndu breytast með tilkomu Kjaleölduveitu. Af því að sú hugmynd varð allt í einu nærtækari þegar stjórnarmeirihlutinn ákvað að færa Kjaleölduveitu einu skrefi nær veruleika. Það er alveg rétt sem meirihlutinn segir að það er ekki fjallað Kjaleölduveitu í þessu frumvarpi og það er alveg rétt að Kjaleölduveita yrði aldrei hluti af þeirri framkvæmd sem stækkun myndi fjalla en það verður ekki horft fram hjá því að fjárhagslegur þrýstingur og pólitískur þrýstingur myndi aukast á frekari tilfærslu Kjaleölduveitu og seinni stigum rammaáætlunar. Þegar er búið að opna fyrir þann möguleika að allt í einu verði 3 virkjanir í Þjórsá, miklu mun arðbærari ef það væri bara meira vatn í Þjórsá, þá verður bara miklu meiri þrýstingur á að hrinda í framkvæmd veitu sem eykur vatnið í Þjórsá. Í þessu ljósi tímans sem við höfum ekki fyrir höndum, gat ég ekki staðið að áliti meirihlutans í máli sem á yfirborðinu er bara ansi jákvætt. Því miður, en svona er nú staðan orðin flókin í umhverfis- og samgöngunefnd þegar ákvarðanir þingsályktunartillögu rammaáætlun eru teknar á vafasömum forsendum. Þá verðum við dálítið stressuð varðandi ólíklegustu hluti sem tengjast rammaáætlun á minnsta mögulega hátt. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Daði Már Kristófersson. Forseti, ég held ég sé of seint að telja hv. þingmann Andrés Inga telja honum hughvarf, en ég er einmitt hingað kominn til þess aftur að mæra þingi fyrir þessa breytingu sem ég held að sé mjög jákvæð og það kemur raunar nokkuð á óvart hversu
þröng greinargerðin í upptalningu á mikilvægi þessara breytingar á rammalöggjöf fyrir raforkuframleiðslu á Íslandi. Nú það þannig að ég menntaður á þessu sviði og menntaður í Noregi. Norðmenn voru nú svona gróflega séð 50 árum á undan okkur í sinni rafvæðingu og gengu miklu mun lengra heldur en Íslendingar hafa gert í að nýta sínar vatnsaflsauðlindir. Þannig að þeir eru miklu lengra komnir í að nýta allt það afl sem eða alla þær vatnsauðlindir sem þar hægt að nýta. Sjálfsagt myndu margir segja illu heilli. Það sem hefur hins vegar komið í ljós að breytingar eins og sú sem að hér til umræðu nú höfðu gríðarleg áhrif á bæði orkuframleiðsluna í Noregi og þá sérstaklega snerist það að uppfæra tækni gamalla vatnsaflsvirkjana en líka að auka uppsett afl. Og nú var hér til umræðu tengsl þessara ákvarðana við miðlun en það á nokkrum misskilningi byggt að það sé endilega nauðsynlegt. Nú erum við auðvitað ekki í sömu aðstöðu og Norðmenn en það sem kom í ljós í Noregi var það að vatnsaflskerfi eru í eðlinu alltaf með meiri miðlunargetu heldur en framleiðslugetan segir til þess að takast á við sveiflur í aðgengi að vatni eða úrkomu á vatnasvæði virkjana milli ára. Iðulega er þetta umtalsvert, jafnvel hefur verið talað 20% í þessu samhengi. Í tengslum við umræðu sem átti sér stað fyrir nokkrum árum en lauk ekki með neinum ákvörðunum og óvíst hvort að þær verið nokkurn tímann teknar tengingu íslenska raforkukerfisins við breska raforkukerfið að þá langar mig að nefna að reynslan Norðmanna var sú að þegar þeir tengdu sitt raforkukerfi við fyrst sænska raforkukerfið og síðan danska raforkukerfið gátu þeir jafnað út skammtímasveiflur í eftirspurn einfaldlega með því að auka uppsett afl án þess að auka miðlun og framleiða meira heldur en raunverulega virkjunin gat miðað við þá miðlun sem að hún var hönnuð fyrir en einungis til skamms tíma í einu og geymt raforku án taps sem raunar alls ekki mögulegt. Það eru eðlisfræðileg lögmál sem koma í veg fyrir það með nokkurri annarri tækni heldur en einfaldlega með því að geyma vatnið þar sem það leyfa því ekki að renna í gegnum virkjunina. Þannig að norska raforkuframleiðslukerfið tók við því hlutverki að jafna út skammtíma misræmi í framleiðslugetu varmadrifna danska raforkukerfisins sem þá var fyrst og fremst keyrt áfram af kolaorku og eftirspurnar í Danmörku. Svona var staðan það bil aldamótin. Eftir það hefur orðið algjör bylting í Evrópu í framleiðslu á raforku með vindorku. Vindorkan hefur forgang inn á raforkukerfið, allavega eins og það í Evrópu. Það óvíst hvort að Íslendingar myndu fara að því fordæmi. En jafnvel án þess forgangs að þá standa vindaflsvirkjanir frammi fyrir því vandamáli að vindurinn blæs ekkert endilega þegar að raforku eftirspurnin mest og þá þarf einhver að geta jafnað út þær sveiflur og þeir einu sem raunverulega geta það án taps eru vatnsaflsvirkjanir. Þannig að með þessari lagabreytingu verið að opna þann möguleika að auka framleiðslu á vindorku á Íslandi með hagkvæmum hætti. Það að segja að Ísland gæti byggt upp meiri vindorku heldur en nokkurt ríki á byggðu bóli vegna þess hversu mikið af miðlun við eigum og hversu umfangsmikil miðlunin vegna einfaldlega þeirra miklu árstíðasveiflna sem í úrkomu á Íslandi
miðað við uppsett afl. Þannig að það er hægt að setja upp mjög mikið af vindorku á Íslandi án verulegs tilkostnaðar, einfaldlega með því að auka uppsett afl virkjana án þess að auka miðlun. Og það er tækifæri sem er einstakt meðal þjóða heimsins. En kostirnir eru ekki upptaldir enn vegna þess að það vill svo til að ég er annar tveggja leiðbeinenda ungs hæfileikamanns sem er að rannsaka tengingar gufuaflskerfa, gufuaflsvirkjana og vatnsaflsvirkjana. Og þar eru tækifæri sem að ekki hafa verið fyllilega nýtt eða rannsökuð og þyrfti nauðsynlega að búa í haginn fyrir á Íslandi, og hér er þá aftur komin til þess að kveikja í brjósti einhvers þingmann sem hér er að jafnaði öfugt við mig, áhugan á því að skoða þá möguleika með því að opna fyrir meiri skilvirkni í verðlagningu á raforku á Íslandi, sem er því miður mjög skammt á veg komin af því að forsendur fyrir skilvirkum markaði hafa verið mjög takmarkaðar. Og ég ætla í stuttu máli að lýsa því hvað þetta snýst. Nú sýndist mér á þeim sem upplitu þegar ég var að tala um vindorkuna, menn skildu vandamál vindorkunar. Vindorkan, vindurinn blæs svona bara þegar að veðrið leyfir og aðstæður. Það þarf ekki endilega að vera á sama tíma og er eftirspurn eftir orkunni, einhver þarf að jafna það út, sá sem gerir það best er vatnsorkan. Ef þú fókuserar út eða þýðir út, eins og það myndi heita á íslensku, í tíma og skoðar vatnsorkuna til lengri tíma, þá er hún eins og vindorka og gufuaflið er eins og vatnsorka. Það er að segja að það eru sveiflur. Allir kannast við niðurskurð Landsvirkjunar á orku til stóriðju á þessum vetri sem skapaðist vegna erfiðs vatnsbúskapar hjá Landsvirkjun. Gufuaflsvirkjanir, þær geta líka geymt orku með því að tappa ekki af þrýstingi í orkugeymum. Og þær geta geymt hann eins lengi og þær vilja. Og þar með jafnað út skammtímasveiflur í vatnsorku, langtímasveiflur í vatnsorku með því að geyma orku milli árstíða í staðinn fyrir að geyma hana milli klukkustunda eins og í tilfelli vindorkunar gagnvart vatnsorkunni. Og ég veit ekki hvort ég er búinn að tapa salnum í þessum tengingum öllum. En hugmyndin er þá svo að þú eykur uppsett afl vatnsaflsvirkjana og gufuaflsvirkjana til þess að raunverulega þurfa að virkja minna. Og þá komum við aftur að umræðuefni sem var hér fyrr í dag, sem var rammaáætlun og þær sársaukafullu ákvarðanir sem nauðsynlegar eru til þess að auka orkuframleiðslu ef við ætlum að geta tekið þau skref í orkuskiptum sem við viljum. Þessi aðferð fækkar þeim skrefum. Þannig að jákvæðar afleiðingar þessar ákvarðanatöku sem að meirihlutinn stendur hér fyrir, og ég verð að viðurkenna, mér finnast framsýnar og skynsamlegar og jafnvel framsýnni og skynsamlegri en meirihlutinn gerir sér grein fyrir, eins og ég hef farið yfir hér, geta raunverulega létt nokkuð á okkur með því að auðvelda bæði vatnsaflsvirkjunum og gufuaflsvirkjunum að auka uppsett afl án þess að raunverulega auka umfangið á umhverfisraskinu sem því fylgir. Það er að segja, auka uppsett afl vatnsaflsvirkjana án þess að auka miðlun og auka framleiðslugetu gufuaflsvirkjana án þess nauðsynlega að stækka svæðið. Þetta hljómar kannski undarlega, það sem raunverulega verið að leggja til er að vera með meiri framleiðslugetu en hægt er að standa undir til lengri tíma, en með því er verið að eyða sveiflum þeirra orkukosta sem eru í eðlinu sveiflukenndir og draga úr þörf íslenska raforkukerfisins í heild sinni til þess að vera stærra en þarf í meðalári svo hægt sé að takast á við og framleiða nægilegt rafmagn í vondum vatnsárum. Þannig að stutt saman tekið að þá er ekki nóg með að hægt sé að nýta nýja tækni
eða breytingar á flæði að vatnsaflsvirkjunum betur með þessari ákvarðanatöku, heldur líka að opna fyrir aukna framleiðslu á raforku með vindafli og draga úr þörf á umfangi heildarframleiðslugetu vatns- og gufuaflsvirkjana með það fyrir augum að ná markmiðum aukna orkuframleiðslu með minnsta mögulega vistsporin. Til máls tekur hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Daða Má Kristóferssyni fyrir sína ræðu og nú er ég, þá sem hér stendur, eiginlega að fara að ræða mjög svipaða hluti. Og þetta verður svolítið til líka svona, svo við komum aðeins með bakgrunni, að þegar við vorum vann ég í orkustefnunni, var þeim hópi í tæp 2 ár. Og í þeirri vinnu þá lagði ég mikla áherslu á svona nýju punktar sem var náttúrulega bara að byggja upp raforkukerfið, flutningskerfi raforku, háspendakerfið, byggðalínuhringinn. Það væri stór áhersla. Það væri síðan samspilið við vindorkuna sem við höfum allt of lítið rætt á Íslandi. Og síðan var kannski svona einn af atriðum bara almenntur samkeppnishæfni Íslands í raforkumálum, sem er náttúrulega stór undirstaða undir lífskjörum á Íslandi. Og þetta mál er svolítið inn í þá umræðu, kemur sterkt inn, það að auka aflgetu virkjana í Þjórsá, þessara 3 virkjana, og nákvæmlega eins og hv. þingmaður sem var að ljúka máli sínu kom inn á er að það er ekki verið að stækka lónin og auka aflgetu virkjana þannig að það verði til meiri sveigjanleiki í kerfinu. Og eins og hv. þingmaður kom inn á að þá rennur minna í lónin yfir vetrartímann og þetta jafnar svona sveiflunni síðan sumarleysingarnar og jökulbráðnunin á þeim tíma sem hún stendur. En á móti blása vindar meira að vetrarlagi og það er meira síðan lognið og betra veðrið svona yfir sumartímann að jafnaði. Og þetta jafnar mjög sveiflum og kannski þegar maður var nú að reyna að spyrja íslenska sérfræðinga þessu, hver er nýtingin á íslenska raforkukerfinu í dag? Svona almennt svari var svona, kannski flestir voru að skjóta svona 75% nýting á kerfinu okkar. Þess vegna er til dæmis vindorka, og þess vegna hefur maður verið að ræða vindorkuna síðustu árin. Hún er svo mikilvæg inn í þetta nákvæmlega til að bæta þessa nýtingu á raforkukerfinu, það eru gríðarlega hagsmunir undir og þá hleypur það fljótt á milljörðum og örugglega milljarðatugum þegar við lítum til framtíðar að við getum nýtt kerfið okkar betur. Þess vegna var líka í þessu samhengi svo mikilvægt að við séum með öflugt flutningskerfi raforku. Það er til að miðla orkunni um allt land. Hv. þingmaður kom inn á stærra samhengi hluta, Noregur, Svíþjóð, Danmörk, Norðmenn komu með sæstrengina. En það sem við erum að gera í sjálfu sér eðli sínu er svipað með öflugu flutningskerfi að tengja saman alla þessa hluti. Þegar að byggðalínuhringur var lagður fyrir bráðum 50 árum síðan, þá gat hann flutt 20–25% afgetu virkjana á Íslandi. Og nú er þetta hlutfall komið niður í 3–4% eins og það er í dag. Og við höfum náttúrulega upplifað það og núna sérstaklega í vetur og einhverju svona, við séum þetta 2014 líka, eða 15, og síðan kannski síðustu 2 vetur höfum við verið að sjá merki þetta. Ef við værum öflugir, þá væri ekki nema flutningskerfi, þá getum við minnkað og nýtt betur kerfi okkar í heild sinni. Þá erum við eftir órædda vindorkuna í þessu samhengi. Þannig að það var mjög ánægjulegt að fá þessa ræðu svona hv. þingmanns Daða Más Kristóferssonar hér áðan og fá að ræða þessi mál í beinu framhaldi af því. Þess vegna tel ég þetta mál vera mjög gott mál, bara satt að segja afbragðsmál í því sem við erum að eiga við hérna á Íslandi í dag.
vegna þess að við erum að tala um að nýta það sem við höfum, þessa mikilvægu dýrmætu grænu orku með skynsamari hætti, öflugri hætti. Við þurfum kannski ekki að virkja eins mikið í vatnsafl og annað, til dæmis með því að auka vindorkuna á móti og síðan öflugt flutningskerfi raforku. En á undanförnum árum þá hefur verið barist gegn vatnsaflsvirkjunum, það hefur meira að verið barist gegn því að byggja flutningskerfi raforku. Og það þekki ég norður í Eyjafirði á mínum heimaslóðum og við þekkjum þetta á Vestfjörðum, við þekkjum þetta á Suðurnesjum, að þetta hefur verið svona ákveðin meinsemd í kerfinu okkar, hvernig að við höfum ekki getað flutt orkuna á milli svæða. Það hefur líka komið fram í samtöku vindorkuna að mælingar á hafinu á þessu svæði sem er verið að tala um Búrfellslund sem kom fram í dag í umræðinu okkar rammaáætlun, að það er góð nýting á Íslandi á hafinu, það er verið yfir 45% nýting sem er afbragðsgóð nýting í vindorku. Á móti á heimsvísu erum við að tala kannski 28% er svona almennt talað í vindnýtingu eða nýtingu á vindmyllum á heimsvísu. Það var náttúrulega talað um þessi 28%. Þá held ég almennt að tala um vindmyllur á landi, ekki í sjó. Þannig að ég vil nú hafna því og mér finnst þetta svona leiðileg umræða eins og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson kom með áðan, að við í meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar höfum verið að vinna þetta verk á vafasömum forsendum. Vafasömum forsendum. Þetta er náttúrulega algjörlega óþolandi svona ræðumennska. Alltaf þarf þetta að vera eitthvað vera með þetta nógu hástemmd. Ég held að það hafi ekkert verið vafasamt í þessu. Ég held að skynsamt fólk almennt bara sjáu þetta er nokkuð borðliggjandi allt saman sem að tengist þessu máli. Það sem er einstakt síðan við Þjórsárssvæðið og fyrirhugaðan Búrfellslund og þá staðsetningu er að nú þegar eru til háspennt raforkukerfi eða raforkulínur sem geta flutt töluvert meiri orku en það gerir í dag. Það kemur þá enn einn breytan í hagkvæmni þessa verkefnis. Þannig að það eru margir plúsar við þetta. Ég hef kallað eftir því hér í þinginu á undanförnum árum, þegar komin á þing, að við ræðum meira orkumál almennt, við ræðum meira vindorku og það kosti sem hún hefur fyrir okkar raforkukerfi, eins og ég hef komið inn á varðandi betri nýtingu á heildarkerfinu. Nýti betur vatnsaflið. Mér fannst áhugavert hjá hv. þingmanni Daða Má Kristóferssyni undan með þá líka samspil jarðvarmans á móti vatnsafli sem er önnur breyta við það sem ég hef kannski að leggja áherslu á hér með vatnsafl og vindafl. Það að við sem þjóð eigum þá þessa þrjá mikilvægu möguleika í grænni orku og framleiðslu á grænni orku sem er þá jarðvarmi, vatnsafl og vindorka er einstakt. Og maður heyrir það á gestum þegar maður situr í utanríkismálanefnd og er varaformaður hennar og það kom mikill gestagangur til Íslands þessi misserin. Það vilja flestir ræða græn orkumál við okkur. Sem formaður Íslandsdeildar NATO-þingsins þá er þetta risastórt mál þar inni. Öryggismál í Evrópu og orkumál Evrópu í dag. Samtvinnað. Þannig að það kemur hver einasti gestur hérna til landsins og spyr út í þessu máli í dag. Við erum komið mjög langt í ferli, við erum 85% af þeirri orku sem við nýtum í dag á Íslandi er græn, Evrópusambandið með 15%. Þannig að við erum með öfundsverðri stöðu með þetta. Samt finnst okkur þetta vera stórt verkefni til 2014 að vera kolefnishlutlaus og vera búin að koma til móts við að það framleiða það mikið af grænni orku að við getum orðið kolefnishlutlaus eftir 18 ár. Verkefnið í Evrópusambandinu hlýtur þá að vera ótrúlegt að fara á 15% og upp í 100% grænni orku á 20-30 árum. Það hefur líka komið samt í vindorkuna að kostnaðarfallið hefur lækkað gríðarlega á síðustu 10 árum
Hún er mjög hagkvæm og í dag er hún væntanlega hagkvæmari heldur en okkar ódýrustu kostir í vatnsafli að framleita megavaststund. Þannig að það mælir margt með henni og mér finnst hafa skort töluvert á þessa umræðu, þetta samhengi hluta, vegna þess að við erum alltaf á tiltölulega neikvæðum nótum almennt í umræðum þessi mál, en erum kannski ekki að meta kosti og ókosti til dæmis vindorku með þeim hætti sem við ættum að gera í þessari umræðu. Þess vegna finnst mér þetta stórt skref núna þegar við erum með það sem meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar leggja til að færa búrfellslundin inn í nýtingarflokkin og við getum farið að gera svona fyrstu tillögur. Ég tek undir þetta stendur þegar nefndir alveg umhverfis- og samgöngunefndar. Mér finnst það líka gott í sjálfu sér að eignarhaldið sé þá hjá ríkinu og þetta er í sjálfu sér Landsvirkjun sem stendur fyrir þessu og geti þróað þetta samhengi hlutana sem við erum að tala um. Það hefur líka komið fram í orkustefnunefndinni á sínum tíma. Við erum með uppsett vatnsafl í dag væntanlega 2100–2200 megavatt. Jarðvarminn ætli hann sé ekki 600–700, svona sirka. Og að vindafli, fyrstu hugmyndir sérfræðinga þegar við vorum að ræða þetta inn í orkustefnunefndinni á sínum tíma, það voru svona 100–150 til að spila á móti. En þegar við vorum búin að fara í gegnum svona umræðu þetta, næstu í 2 ár, þá var farið að tala 500–1000 megavatt í vindafli til þess að auka nýtingu á kerfinu í heild sinni. Þannig að síðan eigum við náttúrulega líka, ef það blæs mikið, og þá eigum við alltaf í vinni rafelsnetið og aðra hluti til að tappa af kerfinu og ýmsa möguleika í tengslu við þetta. Þannig að ég legg meiri áherslu á það í þessu máli þegar við erum að ræða, í staðan fyrir að taka allan sem málflutning út frá Kjalveitu, þá var maður að spyrja bara samhengi hlutana sem er raforkukerfið, flutningskerfi raforku, vindorka, vatnsafl, jökulbráðnun. Mér fannst líka áhugavert í nefndarvinnunni í þessu máli. Ef við værum að hanna vatnsaflsvirkjanir okkar í dag í Þjórsá fyrir austan, þá værum við að gera með öðrum hætti heldur en í dag. Eftir að jökulbráðnun jókst og hætti að safnast í jöklana fram til 95, eftir það fer jökulbráðnun að aukast og það kemur meira vatn sem við erum ekki að nýta að fullu. Þetta er raunlega hluti að einhverju leyti að bregðast við því með þessu stækkun á þessum 3 virkjunum í Þjórsá sem er lagt til í þessu frumvarpi. En ég hygg að ef við varum að hanna, ef til dæmis Fljótsdalsstöð hefði verið hönnuð 5 árum seinna, þá hefði hún litið kannski einhverju leyti aðeins öðruvísi út heldur en hún gerir í dag, vegna þess að norðurhluta landsins, norðan jökla, Vatnajökuls, þá er mikið vatnsmagn sem verður ekki nýtt með þess sama hætti eins og við getum gert ef það hefði kannski verið aðeins meiri geta í kerfinu. Aflgeta virkjana hefði verið meiri og síðan hefði getað nýtt kerfið á móti. Þess vegna finnst manni eðlilegt, og ég tala sjálfur fyrir því, að í staðinn fyrir að hafa vindorkun út allar trissur og út allt í sjónlínu, eins og við erum kannski upplifað þegar við keyrum Danmörku og Þýskaland og víða Evrópu, að við værum þá frekar með færri en stærri virkjunarstaði í vindorku. Og auðvitað er það eins og kemur fram í umræðu hér í þinginu að auðvitað er heppilegt að þetta sé nálægt tengivirkjum með öflugum flutningslínum, en síðan kannski koma önnur sjónarmið með einhverju leyti inn í þessu umræðu. Samkeppnishæfni lands og þjóðar, þetta er bara stór hluti af því og þess vegna ættum við að vera að tala miklu meira þessi mál. Þetta samspil hlutana, græn orka, verðmæti hennar fer mjög svo vaxandi og er náttúrulega eins og ég kom inn á í Evrópu, þá eru varla til stærri málefni og ef við tengjum saman öryggismáli í Evrópu, orkumálin, loftslagsmálin og annað, þá verður þetta stóra máli næstu 10, 20, 30 ár. Og það er hvernig við ætlum að spila okkar hlut í þessu og koma með nýta jókurana og allt. Þannig að þessar möguleikar okkar eru gríðarlegir og umfram flestar aðrar þjóðir. Þegar það er sagt að hér sé framleidd mikið orka, og það er rétt, við erum langstærstu framleiðendur orku á hvert mannsbarn í landi, eða sem sagt í einu landi, eins og kallað á ensku bara per capita.
að við framleiðum helmingi meira heldur en næststærsta þjóðin sem er Noregur. Og þjóðirnar númer 3 og 4 í heiminum eru framleiðum svona 30% þess sem við framleiðum á Íslandi. Þá snýst þetta líka, þetta er stór hluti af lífskjörum á Íslandi. Það er að nýta jarðvarmann, framleiða þessa raforku og þetta er það sem er að skapa grunn. Og ég held, og svona mín skoðun er að ég held að það að við höfum til þess ekki almennilega eftir fjármálahrunið metið alvöru þess að þegar að eins og Kárahnjúkastífla og Fljótsdalsstöðin kom inn, álverið fyrir austan, hvað áhrif þetta hefur haft, svona sem ákveðin grunnur í okkar samfélag og síðan bara allur grunnurinn sem að tengist raforkuframleiðslunni, sem er bara eftir að vaxa og efla þjóðin. En við hljótum alltaf að gera þetta með sjálfbærum hætti, þar sem við litið til að sé farið vel varðandi umhverfið, félagslega hlutann og efnahagslega. Og það verður alltaf að krafa, enda held ég að við erum öll, það er engir umhverfissóðar, vil ég meina, í þinginu eða á Íslandi. Við erum öll að berjast fyrir umhverfið. Síðan kannski erum við komin í umræðu sem er í dag annars vegar umhverfismál og loftslagsmál. Og það er ekki alltaf sama umræðan kannski þar í hópunum sem er að fyrst og fremst tala um loftslagsmálin og síðan umhverfismál. Það er ekki alltaf samansemmerki þar á milli í undirliggjandi umræðu. Þannig ég held að þetta sé með betri málum sem hefur komið fram hér í vetur og bara svo einfalt mál að það er allt sem mælir með þessu máli. Þannig að fyrst og fremst í þessu máli það er að nýta að auka sveigjanleika kerfisins sem við erum að byggja upp með afgetunni, aukinni afgetu og sveigjanleika í kerfinu, spila á móti vindaflinu og öflugu flutningskerfi. Þetta er svona grunnurinn að þessu fást og aukinni jökulbráðna. Það kemur meira vatn í vatnsmagni. Fyrst og fremst er kannski einhverju klukkustundir í sólarhringnum sem við erum að reyna að fylla betur upp í. En stóra máli í stóra samhenginu er að nýtingin á raforkukerfi þjóðarinnar í heild sinni sé sem allra best. Og það er að komast upp úr þessu 75% og setja okkur markmið, hvort sem er 80-85%. Það eru það sem við höfum að vera að ræða í þessu samhengi. Þannig að ég bara þakka fyrir góða umræðu og að fengi tækifæri til að koma að þessum málum sem er afbragðsgott. Ég hef lokið máli mínu, forseti. Næst tekur til máls hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti, ég kem hér upp bara til þess að gera í örstuttu máli grein fyrir fyrirvara mínum við afgreiðslu frumvarpsins úr umhverfis- og samgöngunefnd. Ég styð málið og get tekið undir það sem hér hefur verið sagt það gagn sem það getur gert í framtíðinni fyrir raforkuframleiðslu hér á landi. En ég gerði þó þann fyrirvara að taka ekki undir það álit meirihlutans að gögn liggi fyrir sem styðji það að stækkunaráform Landsvirkjunar í virkjunum í Þjórsá séu arðbærar sem sjálfstæðar framkvæmdir. Vildi bara að það kæmi hér fram að auki, forseti, hefur verið fróðlegt að hlýða hér á umræðuna þetta ágæta mál og ekki síst að fá hér svolítinn fyrirlestur frá hv. þingmanni Daða Má Kristóferssyni sem talaði hér af mikilli þekkingu raforkuframleiðslu og þetta umhverfi sem við störfum í. Ég get tekið undir þau sjónarmið þingmannanna, bæði Daða Más Kristóferssonar og Njáls Trausta Friðbertssonar, að sjálfsögðu erum við með þessum breytingum hér að gera okkur betur kleift að jafna sveiflur í kerfinu, í raforkukerfinu, og það er mjög mikilvægt að það sé hægt. Og það er líka mikilvægt að það verði hægt í framtíðinni að nýta vindorku og vatnsorku til þess að jafna sveiflur. Og ég hygg nú að flestir hér inni séu sammála það. Og það er mjög mikilvægt líka að
að samtímis að vera að auka uppsett afl í kerfunum og vonandi leiðir það til þess að við þurfum að virkja minna því þá þurfum við að raska minna landi hér á landi. Og eins og við vitum að þá höfum við virkjað í raun alla langbestu kostina í vatnsafli og við vitum að fleiri virkjanir í vatnsafli sérstaklega geta kallað á stórkostlegt óafturkræft rask á náttúrunni, óafturkræfar afleiðingar. Og það viljum við helst ekki sjá og ég hygg að flestir séu sammála því. Það eru auðvitað eðli náttúruauðlindarinnar að vera ekki stöðug, hún sveiflast eftir góðu eða slæmu vatnsári, eftir veðrum og vindum bókstaflega og þess vegna gerist það auðvitað í lokuðu raforkukerfi eins og við erum með hér á Íslandi að þegar að vatnsárið er slæmt eins og stundum gerist og gerist reglulega að þá finnum við fyrir því og getum fundið fyrir því og þess vegna er mjög mikilvægt að geta gripið til ráða sem að vega á móti náttúrulegum sveiflum í kerfinu. En ég ætla samt að fá líka að minnast á það hér við þetta tækifæri að eins og fram hefur komið hér við þessa umræðu að þá erum við heldur ekki að nýta kostina sem að myndu fylgja því að opna kerfið. Og ég veit að hér er ég að opna á tiltölulega viðkvæma umræðu fyrir marga en nefnt var hvernig Noregur hefur opnað sitt kerfi með sæstrengjum til dæmis til annarra landa og ég held að áður en mjög langt líði að þá verði það verkefni okkar hér að hugsa það mál til enda og kanna það mál til enda. Vegna þess að þetta snýst líka að selja verðmætustu vöru í heimi, eina verðmætustu vöru í heimi sem er endurnýjanleg orka og að fá fyrir hana hæsta mögulega verð. Það er líka virðisauki í því. Og þess vegna ber okkur hreinlega að hugsa málið í enn stærra samhengi til langrar framtíðar. Og ég veit að það verður gert þó það gerist kannski ekki hér í kvöld, en mig langaði til að nota tækifærið og minnast á það hér að það er ekki náttúrulögmál að kerfið sé lokað, það er ákvörðun. Það eru hins vegar við ofurseld náttúrunni með mjög margt í kerfinu. Við höfum hins vegar séð við því með hugviti og tækni sem er í heimsklassa og með því að gera fyrirtækjum kleift að auka uppsetta afl þá munum við líka nýta þessu orku betur og ég tek undir með hv. þingmanni Njáli Trausta Friðbertssyni að það er mjög mikilvægt að nýta hvern einasta dropa sem í kerfinu er og koma honum til skila og við þurfum að finna allar leiðir til þess að gera það. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 25. dagskrármálið sveitarstjórnarlög, íbúakosningar á vegum sveitarfélaga, stjórnarfrumvarp, mál 571 á þingskjali 810, nefndarálit á þingskjali 1241, breytingartillaga á þingskjali 1249, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis, Ingibjörg Isaksen. Virðulegi forseti. Ég mæli fyrir hönd meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar fyrir nefndaráliti með breytingartillögu sveitarstjórnarlög eða íbúakosningar á vegum sveitarfélaga. Með frumvarpinu er lagt til að einfalda íbúakosningar á vegum sveitarfélaga einstök málefni, sameiningu og þegar kosið er til nefndar fyrir hluta sveitarfélags. Jafnframt er lagt til að mögulegt sé að halda rafrænar íbúakosningar á vegum sveitarfélaga. Nefndin fjallaði málið, fékk á sinn fund gesti og bárust umsagnir. Greindi frá því í nefndaráliti en nefndarálitið liggur hér frammi.
Í kjölfar umfjöllunar nefndarinnar um málið vill meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar árétta sérstaklega að mati meirihlutans er frumvarpið framfaraskref í átt að aukinni lýðræðislegri þátttöku íbúa sveitarfélaga sem meirihlutinn telur mikilvægt að vinna að. Við umfjöllun málsins komu þó fram athugasemdir varðandi fjármögnun á skyldu sem lagt til að Þjóðskrá Íslands hafi við gerð kjörskrár fyrir atkvæðagreiðslu, samanber 2. málslið 3. málsgreinar A-liðar 5. greinar 133. greinar. Að þessu tilefni áréttar meirihlutinn að Þjóðskrá Íslands er heimilt að taka gjald af sveitarfélögum vegna gerðar rafrænnar kjörskrár fyrir íbúakosningar, samanber 3. málsgrein B-liðar 5. greinar 134. greinar. Meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar leggur til breytingar á frumvarpinu. Í fyrsta lagi er lögð til breytingar varðar kosningarétt. Í núgildandi 1. málslið 3. málsgrein 38. grein sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011 kemur fram að kosningarétt í kosningu til nefndar sem starfar fyrir hluta sveitarfélags hafi þeir sömu og eiga kosningarétt samkvæmt lögum kosningar. Þá er 1. málslið 3. málsgreinar A-liðar 5. greinar 133. grein frumvarpsins kveðið á að kosningarétt í íbúakosningum sveitarfélaga hafi íbúar viðkomandi sveitarfélags. Núgildandi kosningalög nr. 112/2021 gera hins vegar ráð fyrir því að kosningaréttur taki breytingu með hliðsjón af því hvort er að ræða kosningar til sveitarstjórnar eða Alþingis, kjör forseta Íslands eða þjóðaratkvæðagreiðslu. Í ljósi framangreinds og tengsla íbúakosninga við sveitarstjórnir telur meirihlutinn því rétt að leggja fram breytingartillögu með það að markmiði að árétta að í íbúakosningum sveitarfélaga skuli að jafnaði taka mið af kosningarétti í sveitarstjórnarlögum. Í öðru lagi er lögð til breytingar varðar kjörskrár. Við umfjöllun málsins komu fram ábendingar frá landskjörstjórn að í 1. málslið 4. málsgrein 38. greinar og 5. málsgreinar 108. greinar sveitarstjórnarlaga væri enn miðað við að Þjóðskrá Íslands afhendi sveitarstjórnum kjörskrárstofna. Núgildandi kosningalög nr. 112/2021 gerir hins vegar ekki ráð fyrir þessu, heldur nú gert ráð fyrir að stofnunin afhendi kjörskrár. Vegna þessa er það mat meirihlutans að tilefni sé til að leggja til breytingar vegna þessa til að samræma ákvæði sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011 og kosningalaga nr. 112/2021. Þá er í þriðja lagi lögð til breytingar varðar aðkomu landskjörstjórnar. Þrátt fyrir að frumvarpi þessu sé ætlað að einfalda íbúakosningar í sveitarfélögum telur meirihlutinn afar mikilvægt að skýrar reglur gildi íbúakosningar til að traust ríki framkvæmdina. Til að tryggja svo megi verða er það því mat meirihlutans að mikilvægt sé að landskjörstjórn hafi aðkomu að setningu reglugerðar samkvæmt 4. málsgrein A-liðar 5. greinar 133. grein frumvarpsins og leggur til breytingu þar að lútandi. Að lokum eru lagðar til nokkrar breytingar sem eru tæknilegs eðlis og ekki ætlað að hafa nein efnisleg áhrif. Vísast að öðru leyti til ítarlegrar umfjöllunar breytingartillögur í áliti meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Að framansögðu virtu leggur meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingum sem gerð hefur verið grein hér fyrir. Undir álit meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar rita auk þeirra sem hér stendur hv. þingmenn Vilhjálmur Árnason, Bjarni Jónsson, Halla Signý Kristjánsdóttir, Njáll Trausti Friðbertsson og Orri Páll Jóhannsson. Næstur tekur til máls hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, ég vil gera hér stuttlega grein fyrir breytingartillögu sem fram komin við þetta frumvarp frá hv. þingmanni Pírata Birni Leví Gunnarssyni. Breytingartillagan byggir á frumvarpi sem þingmenn Pírata hafa lagt fram að mér telst til 6 sinnum sem snýst að skýra og auka getu sveitarfélaga til að kalla til borgarafundar annars vegar og til þess að halda íbúakosningar einstök mál hins vegar.
Breytingin snýr að 108. grein sveitarstjórnarlaga, tveimur málsgreinum þar, fyrstu tveim málsgreinum, og í fyrsta lagi er það fyrsta málsgrein 108. greinar sveitarstjórnarlaganna þar sem er kveðið á að ef minnst 10% af þeim sem kosningarétt eiga í sveitarfélaginu óska borgarafundar skuli sveitarstjórn verða við því svo fljótt sem unnt er. Breytingartillaga hv. þingmanns kveður á að bæta við nýjum málslið svohljóðandi: sveitarstjórn er heimilt að ákveða lægra hlutfall í samþykkt stjórn sveitarfélagsins. Snýst í rauninni það að sveitarstjórn sem vill gera íbúum auðveldara að boða til borgarafundar vill nánast hvetja íbúana til að vera virkari í því að beita þessu tæki, geti gert það. Hin tillagan snýr að 2. málsgrein sömu greinar laganna, en í þeirri málsgrein er kveðið á að 20% kosningabærra íbúa í sveitarfélagi geti óskað eftir íbúakosningum einstök málefni og þá er sveitarfélagi skylt að verða við þeirri ósk eigi síðar en ári frá því að óskin berst. Hlutfallið er lágmarkshlutfall samkvæmt lögum en í ákvæðinu er heimilt að ákveða hærra hlutfall í samþykktum stjórn sveitarfélagsins en þó aldrei hærra en þriðjung þeirra sem hafa kosningarétt. Og breytingartillaga hv. þingmanns snýst að í stað þess að heimila sveitarstjórn að kveða á hærra hlutfall til að knýja fram íbúakosningum einstök málefni, þá sé einfaldlega hægt að kveða á annað hlutfall, af því að sumar sveitarstjórnir gætu viljað lækka þennan þröskuld. Aftur, sveitarstjórn sem vill hvetja íbúa sína til lýðræðislegs aðhalds til þess að jafnvel ögra stjórnvöldum gæti sagt: við viljum bara lækka þessi 20% niður í 10 eða 15 eða hvað það er, vegna þess að við viljum að íbúarnir í sveitarfélaginu geti tekið okkur á teppið ef við stöndum okkur ekki, eða hvað það er. Þetta þarf nú ekki alltaf að vera neikvætt. Þetta eru tvær einfaldar breytingartillögur sem snúa í rauninni bara að því að sveitarstjórnir hafi aukið svigrúm til þess að ákveða þann þröskuld sem er fyrir íbúa sveitarfélaganna að beita þessum verkfærum, borgarafundum og íbúakosningum. Og til þess að gera einfaldar að því leytinu að það er ekki verið að skikka sveitarfélög til eins eða neins, heldur að bjóða þeim upp á það að hafa í samþykktum sínum þá tölu sem að þeim þykir henta sínu lýðræðislega samfélagi, sínu nærsamfélagi, frekar en að ríkisþröskuldurinn eigi að vera það sem öllu ræður. Nú hef ég gert grein fyrir þessari ágætu breytingartillögu hv. þingmanns Björns Levís Gunnarssonar og langar þá rétt aðeins að nefna tvennt varðandi frumvarpið sem umhverfis- og samgöngunefnd hefur fjallað frá innviðaráðherra varðandi íbúakosningar á vegum sveitarfélaga. Annars vegar atriði sem er kannski dálítið kunnulegt frá því að við vorum að afgreiða kosningalög hér fyrir ári, að það er sama tilhneiging í þessu frumvarpi eins og í kosningalögunum að það er kannski óþarflega miklu vísað til ráðherra að útfæra í reglugerð án þess að sé búið það með nógu skýrum hætti í lagatexta nákvæmlega hvað varðandi framkvæmdina hvernig framkvæmdin eigi að líta út. Ég hef nú kannski ekki þungar áhyggjur af því hér eins og í kosningalögunum, þetta er ekki viðamikil heimild en umhugsunarefni að þetta sé svona við að verða lenska í málum sem snerta framkvæmd kosninga. Hins vegar vil ég benda á það sem fram kom við umfjöllun nefndarinnar varðandi
rafrænu kjörskrána. Bíddu nú við og kemur það ekki fram hér. Kemur ekki fram í greinargerð meirihlutans. En það er svo staðreynd að rafræn kjörskrá sem var samþykkt í kosningalögum fyrir ári og átti að prufukeyra í sveitarstjórnarkosningum núna í maí. Þjóðskrá náði ekki að koma því kerfi upp í tæka tíð þannig að engar sveitarstjórnarkosningar áttu sér stað með rafrænni kjörskrá í þeim kosningum. Og það eru enn áhöld það hvenær þjóðskrá geti orðið sér út slíkt kerfi. Ég vil bara vekja athygli á þessu vegna þess að það er bagalegt að við séum að innleiða lög rafræna kjörskrá en ekki sjá til þess að þjóðskrá, framkvæmdaraðilinn, sé í færum með að framkvæma þau lög. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 27. dagskrármálið, útlendingar og atvinnuréttindi útlendinga, dvalar- og atvinnuleyfi, stjórnarfrumvarp, mál 597 á þingskjali 839, nefndarálit á þingskjali 1209, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður allsherjar- og menntamálanefndar, háttvirtur 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Herra forseti, ég mæli fyrir nefndaráliti allsherjar- og menntamálanefndar frumvarp til breytingar á lögum útlendinga sem varðar dvalar- og atvinnuleyfi fyrir ungt fólk. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar varðar útgáfu dvalar- og atvinnuleyfis ungs fólks vegna gagnkvæmra samninga Íslands við erlend ríki atvinnudvöl ungs fólks. Með frumvarpinu þannig lagt til að í stað þess að þessi ákvæði eigi við ungt fólk á aldrinum 18 til 26 ára, eigi þau við ungt fólk á aldrinum 18 til 31 árs. Auk þess sem lagt til að unnt verði að framlengja slíkt leyfi upp 2 ár ef samningar við erlend ríki gera ráð fyrir því. Nefndin fjallaði málið, fékk á sinn fund gesti en engar umsagnir bárust. Innan nefndarinnar var meðal annars rætt möguleika þess að rýmka almennt tækifæri útlendinga til að dvelja og starfa hér á landi. Markmið fyrirliggjandi frumvarps þó afmarkað við dvalarleyfi fyrir ungt fólk samkvæmt 67. grein laga útlendinga og ætlað að tryggja samningsskuldbindingar Íslands við önnur ríki þann hóp. Nefndin telur þó brýnt að þetta atriði verði skoðað nánar og beinir því til nýstofnaðrar ráðherranefndar málefni innflytjenda og flóttafólks að taka til sérstakrar skoðunar einföldun á umsóknarferli dvalar- og atvinnuleyfi. Nefndin leggur til tæknilegar breytingar sem þarfnast ekki skýringar og leggur til að frumvarpið verði samþykkt. Undir nefndarálit þetta rita auk þess sem hér stendur hv. þingmenn Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir, Birgir Þórarinsson, Eyjólfur Ármannsson, Jóhann Friðrik Friðriksson, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir, Logi Einarsson og Kári Gautason. Þá Sigmar Guðmundsson, áheyrnarfulltrúi í nefndinni, samþykkur áliti þessu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 27. dagskrármálið, útlendingar, flutningur þjónustu milli ráðuneyta, stjórnarfrumvarp, mál 598 á þingskjali 840, nefndarálit á þingskjali 1211, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður allsherjar- og menntamálanefndar, háttvirtur 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Herra forseti, ég mæli fyrir nefndaráliti allsherjar- og menntamálanefndar frumvarp til breytingar á lögum útlendinga sem varða flutning milli ráðuneyta á þjónustu við umsækjendur alþjóðlega vernd. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund gesti. Þá bárust 2 umsagnir málið og gerð nánari grein fyrir þessu í nefndaráliti sem liggur frammi. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á þeim aðilum sem heimil vinnsla persónuupplýsinga samkvæmt lögum útlendinga. Útlendingastofnun hefur hingað til annast bæði vinnslu umsókna alþjóðlega vernd og þjónustu við umsækjendur en nú flyst þjónustan við umsækjendur og móttaka þeirra til félags- og vinnumarkaðsráðuneytisins. Við framlagningu málsins var ekki búið að taka endanlega ákvörðun það hver færi með þetta verkefni og því vísað til þess í ákvæðum frumvarpsins að því stjórnvaldi sem fer með verkefni verði heimild veitt til vinnslu persónuupplýsinga. Nú liggur fyrir að Vinnumálastofnun fer með verkefnið og kom þá til álita að kveða skýrt á það í lagatextanum að það sé Vinnumálastofnun sem fái heimildina til vinnslu persónuupplýsinga en slík ábending kom einnig frá Persónuvernd. Slík breyting kallar þó á fleiri breytingar á lögum sem nefndin telur nauðsynlegt að greina betur og kanna. Þá mikilvægt að marka skýra stefnu móttöku þessa viðkvæma hóps til framtíðar. Það ekki efni eða markmið fyrirliggjandi frumvarps sem nefndin beinir því til nýskipaðrar ráðherranefndar málefni innflytjenda og flóttafólks að taka þetta til sérstakrar skoðunar og tryggja að sem fyrst verði tekin ákvörðun hvaða stofnun eða stjórnvald verði falið þetta verkefni og leggja fram frumvarp þar sem einnig verði gerð tillaga að uppfærslu ákvæða laganna vinnslu persónuupplýsinga.
Nefndin leggur til að frumvarpið verði samþykkt óbreytt. Undir nefndarálitið rita, auk þess sem hér stendur, hv. þingmenn Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir, Birgir Þórarinsson, Eyjólfur Ármannsson, Jóhann Friðrik Friðriksson, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir, Logi Einarsson, Kári Gautason og þá er hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson, sem er áheyrnarfulltrúi í nefndinni, samþykkur áliti þessu. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 28. dagskrármálið. Tímabundnar endurgreiðslur vegna kvikmyndagerðar á Íslandi. Stjórnarfrumvarp. Mál 692 á þingskjali 1039. Nefndarálit á þingskjali 1208, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður atvinnuveganefndar hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Stefán Vagn Stefánsson. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir hönd atvinnuveganefndar fyrir nefndaráliti frumvarp til laga breytingar á lögum tímabundna endurgreiðslu vegna kvikmyndagerðar á Íslandi, númer 43/1999. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á lögum tímabundnar endurgreiðslur vegna kvikmyndagerðar á Íslandi, númer 43/1999. Lagt er til að fyrir afmörkuð stærri verkefni sé hlutfall endurgreiðslu framleiðslukostnaðar 35%, en fyrir önnur verkefni sem uppfylla skilyrði laganna sé hlutfallið áfram 25% eins og verið hefur. Nefndin fjallaði málið og fékk á sinn fund gesti og bárust umsagnir. Greint er frá því í nefndarálitinu og liggur það nefndarálit frammi. Nefndin telur mikilvægt að stjórnvöld leggi áherslu á að efla alþjóðlega samkeppnishæft stuðningskerfi fyrir framleiðslu kvikmynda- og sjónvarpsefnis. Að því eru bæði hagræn áhrif og ávinningur fyrir íslenskt samfélag, meðal annars í óbeinum og afleiddum áhrifum, og ræddi nefndin ýmis gögn og skýrslur þess efnis, meðal annars skýrslu Hagfræðistofnunar Háskóla Íslands frá 2006 endurgreiðslu á kostnaði við kvikmyndagerð. Nefndin telur hins vegar tímabært að unnið sé ný úttekt á áhrifum og ávinningi af endurgreiðslum vegna kvikmyndagerðar og leggur til nýtt ákvæði til bráðabirgðar við frumvarpi þess efnis að ráðherra skuli láta gera nýja úttekt endurgreiðslur vegna kvikmyndagerðar á Íslandi og framkvæmd hækkunar á hlutfalli endurgreiðslu fyrir stærri verkefni eins og nánar verður vikið að síðar. Fyrir nefndinni var rætt að endurgreiðslukerfið þyki gott, það sé skýrt og skilvirkt og þjóni bæði innlendum og erlendum kvikmyndaframleiðendum, en bent var á að það þurfi að laða til landsins stærri verkefni. Þá hefur það stuðlað að uppbyggingu fagþekkingar innan kvikmyndageirans. Bent var á að frumvarpið getur haft áhrif á samkeppnisstöðu smærri kvikmyndaframleiðenda og framleiðslu minni verkefna sem geta verið þýðingarmikil í listrænu og menningarlegu samhengi. Nefndin leggur til að fjallað verði stöðu smærri kvikmyndaframleiða og áhrif frumvarpsins á þá í fyrirhugaðri úttekt sem mælt er fyrir í breytingartillögu nefndarinnar. Nefndin fjallaði að auki mat á fjárhagslegum áhrifum frumvarpsins og fjármögnun endurgreiðslukerfisins. Nefndinni bárust þær upplýsingar frá fjármála- og efnahagsráðuneytinu að frumvarpið væri ófjármagnað og fjárheimildir væru ekki til staðar til að mæta þeim kostnaðarauka sem frumvarpið hefði í för með sér. Við meðferð málsins kom jafnframt fram að núverandi endurgreiðslukerfi sem gerir ráð fyrir að hlutfall endurgreidds framleiðslukostnaðar skuli vera 25% af framleiðslukostnaði hafi verið vanfjármagnað frá upphafi. Frá árinu 2020 hefur í fjárlögum verið gert ráð fyrir mun lægri upphæð en sem nemur raun útgreiðslu vegna endurgreiðslu vegna kvikmyndagerðar. Undanfarin ár hefur í fjáraukalögum á hverju ári verið bætt við það sem vantar til að mæta útgefnum vilyrðum. Nefndin telur nauðsynlegt að unnið verði að auknum fyrirsjáanleika í fjármögnun endurgreiðslukerfisins í samræmi við markmið laganna opinber fjármál. Nefndin áréttar mikilvægi þess að öll frumvörp séu unnin í samráði við ákvæði laga og þær reglur sem ríkisstjórnin hefur sett sér undirbúning og frágang stjórnar frumvarpa. Þá telur nefndin nauðsynlegt að gert sé ráð fyrir endurgreiðslum í fjárlögum í þeim tilvikum þegar unnt er að áætla endurgreiðslur í stað þess að bæta upp þann mun
sem á þeirri fjárhæð sem gert ráð fyrir í fjárlögum og raunútgreiðslu í fjáraukalögum. Í því sambandi bendir nefndin á að verði frumvarpið að lögum megi ætla að ekki komi til endurgreiðslu vegna þessa vilyrða sem gefin eru fyrr en á næsta ári vegna þess tíma sem áætla þarf í framleiðslu. Nefndin beinir því til ráðherra að huga að framangreindu í tengslu við undirbúning fjárlaga fyrir næsta ár. Nefndin leggur til breytingar á frumvarpinu. Annars vegar að ræða tilteknar breytingar lúta að notkun hugtaka og orðalaga og hins vegar breytingar á einstökum greinum. Þá leggur nefndin til nýtt ákvæði til bráðabirgða. Í fyrsta lagi lögð til breytingar varðar eitt þeirra skilyrða sem þarf að uppfylla til að eiga rétt á 35% endurgreiðsluhlutfalli, það lágmark framleiðslukostnaðar. Lagt til að lágmark framleiðslukostnaðar sem fellur til hér á landi við framleiðslu kvikmynda eða sjónvarpsefnis verði 350 milljónir í stað 200 milljón króna eins og lagt til í frumvarpinu. Með þessari breytingu þrengt að þeim skilyrðum sem viðkomandi verkefni þurfa að uppfylla, en markmið lagabreytingarinnar engu að síður óbreytt, það að ná til stærri og lengri tíma verkefna sem að mestu leyti eru unnin hér á landi. Í öðru lagi lögð til breytingar varða skilyrði fjölda starfsdaga til að eiga rétt á 35% endurgreiðslu framleiðslukostnaðar. Í frumvarpinu gert ráð fyrir að tökudagar á Íslandi sé að lágmarki 30 og heimilt sé að telja eftirvinnsluverkefni á Íslandi með þeirri tölu. Fyrir nefndinni var bent á að skýra þyrfti betur umrætt skilyrði. Það gert í nefndaráliti og með orðalagsbreytingum í breytingartillögu nefndarinnar. Miðað við að starfsdagar hér á landi sé að lágmarki 30, hvort sem að ræða tökudaga eða starfsdaga við skilgreinda eftirvinnslu verkefnisins. Með hugtakinu heill starfsdagur átt við að unnið sé að verkefninu að lágmarki 8 klukkustundir. Ekki gerð krafa að samfelld röð daga sé að ræða heldur geta þeir dreifst yfir ákveðinn tíma. Að 30 starfsdögum skuli þó ávallt að lágmarki vera 10 tökudagar hér á landi. Í þriðja lagi lögð til breyting varðar skilyrði fjölda starfsmanna til að eiga rétt á 35% endurgreiðslu framleiðslukostnaðar. Með skilyrði frumvarpsins 50 starfsmenn í fyrsta lagi átt við starfsmenn sem frá launa- eða verktakagreiðslu sem skattskyldar eru hér á landi, enda teljast samkvæmt lögum laun- og verktakagreiðslur eingöngu til framleiðslukostnaðar séu þau skattlögð hér á landi. Í öðru lagi átt við að vinnuframlag það sem liggi á bak við þeirri vinnu þeirra 50 starfsmanna að lágmarki felist í heilum starfsdegi, samanber fyrri skilgreiningu þess hugtaks. Þetta þýðir að fleiri starfsmenn en 50 geta talist vinna sem nemur 50 heilum starfsdögum. Til þessa að orðalag ákvæðisins endurspegli framangreint leggur nefndin til að breytingar á frumvarpinu. Að lokum með nýju ákvæði til bráðabirgða lagt til að ráðherra láti óháðan aðila gera úttekt á endurgreiðslum vegna kvikmyndagerðar á Íslandi. Í úttektinni verði lagt mat á þau áhrif sem tímabundnar endurgreiðslur vegna kvikmyndagerðar á Íslandi hafa haft, það hagræn áhrif og samfélagslegan ávinning. Þá skal úttektin fjalla það hvernig til hafi tekist við hækkun á hlutfalli endurgreiðslum fyrir stærri verkefni. Úttektinni skal lokið fyrir árslok 2024 og niðurstöður hennar birtar opinberlega. Vísað að öðru leyti til umfjöllunar breytingartillögu í nefndaráliti. Að framanlögðu leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingum sem gert hefur verið grein fyrir. Og undir þetta nefndarálit rita auk þess sem hér stendur hv. þingmenn Gísli Rafn Ólafsson, Hildur Sverrisdóttir, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Þórarinn Ingi Pétursson, Hanna Katrín Friðriksson, Teitur Björn Einarsson og Tómas A. Tómasson. Berglind Ósk Guðmundsdóttir var fjarverandi við afgreiðslu málsins sem skrifa undir álitið með hennar heimild í annarri málsgrein 29. grein þingskapa. Helga Vala Helgadóttir, áheyrnarfullur í nefndinni, samþykk álitinu. Það að segja öll atvinnuveganefndin með á þessu máli og þessu áliti, nefndaráliti. Takk. Til máls tekur hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. atvinnuveganefnd fyrir að hafa tekið þetta mál fyrir og gert á því ákveðnar breytingar. Ég sagði við það þegar
við það tilefni þegar málið kom hér inn að ég styddi það heils hugar. Þau skilyrði sem voru sett fyrir endurgreiðslunum, þessara hækkuðu endurgreiðslu í frumvarpinu, voru 3 ár. Það var þá verið að tala um lágmarksframleiðslukostnað, hversu lengi verkefnin yrðu hér og þann fjölda starfsmanna sem þyrfti að því að vinna við verkefnin, og ég nefndi það þá í minni ræðu að þessi viðmið væri ekki heilög að mínu áliti. Það væri vel hægt að hnika þarna einhverju til sem að mér sýnist nú nefndin hafa gert, og ég get vel tekið undir þær breytingartillögur sem að fram komu hjá nefndinni og liggja fyrir í þessu nefndaráliti sem að hér var mælt fyrir á undan minni ræðu. Og mér líst í sjálfu sér vel á það að hækka fjárhæðina úr 200 milljónum upp í 350 milljónum, sem undirstrikar þá það að undir eru þá kannski allra stærstu verkefnin. Og eins og ég hef áður sagt þegar ég hef lýst yfir stuðningi mínu við þau markmið sem verið að reyna að ná með þessu regluverki að þá er það auðvitað þannig að fjármagnið í þessum geira, alþjóðlega geira, það leitar gjarnan í þann farveg þar sem að endurgreiðslur eru með þeim hætti að hagkvæmt er að leggja í stór verkefni á viðkomandi stað. Þannig að þetta snýst um samkeppnishæfni landsins, og þótt að ég sé nú almennt þeirrar skoðunar að atvinnugreinar eigi að standa sem mest á sínum eigin fótum og að það þurfi að gæta ákveðnum jafnræðissjónarmiðum þegar er verið að tala um alls konar ívilnanir og þess háttar hluti, þá er ég algjörlega sannfærður um það að þessi atvinnugrein njóti ákveðinna sérstöðu að því leytinu til að afleidd áhrif af svona ívilnunum, þau eru svo mikil að þetta er eitt af því sem að geti sett svolítið sterka stoð undir atvinnugrein sem yrði þá mjög vaxandi og gríðarlega stór, og vek líka athygli á því að þetta er auðvitað partur af hinum skapandi greinum. Og ætla að sjálfsögðu líka að nefna það að ávinningurinn er síðan ákveðin landkynning sem að mér finnst skipta mjög miklu máli í þessu, vegna þess að það hefur auðvitað komið fram í könnunum að mikill hluti þeirra ferðamanna sem að hingað kemur fær hugmyndina að því að koma hingað í gegnum svona verkefni sem að menn hafa þá séð á sjónvarpsskjá eða bíómyndaskjá. Þannig að mér finnst nú ávinningurinn af þessu vera býsna mikill, og eins og ég segi þá tek ég undir þessar breytingatillögur sem að koma í gegnum vinnu nefndarinnar. Mér finnst fínt að nefndin hafi lagst bara vel yfir þetta og að hún sé þá öll á málinu. Ég hef verið að halda því til haga að þetta er þannig atvinnugrein að það eru svona margir einyrkjar og minni fyrirtæki sem að koma að svona verkefnum þegar þau koma til landsins. Þau fyrirtæki eru síðan aftur oft að taka að sér verkefni fyrir íslenska fjölmiðla, þannig að það eru svona ákveðin samlegðar áhrif á milli íslenskra ritstjórna og íslenskra fjölmiðla og svo þeirra fyrirtækja sem að starfa beint við það að þjónusta þau fyrirtæki sem að þá hinga að koma með stærri verkefni. Þannig að ég, þó að sé kannski erfitt að meta það í einhverjum beinhörðum krónum og aurum, þá held ég að séu svona ákveðin samlegðar áhrif þarna á milli sem að gera það að verkum að þessi breyting sem við erum að tala um hér núna, hún mun svona aðeins styrkja við hið íslenska fjölmiðla landslag, og mér finnst það vera mjög mikill plús í þessu öllu saman. Nú síðan er það auðvitað þannig að mér finnst að það hefði átt að gera þetta bara talsvert fyrr. Það var talsvert rætt um þetta á síðasta kjörtímabili, en einhvern veginn náðist ekki sátt um að fara í þá vinnu þar, því að það hafa önnur lönd í kringum okkur verið að hækka endurgreiðsluhlutfallið sem að hefur haft þau áhrif að fjármagn hefur þá frekar leitað þangað heldur en hingað til lands, og við höfum dæmi um það að verkefni hafa styst hér á landi eða bara hreinlega farið til annarra landa frekar en að koma hingað. Þannig að ég sé ekkert nema bara mjög jákvæða hluti við að fara í þessa breytingu, og árétta það að mér finnst, þó ég hafi nú ekki lagst mikið yfir nákvæmlega úttektina á þessum breytingum hvað varðar það sem liggur fyrir í nefndarálitinu, að þá sagði ég það skýrt hér þegar málið kom inn að ekkert af því væri heilagt í mínum huga. Og ég held að svona grunnhugsunin er áfram svo sama, og ég get ekki betur séð en að þingheimur ætti að sameinast um það að samþykkja þetta mál. Ég er að minnsta kosti mjög á því að þetta sé hið besta mál fyrir ekki bara íslenska kvikmyndagerð heldur samfélagið allt. Næst tekur til máls hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson.
Herra forseti. Mig langar að þakka framsögumanni nefndar fyrir ekki bara góða framsögu, heldur einnig fyrir gott starf og öðrum nefndarmönnum í atvinnuveganefnd. Þetta var frumvarp sem kom svona frekar seint inn til okkar en hefur sem betur fer verið unnið hratt og auðveldlega og þar má segja að það hefur verið mjög gott hvað hæstvirtur ráðherra og ráðuneyti var duglegt við að afla okkur upplýsinga og svara spurningum sem komu upp hjá nefndinni. En kvikmyndir eru mikilvæg ekki bara það að fá kvikmyndir hingað til lands ekki bara mikilvægt fyrir atvinnulífið, það að sjálfsögðu líka fyrir menningarlífið og það sem kannski við gleymum oft að hugsa hversu frábær auglýsing það fyrir íslenskt land að það sé verið að nota hina fallegu náttúru sem við höfum í kvikmyndum og sjónvarpsþáttum sem hundruð milljóna manna að horfa á. Og við megum ekki gleyma því að hér áður en að COVID byrjaði að þá voru tekjurnar af ferðamennsku á Íslandi, þar voru meira heldur en við fáum af fiskinum okkar og öllum áliðnaðinum og öllum þeim iðnaði sem við erum með. Og það líka mjög athyglisvert að heyra frá Ferðamálastofu að 40% þeirra sem koma hingað til lands nefna það að hafa séð Ísland í kvikmynd eða sjónvarpsþætti sé ein af ástæðunum fyrir því að hugmyndin kviknaði að koma til Íslands. Gjaldeyristekjur 2019 af ferðaiðnaðinum eða ferðamönnum var 550 milljarðar króna. Við getum sagt, já, kannski getum við ekki alveg sagt að 40% af því sé vegna þess að fólk sá kvikmyndir, en jafnvel, ef það væri bara 10% eða 5%, þá erum við að tala um stórar upphæðir í gjaldeyristekjum. Og það er sérstaklega mikilvægt að fá svona stórverkefnin vegna þess að þau búa til tækifæri þar sem að fólk að sjá ekki bara í einhverjar nokkrar mínútur í einni bíómynd, heldur kannski aftur og aftur og aftur í hverjum þættinum og fætur öðrum Ísland. Svo við tölum ekki hvað þetta skapar mikla atvinnu og afleita vörukaup og annað og þjónustukaup víða land. En mér langar bara að ljúka þessu með því að þakka aftur nefndinni fyrir gott samstarf þetta og það mín trú eins og hv. þingmaður sem kom hér á undan sem að Guðmundsson orðaði, þetta mun hafa ekki bara góð áhrif á stóru verkefnin og erlendu verkefni, heldur líka mun þetta hafa góð áhrif á íslenskar kvikmyndir og sjónvarpsþætti sem við höfum nú séð á undanförnum árum að eru orðnir meir en lítið samkeppnishæfir á hinum alþjóðlega markaði. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 29. dagskrármálið. Stuðningur við nýsköpunarfyrirtæki. Framlenging bráðabirgðaákvæða. Stjórnarfrumvarp mál 569 á þingskjali 808, nefndarálit á þingskjali 1235, 1240 og 1250 og breytingartillaga á þingskjali 1135, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ágúst Bjarni Garðarsson. Herra forseti, ég mæli fyrir hönd meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar fyrir nefndarálitinu
í máli nr. 569 stuðning við nýsköpunarfyrirtæki, framlenging bráðabirgðaákvæði. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á ákvæðum til bráðabirgða í lögum stuðning við nýsköpunarfyrirtæki nr. 152 frá 2019, þess efnis að ákvæði sem varða skattafrádrátt nýsköpunarfyrirtækja vegna starfsemi þeirra árin 2020 og 2021 gildi einnig starfsemi þeirra árin 2022. Þá eru lagðar til lækkanir bæði á frádráttarhlutfalli og hámarkskostnaði til útreiknings á frádrætti. Nefndin fjallaði málið, fékk á sinn fund gesti og bárust umsagnir. Greint frá því í nefndaráliti sem liggur frammi. Í kjölfar umfjöllunar nefndarinnar málið vill meirihlutinn árétta sérstaklega. Flestir umsagnaraðilar hvöttu til þess að framlengja bráðabirgðaákvæði laganna óbreytt eða að hækka ætti frádráttarhlutfall og hámarkskostnað umfram það sem gert ráð fyrir í núgildandi bráðabirgðaákvæði. Fyrir nefndinni kom fram að hugvit og nýsköpun væri að verða styrkri stoð í hagkerfi Íslands. Nú starfa 12.000 manns í þessum iðnaði eða 6% vinnandi fólks í landinu. Hugverka- og nýsköpunariðnaðurinn sé vaxandi útflutningsstoð sem byggist að miklu leyti á fjárfestingu í rannsóknum og þróun og það sé í samræmi við stjórnarsáttmála núverandi ríkisstjórnar að efla rannsóknar- og þróunarverkefni í því skyni að fjölga störfum og gera hugviti hærra undir höfði innan íslensks efnahagslífs. Fyrirsjáanleiki skiptir miklu máli þegar kom að fjárfestingum í alþjóðlegu viðskiptaumhverfi og að breytingar á hlutfalli styrkja, þó ekki séu nema litlu leyti, geti skipt sköpum þegar kemur að því að laða erlenda sem innlenda aðila á fjárfestingu í íslensku hugviti. Nefndin ræddi mikilvægar greiningar á stöðu nýsköpunariðnaðarins hér á landi á vegum OECD sem nú unnið að. Meirihluti væntir þess að í framhaldi umræddar greiningar verði mótuð heildstæð stefna greinina til framtíðar. Að mati meirihlutans mikilvægt að mótuð verði stefna nýsköpun líkt og gert annan samfélagslega mikilvægan iðnað, svo að markmið og stefna Íslands á sviði rannsóknar og þróunar sé skýr og raunhæf. Þá kom fram að margir höfðu talið nær tryggt að úrræðið yrði framlengt óbreytt, enda vísað til þess að í stjórnarsáttmála ríkisstjórnin hygðist viðhalda endurgreiðslum vegna rannsókna og þróunar og ívilnunum til grænna fjárfestinga og efla grunnsjóði í rannsóknum, nýsköpun og skapandi greinum. Mikilvæga stoð sé að ræða sem laða að fjárfestingar í rekstrarumhverfi sem reynist mörgum fyrirtækjum erfitt. Rannsóknir og þróun taki oft langan tíma en skili sér á heildina litið margfalt tilbaka til samfélagsins í formi skatttekna. Einnig kom fram að mikilvægt væri að fram færi heildarúttekt á árangri verkefnisins, telur meirihlutinn að brýnt að ráðist verði í slíka úttekt. Með henni megi stýra enn frekar með hvaða hætti fjármunir ríkisins nýtist til að efla rannsóknir og þróun á Íslandi. Meðal þess sem úttektin þarf að beinast að að skilgreina betur hver skilyrði fyrir endurgreiðslum eru og efla getu Rannís til að fara yfir umsóknir til þess að tryggt sé að stuðningur í gegnum endurgreiðslur fari það sem hann á að fara, það rannsóknir og þróun. Tryggja þarf að fastur kostnaður fyrirtækja verði ekki merktur liðnum nýsköpun og þróun. Einnig þurfa að liggja fyrir hver sé raunverulegur eigandi verkefnisins. Meirihlutinn leggur til breytingar á frumvarpinu þess efnis að frádráttarhlutfall samkvæmt 1. grein haldist óbreytt frá því bráðabirgðaákvæði sem nú í gildi en að hámarkskostnaður verði sá sami og lagður til í frumvarpinu eða 1.000 milljónir króna. Telur meirihlutinn slíka breytingu koma til móts við þau sjónarmið sem höfð voru uppi fyrir nefndinni en jafnframt koma til móts við aukna kröfu ábyrga stjórn ríkisfjármála í ljósi óvissu efnahagsþætti svo sem verðbólgu og vaxtahækkanir. Markmið skattafrádráttar vegna rannsóknar og þróunarverkefna að efla rannsóknar og þróunarstarf og bæta samkeppnisskilyrði nýsköpunarfyrirtækja. Þær ívilnanir sem felast í bráðabirgðaákvæðum laganna hafa skipt sköpum fyrir nýsköpunarfyrirtæki í þeirri efnahagslegu óvissu sem fylgt hefur heimsfaraldri kórónuveirunnar. Meirihlutinn telur mikilvægt að samkeppnishæfni íslenskra nýsköpunarfyrirtækja sé áfram tryggð eftir því sem dregur úr efnahagslegum áhrifum faraldursins hér á landi og á heimsvísu. Meirihlutinn leggur því til með hliðsjón af tillögum umsagnaraðila að frádráttarhlutfall nýsköpunarfyrirtækja verði áfram 35 hundraðshlutar frá álögðum tekjuskatti þeirra árin 2021 og 2022 vegna útlagskostnaðar og rannsóknar- og þróunarverkefna.
Þá leggur meirihlutinn til breytingu á 2. grein frumvarpsins sem tæknilegs eðlis og þarfnast ekki útskýringar. Vísast að öðru leyti til ítarlegrar umfjöllunar breytingartillögur í áliti meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Að framansögðu virtu leggur meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingum sem gerð hefur verið grein fyrir. Undir álit meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar rita auk þess sem hér stendur hv. þingmenn Guðrún Hafsteinsdóttir, Diljá Mist Einarsdóttir, Guðbrandur Einarsson, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir og Steinunn Þóra Árnadóttir. Það er andsvar hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir framsöguna. Ég er með nokkrar spurningar gagnvart hv. þingmanni og vek athygli forseta á því að það er eitthvað flökt á klukkunni hérna. Í fyrsta lagi þá langaði mig að spyrja út í fyrirheit stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar þar sem að fram kemur að bráðabirgðaákvæði með endurgreiðsluhlutfalli verði gert varanlegt. En nú les ég þetta frumvarp og auðvitað hef fylgt í gegnum nefndina með hv. þingmanni og fæ ekki séð að það er verið að gera þetta ákvæði varanlegt. Það er einungis verið að framlengja þetta næsta ár og árið þar á eftir, sem að vissulega er ekki varanleg breyting. Þannig ég velti fyrir mér af hverju það var ákveðið að gera það ekki varanlegt eins og stjórnarsáttmáli ríkisstjórnarinnar segir til. Síðan langar mig að spyrja varðandi annað atriði sem snýr að því að lækka hið svokallaða þak á endurgreiðslum. Ég velti því bara upp hvaða rök liggja að baki þeirri ákvörðun að horfa frá því fyrirkomulagi sem hefur verið þegar heildarendurskoðun á málaflokknum stendur fyrir dyrum. Og hvort að hv. þingmaður telji ekki að fyrirtæki sem hafa verið að nýta sér þessar heimildir hafi haft réttmætar væntingar miðað við þau orð sem er að finna í stjórnarsáttmála, að þakið héldist eins og það er. Þannig að spurningar mínar eru þríþættar til hv. þingmanns. Í fyrsta lagi, hvers vegna var ákveðið að gera ákvæðið ekki varanlegt eins og stjórnarsáttmáli ríkisstjórnarinnar segir fyrir að skuli vera gert? Í öðru lagi, hver eru rökin fyrir því að lækka þakið? Og hvort að hv. þingmaður telur ekki rétt að þau fyrirtæki sem hafa verið að nýta sér þetta úrræði alveg upp í þak hafi ekki haft réttmætar væntingar að þakið haldist eins og það hafi verið. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Ágúst Bjarni Garðarsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Varðandi fyrir spurninguna það að þetta yrði gert varanlegt, að þá, eins og kom fram hér í framsögu minni, að þá teljum við mikilvægt að staðan sé greind og við erum að bíða eftir niðurstöðum varðandi stöðu þessa nýsköpunariðnaðarins sem hér á landi sem OECD vinnur nú að, og í framhaldi af því teljum við það mikilvægt að það verði unnið að heildstæðri stefnu fyrir greinina inn í framtíðina. Þannig að það er svar mitt við fyrri spurningunni. Varðandi síðari spurninguna, þar sem við erum að lækka hámarksþakið úr, eins og kom fram reyndar í eða eins og bráðabirgðaákvæðið gerði ráð fyrir, eða hefur gert ráð fyrir í þessari COVID-aðgerð, sem er 1.100 milljónir og frumvarpið gerir ráð fyrir því að það sé lækkað niður í 1.000 milljónir. Og ég held að
að við verðum að segja eins og það er að þetta svona viðleitni til að draga úr þessum kostnaði, og það sem auk þess kom fram ítrekað í umræðum og fyrir nefndinni var það að þetta kannski væri það sem myndi bitna mest á stærstu fyrirtækjunum sem þetta nýta og hafa kannski mestu burðina til þess að taka við þessu, eru orðin stöndug og fær til þess að vinna innan þess ramma sem til staðar er. Fyrir andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Já, virðulegur forseti. Ég hef stundum heyrt í fleygt að það geti verið ágætt að vera lítið og meðalstórt nýsköpunarfyrirtæki á Íslandi, en um leið og þau fara að stækka og verða verulega stór, og þetta kom líka fram fyrir nefndinni, að þá er umhverfið hér einfaldlega ekki samkeppnishæft við önnur lönd. Og eitt af því sem gerir umhverfið á Íslandi ekki samkeppnishæft er þessi ófyrirsjáanleiki, þessi óstöðugleiki í stefnumótun hjá stjórnvöldum. Og þess vegna spurði ég hv. þingmann hvort að hann teldi ekki svo vera að þessi fyrirtæki hefðu haft réttmætar væntingar að þakið héldist óbreytt, burt séð frá því hvort að hv. þingmaður og meirihlutinn telja sem svo að þau þoli það alveg að tapa þessum endurgreiðslum. Síðan varðandi það sem hv. þingmaður segir þá vinnu heildarendurskoðun sem á að fara í, þá langar mig bara að spyrja, þetta er samt ekki það sem kemur fram í stjórnarsáttmálanum. Í stjórnarsáttmálanum stendur ekki, fyrst förum við í heildarendurskoðun og svo spáum við í hvort við ætlum að gera þetta varanlegt, heldur stendur að endurgreiðsluhlutfalli verði gert varanlegt og að farið verði í heildarstefnumótun. Ég les það ekki öðruvísi en svo að það eigi að gera endurgreiðsluhlutfallið varanlegt og svo fara í heildarstefnumótun. Af þeim sökum þá vil ég líka bara velta því upp, það kemur væntanlega út úr þessari heildarstefnumótun að það þurfi að fara eftir þeim athugasemdum og áhyggjum sem Skatturinn hefur verið að koma á framfæri varðandi það að hafa skýrari ramma utan hvað telst rannsóknir og þróun og hvaða félög geta verið að nýta sér það, hver eru raunverulegir eigendur verkefnanna. Og ég spyr því hv. þingmann, hefði ekki verið rétt að fara fyrst í það til þess að reyna að ná fram þessum sparnaðarsjónarmiðum sem hv. þingmaður fer í, frekar en að valda þessum óstöðugleika hjá þessum fyrirtækjum sem þau einmitt benda á að sé mjög skaðlegur fyrir þeirra rekstrarumhverfi og samkeppnishæfni. Svarar andsvari síðara sinn, hv. þingmaður Ágúst Bjarni Garðarsson. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Eins og kom fram hér bæði í framsögu minni og andsvari fyrra, þá held ég að það sé mjög erfitt að hafa réttmætar væntingar eitthvað sem teljist til COVID-aðgerða, úrræða sem við vorum að bregðast við og styðja við fólk, heimili, fyrirtæki, atvinnulíf í þessum heimsfaraldri sem er búinn að vera og var hér við lýði í hátt í 2 ár eða rúm 2 ár. En varðandi framtíðina og fyrirsjáanleikann þá get ég alveg tekið undir með hv. þingmanni varðandi það að það sé nauðsynlegt til framtíðar að við séum með þennan fyrirsjáanleika eins og kom mjög skýrt fram hjá þeim sem komu fyrir nefndina að slíkur fyrirsjáanleiki væri nauðsynlegur og líkt og kom hér fram í fyrra andsvari mínu svari mínu við fyrra andsvari var að við erum nú að bíða eftir þessari úttekt frá OECD sem nú er unnið að einmitt til þess að geta mótað heildstæða stefnu til framtíðar þannig að akkúrat eins og hv. þingmaður nefndi hér í andsvari sínu hafi þennan nauðsynlega fyrirsjáanleika sem ég tek algjörlega undir nauðsynlegur fyrir þessa mikilvægu atvinnugrein.
Andsvörum lokið. Næstur tekur til máls hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, framsögumaður fyrsta minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Best að taka það til líka. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti frá fyrsta minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar frumvarp til laga breytingu á lögum stuðning við nýsköpunarfyrirtæki nr. 152/2009 framlengingu bráðabirgðaákvæða. Gæsalappir opnast. Tímabundin hækkun endurgreiðsluhlutfalls vegna kostnaðar sem fellur til við rannsóknir og þróun verður gerð varanleg. Þetta stendur skýrum stöfum í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar þar sem fjallað stuðning við nýsköpunarfyrirtæki. Þess vegna kom það nýsköpunarsamfélaginu á Íslandi í opna skjöldu þegar fjármála- og efnahagsráðherra lagði fram frumvarp að bráðabirgðaákvæðið yrði framlengt aðeins 1 ár og endurgreiðsluhlutfallið hjá litlum og meðalstórum fyrirtækjum lækkað, enda hafði fjöldi fyrirtækja þegar gert fjárfestingar og vaxtaráætlanir í samræmi við hlutföll núgildandi laga sem voru gefin fyrirheit að yrðu framlengd óbreytt í stjórnarsáttmála. Það fagnaðarefni að meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar leggi til að horfið verði frá þessari skyndilegu breytingu á endurgreiðsluhlutfallinu. Hér eiga hv. formaður efnahags- og viðskiptanefndar og aðrir nefndarmenn stjórnarmeirihlutans hrós skilið fyrir að standa í lappirnar. En fyrsti minnihluti brýnir fyrir ríkisstjórninni og stjórnarmeirihlutanum að sýna stefnufestu og forðast allan hringlandahátt í stuðningi við nýsköpunarfyrirtæki og bara atvinnulífið yfirleitt. Nægur óstöðugleikinn fyrir alþjóðageirann og hugvitsdrifnar atvinnugreinar í hinu sveiflukennda krónuhagkerfi. Og það verkefni löggjafans og stjórnvalda að vega upp á móti þeirri óvissu og þeim rekstrarlegu áskorunum sem henni fylgja með því að skapa fyrirsjáanlegt, stöðugt og samkeppnishæft laga- og skattaumhverfi. Slíkt verður ekki gert með því að vera að sveifla svona hlutföllum og viðmiðunarfjárhæðum fram og tilbaka eftir því hvernig vindar blása. Fyrsti minnihluti telur mikilvægt að skýra og skerpa á reglum skattafrádrátt vegna nýsköpunar til að girða fyrir misnotkun á úrræðinu. Skatturinn hefur bent á að ýmis dæmi séu að almennur rekstrarkostnaður sé talinn ranglega fram sem rannsóknar- og þróunarkostnaður og kallað eftir því að lögfest verði refsiviðurlög af einhverju tagi til að skapa varnaðaráhrif gegn misnotkun og sporna gegn óréttmætum endurgreiðslum. Og ég held að það sé alveg einboðið að við horfum til slíkra lagabreytinga, helst bara strax í haust, leið og núgildandi endurgreiðsluhlutföll verða þá fest varanlega í sessi og ég ítreka, mér finnst mikilvægt að þetta gerist í haust og á næsta löggjafarþingi. Og ég held að verði breiður stuðningur við þetta hér í þinginu. Til máls tekur framsögumaður annars minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Forseti. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur sem undirritaður var 28. nóvember 2021 má finna fyrstu áhersluna í málaflokknum iðnaður og nýsköpun sem hljómar svo: endurgreiðslur vegna rannsóknar og þróunar verða framlengdar og farið yfir framkvæmd þeirra og eftirlit. Tímabundin hækkun endurgreiðsluhlutfalls vegna kostnaðar sem fellur til við rannsóknir og þróun verður gerð varanleg. Með frumvarpi þessu hefur ríkisstjórnin hins vegar lagt til að hætt verði við að gera ákvæðið varanlegt og þess í stað verði ákvæðið framlengt tímabundið til ársins 2023 og frádráttur vegna rannsóknar og þróunar lækkaður úr 35% í 30% fyrir lítil og meðalstór fyrirtæki. Með frumvarpinu má því segja að ríkisstjórnin svíki hálfsárs gamalt loforð sitt gagnvart nýsköpunargeiranum og geri þar með atlögu að rekstrargrundvelli fjölmargra nýsköpunarfyrirtækja sem höfðu þegar gert áætlanir sínar á grundvelli loforðanna frá því í nóvember.
Rekstrarumhverfi nýsköpunarfyrirtækja getur verið afar ófyrirsjáanlegt og háð mörgum óvissuþáttum sem fyrirtæki þurfa að huga vel að í áætlanagerð sinni. Og það er ólíðandi að einn stærsti óvissuþátturinn í rekstri slíkra fyrirtækja séu dyntir í ríkisstjórninni. Óstöðugleiki og handahófskenndar breytingar á löggjöf er varða starfsemi nýsköpunarfyrirtækja geta verið verulega skaðlegar fyrir fyrirsjáanleika og áreiðanleika í áætlanagerð. Fyrirtæki sem verða fyrir lækkun á endurgreiðsluhlutfalli yrðu líklega að segja upp starfsfólki, jafnvel draga saman seglin og hætta við verkefni sem þegar væri komin af stað ef frumvarpið næði fram að ganga óbreytt. Það er því fagnaðarefni að meirihlutinn hafi fallist á að gera breytingartillögu hv. þingmanns Gísla Rafns Ólafssonar, þingmanns Pírata, að sinni og að færa hlutfallið aftur upp í 35% eins og ríkisstjórnin raunar lofaði. Að því sögðu var það óforsvaranlegt af fjármálaráðherra að reyna að ganga jafn kröftuglega á bak orða sinna og til stóð með framlagningu frumvarpsins. Rökstuðningur fyrir lækkun endurgreiðsluhlutfallsins er takmarkaður í greinargerð með frumvarpinu. Þar segir einfaldlega að ívilnanir ná ekki eins langt og áður, en það sé gert til þess að áætlaður kostnaður sé í samræmi við fjármálaáætlun fyrir árin 2023 til 2027 og til að mæta kostnaði vegna hugsanlegrar fjölgunar umsókna nýsköpunarfyrirtækja til Rannís. Þannig var ráðherra í raun búinn að ákveða að ganga bak orða sinna við gerð fjármálaáætlunar án samráðs við fyrirtækin sem þó höfðu réttmætar væntingar annað. Í áliti meirihluta nefndarinnar er fjallað heildstæða stefnumótun í greininni til framtíðar, meðal annars á grundvelli greiningar sem OECD vinnur nú að hér á landi. Þar að auki er stefnt að heildarúttekt á árangri verkefnisins endurgreiðslu, rannsóknar og þróunar. Annar minnihluti tekur undir mikilvægi þess að ráðast í heildstæða stefnumótun í greininni en telur rétt að viðhalda óbreyttum hlutföllum sem meirihlutinn hefur fallist á, en einnig að viðhalda óbreyttu endurgreiðsluþaki þar til svo endurskoðun hefur átt sér stað og nýtt fyrirkomulag endurgreiðslna fest í lög. Við slíka endurskoðun er einnig mikilvægt að líta til alvarlegra athugasemda sem Skatturinn hefur gert varðandi mögulega misnotkun á kerfinu, þar sem borið hefur að því að fyrirtæki hafa rukkað fyrir verkefni sem ekki geta kallast rannsóknir og þróun, mögulega vegna vanþekkingar eða af ásettu ráði. Skatturinn hefur einnig bent á aðrar glufur sem loka þurfi fyrir til þess að úrræðið nýtist með réttum hætti. Það er því mat okkar í öðrum minnihluta að betur hefði farið á því að bæta úr þeim annmörkum sem framkvæmdaraðilar hafa bent á að séu á lögunum til þess að ná fram þeim hagræðingarsjónarmiðum sem ráðherra vísar í að liggja að baki þessu frumvarpi. Þannig mætti spara án þess að grafa undan fyrirsjáanleika og rekstrarumhverfi stærri nýsköpunarfyrirtækja. Við endurskoðun regluvers er því mikilvægt að sporna við misnotkun kerfisins og ná þannig fram hagræðingu og koma í veg fyrir óhóflegar endurgreiðslur, frekar en að innleiða lækkanir gagnvart fyrirtækjum sem hefur réttmætar væntingar að yrði ekki af. Með frumvarpinu er lagt til að hámarkskostnaður vegna frádráttar frá álögðum tekjuskatti færist úr 1,1 milljarði í 1 milljarð. En nauðsyn lækkunarinnar ekki rökstudd að neinu öðru leyti en með ágreindri tilvísun í fjármálaáætlun fyrir árið 2023 til 2027. Meirihluti nefndarinnar leggur til að hámark greiðslna verði áfram 1 milljarður eins og lagt til í frumvarpinu með vísan til sjónarmiða aukna kröfu ábyrga stjórn ríkisfjármála í ljósi óvissu efnahagsþætti svo sem verðbólgu og vaxtahækkanir. Það er engu að síður áréttað að ívilnanir sem felist í bráðabirgðaákvæðum laganna hafi skipt sköpum fyrir nýsköpunarfyrirtæki og það sé mikilvægt að samkeppnishæfni íslenskra nýsköpunarfyrirtækja sé áfram tryggð eftir því sem dregur úr efnahagslegum áhrifum faraldursins hér á landi og á heimsvísu. Því verður ekki annað séð en að meirihluti nefndarinnar viðurkenni mikilvægi styrkjanna fyrir samkeppnishæfni íslenskra nýsköpunarfyrirtækja og efnahagslegt mikilvægi þeirra, en kjósi þó að lækka hámark þeirra með vísan til almennrar óvissu. Annar minnihluti til hvergi hafa komið fram sannfærandi rök fyrir því af hverju nauðsynlegt sé að lækka hámark greiðslna og leggur því til að hámark greiðsla verði áfram 1,1 milljarður eins og verið hefur í gildandi lögum. Annar minnihluti leggur því til að frumvarpið verði samþykkt með eftirfarandi breytingu að upphæðin fari úr 1 milljarði í 1,1 og að þessu frumvarpi að þessu nefndaráliti stendur sú sem hér stendur og hv. þingmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Mig langar aðeins að gera sérstaklega athugasemd við þá ákvörðun að gera endurgreiðsluhlutfallið ekki varanlegt eins og lofað er í stjórnarsáttmála.
vegna þess að það gengur ekki að segja í stjórnarsáttmála að það eigi að setja og festa hlutfall í lög og sömuleiðis að það eigi að fara í heildarendurskoðun á þessum málaflokki. En segja svo eftir á, nei, við þurfum fyrst að fara í þessa heildarendurskoðun og svo getum við skoðað hvort það eigi að vera varanlegt. Hér er hlutur snúið á hvolf. Það stendur mjög berum orðum og skýrum orðum að það hafi staðið til að gera endurgreiðsluhlutfallið varanlegt. Og það er þessi hringlandaháttur, virðulegi forseti, sem ég er að vísa í að sé ekki góður fyrir rekstrargrundvöll fyrirtækja sem að höfðu réttmætar væntingar að þetta endurgreiðsluhlutfall yrði fest í lög án tímatakmarkana, hvað sem svo síðar kæmi út úr einhverju heildarendurskoðun. En nú sitja þau uppi með það að enn og aftur er verið að framlengja bráðabirgðaákvæði með algerri óvissu hvort að ráðherra mæti aftur á næsta ári og hugsi að hann geti sparað nokkrar krónur og aura með því að rífa rekstrargrundvöllinn undan nýsköpunarfyrirtækjum. Þetta er ekki góð skilaboð inn í þennan viðkvæma og mikilvæga geira hér á Íslandi, virðulegi forseti. Og þetta er ekki skilaboð sem að auka traust á að það sé eitthvað mark á þessum stjórnarsáttmála takandi. Þegar það tók ekki nema nokkra mánuði að svíkja skýrt loforð, og það er nú ekki, ég verð nú að segja það er ekki mörg skýr loforð í þessum stjórnarsáttmála. En þetta er með þeim skýrari. Og það er alveg augljóst þar hvað stóð til. En korteri seinna stendur eitthvað allt annað til. Það er auðvitað ekki traustvekjandi, virðulegi forseti, á gildi þessa stjórnarsáttmála í huga ríkisstjórnarinnar. En ég vil endurtaka eða taka undir þau orð sem að hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson kom með hér áðan, að mér finnst það mjög gott að meirihlutinn hafi ákveðið að standa fast á því að hækka endurgreiðsluhlutfallið úr 30 í 35 og standa þó að minnsta kosti tímabundið við gefin loforð í stjórnarsáttmálanum. Það er vel. En betur má ef duga skal. Það er ekki réttlætanlegt að lofa því að eitthvað skuli fest í lög en gera það svo ekki nema bara tímabundið, sér í lagi þegar að slík lög beinast að fyrirtækjum sem að þurfa augljóslega að gera áætlanir lengra fram í tímann heldur en 1 ár í einu. Ef að markmiðið er að vaxa og stækka og vera samkeppnishæf í alþjóðlegu samkeppnisumhverfi, og ég vil kannski árétta að það er alveg sérstaklega mikilvægt fyrir Ísland að vera með samkeppnishæft og stöðugt umhverfi fyrir nýsköpunarfyrirtæki, vegna þess að eins og gestir nefndarinnar bentu margir á, að þá býr Ísland líka við ákveðna ókosti gagnvart samkeppnisfærni. Það er að segja smæð landarinnar, mannfæð, líka óstöðugleiki íslensku krónunnar var nefndur og ýmsir nefndu líka að það væri allt of hár launakostnaður á Íslandi. Og að þeim sökum þyrfti þá að vera ennþá betra umhverfi fyrir nýsköpunarfyrirtæki á Íslandi heldur en í landinu sem við berum okkur saman við, til að vega upp á móti þessum þáttum sem að draga úr samkeppnishæfni landsins. Og þess vegna, virðulegi forseti, mótmæli ég þessum hringlandahætti og þessu rugli í loforðum sem gefin voru til fyrirtækja. En að því sögðu þá styð ég þetta frumvarp og ég styð að það muni ná fram að ganga, en ég geri þessa eftirfarandi breytingu og ég brýni fyrir meirihlutanum að gera betur. Máls hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, hvort er nýsköpun útgjöld eða fjárfesting? Og það eru bara skiptar skoðanir og margir halda því fram að þegar við setjum peninga í nýsköpun þá séum við að fjárfesta í framtíðinni. Og þannig held ég að við getum alveg litið á það, og ég hafði svo sem haft væntingar það
eftir að hafa lesið stjórnarsáttmálann og áttað mig á því að það var verið að horfa til þess í stjórnarsáttmálanum að gera þá styrki sem að höfðu verið settir í gegn í COVID eða 2020 að gera þá varanlega, því að samkvæmt umsögnaraðilum þá höfðu þessar breytingar sem að gerðar voru á árinu 2020 bara afgerandi áhrif á rekstrargrundvöll þessara fyrirtækja. Fyrir COVID var þessi styrkur 20% en var hækkaður upp í 35% og það hafði úrslitað þýðingu fyrir mörg þessi fyrirtæki. Og við fengum til okkar umsóknaraðila sem að fóru yfir þetta með okkur hversu mikils virði þessi styrkir væru og hversu mikla hjálp þeir hefðu veitt og einnig líka bara hvaða afleiðingar það gæti haft ef að það yrði farið eftir því sem að stóð í upphaflegu lögum að lækka þetta úr 35 í 30. Fyrir lítil fyrirtæki sem að eyddu mestu af sínu innkomi í launakostnað, þá gæti þetta haft þau áhrif að tapa kannski 3 til 4 störfum og það getur auðvitað bara ráðið því hvort að fyrirtæki lifið að degi að hafa yfir að ráða mannauð til þess að vinna þeirri nýsköpun sem að þetta fyrirtæki vill ná fram. Og við fengum mjög eindregna afstöðu frá þessum aðilum sem að veittu umsögn, margar hverjar mjög vandaðar og ég hafði mjög gaman að því að lesa margt af því sem þar kemur fram. Og í einni slíkri þá segir meðal annars með leyfi forseta fyrir hverja 100 krónur sem fyrirtæki fjárfesta í rannsóknum og þróun fara 50 krónur beint til ríkissjóðs í formi skatta á launatekjur og tryggingagjalds. Rúmu ári síðar endurgreiðir ríkissjóði fyrirtækinu vegna fjárfestingarinnar 25 til 35 krónur en það er þar af leiðandi alltaf með 15 til 25 krónur í nettó hagnað. Arður hins opinbera skilar sér því áður en til fjárfestingar RSK kemur. Þannig að ríkið er alltaf búið að tryggja sig áður en það veitir þessa rannsóknar- og þróunarstyrki. Þannig að menn eru svo sem bara mjög vel tryggðir í þessu. Mér finnst alltaf gott að sjá einhverja tölur á bak við það sem við erum að leggja fram, virðulegur forseti. Í þessu frumvarpi sem að hér liggur fyrir er talað hvaða þýðingu það hefði haft að fara tilbaka í stöðuna eins og var 2020 þegar þetta kostaði 7,9 milljarða en ef að þetta hefði verið 30% þá kostaði þetta 10,3 þannig að viðbótin væri þá 2,4 milljarðar. Nú er búið að taka ákvörðun breytingartillögu 5% í viðbót og það mun væntanlega bæta við tölu upp á 1,4 milljarða þannig að niðurstaðan gæti þá orðið 11,7 milljarðar í heildina og það er bara gott að sjá slíka tölu. Þetta er há tala vissulega en miðað við það frumvarp sem hafa verið að ræða hér á undan. Við vorum að ræða hér niðurgreiðslur vegna virðisaukaskatts á kvikmyndaframleiðslu á Íslandi. Það lágu bara ekki fyrir neina tölur. Hér erum við þó allavega með einhverja áætlun sem er ekki víst að standist en hún er þó allavega til staðar sem viðmið þannig að það sé hægt að átta sig á þessu hvaða þýðingu þetta getur haft en leið getum við það áttað okkur á því hvað þetta getur skaffað okkur í kassan með við það sem að ég las upp úr þessari umsögnum allavega 15 til 25 krónur sem að væri þá nett og tala í ríkissjóð eða 15 til 25% sem skiptir bara verulegu máli. Þannig að ég hefði auðvitað miðað við þann stjórnarsáttmála sem lá fyrir vilja halda þessu óbreyttu en ég tel og vil bara þakka meirihlutanum í nefndinni fyrir það að hafa haldið þessu til streitu og náð inn tilbaka þessum 5%
og vildi því bara styðja málið eins og það kemur fyrir. Þetta er ekki mjög stór biti fyrir stórfyrirtæki að kyngja því að þarna fari að þetta lækki úr 1100 milljónum í milljarð. Það er ekki stærsti kostnaðurinn í þessu, en þetta sannarlega hjálpar minni fyrirtækjum til þess að halda fyrirtækjunum gangandi, ráða til sín fólk sem hefur yfir að ráða þekkingu sem er svo nauðsynleg fyrir okkur. Þessi iðnaður og þessi nýsköpun hefur verið kölluð fjórða stoðin og við höfum auðvitað bara að hlúa henni eins og við getum. Það skiptir okkur máli að við séum ekki bara að hugsa hér sjávarútveg sem einhverja útflutningsgrein eða ferðamanniðnað sem nú tiltölulega að greiða lág laun, heldur að styðja við og standa með atvinnugreinum sem að geta þá verið samkeppnishæf við önnur lönd hvað varðar laun. Þannig að mér finnst þetta bara af henni góða og ég styð þetta með glöðu geði. Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Áður en við tökum til við að ræða 30. dagskrármálið þá verður hér útbýtt nokkrum þingskjölum. Fyrsta lagi þingskjali 25 grunnatvinnuleysisbætur, fyrirspurn flutningsmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Þingskjali 26 endurskipulagning fjármálakerfis, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Þingskjali 27 endurskoðun neysluviðmiða, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Þingskjali 83 endurskoðun reglugerðar söfnun og miðlun upplýsinga fjárhagsmálefni og lánstraust, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Þingskjali 1277 hjúskaparlög, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar. Þingskjali 1278 meðferð sakamála og fullnusta refsinga, nefndarálit með breytingartillögu frá allsherjar- og menntamálanefnd. Þingskjali 1279 hámark greiðslubyrðar fasteignalána, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Þingskjali 1280 rafræn skilríki, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Þingskjali 1281 jöfn meðferð óháð kynþætti þjóðernisuppruna, nefndarálit meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar. Þingskjali 1282 úrskurðarnefnd um viðskipti með fjármálafyrirtæki, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Þingskjali 1283 skilyrði fyrir gerð greiðsluáætlunar skatta og opinber gjöld, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Þingskjali 1284 lögheimilisskilyrði laga gjaldþrotaskipti, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Þingskjali 1285 leigubifreiðaakstur, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Þingskjali 1286 lögheimilisskilyrði laga greiðsluaðlögun, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Þingskjali 1287 stefna í geðheilbrigðismálum til ársins 2030, nefndarálit 2. minnihluta velferðarnefndar. Og þingskjali 1291 hækkun lágmarksiðgjalds til lífeyrissjóða, nefndarálit 2. minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þá er tekið fyrir 30. dagskrármálið, aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, sýndareignir og fleira, stjórnarfrumvarp 594. mál, þingskjal 836, nefndarálit á þingskjali 1216. Önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég mæli fyrir hönd meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar fyrir nefndaráliti breytingu á lögum aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, sýndareignir og fleira. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á ákvæðum laga aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, nr. 140/2018. Breytingarnar byggjast annars vegar á þeim breytingum sem alþjóðlegi fjármálaaðgerðahópurinn, FATF, gerði á aðferðafræði sinni og tilmælum sýndareignir frá árinu 2019 og hins vegar á þeirri reynslu sem komin á beitingu laganna. Nefndin fjallaði málið, fékk á sinn fund gesti og okkur bárust umsagnir. Nánar er greint frá því í nefndaráliti sem liggur frammi. Íslensk stjórnvöld hafa mótað sér þá opinberu stefnu að íslensk löggjöf skuli á hverjum tíma innihalda fullnægjandi varnir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka og uppfylla þær alþjóðlegu kröfur sem gerðar eru til varna gegn slíkum brotum. Liður í því er að endurskoða löggjöf með reglubundnum hætti,
bæði með tilliti til alþjóðaskuldbindinga og reynslu af beitingu löggjafar. Meirihlutinn telur frumvarpið mikilvægt með vísan til þessara sjónarmiða. Meirihluti nefndarinnar leggur hins vegar til nokkrar breytingar á frumvarpinu í ljósi umsagna og annars samráðs. Í fyrsta lagi að ræða tilteknar breytingar sem snúa að notkun hugtaka og orðalagi. Í öðru lagi lagt til að gerð verði krafa að aðili sem hyggst bjóða upp á þjónustu tengda sýndarfé hérlendis stundi starfsemi frá fastri starfsstöð hér á landi til að tryggja að Seðlabanki Íslands geti með fullnægjandi hætti sinnt eftirliti með starfseminni. Í þriðja lagi lögð til breyting sem lýtur að hæfisskilyrðum þannig að sambærilegar reglur gildi sambærilega aðila á fjármálamarkaði. Þetta vísa ég til greinargóðrar umfjöllunar í nefndaráliti þessar breytingar. Að öllu þessu virtu leggur meirihlutinn til að frumvarpið verði samþykkt með fyrrgreindum breytingum. Undir álit meirihlutans rita auk þeirrar sem hér stendur hv. þingmenn Guðrún Hafsteinsdóttir, Ágúst Bjarni Garðarsson, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Guðbrandur Einarsson, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir, Jóhann Páll Jóhannsson og Steinunn Þóra Árnadóttir. Sem sagt, næstum fullt hús. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Þá tekið fyrir 31. dagskrármálið, virðisaukaskattur, fjöldatakmörkun rafmagnsbifreiða og fleira, stjórnarfrumvarp 679. mál, þingskjal 1012, nefndarálit á þingskjali 1215, þingskjali 1245, 1266 og 1267, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ágúst Bjarni Garðarsson. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir hönd meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar fyrir nefndaráliti breytingu á lögum virðisaukaskatt sem varðar fjöldatakmörkun rafmagnsbifreiða og fleira. Með frumvarpinu eru lagðar til 3 breytingar á lögum virðisaukaskatt sem ætlað að gildi tímabundið. Í fyrsta lagi að ræða heimild til endurgreiðslu virðisaukaskatts til björgunarsveita vegna vinnu við sér útbúa ökutæki björgunarsveita til björgunarstarfa. Í öðru lagi lagt til að fjölga rafmagnsbifreiðum sem hafa fengið niðurfellingu virðisaukaskatts og kveða á ný fjárhæðarmörk þeirrar heimildar. Í þriðja lagi lögð til breyting að því varðar heimild til að undanþiggja tiltekna fjárhæð frá skattskyldri veltu við endursölu á vistvænum bílum. Nefndin fjallaði málið, fékk á sinn fund gesti og bárust umsagnir. Greint frá því í nefndaráliti sem liggur frammi. Í kjölfar umfjöllunar nefndarinnar málið vill meirihlutinn árétta sérstaklega að það markmið ríkisstjórnarinnar að fjöldi rafbíla og annarra vistvænna bifreiða á Íslandi verði orðinn 100.000 árið 2030. Þá gert ráð fyrir því í stjórnarsáttmálanum að full orkuskipti verði eigi síðar en árið 2040. Mikilvægt því að stuðla að orkuskiptum í fólksbifreiðaflotanum og fyrirliggjandi frumvarp skref í þá átt. Það heimildir sem verið hafa í lögum í langan tíma, eða tæpan áratug, lægri virðisaukaskatt af rafmagnsbifreiðum hafa spilað stórt hlutverk í orkuskiptum í fólksbifreiðaflotanum og mikilvægt því að halda áfram í þá átt og framlenging aðgerða sem þessara byggð á reynslu og góðu árangursmati. Meirihluti nefndarinnar leggur til breytingu á frumvarpinu til að unnt verði að niðurfella virðisaukaskatt af léttum bifhjólum, svo sem nánar greint frá í nefndaráliti og vísast til greinargóðrar umfjöllunar þar í nefndarálitinu. Að framansögðu virtu leggur meirihlutinn til að frumvarpið verði samþykkt með þeirri breytingu. Undir álit meirihlutans rita auk þess sem hér stendur hv. þingmenn Guðrún Hafsteinsdóttir, Diljá Mist Einarsdóttir, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir og Steinunn Þóra Árnadóttir. Þá tekur til máls hv. þingmaður 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, framsögumaður 1. minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar.
Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti 1. minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar frumvarp til laga breytingu á lögum virðisaukaskatt, fjöldatakmörkun rafmagnsbifreiða og fleira. 1. minnihluti styður heils hugar 1. grein frumvarpsins ívilnun til björgunarsveita vegna breytinga á bifreiðum til að sérútbúa þær fyrir björgunarstörf. En meginefni frumvarpsins snýr að skattaívilnunum vegna rafmagnsbifreiða. Frá árinu 2012 hafa 27,5 milljarðar verið veittir í skattaívilnanir vegna vistvænna bifreiða. Með frumvarpi þessu er lagt til að hækka fjöldatakmörkun rafmagnsbifreiða sem geti notið slíkrar ívilnunar á þessu ári og því næsta þriðjung. Gert er ráð fyrir því að það muni hafa í för með sér rúmlega 5,5 milljarða króna aukið tekjutap fyrir ríkissjóð. 1. minnihluti er fylgjandi orkuskiptum í samgöngum og telur jákvætt að í öndverðu hafi verið skapaðir hvatar til að flýta fyrir þeim, en bendir þó á að þeir hvatar eru engu að síður ómarkvissir og virðist lítill gaumur hafi verið gefinn að því hvernig þeir dreifðust á ólíka þjóðfélagshópa. Eins og fram kemur í greinargerð með frumvarpinu er algengasta verð þeirra rafmagnsbifreiða sem hafa notið ívilnunarinnar á bilinu 4,5 til 5,5 milljón króna og meiri hluti þeirra kostaði meira en 4 milljónir. Lágtekjuhópar á borð við öryrkja og fólk á lágmarkslaunum sem þurfa á bifreið að halda vegna hreyfihömlunar eða fjölskylduþarfa hafa einfaldlega ekki efni á svo dýrum bifreiðum. Þau notast frekar við gamlar ódýrar bifreiðar sem nota hefðbundnari orkugjafa, það er jarðefnaeldsneyti. Þar sem vistspor framleiðslu þeirra bifreiða er þegar markað og vistspor förgunar þeirra verður óhjákvæmilegt, væri nærtækara að veita þeim ívilnanir vegna viðhalds og skapa þannig hvata til að framlengja líftíma þeirra. Mikilvægt er að fullnýta óhjákvæmilegt vistspor og seinka myndun nýrra vistspora sem endurnýjun þessara bifreiða með nýjum bifreiðum mun á einhverjum tímapunkti hafa í för með sér. Einnig gerir 1. minnihluti athugasemdir við þá forgangsröðun sem endurspeglast í frumvarpinu. Þegar litið er til hækkandi verðbólgu, meðal annars vegna hækkandi eldsneytisverðs ásamt miklum vaxtahækkunum sem hafa leitt til hækkandi greiðslubyrði lána og ört hækkandi leigu sem ljóst er að mörg heimili munu ekki geta staðið undir. Á meðan það ástand gengur yfir telur 1. minnihluti að þessum fjármunum yrði betur varið til að hjálpa þeim sem minnst hafa og verst eru staddir, frekar en að beina þeim að hópum sem hafa, þrátt fyrir ástandið sem hér er lýst, næg fjárráð til að eignast eða endurnýja rafmagnsbifreið. Ástandið á Íslandi sem og víðar í heiminum er grafalvarlegt. Verðbólgan geisar sem aldrei fyrr, auk þess sem húsnæðiskostnaður hefur hækkað tugi þúsunda, hvort sem er að ræða lán eða leigu. Fjöldi fólks horfir fram á erfiða tíma og þarf að draga verulega saman seglin. Það fólk er ekki að fara að kaupa sér rafmagnsbíl. Aðgerðir ríkisstjórnarinnar fyrir þau heimili sem verst standa hafa verið í mýflugu mennt, en hér er í nafni pólitíska stefnu verið að afhenda þeim sem standa það vel að geta keypt sér rafmagnsbíl fyrir 5 milljónir 5,5 milljarð. Þó markmiðið sé gott er þessi forgangsröðun í ljósi þeirra aðstæðna sem uppi eru algjörlega kolröng. Þetta er meira en mótvægisaðgerðir ríkisstjórnarinnar gegn verðbólgu fyrir lágtekjuhópa sem kynntar voru með pompi og prakt fyrir skömmu munu kosta. Verðmiðinn á aðgerðum fyrir lágtekjuhópa er 4,7 til 5,2 milljarðar. Þeir sem hafa efni á rafbílum fá 5,5 milljarð. Látum það síðast aðeins inn. 1. minnihlutinn styður orkuskiptin en getur aftur á móti ekki stutt frekari ívilnanir til þeirra sem hafa yfir nægu fé að ráða fyrir rafmagnsbifreiðum á meðan hægt væri að nýta þær tekjur sem annars rynnu í ríkissjóð til að styðja við þá hópa sem höllustum fæti standa. 1. minnihluti mun því ekki styðja aðra grein frumvarpsins. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson, framsögumaður 2. minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti frumvarp til laga breytingu á lögum virðisaukaskatt nr. 50/1988, fjöldatakmörkun rafmagnsbifreiða og fleira. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti frá 2. minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar. 2. minnihluti styður efni frumvarpsins og lítur á skattaívilnanir vegna rafmagnsbíla sem mikilvægt verkfæri til að hraða útfösun jarðefnaeldsneytis þótt slíkur stuðningur renni að mestu til efri tekjuhópa. Til að hraða rafbílavæðingunni skiptir sérstaklega miklu að liðka fyrir rafvæðingu bílaleiguflotans
en bílaleigufyrirtæki hafa að jafnaði keypt hátt í helming allra nýskráðra bíla á Íslandi undanfarin ár. Þetta eru bílar sem enda á eftirmarkaði og það gefur augaleið að kauphegðun þessara fyrirtækja hefur gríðarleg áhrif á samsetningu bílaflotans á Íslandi í heild. Samfylkingin hefur líka kallað eftir því að það verði tekin stefnumarkandi ákvörðun að hætta nýskráningu fólksbíla sem ganga fyrir bensíni og dísilolíu eigi síðar en árið 2025 og að ýtt verði undir uppbyggingu hleðslustöðva til samræmis við það. Til að draga úr losun frá vegasamgöngum skiptir þó einna mestu að liðka fyrir fjölbreyttum ferðavenjum, draga úr bílaumferð almennt, þétta byggð og efla almenningssamgöngur. Í þessu samhengi vill 2. minnihluti brýna fyrir stjórnarmeirihlutanum að virða samning eflingu almenningssamgangna sem ríkið og samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu gerðu með sér árið 2012, en uppsafnaðar vanefndir ríkisins á þeim samningi nema 1,5 milljörðum króna. Í stað þessarar vanfjármögnunar gagnvart almenningssamgöngum gætu Íslendingar tekið sér ríkisstjórn jafnaðarmanna, frjálslyndra og græningja í Þýskalandi til fyrirmyndar. En sú ríkisstjórn brást við hækkandi eldsneytiskostnaði vegna Úkraínustríðsins með því að niðurgreiða almenningssamgöngur í stórum stíl og veita stórfelldan afslátt af fargjöldum í lestir og strætisvagna. Að því sögðu þá styð ég eindregið þetta frumvarp. Máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, framsögumaður 3. minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Virðulegur forseti. Með þessu frumvarpi eru lagðar til 2 meginbreytingar á lögum virðisaukaskatt. Annars vegar er varðar heimild til endurgreiðslu virðisaukaskatts til björgunarsveita, þannig að sérstaklega verði tekið fram að heimild sé endurgreiða virðisaukaskatt af vinnu við að sérbúa ökutæki björgunarsveita til björgunarstarfa. Og hins vegar fjöldatakmörkun rafbíla, heimildar til niðurfellingar virðisaukaskatts og undanþágu frá skattskyldi veltu vegna innflutnings og sölu rafbíla verði aukin, þar að segja í bráðabirgðaákvæði 24. Og þá er einnig lögð til breyting varðandi gildandi heimild skattaðila til að undanþiggja tiltekna fjárhæð frá skattskyldri veltu við endursölu á vistvænum bifreiðum. 3. minnihlutinn styður ofangreindar breytingar en telur þó eftir umfjöllun nefndarinnar rétt að leggja til nokkrar breytingartillögur er varða efni frumvarpsins. Í vinnu sinni kallaði nefndin eftir minnisblaði frá fjármála- og efnahagsráðuneytinu upplýsingar sem varða dreifingu virðisaukaskattsívilnana á mismunandi orkugjafa og mismunandi tekjutíundir. Talnagögnin bera með sér að nýting ívilnana aukist verulega eftir því sem tekjur aukast. Þannig nýtast 47% allra ívilnana fyrir vistvæna bíla efstu tekjutíundinni þegar einstaklingar er að ræða en 24% fjölskyldna. Það er því ljóst að ívilnunin nýtist í mun meira mæli hátekjuhópum frekar en þeim sem lægri tekjur hafa og þannig stríðir framkvæmd hennar gegn réttlátum umskiptum í orkuskiptum. Ég tel mikilvægt að stuðla að því að ívilnun til orkuskipta dreifist jafnar á aðrar tekjutíundir og þar af leiðandi ættu ívilnanir einnig að ná til ódýrari vistvænna ökutækja eins og metanbíla. Að efla aðgengi allra tekjuhópa að vistvænum orkugjöfum er afar mikilvægur þáttur í réttlátum umskiptum og þar af leiðandi tel ég rétt að gera tillögur þess efnis. Ég geri einnig athugasemdir við það að þetta ívilnunarkerfi tekur ekki tillit til mikilvægis þess að fækka bílum í umferð til þess að bregðast við sívaxandi loftmengun og álagi á vegakerfið. Mengun af völdum slits á malbiki og bíldekkjum er mjög skaðleg heilsu fólks og þar af leiðandi er ekki nóg að auðvelda kaup á rafbílum ef að fækkun bíla í umferð fer ekki fram samhliða. Í núgildandi lögum er ekkert sem kemur í veg fyrir að einn og sami einstaklingurinn eða fjölskyldan nýti heimildina oft. Þannig einnig að einstaklingur eða ein fjölskylda geti eignast mörg ökutæki með nýtingu ívilnunar. Og sömuleiðis er ekkert sem kemur í veg fyrir að einstaklingur eða fjölskylda sem fyrir eiga bifreiðar sem notast við jarðefnaeldsneyti njóti ívilnunar til þess að bæta við fleiri farartæki með heimili. Nú, hvers vegna geri ég athugasemdir við þetta? Í fyrsta lagi vegna þess að það er fjöldatakmörkun á þessu endurgreiðslukerfi.
Það er bara ákveðinir margir sem að fá aðgang að þessu endurgreiðslukerfi. Það er kvóti, það er þak á þessu. Og það að fólk sé að nýta sér endurgreiðsluna oft til þess að eiga mörg ökutæki, eða það að fólk sé að nýta sér endurgreiðsluna til þess að geta fengið sér 3., jafnvel 4. eða 5. bíl, bara eitthvað leikfangi heimreiðina jafnvel. Ég tel það ekki góða nýtingu, hvorki á þessum kvóta né á skattfé almennings. Að niðurgreiða kaupa á 3., 4., 5. ökutæki, jafnvel öðru ökutæki. Og ástæðan fyrir því er tvíþætt. Eða hún er reyndar margþætt, en við skulum fókusa á þessu 2 atriði. Að það er þessi kvóti sem ég minntist á, það eru bara ákveðnir margir á ári sem geta fengið þessa endurgreiðslu. Og það að viðkomandi geti nýtt sér endurgreiðsluna 2, jafnvel 3, finnst mér ekki í anda þess að hafa jafnt aðgengi að þessu. Það er augljóst að aðili sem getur keypt sér bifreið einu sinni 2 á ári tilheyrir hærri tekjutíundum heldur en þeir sem að hafa kannski einungis efni að því að kaupa sér eina bifreið. Ég óskaði eftir gögnum það hvernig þessar ívilnanir hefðu nýst fólki eftir í hversu margar bifreiðar það átti fyrir þegar það naut ívilnunarinnar. Ég ætla að reyna aðeins að útskýra vegna þess að ég held að þessi beiðni mín hafi ekki komist til skila. Ég fékk að minnsta kosti ekki þau gögn sem að ég taldi mig hafa verið að biðja frá ráðuneytinu, þannig að það því miður nýtist ekki hvorki í nefndarálitinu né í þessari ræðu. En það sem ég var að leitast eftir var að kanna hversu margar bifreiðar viðkomandi einstaklingar eða fjölskylda áttu fyrir þegar þau nutu þessar endurgreiðslu. Ekki hversu margar vistvænar bifreiðar eða hversu oft þau höfðu áður notið endurgreiðslu, heldur hversu margar bifreiðar voru skráðar á viðkomandi einstaklinga eða fjölskyldu þegar viðkomandi fékk þessa ívilnun. Og það var einmitt til þess að renna stoðum undir það að oft er fólk að kaupa sér 3. eða 4. bíl fjölskyldunar sem að verður að segjast að er algjör óþarfi. Þegar við erum að tala að slit á vegakerfi, þegar við erum að tala loftmengun, þegar við erum að tala þau alvarlegu heilsufarslegu áhrif sem að slit bæði frá bíldekkjum og af slit vegakerfi sem hefur á heilsu fólks. Og þar af leiðandi er ég með breytingar sem ég geri nánar grein fyrir hér á eftir til þess að taka tillit til þessa. En það segir einmitt í nefndarálitinu, virðulegi forseti, að í ljósi og í anda þess að vinna að réttlátum umskiptum, sem þýðir að það eigi að vera jafnt aðgengi að orkuskiptum, líka óháð efnahag, en allavega með tilliti til efnahags, að þá leggjum við til breytingar, eða ég legg til breytingar með það að markmiði að ívilnunin nýtist fyrst og fremst þeim sem að þurfa á hana að halda fyrir eigin samgöngur. Og í því felst að einstaklingar og fjölskyldur sem eiga engan bíl fyrir og fái að njóta fullrar endurgreiðslu virðisaukaskatts. En þau sem eiga einn bíl fyrir óháð tegund njóti hálfrar endurgreiðslu. Og þau sem eiga fleiri en einn bíl fyrir njóti engrar endurgreiðslu. Þannig tel ég hægt að spara umtalsverða fjármuni og líka tryggja jafnari dreifingu á þessum endurgreiðslum og réttlátari dreifingu á þessum kvóta sem er búið að setja á endurgreiðsluna. En með þessar mínútur sem ég á eftir, virðulegi forseti, þá vil ég einbeita mér að metanbílum sem að mér finnst mjög vannýtt auðlind hér á landi. Heimild til niðurfellingar virðisaukaskatts var fyrst bætt við lögin árið 2012. En tilgangur þess var að styrkja samkeppnishæfni umhverfisvænna bifreiða með litla eða enga losun koltvísýrings. Og lengi vel hafa svokallaðir tengiltvinnbílar notið þessarar ívilnunar, en þeir menga oft á köflum á við sparneytinn bensínbíl. Og nú munu slíkar ívilnanir renna sitt skeið sem að þriðji minnihluti styður. Aftur á móti að þá hafa metanbílar alltaf verið undanskildir þessum ívilnunum, þrátt fyrir að vera mjög vistvæn ökutæki. Og kom mér satt að segja bara óvart að á meðan að tengiltvinnbílar sem menga töluvert meira heldur en metanbílar fái þessa endurgreiðslu, hafi fengið þessa endurgreiðslu árabil, að þá hafi metanbílar ávallt verið undanskildir. En staðan er eins og staðan er, en í ljósi þess að tengiltvinnbílarnir eru á leiðinni út, þá tel ég rétt að metanbílarnir komi inn í nafni réttlátra umskipta og vegna umhverfisvænna sjónarmiða. Metanbílar eru nefnilega afar vistvæn ökutæki og þau nýta þar að auki innlent eldsneyti. Metan er gas sem verður til við urðun á rusli
hér á landi. En sjálft gasið er afar öflug gróðurhúsalofttegund sem er mun skaðlegri heldur en koltvísýringur eða allt að 25 sinnum skaðlegri fyrir andrúmsloftið. Það er því nauðsynlegt að brenna metan frekar en að sleppa því út í andrúmsloftið. Að keyra metanbíl er því umhverfisvænt á 2 vegu. Það brennir hættulegu gasi og það gerir notanda bifreiðarinnar kleift að sniðganga jarðefnaeldsneyti. Flestir metanbílar eru með tanka bæði fyrir jarðefnaeldsneyti og metan sem fellur vissulega utan skilgreiningarinnar hreinorkubíl. Aftur á móti eru metanbílar mun umhverfisvænni en tengiltvinnbílar þar sem það er hægt að keyra margfalt lengri vegalengd á metangasi heldur en flestir tengiltvinnbílar geta að jafnaði keyrt á rafmagni. Og síðan er nóg af umfram metangasi á Íslandi sem verður að brenna og því er töluvert framboð af eldsneyti fyrir metanbíla sem gott væri að nýta frekar en að sóa. Nýir metanbílar eru að jafnaði töluvert ódýrari heldur en nýir rafmagnsbílar og þar að auki ekki eins kostnaðarsamir og mengandi í framleiðslu. Endurgreiðsla vegna metanbíla býður því upp á hagstæðan kost og góð orkuskiptafjárfesting fyrir lægri tekjutíundir sem hafa ekki ráð á því að kaupa nýja rafbíla. Að útvíkka heimildina leiðir því til réttlátari umskipta í orkuskiptum. Því legg ég til að bætt verði við ákvæðið heimild til þess að fella niður virðisaukaskatt við fyrstu sölu og endursölu metanbíla líkt og þeim rafbíla og vetnisbíla. Enn fremur legg ég til að bætt verði fjöldatakmörkun við 7. málsgrein samhljóða fjöldatakmörkunum vetnisbifreiðar, þar að segja 15.000 ökutæki. Að öðru leyti þá styð ég þetta frumvarp en ég tel skorta upp á heildstæða sýn að réttlát umskipti séu tekin með í reikningi og að við verðum að virkja þessa vannýttu auðlind sem notkun metangass sem eldsneyti vissulega er umhverfisins vegna. Máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, við erum hér að ræða frumvarp niðurfellingu virðisaukaskatts á svokallaða hreinorkubíla sem er viðbót upp á 5.000 bíla til viðbótar við þá 15.000 sem hefur verið veittur afsláttur af. Ég verð nú bara að játa það, ég hef blendnar tilfinningar gagnvart þessu frumvarpi og eiginlega búinn að hafa það alveg frá byrjun og hef einhvern veginn bara liðið þannig að mér finnst ekki rétt að eyða þeim fjármunum sem þarna ræðir í þessa niðurgreiðslu á þessum tímapunkti. Talið er að kostnaðurinn við þetta geti numið einhverjum 5,5 milljarði, 5,7 milljörðum og ég er ekki alveg viss að það sé rétt forgangsröðun og bæði þá peningalega séð en ekki síður umhverfislega séð. Og það er hægt að nálgast þetta mál á marga vegu. Erum við að bara kaupa bíla eða er þetta besta leiðin að nýta peningana á sem bestan hátt til að draga úr mengun? Og ég held að fólk er ekki sammála það að þetta sé endilega besta leiðin. Vissulega fengum við jákvæðar umsagnir frá þeim sem hafa hagsmuni af því að þetta sé með þessum hætti en við fengum líka umsagnir eða allavega umsögn á þann veg að þetta væri kannski ekki endilega rétt aðferðin sem hægt væri að beita til þess að draga úr mengun. En helstu efni þessa frumvarps eru að það eigi að veita afslátt af 5.000 bílum en síðan að sá afsláttur gæti síðan flætt á notaða bíla í framhaldinu sem hefur þá jákvæð áhrif þegar bílaleigur ætla að fara að selja þessa bíla
og muni þá hjálpa þeim til að koma þeim á markað á ásættanlegu verði. En það sem að mér finnst skipta meginmáli í þessu og kem til með að styðja niðurgreiðsla á virðisaukaskatti til björgunarsveita sem mér finnst vera það jákvæða í þessu frumvarpi og mun styðja það. En allir þeir sem voru jákvæðir gagnvart þessu, þeir höfðu mikla hagsmuni, fjárhagslega hagsmuni af því að fá til afnota þessa bíla. Það hægt að færa fyrir því rök að þessi bílar mengi lítið, en það talað að þegar það þarf að fara að eyða þeim þá fylgir því töluverð mengun, en það fylgir þeim líka mengun til jafns við aðra bíla þeir eru komnir út á vegina og eru komnir á nagladekkin, og það fylgir þeim líka svifryksmengun inn í miðborg. En þessi bílar hafa notið ekki bara lækkunar á virðisaukaskatti, heldur líka fengið afslátt af bifreiðagjöldum vegna þess að þeir menga minna, og síðan eru þeir ekki að leggja til þegar þeir eru að kaupa jarðefnaeldsneyti, leggja þá til þá fjármuni sem ætlað í að fara í að byggja upp samgöngukerfið okkar, því að þeir kaupa bara ekkert jarðefnaeldsneyti, þannig að þeir eru undanskildir ýmsu hvað þetta varðar. Mig langar, virðulegur forseti, að nefna hér eina umsögn sem við fengum frá ungum umhverfissinnum, og með leyfi forseta langar mig að fá að lesa eilítið úr þessari umsögn. Ungir umhverfissinnar gera 2 athugasemdir við þetta lagafrumvarp. Fyrsta gagnrýni okkar varðar innihald frumvarpsins og viljum við að fjármagni sé varið á skynsamari hátt heldur en í niðurgreiðslu á rafmagnsbílum til að ná fram samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda. Seinni gagnrýni okkar varðar umsagnarferlið sem okkur fannst og finnst alltaf stutt að umsagnarbeiðni berist einungis 3 dögum fyrir umsagnarfrest. Og það sem skiptir máli fyrir mig í þessu að hér segja ungir umhverfissinnar að nauðsynlegt að fara vel með peninga ríkisins sem í raun peningur almennings. Besta leiðin til þess að ná fram samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda en ekki með niðurgreiðslu á rafmagnsbílum ef miðað við hlutfall króna per tonn. Þó að grunnhugsunin sé góð, þar sem hún snýr að því að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda mun skilvirkara og efnahagslega skynsamlegra að verja þessum fjármunum í aðgerðir sem draga meira á losun per krónu úr ríkissjóði. Einnig mætti beita öðrum efnahagslegum tólum, svo sem gjaldtöku eða skattlagningu í auknum mæli til að ná fram fælingarmætti sem bæði hefur áhrif hvata aðgerða sem og tryggir meira fjármagn í loftslagsaðgerðir. Í greinargerðinni sem fylgir þessu frumvarpi kemur fram að markmið ríkisstjórnarinnar sé að fjöldi rafbíla og annarra vistvænna bifreiða á Íslandi verði orðinn 100.000 árið 2030. Þetta markmið ekki ásættanlegt. Markmið á ekki að vera að ná ákveðnum fjölda bíla inn til landsins, heldur ætti það miklu frekar að leggja áherslu á að draga úr notkun og innflutningi bíla. Þetta byggt á þeirri einföldu rökum að framleiðsla, notkun og förgun eða endurvinnsla á rafmagnsbílum hefur verið víðtæk umhverfisáhrif með sér í för. Markmiðið ætti miklu frekar að vera að fækka heildarfjölda bíla á Íslandi og að hlutfall rafmagnsbíla sé orðið ákveðið hátt árið árið 2030. Þetta bara sjónarmið sem mér finnst bara eiga rétt á sér, og mér finnst líka það sjónarmið sem komið fram í álit Flokks fólksins áðan að þetta sé ekki endilega rétt forgangsröðun þegar við erum að skera við nögl aðgerðir sem að snúa að tekjulægstu hópunum og við gerðum meðal annars athugasemdir við það að atvinnulausu fólki hefði ekki fengið þá hækkun, þessa 3% hækkun sem þeir sem eru að fá greitt út tilfærslukerfunum fengu þó. Þannig að ég vil allavega halda þessum
þessum sjónarmiðum til haga hvað þetta varðar. Ég hef vegna þessara skoðana minna óskað eftir því að fari fram atkvæðagreiðsla sitthvort liðinn, þannig að ég geti þá í það minnsta stutt lið númer 1 þó ég styðji ekki lið númer 2. Ég ákvað það að skila ekki nefndaráliti af því að ég veit að allir þingmenn Viðreisnar eru ekkert sammála mér í málinu, en Viðreisn er nú frjálslyndur flokkur, hann leyfir það að við séum ekki sammála alltaf, þannig að ég mun þá þegar til afgreiðslu kemur styðja það að almannaheillasamtök eins og björgunarsveitir fái þessa niðurgreiðslu, en mun ekki greiða atkvæði með þessu, heldur ekki á móti, en þetta er mál sem ég er ekki öruggur með að styðja á þessum tímapunkti, af því að mér finnst þetta ekki hvorki vera rétt forgangsröðun né heldur að þetta sé endilega rétta leiðin til þess að draga á mengun. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Þá er tekið fyrir 32. dagskrármálið, hækkun lágmarksiðgjalds til lífeyrissjóðs, lágmarkstryggingavernd, tilgreind séreign og fleira, stjórnarfrumvarp, 690. mál, þingskjal 1033 nefndarálit á þingskjali 1242 og þingskjali 1250. Önnur umræða til máls tekur framsögumaður meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, ég mæli fyrir hönd meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar fyrir nefndaráliti breytingu á ýmsum lögum vegna hækkunar lágmarksiðgjalds til lífeyrissjóðs. Með frumvarpinu eru lagðar til nokkrar breytingar varða lífeyrissjóði, meðal annars hækkun lágmarksiðgjalds til lífeyrissjóðs úr 12% í 15,5%. Hækkun lágmarkstryggingaverndar úr 1,4% í 1,8% af iðgjaldsstofni á ári. Breytingu á ákvæðum tilgreinda séreign, heimild til að bjóða sjóðsfélögum að breyta ráðstöfun hluta lágmarksiðgjalds til viðbótar tryggingaverndar, jöfnun réttinda lífeyrisþega til greiðslna frá almannatryggingum, heimild til skattfrjálsrar ráðstöfunar tilgreinda séreignar til kaupa á fyrsta íbúðarhúsnæði. Nefndin fjallaði málið, fékk á sinn fund gesti og bárust umsagnir. Greint frá því í nefndaráliti sem liggur frammi. Fyrirliggjandi frumvarp byggist að stórum hluta á lífskjarasamningi frá apríl 2019 og stuðningsyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar við þann samning. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar kemur auk þess fram að lögfesta eigi 15,5% skylduiðgjald til lífeyrissjóða að höfðu samráði við aðila vinnumarkaðarins útfærsluna. Er að ræða brýnt mál sem meðal annars ætlað að ljúka samræmingu lífeyrisréttinda á öllum vinnumarkaðnum og stuðla að sjálfbærni lífeyriskerfisins þannig að hver kynslóð standi undir eigin lífeyrisréttindum. Í gildandi lögum lágmarkstryggingavernd sem lífeyrissjóður veitir 56% af meðalævitekjum miðað við 40 ára eingreiðslutímabil sem jafngildir 1,4% ávinnslu á hverju ári. Hækkun lágmarksiðgjalds eins og lagt til í frumvarpinu úr 12% í 15,5% mun leiða til hærri réttindaávinnslu eða sem nemur 72% af meðaltekjum miðað við 40 ára eingreiðslutímabil sem jafngildir þá 1,8% ávinnslu á ári. Með lögfestingu á tilgreindri séreign sjóðfélaga falið val hvort hann vilji greiða 3,5% viðbótariðgjald inn í samtryggingu eða tilgreinda séreign. Ef sjóðsfélagi velur ekki þá fer iðgjald hans sjálfkrafa í samtryggingu hans og myndar þá 1,8% ávinnslu, en ef iðgjald fer í tilgreinda séreign verður réttindaávinnslan 1,4% eins og áður sagði. Fyrir yngri sjóðsfélaga skiptir réttindaávinnslan mun meira máli og þá einnig mikilvægt fyrir fólk sem með skuldbindingar að vera með ríka réttindavernd ef að áföll verða.
Mikilvægt að sjóðsfélagar geri sér vel grein fyrir þessum mun og því taldi nefndin rétt að lífeyrissjóðum beri að tryggja upplýst samþykki þegar sjóðsfélagi óskar eftir ráðstöfun skylduiðgjalds í tilgreinda séreign. Í frumvarpinu einnig gerðar breytingar í þá veruna að öll séreign mun koma til með að skerða greiðslur almannatrygginga nema viðbótarlífeyrissparnaður sem byggist á iðgjaldsstofni 4% framlagi launþega og 2% mótframlagi launagreiðenda. Með öðrum orðum að í gildandi lögum skerðast lífeyrisgreiðslur almannatrygginga ekki ef lífeyrisþegi fær greiðslur til að mynda á frjálsri eða bundinni séreign sem myndast af lágmarksiðgjaldi. Talið að í dag séu 800 til 1000 milljónir árlega að fara til fólks sem með þetta fyrirkomulag. Með öðrum orðum hefur fólk sem á háar fjárhæðir í séreign geta tekið út fullar bætur almannatrygginga þó það sitji með tugi og jafnvel 100 milljóna inn á bankareikning úr séreign. Þetta að mínu mati mikið hagsmunamál. Hér á landi eigum við Íslendingar öflugt velferðarkerfi. Lífeyriskerfið okkar mikilvægur hluti velferðarkerfis enda stendur það undir velferð okkar að miklu leyti við starfslok. Íslenska lífeyriskerfið orðið gríðarlega öflugt og til merkis það varð Ísland í fyrsta sæti á lista Mercer vísitölunar á síðasta ári yfir bestu lífeyriskerfi heimi ásamt Danmörku og Hollandi. Það mikilvægt að áfram verði unnið að því að styrkja stoðir íslenska lífeyriskerfisins og þetta frumvarp liður í því. Meirihlutinn mælist til þess að við endurskoðun á reglugerð stuðning til kaup á fyrstu íbúð verði kveðið með skýrari hætti á ýmis hugtök sem virðast þarfnast frekari skýringa. Þá leggur meirihlutinn til þá breytingu að skýrt verði tekið fram að lífeyrissjóðum beri að áskilja upplýst samþykki þegar sjóðsfélagi óskar eftir ráðstöfun skylduiðgjalds í tilgreinda séreign. Því lagt til að lífeyrissjóðum beri að kveða á slíkt í samþykktum sínum. Formaður vill þakka nefndarmönnum í efnahags- og viðskiptanefnd fyrir mjög gott samstarf við vinnslu þessa frumvarps. Vísast að öðru leyti til umfjöllunar í nefndaráliti meirihlutans sem leggur til að frumvarpið verði samþykkt með fyrrgreindri breytingu. Undir álit meirihlutans rita auk þess sem hér stendur hv. þingmenn Ágúst Bjarni Garðarsson, Diljá Mist Einarsdóttir, Guðbrandur Einarsson, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir og Steinunn Þóra Árnadóttir. Til máls tekur framsögumaður 1. minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Þetta risastóra mál sem snertir eitt stærsta hagsmunamál vinnandi fólks, lífeyrissparnaðinn, lagt fram þegar aðeins örfáir dagar eru til þingloka og umræðan fer hér fram í skjóli nætur. Það var fyrst þriðjudaginn 31. maí sem efnahags- og viðskiptanefnd fékk fyrstu kynningu á þessu risastóra máli frá fjármálaráðuneytinu. Umsagnarbeiðnir voru sendar út 3. maí sem var föstudagur í Hvítasunnu. Þrátt fyrir þennan stutta frest yfir langa fríhelgi bárust 17 umsagnir. Tíminn til að kynna sér málið hefur því verið mjög lítill og þessi mál eru vægast sagt flókin. Lífeyriskerfið svo flókið að þetta tekur langan tíma og mikla yfirlegu að skilja það að einhverju leyti, þannig að tíminn sem alveg til svarað að í þessu máli 16, þannig að það hafi aldrei hlotið næga umfjöllun. Alþingi sem að fara að samþykkja afdrifaríku lög að öllum eru 25 þingmenn. Hvorki 40% þeirra sem að fara að greiða atkvæði þetta afdrifaríka frumvarp eru nýir þingmenn. Því skal haldið til haga að þegar ég heyrði kynningu fjármálaráðuneytisins fannst mér þetta hljóma býsna vel og það skal sagt skilning og þekking á lífeyrissjóðakerfinu að skilgreina það, auk þess sem ofan í það hefur á móti því voru 12 og 3 tóku ekki afgerandi afstöðu. 12 sem ég flokka á móti sem óskuðu betur frumvarpinu yrði frestað en ekki annað úr athugasemdum þeirra en að þeir væru mótfallnir frumvarpinu.
tóku ekki afstöðu eru til dæmis Hagsmunasamtök heimilanna sem einungis fjalla réttinn til að ráðstafa séreign til húsnæðiskaupa. Samtökin til öflunar húsnæðis verði rýmkuð þannig að þau nái einnig til þeirra sem ekki hafa lagt til í frumvarpinu. Þetta fylgjandi þessu að svo stöddu enda hefur aldrei verið erfiðari fyrir fólk í stöðu að komast inn á húsnæðismarkað. Telur þó að það að ganga í sparnað til að brúa bil að finna fleiri leiðir til að geta orðið við sem flest fólk án þess að ganga á lífeyrissparnaðinn. Síðan gera samtök lífeyrissjóða athugasemdir við vissar greinar en taka ekki algjörlega í tvö horn. Kallaði sameiginleg umsögn Sjómannasambandi Íslands félags að í 6. grein frumvarpsins sett inn ótímasett bráðabirgðaákvæði sem undanþiggur sjómenn eina af öllum stéttum frá þeim rétti að fá þetta 3,5% viðbótarframlag frá sínu vinnuveitanda. Þar sem útgerðin ljá máls á því í kjaraviðræðum við sjómenn að hækka þetta hlut 3,5 eins og gert hefur verið hjá öðrum. Þetta er stærri umræðu en eitt og sér að fá þingheim til að sameiginleg umsögn og eru fylgjandi ásamt BHM. Fyrir samþykki greinir BHM ýmislegt varðandi frumvarpið og í umsögn þeirra segir meðal annars með leyfi forseta. Þó svo að BHM mæli nú með framkvæmdasins bendir bandalagið á að frumvarpið birtist nú í 4. skipti í samráði stjórnvalda og er það til marks þá miklu óánægju sem ríkt hefur efni og aðdraganda þess meðal heildarsamtaka launafólks og opinberra markaðnum. BOKÍ hafa margsinnis fordæmt sem við hafa verið í ferlinu og bent á að verulega hefur skort á samráð málið sem fyrir skipan lífeyrisréttinda á opinberra markaðnum. Lýkur. Á skort á eins og í máli gesta efnahags- og viðskiptanefndar og það er eitthvað sem þurfi að taka mark á í sameiginlegri umsögn ASÍ og samtaka segir meðal annars með leyfi forseta. Ofangreindar breytingar eru viðbrögð stjórnvalda við athugasemdum við fyrri drög að frumvarpi utan samráðs. Sú málamiðlun sem í breytingunum felst gengur mjög langt og vonast ASÍ og SA til að þær verði til þess að tryggja víðtækan stuðning við frumvarpið. Tilvitnun lýkur. Það verður því miður að segjast að þessi sameiginlega von ASÍ og samtaka atvinnulífsins hefur alls ekki gengið eftir. Það er ljóst að mikill ágreiningur er ákveðna þætti frumvarpsins bæði innan verkalýðshreyfingarinnar og meðal lífeyrissjóðanna. Af þeim sem sendu inn umsögn og eru á móti frumvarpinu í þessari mynd eða óska eftir því að það sé unnið beðið eftir grænbók lífeyrissjóðakerfi, almenni lífeyrissjóðurinn Lífeyrissjóður, eftirlaunasjóður FÍA, frjálsi lífeyrissjóður Brúl, íslenski lífeyrissjóður og Já, setur sig á móti þessu frumvarpi. Í umsögn hans stendur meðal annars með leyfi forseta. Það er mat Seðlabankans að æskilegra væri að breytingar af því tagi sem frumvarpið felur í sér yrðu hluti af víðtækari stefnumörkun um lífeyrismál og endurskoðun laga skyldutryggingu lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða. Almennt ekki hvers vegna ætti ekki að gera það nú. Þar sem andstaðan með lagaðila er jafn mikil og raun ber vitni. Þó lífeyrissjóðirnir virðist flestir vera á móti frumvarpinu er það ekki alltaf af sömu orsökum og ég ætla mér ekki að reyna að skilgreina mismunandi afstöðu þeirra út frá ólíkum hagsmunum þeirra. Eftir því hvort opinber eða frjálsa sjóði er að ræða, ég læt öðrum það eftir. Ég bið forseta að setja mig aftur á mælendaskrá því að hér á eftir ætla ég að ræða það sem ég tel alvarlegast varðandi þetta frumvarp. Meira það síðar. Hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðrún Hafsteinsdóttir, veitir andsvar við ræðu hv. 3. þingmanns Suðurkjördæmis. Forseti. Mig langar
í örstuttum við ræðu þingmanns, 3. þingmanns Suðurkjördæmis, Ásthildar Lóu Þórsdóttur. Þar og ávarpar það að það hafi margir sent efnislegar umsagnir vegna þessa frumvarps. 2 hafi verið með og 12 hafi verið á móti. Ég vil nú árétta það að það sem var nú sérstakt þarna, ein umsögn var sérstök og gerist ekki oft. Það gerist ekki oft að Samtök atvinnulífsins og ASÍ, Alþýðusamband Íslands, sendi sameiginlega umsögn með máli, en það gerðist í þessu máli og ég vil árétta það að innan ASÍ og SA starfa 9 lífeyrissjóðir, 9, eftir því sem ég best veit. Þannig að þeir hefðu allir þessi 9 geta sent inn umsögn og þá hefði þessi tala verið ekki 2, heldur 10. Og það voru líka miklar umræður það hjá nefndinni að þarna eru, eins og hv. þingmaður kom inn á, mismunandi sjónarmið og þetta mál, við getum rakið það ekki bara aftur til ársins 2016, við getum rakið það allt aftur til ársins 2011. Og þetta búið að vera mikið í umræðunni, hjá aðilum vinnumarkaðarins, hvort sem almenni eða opinberi markaðurinn, og ég fagna því mjög að þetta frumvarp sé komið hér til þingsins. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis svarar andsvari. Já, virðulegi forseti. Það nú í seinni hluta ræðu minnar sem ég varð að skipta vegna samninga hér ræðutíma að var ég að skipta inn í tvennt þar sem ég ætla nú aðeins að ávarpa þessa aðkomu ASÍ og Samtaka atvinnulífsins og ýmislegt sem því fylgir. Það sem ég það er hins vegar ljóst að það er fullt af til dæmis verkalýðsfélögum innan ASÍ sem ekki eru sáttir við þessa samninga þó að ASÍ standa að þessu. Þannig að ég veit ekkert hvað gerðist með þessa lífeyrissjóði sem ekki sendi inn umsögn. Svo var náttúrulega líka mjög stuttur tími gefinn til umsagnar. Þannig að það getur vel verið að það hefði bara fullt af fleiri umsögnum komið ef að tími hefði verið nægur. Og já, það er rétt að þetta er búið að vera í umræðunni lengi en engu að síður þá er það staðreynd að þetta eru gríðarlega flókin mál og 40% af okkur þingmönnum sem erum að fara að greiða atkvæði þetta, við erum nýkomin að þessu máli og þetta kom fyrir örfáum dögum fyrir efnahags- og viðskiptanefnd og ég tel það bara ekki boðlegt. Hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti. Ég vil bara árétta það sem ég sagði hér áðan í fyrra andsvari mínu að þarna sendu ASÍ og SA sameiginlega umsögn. Þannig að það var sameiginlegur skilningur þar á milli gagnvart þessu frumvarpi. Þannig að þó svo að við hefum gefið allan heimsins umsagnartíma þá hefði ekkert komið fleiri umsagnir vegna þess að þarna voru þessir sjóðir sem eru á þessu samningssviði sammála. Og við erum ekkert að tala eitthvað lítið mengi. Við erum að tala 75–80% af vinnumarkaðnum sem sendi inn sameiginlega umsögn og var sammála það að þetta mál þarf að eiga framgang. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Eins og ég sagði, virðulegi forseti, eins og ég sagði áðan að þá kem ég til með að tala eins aðkomu ASÍ og Samtaka atvinnulífsins að þessu og kannski líka lífeyrissjóðanna vegna þess að já, það er bara, ég ætla ekki að fara í það efni allt núna þó það væri alveg sammála, þó að það eigi kannski alveg við, en bara lítill tími.
kem að því á eftir í ræðunni. En málið jú, ASÍ sendir eitthvað inn. Það samt greinilegt að verkalýðshreyfingin, meira að segja fjöldi félaga innan ASÍ, ekki sammála þessari útfærslu. Það fer ekkert á milli mála. Og þannig að ég veit svo sem ekkert hvernig staðan hjá þessum lífeyrissjóðum, en það bara breytir því ekki að það ekki eining þetta innan ASÍ. Þá tekur til máls framsögumaður 2. minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar, hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Er það ekki 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður? Hv. þingmaður tekur til máls. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti 2. minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar frumvarp til laga breytingu á ýmsum lögum vegna hækkunar lágmarksiðgjalds til lífeyrissjóðs. Að nefndarálitinu stöndum við Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, fulltrúi Pírata í efnahags- og viðskiptanefnd. Við stöndum saman að þessu nefndaráliti. Við styðjum þá hækkun lágmarksiðgjalds og lágmarkstryggingaverndar sem mælt fyrir í frumvarpinu. En við gjöldum hins vegar varhug við hvers kyns lagabreytingum sem eru til þess fallnar að veikja samtryggingarmátt lífeyrissjóðakerfisins. Teljum líka að sú stefna ríkisstjórnarinnar og sú stefna síðustu ríkisstjórna að veikja hin hefðbundnu húsnæðisstuðningskerfi en heimila þess í stað skattfrjálsa ráðstöfun lífeyrissparnaðar inn á húsnæðislán hafi ekki reynst vel, enda þjóni þessi stefna fyrst og fremst tekjuhæstu hópunum hér á landi. Nú þetta þannig, eins og hér hefur verið komið inn á, að Alþýðusamband Íslands og Samtök atvinnulífsins hvetja Alþingi eindregið til að samþykkja þetta frumvarp. Og það hlýtur alltaf að vega mjög þungt. Alþýðusamband Íslands, þetta eru stærstu heildarsamtök launafólks á Íslandi og það verður aldrei gert lítið úr þessu. En það verður hins vegar ekki sagt að það ríki nein algjör eining efnisatriði frumvarpsins meðal stéttarfélaga almennt. Og raunar hefur komið fram mjög hörð gagnrýni sem væri ábyrgðarlaust að hlusta ekki á og taka ekki alvarlega og bregðast við með einhverjum hætti. Þá nefni ég kannski fyrst og fremst þau sjónarmið sem koma fram af hálfu BSRB og af hálfu Kennarasambands Íslands. BSRB telur að frumvarpið skapi ójafnræði meðal lífeyrisþega, dragi úr vægi samtryggingarinnar. Kennarasambandið gengur svo langt að segja frumvarpið hugsanlega eina alvarlegustu aðför að jöfnuði í íslensku samfélagi sem gerð hefur verið. Þetta segir Kennarasambandið. Og þegar svona gagnrýni kemur fram, þá er kannski eðlilegt að bregðast við henni, að minnsta kosti ávarpana og svarinu með einhverjum hætti, en það minnst það í rauninni ekki svona vera gert bara einu marki í nefndaráliti meirihlutans. Svona miðað við það hvað þetta er hörð gagnrýni og frá aðilum sem við hljótum að bera virðingu fyrir og vilja hlusta á, þá finnst mér að það hefði kannski mátt svona staldra aðeins við þetta. Það kemur hliðstæð gagnrýni á svona fram í umsögnum Brúar, lífeyrissjóðs starfsmanna sveitarfélaga og í umsögn Reykjavíkurborgar, þar sem varað við því að með frumvarpinu sé aukið á aðstöðumun tekjuhárra og tekjulágra og að það sé grafið undan samtryggingunni. Ég held að það sé mikilvægt að taka fram að við í öðrum minnihluta við styðjum eindregið þá breytingu sem lögð til í frumvarpinu á samspili lífeyrisgreiðslna
frá lífeyrissjóðum og greiðslna úr almannatryggingakerfinu og hv. formaður efnahags- og viðskiptanefndar fór vel yfir áhrifin af þessu hér áðan og það er óhætt að taka heils hugar undir með henni þar. Ég held hins vegar að skilin milli gamla skerðingarfyrirkomulagsins og þess nýja þarfnist frekari skoðunar. Nú er mælt fyrir um það í 13. grein frumvarpsins að hjá fólki sem hefur þegar safnað séreign af iðgjaldi lífeyrissjóðs sem býður upp á slíkt, þá skuli séreignin ekki koma til lækkunar á ellilífeyri, tekjutryggingu og ráðstöfunarfé ef einstaklingurinn hefur lífeyristöku fyrir 1. janúar 2023. En einstaklingur sem hefur lífeyristöku degi síðar, fyrir hann þá skellur í rauninni hið breytta skerðingarfyrirkomulag á af fullum þunga og þá gagnvart allri þeirri séreign sem viðkomandi hafði safnað. Félag eldri borgara í Reykjavík og nágrenni telur að í þessu kunni að felast ólögmæt afturvirk skerðing á lífeyrisréttindum sem muni kalla á málarekstur gegn ríkinu. Ég ætla ekki að taka afstöðu til þess hvort í þessu kunni endilega felast ólögmæt eða afturvirk skerðing á eignarréttindum. En það er hins vegar þannig að það var ekkert fjallað þessi álitaefni og hefur í rauninni ekki verið unnin eitt lögfræði álit á þessu við meðferð frumvarpsins í efnahags- og viðskiptanefnd. Og það er nú kannski, svo ég komi nú formanni nefndarinnar til varnar og öðrum að það er kannski vegna þess að þetta er umsögn sem barst seint, en frumvarpið líka, það barst seint inn í þingið og umsagnarfresturinn var skammur, þannig að þetta er nú kannski sjálfskaparvíti stjórnarmeirihlutans og ríkisstjórnarinnar. Ég er ekki sannfærður að þetta frumvarp samrýmist að fullu yfirlýstri stefnu stjórnvalda og aðila vinnumarkaðarins að jafna lífeyriskjör á vinnumarkaði, einfalda kerfið, draga úr flækjustigi, draga úr svona innbyggðri mismunun í því. Það hefur ekki farið fram í rauninni ein svona heildstæð greining á áhrifum þeirra breytinga sem eru lagðar til svona út frá kyni, lífslíkum, ævitekjum. Ég hef ekki séð neina svona tryggingarstærðfræðilega greiningu á þessu sem maður hefði nú kannski búist við í ljósi þess hvað þetta frumvarp er einhvern veginn búið að vera, hvað það á sér í rauninni langa ævi þannig séð. Þetta er í fjórða sinn sem það er lagt fram í einhverri mynd og þó þriðja kannski. Það liggur heldur ekki fyrir neitt kostnaðarmat vegna útvíkunar á úrræðum skattfrjálsa úttekt lífeyrissparnaðar til að kaupa á húsnæði á þessum þætti í frumvarpinu. Og þar vil ég nú bara minna á að það hvíla ákveðnar skyldur á löggjafanum til þess að láta fara fram svona kostnaðarmat. Vísast þá til 129. greinar sveitarstjórnarlaga þar sem segir að ef fyrirsjáanlegt er að tillaga að lagafrumvarpi, tillaga að stjórnvaldsfyrirmælum eða aðrar stefnumarkandi ákvarðanir af hálfu stjórnvalda ríkisins muni hafa fjárhagsleg áhrif á sveitarfélög skal fara fram sérstakt mat á áhrifum þeirra á fjárhag sveitarfélaga. Það hefur ekki verið gert. Og loks er ljóst að það hefur ekki gefist tími til að bregðast við bara og kannski leggjast almennilega yfir fjölmargar svona tæknilegar athugasemdir sem hafa komið fram og verið gerðar við einstök ákvæði. Svo að öllu þessu virtu þá teljum við í öðrum minnihluta að þetta frumvarp þarfnist frekari yfirlegu og dýpri umræðu og við getum ekki stutt það. Máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson fór rétt í þessu yfir þær athugasemdir sem við í öðrum minnihluta höfum við þetta frumvarp. Ég ætla sjálfur sér ekki að fara yfir þau atriði öll eftir. Mig langar bara að koma með nokkrar athugasemdir.
Í fyrsta lagi vil ég kannski árétta að þessi rosalega skammi tími sem við fengum til þess að afgreiða þetta stóra, flókna og viðamikla frumvarp ekki ásættanlegt. Og mér eiginlega alveg sama hvaða ástand var í fjármálaráðuneytinu. Þetta ekki ásættanlegt. Það ekki ásættanlegt að þingið fái 2 vikur til þess að vinna viðamikið og mikilvægt mál sem þetta. Sér í lagi vegna þess að þegar þetta mál kynnt fyrir nefndinni að þá og svona miðað við sögu þessa máls, þá það ekki þannig að þetta var áður lagt fram í aðeins öðruvísi mynd. Það var ekki mikið sátt það mál. Það var kallað því að vísa af þáverandi efnahags- og viðskiptanefnd aftur til ríkisstjórnarinnar. Ég vona að ég sé að muna þetta alveg rétt. Til þess að vinna þetta betur í náinni sátt með hagaðilum. Síðan kemur þetta aftur í þingi og við fáum að heyra, jú, það komið bara þokkaleg sátt þetta. Svo hefst umfjöllun nefndarinnar og það kemur í ljós að það bara alls ekki þokkaleg sátt þetta og BSRB var til dæmis bara ekki haft með í ráðum yfir höfuð. Að neinu viti að minnsta kosti. Og mér finnst þessi nálgun svolítið, það sem ég upplifði var einhvern veginn, já, við settum þetta í samráðsgátt eins og það sé einhvern veginn að reyna að ná sáttum. Að henda einhverju frumvarpinu á samráðsgáttina og segja að þið getið sendt til umsögn og við kannski tökum tillit til þess eða ekki. Það ekki virt samtal, það ekki einhvern veginn verið að leitast eftir að ná sáttum í slíku ferli. Og það situr svolítið í mér að þegar að tala að reyna að sætta sjónarmið og að það eigi að vera verkefni ráðuneytisins og ráðherra að reyna að sætta sjónarmið, ólík sjónarmið, að þá sé mál tekið og það sé talað við suma en alls ekki alla og svo teljast það bara sættir á meðan að málinu er sett inn í samráðsgátt og þá hafi þeir sem ekki hafði með í ráðum og sama hátt tækifæri til þess að láta ljós sitt skína. Það ekki alveg sá andi sem að mér finnst að eigi að vera í vinnu sem þessari sem snertir hagsmuni jafn margra og hefur jafn afdrifaríkar afleiðingar fyrir jafn marga og lífeyrisréttindi vissulega hafa. Þannig ég vildi koma því frá. Mér finnst þetta ekki boðleg vinnubrögð og ég svo sem alltaf eins og einhver rispuð plata hérna vegna þess að þetta náttúrulega alltaf algengt að svona risamál rjúki gegn á lokametranum og stundum ég segi nú ekki endilega með þetta mál, ég hef alveg heyrt ágætis skýringar fyrir því hvers vegna það kom svona seint þótt að mér finnist þær ekki ásættanlegar eða nógu viðeigandi en stundum upplifir maður jafnvel að mál séu mjög seint fram komin hreinlega til þess að þingið hafi mjög stuttan tíma til að vinna þau. En ég ítreka, ég ekki að segja það eigi við í þessu tilfelli. Svo langar mig að tala ákveðin nýmæli sem í þessu frumvarpi sem að gera lífeyrissjóðum kleift að ákveða hvort að þau vilji heimila lífeyrisþegum að 3,5% af sínu lífeyrissparnaði fari svokallaða tilgreinda séreign. Það sem líka nýtt, það sem nýtt við þetta að þessi tilgreinda séreign geti nýst að einhverju marki til kaupa á fyrstu fasteign eða til niðurgreiðslu húsnæðislána. Og ég geri athugasemd við þessa nálgun. Mér finnst þetta ekki rétt pólitík. Í fyrsta lagi það þannig og þetta hefur verið víðsvegar gagnrýnt og það alveg liggur í augum uppi að það búið að eyða allt of miklum fjármunum og púðri í það að dæla inn á eftirspurn eftir húsnæði hérna á Íslandi. Og við sjáum bara afleiðingarnar af því hérna út í samfélaginu. Ótrúlegur tími og orka og peningar sem hafa farið í það að keyra upp eftirspurnamarkaði með aðgangi að lánsfé, með þvílíkum úrræði eftir úrræði af hálfu stjórnvalda og reyndar Seðlabankans líka. En allt of lítið gert á framboðshliðinni og allt of lítið gert á félagslegu hliðinni, það að segja uppbygging félagslegs húsnæðis, stuðningur við lægri tekjutíundir að eignast húsnæði á félagslegum forsendum og auðvitað uppbygging á óhagnaðardrifnum íbúðum, það að segja óhagnaðardrifin uppbygging á íbúðum. Klukkan aðeins og margt fyrir mig til að fleygja öllum sem hugtökum hérna. En það sem ég að reyna að koma orðum að hérna, virðulegi forseti, að þetta röng forgangsröðun að finna hérna enn eina leiðina til þess að dæla inn í eftirspurnarhliðina. En við ekkert að gera neitt að ráði til þess að laga framboðshliðina.
Og sömuleiðis þá finnst mér að vond pólitík að vera alltaf að líta í ævisparnaðinn sinn eða til jafnvel taka út eins og stjórnvöld hafa verið að leyfa núna í áraraðir fyrir einmitt fátækasta fólki að taka fullan skatt. Þetta er náttúrulega pólitík. Lán frá framtíð okkar. Þakka ríkisstjórninni fyrir það, takk. Ég fekk að taka lán hjá sjálfri mér. Mikið er þið góð. Ég meina, þetta er eitthvað svo fáránlegt, sko. Þetta væri miklu gáfulegra að hætta að dæla endalausum peningum í þá sem eiga nóga peningum fyrir og útgerðina og svo framvegis og nota þá peninga í að byggja hérna upp sterkt félagslegt húsnæðiskerfi og sanngjarnan og raunhæfan leigumarkað hérna líka vegna þess að það er ekkert allir sem að vilja fjárfesta öllu sínu í steypu, sko. Það er ekki þannig. Og við vitum það að vilja vera á leigumarkaði ef að það væri hræðilega sem er hér. Forgangsröðun og mér finnst hún líka beinast að þeim sem síst skyldi. Að því markinu til þess að þessi sparnaður, til þess að þessi tilgreiða sé að þá að viðbótarlífeyrissparnaður dugi ekki upp í eða við komum viðbótarlífeyrissparnað. Og við vitum það að tíundunar eru margir sparnaðar verða af þessum í sínum vinnu til þess að fá þessi 4% á móti sem eru auðvitað gríðarlega ósanngjarnt. Sem þýðir að þetta úrræði nýtist þá helst nýta í fyrstu kaup eða niðurgreiðslu á sínum húsnæðislánum. Og það er að gera ákveðið veðmál að komast inn á þennan hræðilega húsnæðismarkað aðgengilegur og einhvern að það sem ég er að fórna á móti er að ef ég mögulega örkumlast í mín réttindi til sem að gefa fólki. Það er mikilvægt að fólk engar svona val hefur. En mér finnst líka bara mikilvægt að aðrir hlutir að leyfa fólki að taka lán hjá sjálfu sér undir þegar að grundvallar mannréttinda mér finnst það bara vond forgangsröðun. Mér finnst ekki að við eigum alltaf að vera að senda fólk í vikuna 3 árin yfir höfuð. Það atriði bara vanhugsað og mér finnst að ég hefði viljað geta spurt mig heldur en þeirra sem og ég hefði viljað geta kallað eftir frekari gögnum og greiningum og eins og hv. þingmaður Jóhann Páll vísaði í ræðu þá gafst ekki nákvæmlega áhrif þessa á margvíslega og það er ýmislegt sem er ágætt í þessu frumvarpi eins og rakið hefur verið. Og muni ég og þingflokkur Pírata að sjálfsögðu styðja það sem við teljum gott. En ég geri alvarlega athugasemd að geta ráðstafað tilgreindri séreign í kaup á fyrstu eign. Ég skil fullkomlega hvers það er. En það er ákveðin áhætta í því fólgin. Og þannig að það er breyting sem að mér finnst að hefði mátt bíða með þar til
að minnsta. En af því sögðu að þá mun ég styðja háttvirtum nefndum í háttvirtri efnahags- og viðskiptanefnd fyrir gott samstarf í þessu máli. En ég endurtek ekki boðleg vinnubrögð í hvert skipti sem við komum með mál seint inn. Við vitum nú hvernig það er. Að minnsta kosti væri gott að fá smá skömm í hattinn til þess að reyna að koma í veg fyrir að þetta endur ekki trekk eins og þetta gerir alltaf hérna. Það tekur til máls hv. 10. þingmaður Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, já, við erum hér að ræða frumvarp á lágmarkssjóða upp á 15,5% og hér hefur verið farið yfir margt og að það og ég get bara alveg tekið undir það. Vinnubrögðin eru hérna. Það er verið að dæla bara með engum fyrirvara. Ég var eins og bara í fjárlaganefndinni við að það voru hendar breytingum bara síðustu að skrifa álit þá og jafnvel eftir að fólk var farið í að skrifa álit þá komu bara stóra breytingar frá ríkisstjórninni einhverjar aðgerðir til þess að bæta. Ég að sjálfsögðu tekið undir það þurfa að vanda hér. Ég reyndar í þeirri stöðu að starfa er rúm 20 ár. Ég þekki forsöguna, þátttakandi og skrifaði undir þann kjarasamning sem var í raun og veru þess valdandi að þetta mál fór af stað. Og þetta byrjaði við kjarasamningi 2015 þegar við sömdum forsenduákvæði í þeim samningi sem hafði brugðist til þess að auka ekki á þenslu þá var ég að skoða aðra möguleika en að hækka bara. Það væri ef þetta bara gráu upplagt að nýta þetta tækifæri til þess að lífeyrisréttur opinberra var alltaf starfsmanna á almennum vinnumarkaði, þannig að það er búið að vera baráttumál verkalýðs í að jafnaður á milli markaða. Það var ákveðin sjónarmið vegna borðsins. Það var gert á sínu tíma að skoða það og leið átti það að taka af gerir það að verkum